Бытта. Ити арахсан турабыттан. Үтүө күн буоллун. Үтүө күн буолун. Иккис күммүт күрэхтэһии саҕаланна. Анмат диэн Монгуля уола уонна Татаринов үһэ Бүлүү буолла. Биэнсийэтэ килэ отут тустар амарбах ол 75 килэ гражданскайдарга биэһин киһи тустар. Атын ыйаанна пока көстө иликтэр. Бу күрэхтэһиибит иккис күнүгэр хааман элбэх участниктаах буоланнар эбиэтэ уһук буолар. Билигин биир киэһээҥҥи дылы киирсиитин көрөбүт. Ону Триумфка кэлэн көрүөххүтүн сөп. Туостан haa. Штейстон. Ол атахха киирэн аа көбүргэ Эверестеп атахтаан баран киһитин суллара сатыыр. Тэсиһэр көстө. Кикитле дьэ бу Тустара. Өскөбөргө бу Геомон тустар Федоров, Александр Федоров бэйэтэ идэтинэн режиссер, киинэ устааччы, киинэ уһуллар. Уол ону бу хапсаҕайынан кэлэн эрчиллэн бэйэтин баҕатынан бу практикаҕа бастыы холоноһоно буолар. Тэртиветлэр бу көбүргэ кисэтэрин тута Пока ыйааһын лидерлэрэ пока туста иликтэр буолла. Көрөбүнэн а так бу хапсаайга ким баар кыайыаччы. Оу, түргэннээн түһэрдэ. Кирилл Павлов. 15 килэ бу. Лепкайда. Хаҥаластан Сипсип говорил, Иннокентий Максимович 15 килэлэр. 15 килэ 5 ки кыттар. Быһаттан 15 киилэ ыс көбүөргэ туст бу көбүөргэ тустаайдаллар. Иннокентьев уонна Сипсеп. Сипсеп Хаҥалас уола, Иннокентьев бу куорат МЧС сотруднига. Бу ыйааһыҥҥа улана ОБЖ төрдүн киһи кыттар, 15 киилэ уонна гражданскай кыттарга 5 киһи кыттар. Онтон 95 киһи уопсайынан 75 киилэ кытта сылдьар. Бу көбөргө тустаачы баҕыстар кыһыл мунуктан Иннокентьев Херетий бэрдэрэн биир балынан кыайан иһэр. Онно билигин Хаҥалас бөҕө хотторон иһэр. Тиэхэһэп Илиитин тардар, илиитин маайаатар, ыгар, ыган ити инициативатын ылаһытар. Киһитин туун илиитин маайан тугу оҥотторбот, активность көрдөрбөт. Дьон илиитин баайдык күөх бөҕөс атаҕынан атаҕын олуйан хатыйа сатаата. Биир мүнүүтэ хаалла. Секундана Эспек хаҥас уола үлэлэтэ сатыыр. Баһаарынай часть байыастара хаҥас уолбут. Оу, сидиктана. Или байбыта буолан диэн тоҕолоҕуттан анньан туора анньан атахха киирэн киһитин Ылларда. Дьэ, улахан күрэхтэһии буолбата биһиэхэ ыраатта. Мэһээдэ бастакы күн күрэххэ сенсация. Онтон да элбэх киһи кыайда. Кытаанах киисилэр буолуохтара. Дьэ бүгүн өссө күүстээх кытаанах киисилэр көрөр уонна элбэх прием бу. Атаҕын хаммааллаан бу көбөргө атаҕар уттубата иэхэ. Павлов ити ыйаһын биэрэн туора хадьыйан киһитин холлорон кэбис арахтаабыта кэллэ. Александр Тимофеев, Александр Татаров, Александр Иван Тимофеев, Егор Бэйэ бастыыр күҥҥэ Ырҕайааҥҥа абсолютно буолбута онно 105 баҕас кыайбытыгар кыайбыта элбэх. Аата тустукта тустубуттара. Сылбыр кисиилэр бэйэтэ буолан эрэллэр. Көрөөччүлэр кэлэн манна тренировка көрүөххүтүн сөп. Киириитэ босхо. Бүгүҥҥү куракка бу көбүөргэ наар обужулар кииселер государственный служащийдер уонна А уонна С көбүөргэ гражданскайда кииселер. Акөргө я бу көктөн кийбит. Бөҕөс атахтаабытын киһитэ контур бүрүйөн мали обратка оҥордо. Акабыр. Билин судьялар көрүөхтэрэ, баһаарыахтара. Ким урут түспүтүн. Кыһыл бөҕөс кэбиэтилэр кыайыыны. Дьэ бу көбөлгө киирдилэр. Бөҕөстөр Соловьев Серж Рустам Машарипов. Рустам Машарипов бэйэтэ Мартын Сатылаах бөҕөс. Карабы берет кайна служба onun нормата толорбута. Республика чемпиона бу яһаҥа 15 киле элбэх турнирдар бу киндер. Илиитин маната тура тутаннат икки сылаа кирэппитэ абыллыбытыгына били икки нул ахсаана кыайан иһэр буолан көбөр тутар турар. Киһитин кэтэһэр, улаханнык ыксаабат. Опытаах баас буолан киһитин арылларын кэтэһэр. Туох ошибка оҥорорун. Билигин улахан үлэлиир туга суох. Икки нул ахсаана кыайан иһэр буолан илиитэ тардан ити хардылаабыт атаҕын хаба тардан ылан ити киһитин тиэрэ олордо. Кыайан истиэн иккис куруук таҕыста. Билигин бу көбөргө Аллайыахаттан Борис Васильев киирэр, онон Борисов Александр Амма баһарна чааһын байар. Опта бу кирен сиһэр көһөн бу тиэрэ тутта. Күүһүнэн баһыйар эбитэ. Барыһып. Хоту уола. Дьэ бу яһан лидер диэхэ Эспек Дмитрий Хаҥалас уола. Бэйэтэ дойдута Өспөх дэриэбинэ Красноярскийга бар. Сахалар элбэхтэр эбит. Саха дэриэбинэ ийэбиттэрэ. Билигин Покровскийга Хаҥалас улууһугар баһаарынай чааһын байыа. Онно үлэлиир. Үлэтин быыһыгар кэлэн бу күрэхтэһэр. Билиҥҥи быраабыла бу биир мүнүүтэ буолуор дылы кими эмэтэ сэрэтии биэриэхтээхтэр. Икки сэрэтиилэрин уһулуччу уота сылдьар дьон биэрэллэр. Или көбүр таһыр таһардаххына. Уонна быраабылаҕа киирбэтэх албастары туттар буоллаххына ырыкка ньааһын, ырыга ньааһын буоллаҕына бэрэллэр эбит судьулар көрөннөр. Эспек бастыҥ эрэйдиинин бэрдэрдэ, биир баалны кыайан иһэр. Билигин көбөр ортотун ылан баран дьэ инициативатын биэрбэккэ киһитин ыһан тустар. Илиитин баайан. Кини Эспек бу опытаах буолан бастыҥынан дьиэ захватылар. Ол иккиһинэн контроллаан дии илиитин туттаран контроллаан икки илиитин тутустулар ити. Маны балаһыанньа ким да кими аппастан балаһыанньаҕына көрдөрбөтө. Киһини түстүн Анньан турар Эспек. Сүнтөн мэйбиилитин контроллаата, итилитин уже киирбэтин тутан кэбиһэр. Онно бу бастыгынан дьүөргэйдир, киһитин саҕалыыр. Ол иһин киһитэ атаакалыахтаах на защита баран хаалар. Иинэн хотторон иһэр буолар күөҕэ. Николай атаакалыахтаах киһи бу Эспек туор киирэн хаалла. Тустуу туор. Эспек ыгар, көмө кытытыгар. Билен өссө биирдэ таһааран кэбистэҕинэ икки нуул булаана өссө киниэхэ. Эти бэрдэрдэ. Өссө биир очко ылла. Ана били Эспек били спокойно турар. Контроллуур илиитин ылан. Тарбахтаһаллар курдук. Илиитин лаппатытан кэбистэн сүнньүттэн ити илиитин түһэрдэ. Наар бэйэтин контролу бу. Улахан опыттаах тустуука контролу киирэ турар. Ити киһитин баайан илиитин тутан кэбэр икки илиитинэн. Билин көбөр таһар таһаран кэбистээнэ үс нуун булана кисиини тохтотоллор. Үс предупреждение ылланааны хотторууну биэрэллэр. 30 секунда хаалла. Эспен спокойно захватын бэйэтигэр ыла турар, контроллуур. 5 секунда киитэ. Бириэмэтин көрөр. Бириэмэ бүттэ. Кыһыл бөҕөс кыайда. Эрэтинэн 2-0. Тактически өһөккө туһунна. Бэйэтэ дьуктуйдаан сэрэтиинэн улахан ыксаабыкыр бастакы куруук буолан арыллар быһылаах бөҕөстөр бүт Өлө иһэрэҕэчийэллэр. Дьэ доҕоттор бу эмиэ Хаҥаластан Кыһыл Муннуктан тустар уол Титов Кисиэйдэр Вячеслав уонна Күөх Муннуктан Николай Юрий Ксенофонтов Мэҥэ Хаҥалас Баана Чааһын Быйаа Укшуа киирдэ. Онно көбөр таһаартаарда. Кыратык скорость тиийбэтэ быһыылаах. Ылыйан кино буолла, блин, үсүһүн таһаардаана быһа кыайар. Юрий Ксенофонтов Ушевада Каира көрдөрөр. Кем компьютер диир бу диир булакытынан бэһэ бэтэрээннэргэ бэйэм киирсибитим. Аҕа киилэ, иккис киилэ, иккис миэстэ буолбутум. Онон бүгүн хадара куолаһым хадара сүө тоҕоллоох буолаан бырастыы гынан сыһы комментарий диир буолуохпуна. Так. Күрэхтэһии улахан таһымҥа ааһан эрэ. Элбэх улуус кэлэн кыттан, элбэх бөҕөс, хаҥа ааттар бааллар такан эрэллэр. Онон киһи көрөргө, истэргэ үөрэр. Элбэх хамсаныылар. Элбэх участник бар былааннык турнирдарга элбэх хамсаныылар такаллар. Элбэх киси араас тактикалаах тустууктар тусталлар. Бу улана бу көбөргө тустааччы буолан 75 килэ сотрудниктар быстарыгар 5 мастер тустар. Ону курдук Рустам Машарипов, Эспек Дмитрий Көрдүгүт, өссө да Петр Сивцев тустуохтаах. Үөһэ Бүлүүттэн Эмэн Тимофеев уонна Кэбээйи Мукучуттан бөҕө Владислав Летчиков хапсаҕай албастарын дьэ көрдөрөр уолаттар киирсиэхтэрэ. Бу бу көбүөргэ 75 киилэ билигин сотору киириэхтэрэ. Онон пока мин бу көбүөрү комментарийда тутурум көрүөххэ. Бу шоу оу шоуда халбарыйа кэмсин. Киитэ аралдьыар бириэмэтэ ороона татта. Бириэмэтин көрөөрү Ярославский ноһолаах кыһыл тоболу көрөн халбарыйыга бара хаалбыт. Киирдилэр бу көбүөргэ. Михаил Никифоров уонна Александр Скрыбикин. Өймөкөөн. Уонна Таатта баара чааһын байыа. Судья киирсин диэтэ. Блин, бастакы эрэти активнай бөҕөскө биэрэллэр. Бакыл бөҕөччү тоҕолоотолон дьэ контроллаан кэбистэ киһитин. Бэйэтэ тарда уну көбөргөтүтүгэр ыгар. От төбөтүн аргыда оттарда сэрэтии биэрдэ. Кэбис киһи тыллана он болсу диэмат түгэн оҥостук куоттаҕыла. Владимир Степанов Саха государственной бриллиантовой Уолаттар атын көбөргө сүс тохтоохтор иһиттилэр быһыла. Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриаратын призера. Аал көбөргө Уйбаан Тимофеев Мусалдан, Кирилл Кузьмин Хаҥалас биэһэн сэттэ килээ киирсэ сылдьаллар. Бу көбүөргэ 75 киилэҕэ силовой структура бөҕөстөрүгэр Михаил Никифоров Таатта баһаарына хараната, Александр Скрыбыкин Өймөкөөн хапсыһаллар. Балтара мүнүүтэ хаалла. Ана кыһыл илиитин ылан контроллаан киһитин ыгар. Оу! Эмиэ таһаарда ити. Кини анньар күүһүн туһанан туора тардан көбү таһар таһаарда. Ана ити кыһыл илиитин күүстээх буолан илиитин тутта да ыыппат эбит олох. Бүгүн биэс ыйааһыҥҥа үс көбүөрүнэн 200 257 бөҕөс тустар. Бэҕэһээ алта ыйааһыҥҥа 162 этэ. Инньэ гынан барыта 11 ыйааһыҥҥа 419 бөҕөс түһүлгэ атаххары. Бэҕэһээ ыарахан ыйааһыннаахтарга 17 бөҕөстөн Аар Дархан үрдүк аатын Россия спортун маастара, хапсаҕайга уонна көҥүл тустууга республика чемпиона Гиде менсе куду гиде о бэйэтэ барын урт түстэ була. Төлө судьялар көрүөхтэрэ. Никита Хабаров абсолютнай чемпион үрдүк аатын ылан 5 тыһыынча хаһайыны буолбута. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан Өймөкөөн өлүөлэ Александр Ыскырыбыкин. Үс көбүөргэ хапсыыны кыайда эрчимнээх эдэр саас Манчаары спартакиадатын уолаттарга призера Ньургун Терентьев, Үөһээ Бүлүү. Скрыбыкин кыайда блин. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Александр Макаров, Быыһыыр сулууспа, Степан Макаров, Чурапчы баһаарынай охраната, Петр Сивцев, Эдуард Андреев бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ киирэллэр Павел Гуляев, Мэҥэ Хаҥалас, Илья Шишигин, Хаҥалас, Илья Шадирин, Аял Сивцев бэлэмнэнэллэр. Бу икки маратта киирдилэр. Коня. Ыстапа онон Күөх муннуктан кыайыыны ситистэ Хаҥалас хапсаҕайдьыта Кирилл Кузьмин. А көбүөргэ ыҥырыллаллар Кэбээйи бөҕөһө, Саха Республикатын спордун маастара Мирон Дьяконов уонна Мэҥэ Хаҥаластан Алексей Андреев, Анатолий Григорьев, Юрий Ефимов бэлэмнэнэллэр. Максим Дмитриев, онон Семен Тимофеев. Петр Владимир Степанов, Эдуард Степанов Андреев. Бүтэһик хамсаныыларын көрөн бараннар кыайыыны ситистэ Ньургун Терентьев, Үөһээ Бүлүү. Ыҥырыллаллар Павел Гуляев, Мэҥэ Хаҥалас, Илья Шишигин, Хаҥалас, Илья Шадирин, Аял Сивцев бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ А көбүөргэ Кэбээйиттэн Саха сирин спордун маастара Мирон Дьяконов, Мэҥэ Хаҥаластан Алексей Андреев 57 килэ ыйааһыннарга тусталлар. Дьяконов тустадыр. Дьяконов, Дьяконов. Анна бар Дьяконов. Дьяконов киирдэ. Дьэ бу көбүөргэ Макаровта кисиилэригэр күөх муннуктан чороччу бөҕө Саха сирин нэһилиэнньэтин Биир олоҕун онно дьаһаҕар кыайан иһэрэ. куттал суох буолуутун хааччыйар Судаарыстыбаннай комитет Киһитинигэр 2020 көбүөр сыллаах бастакы тутан турнирыгар кэбистэ. барыта 214 бөҕөс кыттыбыта. Кыһыл Былырыыҥҥы бөҕөс атах иккис киирэмэт. турнирга Атаҕын 337 быраабыйаны бөҕөс, таххан хаалаары гынан оттон быһыылаах. быйыл Саха төрүттэммитэ 100 Задумката. сылыгар анаммыт үһүс улахан түһүлгэҕэ барыта 419 бөҕөс кыттар. Шүөтэ киирээти. Бэҕэһээ Күөх муннуктан 162, бүгүн 257 бөҕөс. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан маастар нуорматын толорон бара сылдьар Илья Шишигин, Хаҥалас улууһа. Үс көбүөргэ ыҥырыллаллар Илья Шадирин, Хаҥалас, Аял Сивцев, Нам улууһа, Артем Ефремов, Тимур Андреев бэлэмнэнэллэр. Биир мүнүүтэ кыайбат хаалла. Кыһылыгар. Туора көрдүүр. Аны балаһыанньа үчүгдүк үлэлээн хаалыаххына түдэһиттэ иһитиннэ хаалла. Бу захватын биэрэн кэбиһэр эбит кыһыл. Инициативатын биэрээр киини Александр Макаров, Быыһыр сулууспа Дьокуускай, Степан Макаров Чураана хараната хапсыа дьаллар. Тутуһан иһэр Ол кэмҥэ А көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Алексей Андреев биһан сэттэ килийаҕын. Аҥырыллаллар Анатолий Григорьев, Мэҥэ Хаҥалас, Юрий Ефимов, Уус Алдан, Валерий Федоров, Христофор Слепцов бэлэмнэнэллэр. Битэһик хамсаныылар бириэмэ бүттэ 15 күннэ хаалла. Тэбэн көрөр. Укта. Төбөтүн угаатаатаана. Тохто кыалат. Бу көбүөргэ хапсыһыны кыайда күөх муннуктан Чурапчы баһаана хараанатын байыһа Ыстаппаан Макаров. Түһүлгэҕэ бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Саха Республикатын спордун маастара Петр Сипсев, Нам баһаарына хараанатын байыһа, уонна Дьокуускайдаах баһаарына хараанаттан Эдуард Андреев, Максим Дмитриев, Сэмэн Тимэппеев бэлэмнэнэллэр. Дьэ, бу көбүөргэ киирдилэр. Хапсаай тустуутун дьоҥҥо эргэ көрдөрбүт улахан маастара Якап Бу көбүөргэ кыһыл муннуктан Дьааҥыттан тардыылаах Нам бөҕөһө Акайрын спордун маастара Петр Сивцев киирдэ. Республика 15 сыллаах чемпионатын боруонса призера. Бэт кыайын тистэ Петр Сивцев Нам баана ханаантан байыһа Петр Сивцев хаацкатын бу манна түһүлгэ янан турар этэ. Аҥырыллаллар Максим Дмитриев Хаха иһиргэ куттал хуох буолутун Хаха иһирин спордун маастара Айтал Михайлов, Владислав Депчиков бэлэмнэнэллэр. Ким Нэмлэн бу көбүөргэ киириэхтэрэ. Үөһээ Бүлүүттэн. Күүстээх хахары маастара көхунутун киирэр. Хэмэн Тимэпиев. Максим Дмитриев Саха иһигэр куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт бөҕөһө. Максим Дмитриев Бэйэтин кэмигэр Бүлүү Хампатыгар ыытыллыбыт Бэстээх Николай Николай Алексеевич манна Егоров түһүлгэтин бу каналга абсолютнай чемпион буола сылдьыбыта. комментатордаабыттара. Утассааччыта Буолбут Саха аатын бүлүү киирэн хапсаҕадьыта Сэмэн киирсээтэр. Тимэппиэйэп Үөһээ Бүлүү Саха сирин спордун маастара. 2 тыһыынча сыллааҕы бастакы турнир 30 киһиттэн үрүҥ көмүс призера Эмэн Тимэппиэйэп. Кини республика 2009 сыллаах 22, 14 сыллаах 103 киһиттэн икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, Азия континенын чөмпүйүөнэ, Хаҥалас хапсаҕайын чөмпүйүөнэ, Бычыттаан бирииһин медалларын толору кавалера, Хэмэн уонна Тимэпиев республикаҕа икки Үөһээ төгүллээх Бүлүүттэн чөмпүйүөн, Миэ икки этэллэр этэ. төгүллээх Качыгар үрүҥ көмүс киирдии призер. качыгар. Ханта ол качыгата качыгар туохтах Ол кэмҥэ Хэмэни ыскабыарга этэҕэ хапсыаны диир. кыайда күөх Хэмэнте бэйэтэ муннуктан ыйыппытым Айаал Сивцев үлэлии иһдибит эбит. Билин үлэлиир быһыылаах. Нам улууһа. Күүстээх Аҥырыллаллар Артем хапсаҕай Ефремов, Дьокуускай, Тимур Андреев, Намҥа Түргэн спортивнай кулууп, киирсэ диэбитим Дмитрий киирдэ. Ону Каймединов, атахха Егор киирбиппит Находкин киим бэлэмнэнэллэр. или икки илиибин сулбу тардан баран бэйэтэ тардан иһэн тэбиитин көрдөрбүтэ. Онно олох көтүүнү көппүтүм. Күүстээх хамсааччыт. Сиэн күүстээх уар Тимэпиэйдэ улара диэбитэ улахан бөҕөстөр. Элбэх бөҕө кыайа диэбитэ. Элбэхтэ абсолютно киирсэр. Кисиибитэ. Уонна А көбүөргэ олох хапсыыны кыайда дьиҥнээх кыһыл муннуктан Мэҥэ Хаҥалас тэбиилэрэ бөҕөһө Анатолий оруобуна Григорьев. түбэһиннэрэн оҥорор. Аҥырыллаллар Валерий Федоров, Дьокуускай, Христофор Хэмэн Слепцов, Тимэпиэйэп Аграрно-техническай университет, элбэх Евгений киирэн Ноев, Вадим тэбэн Винокуров түһэрбитэ. бэлэмнэнэллэр. Уонна атахха киирэрэ. Ону атахха киирим олус үгүччү. Пояс кудулу түндөргө. Ол албаһын көрдүүр. Онон нааманы ыгыы балаһыанньатыгар киирсээччи. Эмэн Тимофеев. Киһитэ бу анньар күүһүн туһанан тэбиитин оҥорор. Ыс кэбэргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан Түргэн спортивнай кулууп бөҕөһө Тимур Андреев. Эмэн Тимофеев билин кэтэһэр. Аҥырыллаллар Дмитрий Кейметинов Аллайыаха, Егор Находкин Дьааҥы, Вилюян Уйбунов, Арсен Анюха бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ А көбүөргэ хапсыыны кыайда Олох аҕыйах хонуктааҕыта Саха Республикатын анал оттуур аҕыс заведениеларын кубогын үрүҥ көмүс призера буолбут Валерий Федоров Дьокуускай. Эмэн кэтээр да кэтээр биир мүнүүтэ хаалла. Аҕырыллаллар Евгений Ноев Хаҥалас, Вадим Винокуров Нам улууһа. Бэлэмнэнэллэр А көбүөргэ 57 бөҕөстөөх 75 килэ эр дьонноро Тит Васильев Нам, Арвидас Никифоров Горнай. Бу. Хапсыыны кыайда Аатырбыт бөҕөһө, өрөспүүбүлүкэ икки төгүллээх чөмпүйэнэ, икки төгүллээх призера, Азия континенын чөмпүйэнэ, бу түһүлгэ аан бастакы турнирын үрүҥ көмүс призера Сэмэн Тимэппеев Үөһээ Бүлүү баһаарынай хараалын байыһа. Ол кэмҥэ А көбөргө хапсыһыны кыайда, 57 киилэлээхтэргэ кыһыл муннуктан Хаҥалас хапсаҕадьыта Евгений Ноев. Блин, Айтал Михайлов киирэр уонна буйаһын А көбөргө мастера кытаанах хапсыһыы кыһыл муннуктан ыҥырыллар Росгвардия аппыһыра Российскай Федерация уонна Саха Республикатын успуордун маастара Айтал Михайлов уонна Саха Республикатын успуордун маастара ыксаллаах быһыы-майгы кэмитиэт байыаһа Владислав Лепчиков, Андрей Сапронов, Валентин Березкин бэлэмнэнэллэр. Буйаһын хаамай күүстээх бөҕөстөрө диэтэххэ сыспатым буолуо. Эт 15 килэлээхтэр Тит Васильев, Арбидас Никифоров. Та вот бэйэлэрин кэтэһэллэр, манаһаллар. Манна ким сэрэтии этиинэн кыайсыбаттара буолуо дии саныыбын. Иккиэн олох наар дьонун суулларан кыайар уолаттар. Айтал Михайлов уонна Владислав Лепчиков 2019 сыллаахха Бастакы ис группа дьыалатын центральный миниистиринни 19 сыллаах түһүлгэтигэр Эрдуган килэҕэ 99 тустубутугар эмиэ финалга көссүбүттэрэ. Онно Владислав Лепчиков 90 киһиттэн чөмпүйэн, Айтал Михайлов 90 киһиттэн иккис миэстэни ылбыттара. Дьонтон ыла үс сыл ааста. Туох олории уопутун хапсыһы көрдөрүө. Кинилэр бу көбүөргэ тустаһыйалларын. Каһыл муннуктан тустары Айтал Михайлов Лепчиков кыайан Икки тыһыынча уһатты халлаах ис министрин түһүлгэтигэр 126 киһиттэн үһүс, 18 сыллаах 116 киһиттэн чөмпүйэн, 19 сыллаах киһиттэн болонса призера, республика 13 сыллаах 62 киилэҕэ 38 киһиттэн болонса призера буола Михайлов билэр, ол киитин бу ыгар. Лепчиков олох аҕыйах хонуктааҕыта Хаҥалас хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера, кумахха тустууга Аны Лепчиков аан дойду чөмпүйэнэ. Просто кэтэһэн кини ошибкатын Эбилигин аҕай Манчаары Баһылай 21 спатыйаанатын ыччаттарга призера Арвидас Никифоров Горнай кыайда. Уйба Хеменов Чурапчыта физкультурнай институт спортун маастара Андриан Лукапчев Чурапчы ыҥырыллаллар. Артемий Уйбунов Бүөтүр Бэтиинискэй бэлэмнэнэллэр. Засып оҥоратада Михайлов умсата дааргынна төбөтүн ылла. Аны Лепчик атаҕын көрдөөн ити төбөтүн босхолоото. Михайлов атаҕын көмүскэнээри ити киһитин бэйэтиттэн анньан тэйитэн кэбистэ. Аны ол тэйитэригэр захвата, төбөтүн захвата баран. Дьэ, аа көбөргөһөр гахсэйи. Оу! Кыһыл муннуктан таҕыста Кэбээйи Мукучутун аатырбыт хапсаҕайга оскуолатын иитээччитэ Хахайын спордун маастар Үс сыл ааста диэтилэр, үс сылга туох да уларыйбата Лепчиков кыайда. Хеттон искиттэн чемпион үрдүк аатырбыта. Чемпион Кыайын этистэ Владислав Лепчиков Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолатын иитээччитэ ыксаллаах быһыыга-майгыга кэмитиэт бөҕөһө. Андрей Сопронов, Валентин Березкин ис дьыала министиэристибэтин бөҕөстөрө ыҥырыллаллар, Александр Пермяков, Григорий Федотов бэлэмнэнэллэр. Дьэ, Уйбаа Эбиэнэби көрөн кэбиһин. Былырыын Хеттон 5 киилэҕэ Хеттон Андрей Сопронов Валентин Березкин. Роман Сыпанин бириһин абсолютнай чемпиона, Николай Давыдов бириһин абсолютнай чемпиона, Хаҥалас хапсаҕайын үүт баһыллаах дьон Манна группа бастаабыт финалга киирсэр иккис буолбут сразу сүүрбэ киһиттэн үһүс буолар. абсолютнай чемпиона. Икки үстэ. Турнир Утассаачыта Чурапчыттан Андриан Луковцев. Төрт киһи бириискэ киирэр уонна бу күрэхтэһиибитигэр сүрүн спонсордар Охотный двор тэрилтэ спонсордаата уонна ону бу күрэхтэһиини халайан ыытылла госкомобеспечение ити тэрилтэ күрэхтэһиини ыытта урут МВД гиэнэ буолар этэ. Ол оннугар бу Республиканский госкомитета по ОБЖ турнир буолан биһиэхэ спортсменнарга үчүгэй буолла. Эбиэс улахан күрэхтэһии маннык таһымнаах элбэх бөҕөстөөх кэлэн оҥороллоро наһаа үчүгэй. Бэйэбит да бу кэтэстибит бу пандемия сылтаан уолаттар илиилэрэ атахтара хаадьахтанан Үс көбүөргэ Хахайрын спортун маастара Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Эмилиан Иванов, тыыннаран таһаараллар. Сунтаар уола Арсен Анюхалыын киирсэ сылдьаллар. Жакоб Еремеев, Александр Иванов бэлэмнэнэллэр. Кыһыл муннуктан тустар үс Саха көбүөр эрэ бөҕөһө маннык Ильян Уйбанов хапсаайбыт элбэх былырыыҥҥы буолара иккис турнирга 65 киилэҕэ эдэр уолаттарга даҕаны 62 киһиттэн үүнэр чемпионнаабыта. көнөлөргө Аха Республикатын эдэрдэрин дьарыктаах өрүҥ буолалларыгар көмүс призера, республика эбии буолар. чемпиона, Оны би универсиада призера. хапсаҕайын улмуот Манчаары туһугар. Баһылай сүүрбэһис батареятын призера, Хаҥалас хапсаҕайын сүүрбэ биир сыллаах 34 киһиттэн чемпиона Ааспыт нэдиэлэ Вильян Уйбанов. Аамай улахана Хаҥаласка былырыыҥҥы түһүлгэ чемпиона хапсаҕай буолбута. Вильян Илья Уйбанов кыайан Андратьев этистэ. дьонно Гран-при Аҥырыллалла Дьаакап оҥорбута Эремеев хапсаҕай. Бүлүү тоҕуһун оскуолатын үөрэнээччитэ Александр Онтон Иванов Уус Алдан. үөрүүбүтүм дьэ Бэлэмнэнэллэр Юрий омуктар кэлэн Горохов, Аркадий Григорьев. сосед сытар бүрээттэр, тувиннар, аймахтарбыт монголлар кэлэннэр тустубуттара. Дьэ сэргэхсийэ онно баарыта киисиилэр, кытаанах киисиилэр. Олох бастаан көрөр олох хаардыы хааман испиттэрэ. Но уолаттарбыт хата Яков Еремеев Бүлүү тоҕуһун финал финалларга Эстетическэй гимназиятын үөрэнээччитэ кыайтылаан уонна Уус Алдантан үөрбүттэрэ. Александр Дьэ Уйбанов. онно сомоҕолоһуу буолбута бары хахалар бэйэбит көрүммүтүгэр бастыктаахпыт диэн. Оо, чуба түргэн этэ. Илиити туора дьиэма переводтаан диэн Бу хаалбыта көбүөргэ үргүччү хапсыһыыны кыайда. эккирэтэн уларда. Кыһыл муннуктан ис дьыала министиэристибэтин бөҕөһө Андрей Сафронов. Аҥарыллаллар Александр Пермяков, ыксаллаах быһыыга-майгыга кэмитиэт Григорий Федотов, Уус Алдан баһаана хараанытар Андрей Дмитриев, Эрчим Ефимов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ аал көбөргө хапсыһын кыайда кыһыл муннуктан былырыыҥҥы түһүлгэ Эттон 5 килэҕэ Эттон искииттэн чемпиона успуорт маастара Уйбаан Семенов Чурапчытааҕы государственнай физкультурнай институт Артемий Уйбанов Түргэн спортивнай кулууп Бүөтүр Петинскай Чурапчы ыҥырыллаллар Сергей Каратаев Айаал Кудаков бэлэмнэнэллэр. Өскөбөргө хапсыыны кыайда Уус Александр Алдан бөҕөһө Александр Пермяков Александр киирдэ. Уйбанов 65 килэ ыйааһын. Ыйааһыннаах Уонна 69 Тоҕустар. Григорий Федотов Усалдан Түһүлгэҕэ Аана ыҥырыллаллар Чаарбайа. Юрий Горохов Дьааҥы, Аркадий Григорьев Усалдан Нам, элбэх Евгений буолан Васильев, Евгений кыттаһдаллар. Кычкин бэлэмнэнэллэр. Ыйаана килүүстүү уолтара киллэрбиттэр. Артемий Уйбанов ыҥырыллар. Петр Петинскэй Чурапчы. Артемий Уйбанов 75 киилэ А көбөргө кыһыл муннуктан таххар. Бэлэмнэнэллэри Сергей Каратаев, Айаал Кутаков. А көбөргө бөҕөстө киирдилэр. Ол кэмҥэ үс көбөргө кыайыны тистэ күөх муннуктаны Нам бөҕөһө Аркадий Григорьев. Кыһыл муннуктан Артемий Иванов. Аҥырыллаллар Евгений Васильев Түргэн спортивный клуб, Евгений Кычкин университет, Валерий Федоров, Гаврил Лебедев бэлэмнэнэллэр. Чөрчүөҕэ Бетинский диэн устадьар эбит. А көбөргө. Артемий Иванов Түргэн спортивный клуб, Петр Бетинскэй Чурапчы, А көбөргө кииселлер, эт 15 килоға биһан түөт бөҕөс. Оттон бу көбөргө түөт бөҕөстөөх, эт 15 килоға силовой структура бөҕөстөрө Александр Пермяков, ыксаллаах быһыамайга комитет, уонна Григорий Федотов Уус-Алдан баһаана Петр араанат Бетинский хапсыгаллар. диэн устадьар А көбөргө. Үс көбөргө Булана 69 бөҕөстөөх Артемий Иванов бэйэтэ Яһанга Евгений Васильев спортсмен Түргэн эйим спортивный буотаах клуб, хотун бэйэтигэр Евгений хапсаҕай Кычкин хайаан университет киисэ дьаллар. сэҥээрэн бэйэтэ тух преподаватель АГАТУ университетын учуутала бэйэтэ оҕолору үөрэтэр онно бу хапсаҕай сэҥээрэн бу хапсаҕайынан дьарыктанан бу күрэхтэһиигэ бас бастакы холонуута буолар. Онон хапсаҕайынан ким баар дьарыктаныан сөп, хаһан баар дьарыктаныахха сөп. Онон бу тустууну көрөөччүлэр бэт дэриэбинэҕитигэр дойдубутугар зал баар буоллаҕына табаарыскытынан мунньан киэһэ үлэ чааһын кэнниттэн эрчиллиэххэ сөп быыс булан эрчиллин бэйэҕитин сайыннарын бу көһөргө Пермяков биир баллы кыайан иһэр эбит киһитинигэр көмүскэнигэ хоноон тылла күөх атакылыыр А көбөргө хапсыыны кыайда 75 килияһыннаахтарга күөх муннуктан тустубут Чурапчы бөҕөһө Петр Петинскэй. Бириэмэ Бу бүттэ. көбөргө хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан ыксаллаах быһыгамайга комитет эппиэттээх үлэһитэ Александр Пермяков. А көбөргө ыҥырыллаллар Сергей Каратаев Бүлүү тоҕуһа, Айаал Блин, Бутаков бу Уус Алдан, киириэхтэ Андрей Сардар Дмитриев уонна Кривошапкин, Эрчим Руслан Ефимов Прокопьев бэлэмнэнэллэр. оҕула. Үс көбөргө ыҥырыллаллар Андрей Дмитриев, Уфсин, Эрчим Ефимов, Хака нефтегаз Муомолуха, Валерий Новгородов, Юрий Васильев бэлэмнэнэллэр. Бу бу көбүөргэ кыһыл бэйэтэ Сунтаартан төрүттээх Андрей Дмитриев. Оҕотон тустуута билигин А көбөргө мамуа Акайрыгары көрүҥҥэ дьарыктанар ытыллыбыт Азия уол оҕолоро норуот телеканнааҕы спортивный оонньуу хапсаҕайга соҕотох чемпиона Бүлүү куоратыгар ытыллыбыт Олоҥхо республикатааҕы ыһыаҕын бастыҥ хапсаҕайдьыт үрдүк аатын ылбыт Бүлүү тоҕуһуттан Сергей Каратаев бастакы кыайыытын этистэ. Аҕырыллаллар Сантар Кирбашаткин, Хаҥалас, Рустам Прокопьев, Үөһээ Бүлүү, Максим Гермогенов, Егор Герасимов бэлэмнэнэллэр. Тиибэтилэр очкону кыл бөҕө сылла. Хапсыһыыны үс көбүөргэ кыайда, кыһыл муннуктан тустубут Түргэн спортивнай кулууп бөҕөһө Евгений Васильев киһитин түргэннээн көмүскэтин көрдүгүт. Валерий Федоров университет, Гаврил Лебедев Абый ыҥырыллаллары Григорий Никифоров, Алексей Канаев бэлэмнэнэллэр. Момоолу көрдүр, киһитин ыганара, эртиинэн хотторон иһэр буолан, билин. Дьэ, А көбөргө эргэхсийи Сандар Кирвашапкин Хаҥалас уонна Хапаатыр саҕадьыта Үөһэ Бүлүүттэн Рустам Прокопьев киирдэ. Былырыыҥҥы турнир сүүрбэ киһиттэн абсолютнай чөмпүйэнэ. Кубок 5 төгүллээх хаһаайына, республика 6 төгүллээх призера. Хапсаҕай федерациятын кубогын 6 төгүллээх хаһаайына. Рустам Прокопьев Манчаары Баһылай 21 спартакиадатын боруонса призера. Инициатива бидэги булан. Бэлэмнэнэллэр Максим Гермогенов, Егор Герасимов. Анан кыһыл үлэлиэн 2 мүнүүтэ хаалла почти. Рустам Прокопьев былырыыҥҥы түһүлгэҕэ үрдээх соргулаахтык тустан 75 килэҕэ диэри 22 киһиттэн абсолютнай чемпион үрдүк аатын ылбыта. Кубок 5 төгүллээх хаһаайына Үүт баһылга дойдутугар Үөһээ Бүлүүгэ Наада 2 мүнүүтэ хаалла. Абсолютно чемпиона. Намҥыы тыллыбыт биир ньыгыл Россия Аҕа салаатын түһүлгэтин абсолютно чемпиона. Геннадий Попов билигин абсолютно чемпиона. Хаҥалас хапсаҕайын 6 төгүллээх чемпиона. Ача судья көдөрөр күөх үлэлии курдук буолар. Кыһыл киирэ захват көрдөр. Хапсыыны кыайда былырыыҥҥы Аат Дархан Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү. А көбүөрү. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар А көбүөргэ Максим Гермогенов Нам, Егор Герасимов Сунтар, Петр Павлов, Николай Гоголев бэлэмнэнэллэр. Спокойно тройкини 2-1 ахсаанна кыайнер. Шконда. Көх бөҕө Дмитриев. Дмитриев кыайнер. Андрей Дмитриев Уксин уонна Эрчим Ефимов Муома Саханефтегаз бөҕөһө бу көбүөргэ киисэ сылдьаллар. Валерий Новгородов, Юрий Васильев бэлэмнэнэллэр. О кэмҥэ үс көбүөргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан университет бөҕөһө Валерий Федоров. Бу 69 бөҕөстөөх 65 килэ ыйааһын. Үс көбүөргэ ыҥырыллаллар Григорий Никифоров Ньурба, Алексей Ханаев Өймөкөн, Владислав Васильев, Ян Готовцев бэлэмнэнэллэр. Көрдүр, көрдүр, хоноон тылла ылла. Но ситете хоҕулан ити котран кэбисте. Көх турда, хүббе, хүббеччэ күн ахалы. Тобулутун көрө кыһыл. Тобулутун туора бириме тоқтаалы тоқту диэн көрө быһылах. А көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан Сунтаар бөҕөһө Егор Герасимов. Физкультурнай институт иккис курсуга. Аҕырыллаллар Петр Павлов, Уус Алдан, Николай Гоголев, Бүлүү, Эрэл Сивцев, Виталий Шишигин бэлэмнэнэллэр. Бүтэһик 5 секүндээлэ дикире хатаата була. Кыл бөҕөс. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан Эрчим Ефимов, Муома Саханефтегазын бөҕөһө. Аҥырыллаллар Валерий Новгородов, Нам, Юрий Васильев, Таатта баһаарынай охранатын байыастара Семен Атласов, Павел Павлов бэлэмнэнэллэр. Эчилилээх уолу кыйды. Андрей Дмитриев, Эрчим Ефимов дьэ Саханефтегазка Дьэ, үчүгэй хапсыһыы А көбүөргэ буолар буолла. Кыһыл муннуктан киирдэ республика көҥүл тустууга чемпиона, Россия спордун маастара, хапсаҕайга Никенде Халдея бирииһин чемпиона Петр Павлов Уус Алдан уонна Бүлүү Бороҕонун орто оскуолатын физкультураҕа учуутала, бэйэтин кэмигэр Чурапчы физика-культураны спорт институтун бүтэрбит уонна бу Дьокуускайга ыытыллыбыт Григорий Попов республикатааҕы турнирыгар 68 киһиттэн иккистээх Николай Гоголев киирдилэри. Дьэ бу көбүөргэ бу кыһылтан Валерий Новгородов киирдэ уонна Юрий Васильев иккиэн баһаана чаас. Григорий Никифоров, Алексей Ханаев хамсаныыларын телевизорга көрөллөр. Таатта. Таатта. Тааттаттан Василий Юрий Васильев, онон Намтан Валерий Нонгот. Бааспыт айын дьэ баһар умалларыытыгар сүрүн үлэлэрин оҥорбут уолаттар киирдилэр. Ол иһин уолаттар тыыннан хааманнар иһин олох Өскөбөр кыайда аан дойдуга тымныы оройунан аатырар Өймөкөөн бөҕөһө Алексей Ханаев. Туран киисэх көрүк ханаадайан уоттар бээлэрин баһынан чаастар. Өскөбөргө ыҥырыллаллар Кэбээйи Мукучутун Хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ, оскуола үөрэнээччитэ, ааспыт сайын Горнайга тылыбыт Манчаары Баһылай 21 ыспатыйааратын уолаттарга өрүҥ көмүс призера Владислав Васильев уонна Уус Алдантан Ян Готовцев, Айаал Колесов, Аскалон Федотов бэлэмнэнэллэр. Уоттар сүнүйэ берселлер тоҥото туора хоһатаата. Хапсыыны кыайда Кэбээйим хочотун хапсаҕайга оскуолатын Манчаары Баһылай 21 ыспакыйаанын ыччаттарга үрүҥ көмүс призера Владислав Васильев. Үллэр гынан була хертин Аҕырыллаллар Айаал Колесов Мэҥэ Хаҥалас Аскалон Федотов Чурапчытаа физкультурнай институт Чаҕыл Тютилин Анастас Яковлев бэлэмнэнэллэр. Киһитин үлэлэппэт гына. Биир тактика. Отто турула атаклаан көрөлө атакка киирээ гынан буолар. Ол чугадык атаан ылла биилиитин ыыппата кыыл илиитин холботторбото кыыл ону тука көбүртөһөр астарда икки нуу буолла эртииллэрэ Көмөлтөстө ол ханнан таптайар дьэ. Спокойно туругун диэтэ буолар. Апсыыры кыайда күөх муннуктан Чурапчыга чочулла сылдьар физкультура институт студена Аскалон Федотов Контроллаан кэбистэ, бириэмэтин көрө. Ыска биэри. Аҥырыллаллар Чаҕыл Тютирин Нам, Анастас Яковлев Бүлүү, Сандал Савинов Бүөтүр Бөтүрүөп бэлэмнэнэллэр. Илиитин баайан хотуруулаан кэбиһэн тутан кэбистэ. Киитин туутун оҥотторбот сүнньүттэн ылла күөх илиитин ылан тиэ сүнньүн илиитин булгу тутан киһитин хамсаппат, үлэлэппэт. Аа бириэмэ баар диэтэ. Бэт түргэн кыайыны күөх муннуктан Бүлүү бөҕөһө Анастасия Яковлев этистэ. Аҥырыллаллар маастар нуорматын толорон баһыйдьары Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Сандал Савинов уонна Намтан Бүөтүр Бөтүрүөп, Валентин Борисов, Алексей Парников бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ А көбөргө Клим хапсыыны кыайда, кыһыл муннуктан Российскай Федерация спордун маастара Петр Павлов Уус Алдан Энергетик Халтеев республика турнирын чемпионы. Эрэл Сивцев Уус Алдан Виталий Шишигин Таатта ыҥырыллаллар Максим Попов, Баатыр Потапов бэлэмнэнэллэр. Би круг бар деді ол. Эттон 5 киле бу бу көбүрге бүтэк барынан кирелер. Hemen атыласап мына Павел Павлов Өймөкөн. Рахтан да кэлбиттэр Өймөкөнтөн. Бэт түргэн кыайыны кыһыл муннуктан Сандал Савинов үөһэ Бүлүү ситистэ өскөбүөргэ. Түһүлгэҕэ бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Хаха нефтегаз бөҕөһө Семен Атласов, Павел Павлов Өймөкөөн. Бу көбүөргэ бэлэмнэнэллэр 65 килилээх силовой структура бөҕө эр дьонноро Дьулустаан Слепцов, Василий Пахомов. Көхтөн таһаран кэслэ. Георгий. Күөх муннуктан кыайан тистэ Таатта бөҕөһө Виталий Шишигин 75 килияһын. Аҕырыллаллар аграрно-технологическай университекка бииргэ үөрэнэр бииргэ чиллэр бөҕөстөр Максим Попов, Баатыр Потапов, Уйбаа Сергеев, Ачир Ачиржапов бэлэмнэнэллэр. Нявата киитлэр. Оту үөрэ көтөөдүлэр. Спокойно тахтаата. Опа, ай. Хапсыыны кыайда. Күөх муннуктан хотугу хоһуун Өймөкөөн өрүөлэ Павел Павлов 515 килэ ыйааҕын. Дьэ, бу яан бүттэ. Үс көбөргө хапсыыны кыайда күөх муннуктан Алексей Парников. Бу көбөргө 65 килелер кирелер. Хапсаҕай федерациянын Сотрудниктар бастыгынан кирелер Слепцов Дьулустан Василий Пахомов. Сыромятников Томпо, Айал Васильевскай, Обузалага 65 килеҕэ. Руф Николаев, Уйбан Максимов бэлэмнэнэллэр. Боҕус киисэр сотрудниктарга. Бу каберга 65 килэлээх силовой структура эр дьонноро Дьулустан Слепцов, судебный пристав Василий Пахомов ис дьыала министиэристибэтэ Егор Старостин, Геннадий Сергеев бэлэмнэнэллэр. Кинилэр бөлөхтөрүгэр 29-тар. Судебный пристав диэтилэр. Кыһылмунуктан Слепцов, онон Пахомов МВД сотруднига. Ол атака киирээҥ билигэ төбөтүттэн тутан ити. Киһитин умсатытан кылбыр 16 өкүндэнэн кыйын ылла. А көбүөргэ бу көбүөргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан судебный пристав бөҕөһө Дьулустан Слепцов. Аҥырыллалла Егор Старостин Дьааҥы Саханефтегааһын бөҕөһө Геннадий Сергеев Уус Алдан баһаана хараныта. Бэлэмнэллэр Денис Васильев Саргылаан Бөтүүнэп. Дәвлен киитлер Егор Старостин уонна Геннадий Сергеев Уус Алдан баһаана дьаһан байа. Ол көрүннэ уота киитлер да. Эрeye катан. 6-15 килелерде. Тиң курдук. Эрeye капыт уота кисәдәләр. Өкөн онуттан тустар Сергеев инициативатын ылых курдук атакалыр наар бастыгын нөмеринен көрдөрөр ите. Атакы кибите болар илитен тардар. Захватын көрдөр бастыгынан. Олехандары активность күнү болар. Или судья көрөн. Эрети берер олы. Бибини боланары. Уруп Николаев Сунтар, Уйбан Максимов Уус Алдан Ыскыберге киирсээдьаллар Андрей Щербак, Тархан Игнатьев бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыны А көбөргө кыайда Агатуу бөҕөһө Онтаар Хейтиттэн төрүттээх Баатыр Потапов. Аҥырыллаллар Саха Республикатын спордун маастардара Уйбан Сергеев Үөһээ Бүлүү, Ачиржапов Хаҥалас, Леонид Маслацов, Сахамин Степанов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ ыс көбөргө хапсыыны кыайда күөх муннуктан Уйбан Максимов Энекетти Халдеев республиката турнирын призера. Аҥырыллаллар Андрей Щербак Уус Алдан, Дархан Игнатьев Чурапчы. На ковер ыс приготовится Баттагок Батзул Батулзил Монголия Тимур Васильев Чурапчинский физкультурный институт. Дьэ, А көбөргө кытаанах хапсыһыы. Кыһыл муннуктан Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ Уйбаан Сергеев. Дьэ кыһыл үлэлээбэт эбит Уйбаан да. Сергеев Хаҥалас хапсаҕайын 19 сыллаах 35 киһиттэн абсолютнай чөмпүйүөнэ. Хаҥалас хапсаҕайыгар 19 сыллаахха 48 киһиттэн быйыл 65 Уолун киһиттэн үлэлиэх икки курдук төгүллээх боруонса призер. Старости. Манчаары Баһылай 25 патриарх Биир мүнүүтэ хаалла я. көмүс призера, Кубок икки төгүллээх хаһаайына. Бу саалаҕа ис дьыала министрин түһүлгэтигэр Күөх 95 муннуктан киһиттэн тустар боруонса мэдээллээх. Сергей бу Буучугурас Бычырдаан бириистэрин Бастакытынан чөмпүйүөнэ Дьөргөдөл киитэ призера. наар көмүскүнэги бараалар. Утарсааччыта Ачыржап Наар Ачыржапов кириди туйтаан Хаҥалас. Аха киирэр. Республикатын Саахымакка Томпоҕо ыытыллыбыт кыһыл хара диэн чемпионатын ахсаанамата Эттон килэҕэ дома абсолютнай киирсэргэ булана чөмпүйүөнэ бастакынан Хаҥалас маҕаннар хапсаҕайын үрүҥ хаамалларбыт. көмүс Аны призера. кэтэһэҥҥэлэри хараҕа Кэнникинэн баран хаалар. Хаҥалас Оннук хапсаҕайын курдук буолар. абсолютная Ол хапсаайга эмиэ Уйбаа Сергеев хата Аха саҕалыан Республикатын даҕаны абсолютная онно Ачыржап киһи Ачыржапов көмүскүнүгэ бараал. Хаахмак. Эн Академия атаакалыын кини сайдаллар. көмүскэнэр. Эн атаакалыын кини көмүскэнэр. Ону уочаратын куоттараҥҥын кини атаакалаатаҕына эн көмүскүнүгэ бараала. Ону кудук балайня буолла уолаттарга. Сетиэти хаанти ылаатыр. 15 секунд хаалла. Дьэ кыыл тугура токуйдуон наада. Аха, кыра хаалла. Туучуйбадык халбарыйан күөх анньар күүһүн туһанан киһитин көбөтөһө бырахта. Аны кыайыыны иһиттэ. Бу көбүөргэ хапсыаны кыайда күөх муннуктан Уус Алдан баһаана ханаатын байыһа Геннадий Сергеев. Күүстээх Аҥарыллаллар илиитигэр. Денис Васильев, Саханефтегаз уонна Саха Республикатын спордун маастара Саргылан Бөтүүнэп, Таатта баһаана ханаатын байыһа Ньургун Иванов, Дмитрий Новиков бэлэмнэнэллэр. Все уота киирдэ быһыылаах. Денис Васильев Каһал уонна муннуктан Денис Саргылан Васильев, Бөтүүнскэй Саханефтегаз Таатта күөх муннуктан Тааттаттан Саха спортун маастара, Саха Республикатын Петр Ильич Баһаарна чааһын Алексеевич чемпионатын 5 килоҕа икки байыһа. төгүллээх призера, Чурапчыгы тыллыбыт Манчаары Урут Баһылайын Таатталар бахтара. 19 Элбэх патриаржын күүстээх уолаттарга бөҕөстөр үрүҥ көмүс аҕалбыттар призера Саргылаан уонна Бөтүүнэп Таатталары күөх муннук бу көбүөргэ. элбэх эчиллэр Ол кэмҥэ киирсэр буоллара. ыскэбэргэ хапсыыры кыайда күөх муннуктан Чурапчы бөҕөһө Дархан Игнатьев. На ковер приглашается Елена Васильева атахтаан Баттакко көрүөн баҕарар Батулзил быһыылаах. Монголия, Тимур Илиитин эрийэр. Васильев Чурапчинский физкультурный институт, Чиргэл Наговицын, Денис Сергей Васильев Николаев да бэлэмнэнэллэр. бэйэтин да 65 киирдэ. Бу күһүн Дьэ, сентябрьга кини 83 киилэ, 84 киилэ ыскэбэргэ интэриэһинэ буолар. хапсыһы Билигин бу Каһал 65 киилэ муннуктан киирэн Монголия Народнай хапсаҕайга Республикатын сүүмэрдэммит хамаандатын Саха бэрэстэбиитэлэ. нефтегаз үлэһитэ. Монголия Народнай Республикатын физика культурана успуорка министиэристибэтин сүрүннүүр исписэлииһэ бэйэтин кэмигэр 2019 сыллаахха Чурапчы физкультурнай институту бүтэрбит Монголия Республикатын көҥүл тустууга маастара Батталзил Батулзил Баттакко ыҥырыллаллары көрөн кэбиһиҥ. Монголия бөҕөһө кыһыл муннуктан таҕыста. Сахалыы олох миигиннээҕэр үчүгэйдик хаҥарар. Чурапчыга 4 сыл, уопсайа 6 сыл үөрэммитэ. Уонна билигин министиэристибэ эппиэттээх үлэһитэ Арассыйаҕа буолар бары улахан күрэхтэһиилэргэ кини хамаандара халайан илдьэ сылдьар. Кыһыл мөтөстөр Васильев киһитин ыгар. Гена. Көх табахтыын быһыылаах дии була. Кыһыл муннуктан Уйбаа Сергеев кыайда Үөһэ Бүлүү. Леонид Масловцов Уус Алдан, Сахамин Торбохтоох Степанов туһунна Үөһэ туста Бүлүү. буолбутах. Захват. О, атах килетте папа. Кэтээн туран ити. Ыстана бириэмэтэ. Хапсыыры кыайда кыһыл муннуктан Атааттан ылан киһини көтөҕөн ылан Саханефтегаз бөҕөһө Денис кистээн Васильев. түһэрдэ иһэллэр. Күөхтэ. Саха Республикатын спордун маастара Саргылан Бөтүүнэп Таатта кыайда. Маастар маастар курдук. Саха Республикатын спордун Ашыккада маастара ыстана Ньургун киириитэ Иванов туһанан Сунтаар, Дмитрий Новиков Баһаана ханаанырылаллар Андрей Катакинов, Валентин Маякунов бэлэмнэнэллэр. Ньургун Угунов киирэр, Унтаартан уонна Баттагох Баттурзил Дмитрий Новиков. Институту 19 бүтэрбитэ. Европа Эдуард Григорьевы спорт маастара Айтал Захаровы кытта биир кууруска, биир уопсайга, биир хосколорун үөрэнэн олох үчүгэйдик хахылыы хаҥарар. Хаҥалас хапсаҕайа республикатааҕы турнирга Саха сирин сүүмэр Монголия сүүмэрдэммит хамаандатын аҕала сылдьыбыта. Дьэ уонна Иван Ярыгин бирииһигэр, Коркин бирииһигэр, Роман Дмитриев бирииһигэр барытыгар муннуктан тустубут Монголия бөҕөһө Баттагох Баттулзил Монголия хамаандата. Ну, несправедливо. Хапсыгыны кыайда Монголия баатыра, Монголия көҥүл тустууга спордун маастара Батулзил Баттагох. Оҥордо. Көх. Э, кыһыл. Онон кыйда. Аҥырыллалла Чиргэл Наговицын Кэбээйи Мукучута, Сергей Николаев Кэбээйи Мукучута, Алдан Сипсев Бергиргэ ынньанар. Бэлэмнэнэллэр Алтон килилээх ытыктабыллаах ветераннар үс көбүөргэ Юрий Кузьмин Хаҥалас, Рустам Артемьев Чурапчы. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыыны кыайда. 65 килианнаахтарга кыһыл муннуктан Мунтаар бөҕөһө Ньургун Уйбанов, баһаарнай охрана байыаһа. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Андрей Катакинов, Ис дьыала министиэристибэтэ, Валентин Маякунов, Дьокуускай ыксаллаах быһыыга-майгыга кэмитиэт, Афанасий Герасимов, Семен Назаров бэлэмнэнэллэр. Кыһыл муннуктан Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолатыгар Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын түөнээх тренерэ Михаил Васильевич Уйбанов иитиллээччилэри таххан бэйэ-бэйэлэрин кытта көрсөллөр. Кыһыл муннуктан тустар Чиргэл Ноговицын Россия армиятыгар десантнай сэриилэргэ сулууспалаан эргиллэн кэллэ. Сергей Николаев билигин Кэбээйи Мукучутунугар үөрэнэр. Ол кэмҥэ А көбүөргэ хапсыһыыны Леонид Маслацов Уус Алдан кыайда. Киирдилэр Ян Демьянов университет, Көстөкүүн Лиэпчикэп Кэбээйи. Дьэнньэкинэн икки көбүөрүнэн Кэбээйи Мукучутун уолаттара тусталлар. А көбүөргэ күөх муннуктан тренер Көстөкүүн Лиэпчикэп Сочига ыытыллыбыт кумахха тустууга Россия бастакы фестивалын кыайыылааҕа, кыайыытистэ Кэбээйи Мукучутун тренерэ Көстөкүүн Лепчиков. Александр Татаринов Таатта, Валерий Иванов Дьокуускайдааҕы промышленнай техникум ыҥырыллаллар. Дьөгүөр Уйбанов, Владислав Кировошапкин бэлэмнэнэллэр. Дьаккатакинов кыһыл кыһыл шортиктаах уолбут хотторон иһэр. Майкунов Ретилан Чиргэл Ноговицын, Сергей Николаев биир тренер иитиллээччилэрэ биир саалаҕа бииргэ чиллэллэр, биир оскуола үөрэммиттэрэ. Инньэ гынан бары хамсаныыларын олох үчүгэйдик билсэллэр. Кыайын истэ Дьокуускай Бөҕөһө Ис дьыала министиэристибэтин бөҕөһө Андрей Катакинов. Киһитэ олох үчүгэй сытта. Аҥырыллаллар Афанасий Герасимов, Мегаҥалас Баһаана Кыраната, Семен Назаров, Саха нефтегаз, Родион Докторов, Аркадий Макитов бэлэмнэнэллэр. Бу уонна 65 килэ обузыларга Төрт мастар баар эбит, бөтөҕүс киһиттэн. Аны вот би эһи көбүккүт саргылаан бүтүнэп. Онно өссө көрүөххүт Соппурун Сопронов Петр баар эбит, Таатта талыыта Давыдов Александр Ньургун баар эбит, Татаринов. Оны Иванов Аҥырыллаллары А көбүөргэ Саха Республикатын Харин спордун мастера маастара, бу яһан республика 65 икки килэ төгүллээх чөмпүйүөнэ, обузуларга икки төгүллээх төрт призера, мастер, Манчаары биир мастер Чурапчытааҕы кыайда, спартакиадатын үрүҥ көмүс призера мастер мастер Егор Иванов Үөһээ Бүлүү, Владислав Блин, Кировошапкин бу көбөргө Мегаполис, кириэхтэ Айсан Герасимов Елисеев, Афанасий уонна Петр Семен Назаров. Севастьянов бэлэмнэнэллэр. Саха нефтегазбыт бөҕө. Афанасий Герасимов Мэҥэ Хаҥалас бөҕө таххан турар, киһитин кэтээн турар. Ким таххаран кэтээн турар уол. Спокойно. Сергей Назаров, Саханефтегаз 65 кило күөх муннуктан таҕыста, кыһыл муннуктан Мэҥэ Хаҥалас баһаана харантын байыһа Родион Докторов. Дьэ уота саҕалаатылар. Үчүгэй движение оҥороллор. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда эрчимнээх эдэр саас Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолаччыта Сергей Николаев Алдан Сиипсэп Агату Бэргиргэ ыһынньанна. Үс көбүөргэ ытыктабыллаах ветераннар 60 кило гражданскайдара киирэллэр. Үс мүнүүтэ тусталлар. Юрий Кузьмин Хаҥалас, Рустам Артемьев Чурапчы, бэлэмнэнэллэр Михаил Макаров, Василий Винокуров. Хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Мэҥэ Хаҥалас баһаана харантын байыһа Афанасий Герасимов. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Родион Докторов Чурапчы, Аркадий Макитов, Быыһыр сулууспа Дьокуускай, Григорий Нестроев, Альда Тушанов бэлэмнэнэллэр. Билин киирэллэр бу көбүөргэ Родион Докторов уонна Аркадий Макитов. Өскөбүөргэ тыктабылаа ветераннарга бастакы кыайтын ирдистэ Хаҥалас хапсаҕадьыта Юрий Кузьмин. Аҥырыллаллар Саха Республикатын спордун маастардара Михаил Макаров Өлүөхүмэ Токото, Василий Винокуров Өймөкө, Дмитрий Монастырев, Александр Поскачин бэлэмнэнэллэр. Өскөбүөргэ кыһыл муннуктан былырыыҥҥы турнир уон киһиттэн чөмпүйүөнэ Өлүөхүмэ Токотуттан төрүттээх успуорт маастара Михаил Макаров киирдэ. Уонна бу түһүлгэ саамай аҕам саастааҕа 1905 төрүөх Өймөкөөн Өрүөлэ бэйэтин кэмигэр Новосибирскайдааҕы физкультура бүтэрбит Хахайрын спордун маастара Василий Винокуров. Василий Винокуров 1996 сыллаахха Уус Алдаҥҥа тыллыбыт республика норуоттарын бастакы спортивнай оонньууларын хара баттаһыытыгар иккис миэстэлээх. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыыны кыайда 65 кырыйааһыҥҥа Чурапчы бөҕөһө Родион Докторов. Аҥарыллаллар Киркорий Нестроев, ис дьыала министиэристибэтэ, Альберт Ушатов, Сунтаар баһаардаах охраната, Петр Сопронов, Иван Дьячковскай бэлэмнэнэллэр. Кини үчүгэй киирэрэ супту. Онтутун көрдүүр быһыылаах. Бэт түргэн кыайыны түстэ, былырыыҥҥы түһүлгэ 60 килэҕэ 10 киисэ чемпиона, успуорт маастара Михаил Макаров, Өлүөхүмэ Токото Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна, Саха Республикатын спордун маастара. Аҥырыллаллар Дмитрий Монастырев, Чурапчы Хакайрын спордун маастара, Александр Поскачин, Дьокуускай куорат, Александр Корякин Бэргииргэ ыһынньанна. Бэлэмнэнэллэр 65 килэлээх эр дьоннор ыс көбүөргэ кисэргииргэ. На ковер ыс приготовится барсам веса до 65 килограмм второй круг. Алтан Сипсеп Агату, Анхват Мен Амкалан Монголия. Леонтий Татаринов, Кирилл Павлов бэлэмнэниэхтэрэ. Бес күн хаалла почти. Үс көбүөргэ кыһыл муннуктан Сахалин спордун маастара Чурапчы сылаҥын Георгий Прокопьевич Башарин аатынан орто оскуолатын физкультураҕа учуутала Дмитрий Монастырев ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыыны кыайда. Кыһыл муннуктан Григорий Нестроев дьыала министиэристибэтэ. Бастан сөп яны эреме группа Аҥырыллаллар бу көбүөргэ Саха Республикатын успуордун маастара Петр Сапронов Өлөөн Баһаана Иван Дьячковскай группада бастаан судебный пристав Сергей Протопопов Ньургун Табыдов бэлэмнэнэллэр. Ноото я онон бар эбит. Аҕа Владислав Кирбашапкин Мэҥэ Аҥырыллаллар Айстен Алексеев Боотур спортивный клуб Петр Севастьянов Таатта Тулустан Захаров Айаал Волков бэлэмнэнэллэр. 889 ым ыс диэн нүөмэрдээх массыына Хуола мэһэйдээн турар баһаалыста туоратан көрдөһөллөр. Мастер 889 киирдэ ым ыс диэн Петр нүөмэрдээх Хапронов массыына. уонна Уйбан Дьасковскай. Управление Федеральной службы Дмитрий Монастырев спорт маастара кыайда. Суд приставтар. Уоллары киирэн киисэрдэр эбит. Үс көбүөргэ иккис эргиир хаҥаланар. 65 килоҕа 94 бөҕөс. Гражданскайдар 65-тэр. Аҕырыллаллар Алтан Сивцев бастакы эргииргэ ханньаммыта. Сапронов Хагарин мастера. Аграрно-техническай университет, уонна Монголия 11 кылааһы үөрэнээччитэ Анхват Мен Амгалан. Леонтий Татаринов, Кирилл Павлов бэлэмнэнэллэр. Уверенно ол инники хардылаан ярде. Билэн биэриэхтэрэ. Көккө биэрэллэр була. Бу. Көрдүүр. Айсен Елсеев Боотур спортивный клуб, Петр Севастьянов Таатта хапсыаллар А көбөргө Дьулустаан Захаров Аял Волков бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ Петр Сопронов Өлөөн Саха Республикатын спордун маастара. Кини былырыыҥҥы түһүлгэҕэ 65 килэҕэ 62 киһиттэн иккис миэстэни ылбыта. Өрөспүүбүлүкэ тендерин 47 киһиттэн чөмпүйүөнэ Савелий Оконешников үс төгүллээх призера, Владимир Андозов бирииһин икки төгүллээх призера, Алексей Никифоров бирииһин чөмпүйүөнэ, Геннадий Попов бирииһин кыайыылааҕа, ис дьыала министригэр 68 киһиттэн боруонса мэдээллээх. Ол кэмҥэ хапсыһыны кыайда Кыһыл муннуктан Алтан Сивцев Аграрно технологическай университет. Леонтий Татаринов Үөһээ Бүлүү, Кирилл Павлов Анаабыры ыллаллар, Никандр Федоров, Иннокентий Акимов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ хапсыһыны кыайда Кыһыл муннуктан Саха Республикатын спордун маастара, былырыыҥҥы түһүлгэ үрүҥ көмүс призера Петр Сопрунов Өлөөн баһаарынай охраната. Сергей Протопопов Амма баһаарынай охраната уонна Саха Республикатын спордун маастара Ньургун Давыдов УФСИН ыҥырыллаллар. Ыстапаан Ыстапанов, Николай Винокуров бэлэмнэнэллэр. Спорт маастара Ньургун Давыдов киирдэ күөх муннуктан уонна Сергей Ол кэмҥэ Протопопов А көбүргэ хапсыыр кыайда. Күөх муннуктан Петр Савстьянов Таатта. Бу Ньургун маастарын Аҥырыллаллар Дьулустаан Захаров Түргэн спортивный клуб, Айаал Волков Бүлүү, Иннокентий Папаранов, Андрей Захаров бэлэмнэнэллэр. Рубен бески кисерide. Лима 6-15 киле кирен. Өркөмкенден. Кейтин кетер. Стойкадан намтаан мана. Метр бақтағылар, метр бақтағылар. Тэмин тарбасасынан эник кататакен тудоңор бапын, кихерди тудоңор бапын, иккен тура булак уча. Кейтен агер инициатива били харети бедерер ола. Моин кэх күндө калып. Бастан видео билдире. Нургун кетер. А көберге қапсыгыны кайда Жолустан Захаров Түрген спортивный клуб. Эттон 5 килияғын. Аңырыллалар Иннокентий Папаранов Нюрба, уонна Саха Республикатын спортун маастара Андрей Захаров Бүлүү, Семен Мартынов, Иннокентий Никаноров бэлэмнэнэллэр. Эти Микин көйді дейбін. Онна микин көйді дейбін. Михачилева. Перепатар таксиста. Манна. Тарифта. Андрей Папаранов Нюрба, уонна Бүлүүттэн Хакай спортун маастара. Дьокуускай куорат чемпиона призера. Андрей Захаров, Андрей Захаров хапсаҕайга спорт маастарын таһынан аны остуол оонньууларыгар олох үчүгэйдик оонньуур. Окуттук Манчаары Баһылай сүүрбэ биир спартакиадатын чемпиона. Шөйді умсататан кәбісті. Иккитэ таттаҕына бастаан Хапсыыны кыайда күөх муннуктан Аҕа республиканы спортун маастара Ньургун Давыдов Уфсин. Давыдов. Степан Степанов Үөһээ Бүлүү баһаардаах араната Николай Винокуров Быһыыр сулууспа Дьокуускайга ыҥырыллаллар, Көстөкүүн Васильев, Ньургун Уйбанов бэлэмнэнэллэр. Дьэ били Степан Степанов киирдэ. Уонна Николай Винокуров. Быһыр служба Дьокуускай диэтилэр. Мэ билэр курдук Үөһээ Бүлүүлэр хапсаҕайы баһылаабыт уолаттар дьэ элбэх аҕаар маастара бааллар, элбэх абсолютно чемпионнара. Үс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда анаабыт бөҕөһө Кирилл Павлов. 65 килиаһын иккис эргиир Никандр Федоров Түргэн спортивнай кулууп Иннокентий Акимов Үөһэ Бүлүү ыҥырыллаллар Семен Федоров, Семен Пермяков бэлэмнэнэллэр. Режиссер. О, кыһыл. Көхүнүттэн Винокуров эритинэн кэйэн иһэр. Уота бэбэлин манаһаллар, кэтэһэллэр. Аха, тэбэ көрдө. Барбат эбит диэтэ буолар. Турар атахха тэптим. Атаҕым ыарыылаах буолаахтын үлэлиэххэ наада буолла. Күһүнүн баайта эбитэ. Еще уоттара. Тииҥ сүлээскит. Хапсыыны күөх муннуктан Үөһэ Бүлүү бөҕөһө Иннокентий Акимов кыайда. Аҥырыллалла Семен Федоров Чурапчы, Сэмэн Бэрмэкиэп Мэҥэ Хаҥалас, Рафаэль Алексеев Никита Кулуопкап бэлэмнэнэллэр. Ыйааһын аайы иккилиитэ кыайтарбыт бөҕөс күрэхтэһииттэн туоруур. Дьэ кыһыл үлэлээн эрэр, кимэн эрэ Биэһэн балтараа сэттэ мүнүүтэ киилэҕэ хаалла. 42, 65 киилэҕэ Инициативаны 94, ылбата 75 киилэҕэ киһитин 95 бөҕөс. орто өтөр көх муоһунан баайар буолан уонна түргэн быһыылаах, ол иһин киһитин тууну оҥотторбот. Бу бастакытынан дьоргойду төбөтүнэн куттуур. Ити куттуур бириэмэтэ кыһыл түбэһиннэрин наада. Утары ити хардылыы бириэмэтигэр атах атаан ылан дуу, ити атаҕар көрдөрөн атаҕын куоттарбыт икки иккис атаҕар баран дуу. Көрдүүр, көрдүү, сүнньүөр окхон көрөр. Кыһыл биэһин сөкүннэ хаалла. Бу таһаарда. Тэннээтэ Оксана. Аны маны А балаһыанньа көмөккө кыһыл Эрдон кыайар 5 бүтэһик таһаарбыт килиэһиннахтарга хапсыыны кыайда О, сүүс Бүлүүттэн киирэн Саха көрдө. Республикатын спортун Көх. маастара Андрей Захаров. Аҥырыллалла Сэмэн Мартынов, Көмүстээх Алтан, Иннокентий Никаноров, Горнай, Николай Захаров, Айсен Осипов 30 сөкүүндэ бэлэмнэнэллэр. хаалла. Икки өхүллүөн наада. Чөлүөр. Кыайынньым бүтэһиккэ таһыттаран баан. Сыах хоостаах онноонтон онноонтон ылаһытыр кыһыл тутуһан кэбиһэн баран защита баардылар күүстээх защита айку мойтой улуу көтөтүдүлаах подсечканты үһэ баайында тэптэй. Бу көбүөргэ 65 килийааһыннаахтарга бастакы кыайыы тистэ Кыһыл муннуктан Үөһээ Бүлүү баһаарынай охранатын байыаһа Ыстаппаан Ыстапаанап. Аҥырыллаллар Көстөкүүн Баһылайап бу көбүөргэ Саханефтегаз уонна Саха Республикатын спордун маастара Ньургун Уйбонов ис дьыала министиэристибэтэ Андрей Сивцев Омокон Уйбонов бэлэмнэнэллэр. Мастык эрэтии бэттерин баран Каһыл муннуктан таҕыста Көстөкүүн Баһылайап Саханефтегаз Күөх муннуктан Ньурба ис дьыалаҕа отделын сотруднига Аҕайын спордун маастара Саха Республикатын хапсаҕайга 2021 сыллаах чөмпүйэнэ ол иннинээҕи республика призера республика эрдэрин чөмпүйэнэ Ньургун Уйбанов ис дьыала министрин түһүлгэтин чөмпүйэнэ уонна призера Дьэнньэкинан республика чемпионата быйыл муус устар ортотугар Дьокуускайга буолуоҕа. Онуоха диэри республика чемпионун үрдүк аатын сүгэ сылдьар Ньургун Уйбанов бу көбүөргэ күөх муннуктан таҕыста. Ол кэмҥэ Икки наколенниктаах. Үс көбүөргэ 65 килэлээхтэргэ иккис эргииргэ Киһитин кэтэһэр. Опа, түргэннээн Сэмэн көрдө. Федоров Чурапчы, Сэмэн Пермяков Хаҥалас Түргэннээн баран дальше Алыыларын Аллаабата телевизорга киитэ көрөллөр. тутан кэбистэ. Бу. Ис өттүттэн түргэнниэ да атаалаан. Киһити киирэр гына көрдөрөр. Киитин албынныыр. Үс көбүөргэ бэлэмнэнэллэр Арафаэль анал от үөрэх заведениелара. Атахтаан бар эти. Хапсыыны кыайда. Үс көбүөргэ Чурапчы бөҕөһө Семен Федоров 65 киле ыйааһын. Пока мастардабыт бары Ол кыайыылаахтар. кэмҥэ Төрт мастер ыйа. Степан бу көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан аҕайын спордун маастара, республика чемпиона уонна үрүҥ көмүс призера Ньургун Уйбанов ис дьыала министиэристибэтэ. Андрей Сивцев Мегаҥалас баһаана харардын байыһа Омогон Уйбанов Упсин Павел Сидоров Павел Терентьев бэлэмнэнэллэр. Дэ. Саха чуобат ата оолу киирдэ. Кыһымылтан Андрей Сивцев киирдэ Мегаҥалас баһаана чаһын байыһа уонна Упсинтан Омоҕон Иванов. Бүгүн бүгүҥҥү биэс ыйааһыҥҥа 257 бөҕөс тустар хапсыыны кыайда, үс көбүөргэ кыһыл муннуктан Сунтаар бөҕөһө Алексеев. Айҕалаах ол буолар. Аҥырыллалла Юрий Уваров, Хаҥалас, Анатолий Окоемов, Самба Аграрно технологическай көрбүтүм. университет, Бойбуй самба Степан диэки Иванов, Николай көрбүтүм. Адъютантов Рукопашка бэлэмнэнэллэр. көрбүтүм. Боец ол. Уонна Андрей Сивцев Мэхалас баана чаан байа. Киһиттэн быдан доруобуй күтү көстүлэхтин. Оннуган тылынан киитин контроллаата. Сирэти күөхкэ биэриэхтэрэ. Көбөр турар. Күөх куттаран яр була. Күөх мантан тустар Иванов Яна лаппаккара уһулаах киһиттэ. А көбүөргэ Эддон Хамсаныылаах булкана бастакы кыайыыны тистэ, күөх муннуктан Ыйааһын тустубут Горнай имеет значение бөҕөһө буолла. Иннокентий Никаноров. Түргэн сымса улахана. А көбүөргэ ыҥырыллаллар Саха спордун маастара Николай Захаров Чурапчы, Айсен Осипов Дьокуускайдааҕы промышленнай техникум. На ковер Василий А Егорович приготовится Алексей Вензель, ойбыт Бактавар Кудайоров, Таджикистан. Кини 62 Приготовиться. кисэйдэммин абсолютно кыйтылыр диир. Элбэх абсолютно кыйбыки уончата республиканы кыйбыт. Биһи улуу уойбут хапсаҕай. Манчатыта Үс көбүөргэ Дьокуускай хапсаҕай куорат уонна профессора Хаҥалас диэхэ улууһун уолаттарын чемпиона Юрий Уваров Василий уонна Стручков. Аграрно-техническэй университеттан Анатолий Уойбут Абый Окоемов Бааска. 65 килэ киирсэ сылдьаллар. Бу көбүөргэ 65 киилэлээх силовой структура бөҕөстөрө сүүрбэт оҕустар Андрей Сивцев Мэҥэ Хаҥалас баһаана харарыта Омогон Уйгунов Упсин хапсыһаллар. О кэмҥэ үс көбүөргэ хапсыһыны кыайда кыһыл муннуктан Юрий Уваров Хаҥалас улууһа. Бу көбүөргэ хапсыһыны кыайда көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара Андрей Сивцев Мэҥэ Хаҥалас баһаана харанатын байыһа. Аҥырыллаллар Павел Сидоров, Упсин, Павел Терентьев, Үөһээ Бүлүү баһаана хараната. Аан Дужон сулуу быыһыыр сулууспа бэрт киргэһанньанна. О кэмҥэ А көбүөргэ хапсыһыны кыайда Бу көбүөргэ киирэллэр Николай Байбал Сидоров, Чурапчы Упсин уонна спорт Байбал маастара. Терентьев. На ковер Үөһээ Бүлүү баһаана приглашается чааһын Алексей байыһа. Вензель Аймекон, Бактовар Хотайоров, Таджикистан. Бэлэмнэнэллэр Евгений Дорожкин, Дмитрий Лукавин. Күөх муннуктан А көбүөргэ киирбит Таджикистан баһын бөҕөһө Бактовар Кутайоров панкратион көрүҥҥэ Россия спордун маастара, кикбоксиҥҥа Казахстан Республикатын чөмпүйүөнэ, Саха сиригэр ыытыллар илииннэн быраабылата суох киирсиилэргэ Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ, улахан түһүлэргэ, түһүлгэлэргэ элбэхтик кыттыбыт панкратиоҥҥа Россия спордун маастара, кикбоксиҥҥа Таджикистан чемпиона Бактамар Кудайоров, Таджикистан күөх муннук. Утарсааччыта Алексей Вензель диэн Өймөкөөн аатыттан тустары кыһыл муннуктан киирсэри. Евгений Дорожкин, Дмитрий Лукавин бэлэмнэнэллэр. Дэвлин кимиэ биэрэллэр да эрэдиини уоту көбөртө турукутуктар бэйэлэрин Дэньэ гынан бүгүҥҥү түһүлгэбитигэр Таджикистантан, Дагестантан илиитин уонна биэрдэ били Монголияттан дэһэрэ тиийэ тиэриэхтэрэ тустаһыйаллар. кылга Бэҕэһээ эритиирэллэр очко Арменияттан күөххэ тустубуттара. Үөһээ Хабаровскай куораттан бөҕөһө кэлэн Армения бөҕөһө тустубута. Оттон бүгүн Таджикистан, Дагестан уонна Монголия бөҕөстөрө бааллар. Хана интернациональнай күрэхтэһии буолбут олох күүстээх. Тэ илэ харахпын көтө баргадара Өскө берге хапсыаны кыайда кисе күөх муннуктан Хаҥалас хапсаҕадьыта Николай Адъютантов. Аҥарыллаллар Дьулустаан Уйбанов, Акым Протодьяконов, иккиэн Аграрно технологическай университет бөҕөстөрө Рудольф Гоголев, Егор Друзьянов бэлэмнэнэллэр. Үөһээ Бүлүү бөҕө биин улахсаана кыайан иһэр. Усун бөҕөһүн 2 мүнүүтэ хаалла. Онно эмиэ А көбүлбүтүрдэ Вензель кыһыл мүнүүттэн Таджикистан бөҕөһүн кыайда. Баргыҥҥа Хапсыгыны кыайда кыһыл муннуктан Алексей Вензель. Хаха хапсаҕайа диэн олоҕатын. Түһүлгэҕэ ыҥырыллаллар Евгений Дорожкин Дьокуускай, Дмитрий Лукавин Хаҥалас, Артур Сердюк, Арыйан Потапов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ хапсыыны кыайда. Кыһыл муннуктан Дьулустаан Уйбунов, Аграрно-технологическай университет. Рудольф Гоголев Бүлүү, Егор Друзьянов Чурапчы ыҥырыллаллар. Түргэннэн көрдө. Генен кииде хөпкө көмүскэнэн турда. Иконо тоҥолон биэрэн кэбиһэр биириттэн илиитин туттарда. Оу, чего деп переводтаст. Вроде илиитин туттара сылдьар курдук этэ даҕаны бэдэрээ илиитэ тоҥолоотон ыла сылдьар буолан маннык киһитин контурула бу ылбытын курдук эмиэ оннук дьылла ити ити илиитин тардан баран өсөһө бириэмэтигэр утары хайыар бириэмэтигэр ити эргитэн кэбиһэр перевод. Евгений Торошкин Дьокуускай, Дмитрий Лукавин Хаҥалас киирсэ сылдьаллар. Евгений Торошкин эмиэ Хаҥалас улууһуттан төрүттээх, билигин Дьокуускайдаан биэт кэллиэс Олох күөннэр сабыйар аҕыйах эбит ээ. хонуктааҕыта Мастер туһунан дуу киһитин олох анал туйдуу от этэ. Үөһээ заведениеларын Бүлүүгэ. кубогын үрүҥ көмүс призера буолбута И Евгений быраҕаары Торошкин. Бу Быраҕаары бэйэтэ урт тиийдэ. Кыһыл бөҕөс контрприем оҥоро сатаата дьэ хабат. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан Үөһээ Бүлүү баһааннай улууспатын бөҕөһө Павел Терентьев Аан Дужон һынньанна. Бу кэбиэргэ ыҥырыллаллары Анджон диэн бар өттө. Силовой структура эр дьонноро биһан сэттэ киилэҕэ кинилэри аҕыстар Климентий Аммосов Таатта, Антон Устинов Амма. Ханна уоттара? Кырыа. Кырыа не dedi? Архитин буолар. Эбирээсити көстүөт. Просто эрия хатаах буолам. Аны хатаах буола оҕоото. Онтон эйээн түһүбүтү барыта да хаалаана. Түһүн уҥуоҕа манна сылдьар. Архит түһүн. Онно эрчиллэр буолан билин. Егор Друзьянов ыскаберга кыайда. Билигин 2 мүнүүтэлээх үчүгэй тохтобул буолуоҕа. Бу А көбүөргэ тустан бүппүттэрин кэнниттэн. Кыратык тохтобул бэрилиннэ. Чакырах түһүтүө маннык элбэх киһи кэлэ кыттар сүүс бэһэ күрэхтэһиигэ 166 киһи кыттыбыта. Бүгүн 200-тэн лаппатахха 300-тэн биир яһаҥҥа 95-тэр 75 килэ гражданскайдарга 75 килэ кытыннылар. Бэйэн участник, онтон обужаларга 75 килэ төдөн киһи кытынна. Onun bir яһаҥа олота 94 участник кытынна 75 килэ. Бары болҕомто А көбүөргэ Хаҥалас уолаттара Евгений Торбошкин Дьокуускай, Дьокуускайда эбиэт кэллиэс күөннэр Икки Хаҥаласта кисэ Хаҥалас хапсаҕайын улахан дьоҥҥо призера. Вызов Южной Якутии диэн Нерюнгриа түһүлгэ улахан дьоҥҥо призера. Уонна ааспыт нэдиэлэҕэ Тостут Дорожкин кыйда. Улахан түһүлгэ үрүҥ көмүс призера Евгений Дорожкин кыайыыны тистэ. Тустаах дьол кыйда ола. Күндү доҕоттор, Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕун-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар Государственнай комитет, ол иннинэ Ис дьыала министиэристибэтин түһүлгэлэрэ үрдүк таһымнаахтык ыытылларыгар өрүү көмөлөһөр, сүүрэр-көтөр, дьаһайсар ытыктабыллаах эбит. Полиция полковнига, Саха Республикатын үтүөлээх юриһа, Российская Федерация Ис дьыала министерствотын бочуоттаах сотруднига Геннадий Гаврилович Алексеев пьедестал үрдүк үктэлигэр ыҥырыллар. Көрөн кэбиһиҥ Бу көбүөргэ Айтал Эверстов ыҥырыллар судебнай пристав кыһыл муннук, күөх муннуктан кини бииргэ холууспалыыр бииргэ үлэлиир атаһа доҕоро Иннокентий Слепцов эмиэ судебнай пристав. Ыс көбүөргэ Ньургун Стручковнам Петр Гуляев орто халыма Хапсыһаллар Денис Докуев, Көстөкүүн Корнилов бэлэмнэнэллэр. Каһал муннуктан Чурапчыгы тыллары Чакыр таас хапсаҕайа республикатааҕы турнир чемпиона Александр Нестроев уонна Суттаантан Дьулустаан Тоотоонов таҕыстылар. А көбүөргэ бу көбүөргэ Айтал Эвристеп, Иннокентий Слепцов, судебная пристав бөҕөстөрө. Үс көбүөргэ 65 киилэҕэ Ньургун Стручков, Петр Гуляев. Бүгүн хапсыһыбыт, хапсыһыыларбыт үскэбиэринэн туох да тохтолоһуох бараллар. Энньэ гынан иккис мэндэмэҥҥэ остолобуой үлэлиир. Энньэ гынан күрэхтэһии кыттыылаахтара күндү көрөөччүлэр остолобуойга таххан удабыр сыанаҕа аһыы сылдьыаххытын сөп. Хамаан күрэхтэһии балаһыанньатын быһыытынан күрэхтэһииттэн иккитэ кыайтарбыт бөҕөс туоруур. Гражданскайдарга уонна судьевой структура бөҕөстөрүгэр тус-туһунан бөлөх. Бөлөхтөрүгэр бастаабыттары чөмпүйүөн үрдүк аатын былдьаһыахтара. Бөлөхтөрүгэр иккис буолбуттары түһүлгэ боруонса мэдээлин кэтиэхтэрэ. Ыскэбиэргэ 69 бөҕөстөөх 65 киилэҕэ иккис эргиир бара турар. Бу көбүөргэ 57 киилэлээх силовой структура бөҕөстөрүгэр кыайан итистэ. Кыһыл муннуктан Айтал Эвристеп, судебный пристав. Аңырыллаллар Петр Жогусап Чурапчы, Дмитрий Корнилов, Дьокуускай быыһыр сулууспа. Айаал Лыткин, Айаал Березкин бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан Сунтаар бөҕөһө Дьулустаан Тотоноп. Аҥырыллаллар Архан Тиитэп, Түргэн спортивный клуб, Григорий Парашков Чурапчы, Арамаан Мохчоҕоороп, Вальтер Владимиров бэлэмнэнэллэр. Петр Жогусов, Чурапчы, Дмитрий Корнилов, Дьокуускай быыһы сулууспа. Айтал Эвристеп, Иннокентий Слепцов. Чапана кимнэх тусту. Иккен сулу судебный пристав бөҕөстөрө. Петр Жогусов, Дмитрий Корнилов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ А көбүөргэ кыайыыны ситистэ күөх муннуктан Чурапчы бөҕөһө Григорий Барашков. Арамаан Мохчоҕоороп Үөһээ Бүлүү, Вальтер Владимиров Горнай ыҥырыллаллар А көбүөргэ Харитон Семенов, Ньургун Андреев бэлэмнэнэллэр. Дьэ вот Айтал Эвристеп нас Иннокентий Слепцов бэйэлэрин билсэр уота киирдилэр. Билтэртээлилир судебный пристав. Айсен Паскатин Кэбээйи Мукучута, Алексей Бурнашов Уус Алдан ыҥырыллаллар. Дьулустаан Тарабукин, Алексей Гаврильев бэлэмнэнэллэр. Уол көрдүүр, кыһыл көрдүүр. Дьыртаах уба. А көбүөргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Арамаан Мохчоҕоороп Үөһээ Бүлүү. Кини Туору үллээбэт. Аҥырыллаллар Харытыан Хэмиэнэ, Түргэн спортивный клуб, Ньургун Андреев Хаҥалас, Айхаан Антонов, Дмитрий Ушницкай бэлэмнэнэллэр. О кэмҥэ бэрт түргэн кыайыны тистэ Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуола тиллээччитэ Айсен Паскачин. Дьулустаан Тарабукин Томпо, Алексей Гаврильев Кэбээйи ыҥырыллаллары Николай Монастырев, Владимир Степанов бэлэмнэнэллэр. Харитон Семенов Түргэн спортивный клуб уонна Хаҥалас хапсаҕайа республиката турнир ааспыт сыллааҕы абсолютнай чемпиона, быйылгы түһүлгэтин 77 киһиттэн боруонса призера Ньургун Андреев А көбүөргэ туста сылдьаллар. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан судебнай пристав бөҕөһө Иннокентий Слепцов. Аҥырыллаллар Петр Жогусов Чурапчы, Дмитрий Корнилов Быыһыр сулууспа Дьокуускай, Айаал Лыткин, Айаал Березкин бэлэмнэнэллэр. Быйааҥа биэсэти килэ Дьолустаан Тарабукин Томпо, Алексей Гаврильев биир Кэбээйи Мукучута Ыскаберга киирсэллэр. Ахсалар. Николай Монастырев, Владимир Степанов бэлэмнэнэллэр. Билигин Петр Жугусов киирдэ. Уонна көх мунуттан Дмитрий Корнилов. Чурапчы бөҕө Жугусов бу түргэннэн кыбыр кыйыны уон күнү Бэт түргэн кыйыны тистэ Чурапчы чулуута Петр Жогусов Өймөкөөҥҥө Савелий Конечников бирииһин абсолютнай чемпиона уонна Вызов Южной Якутии Нерюнгритаа түһүлгэ чемпиона. Аҥырыллаллары былырыыҥҥы иккис турниры 57 киилэҕэ 34 киһиттэн чемпиона, Өрөспүүбүлүкэ чемпиона призеру спорт маастара Айаал Лыткин Мэҥэ Хаҥалас уонна Айаал Березкин Амма иккиэн баһаана улууспа бөҕөстөрө. Ол кэмҥэ кыайыыны тистэ Хаҥалас хапсаҕайын абсолютнай чемпиона быйылгы этто-этте киһиттэн боруонса призера Ньургун Андреев Хаҥалас. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ хапсыыны кыайда Томпо Боотура Дьулустаан Тарабукин 65 килэ ыйааһын. А көбүөргэ киирдилэр Айхан Антонов Россия Хакан спордун маастара Ньурба, Дмитрий Ушницкай Хакан спордун маастара Бүлүү. Үс көбүөргэ таҕыстылар Николай Монастырев Чурапчы уонна Хакан спордун маастара республика уон чемпиона Владимир Степанов Үөһэ Бүлүү. Ньургун Терентьев, Павел Гуляев бэлэмнэнэллэр. Бу чугайтык усадыламатаҕата киирэн Хапсыыны кыайда былырыыҥҥы түһүлгэ чемпиона, өрөспүүбүлүкэ чемпиона призера успуорт маастара Айаал Лыткин, Мэҥэ Хаҥалас баһаарынай хараанатын байыһа. Атаҕыттан алан баран үргүччү түргэннэн Бу көбүөргэ ыҥырыллаллары эр-туон килэлээх ытыктабыла ветераннары өсөр туун динамикатын силовой структура бөҕөстөрө Дмитрий Собакин Таатта, Владимир Орлов Уус Алдан. Бэлэмнэнэллэр Николай Ефимов, Алексей Кириллин. Аяллыткин, блин, 6-15 кириллин. А көбүөргэ Россия хаканын спордун маастара, республика кытыгычча хүббэ биир сыллаах чемпиона Айхаан Антонов Ньурбаттан, Бүлүү бөҕөһө аҕа аатырбыт хапсаҕайдьыта Манчаары Үөһээ Бүлүүтээҕи түһүлгэтин призера, Саха Республикатын Чурап абсолютнай хеттон килэҕэ диэн абсолютнай чемпиона Баһылар Румянцев бириһин үс төгүллээх, Алмаастаах Миннайга Аркадий Никифоров бириһин үс төгүллээх абсолютнай чемпиона Дмитрий Ушницкайдын киирсэри. Бэлэмнэнэллэр 57 киилэҕэ иккис эргииргэ Айаал Эверестеп, Вячеслав Данилов А көбүөргэ. Николай Монастырев Чурапчыга Бөҕөтарҕай Республикатааҕы турнирын кыайыылааҕа, Владимир Степанов Үөһээ Бүлүү, Саха Республикатын спордун маастара, республика 12 сыллаах чемпиона. Тугуй? Киһибит Дмитрий Собакин киирэн иһэр. Ханна сылдьаҕын, Дмитрий? Баһаана хараана байыаһа. Ол кэмҥэ ыс кэбэргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Чурапчы чулуута Николай Монастырев. Аҥырыллаллар Ньургун Терентьев Үөһэ Бүлүү, Павел Гуляев Мэҥэ-Хаҥалас, Илья Шишигин, Илья Шадерин бэлэмнэнэллэр. Ыс көбүөргэ кыһыл муннуктан киирэн иһэр Ньургун Терентьев Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриаратын уолаттарга боруонса призера, Үөһээ Бүлүү сүүмэрдэммит хамаандатыттан кубок 15-16 сыллардаах хаһаайына уонна бу түһүлгэ былырыыҥҥы хапсыһыыларын 65 киилэҕэ 62 киһиттэн боруонса призера Ньургун Терентьев. Буучугурас 18 сыллаах сүүрбэҕис киһиттэн боруонса призера Ньургун Терентьев кыһыл муннук былырыыҥҥы 62 киһиттэн боруонса призер. Утассааччыта Павел Гуляев Мэҥэ Хаҥалас. Бу хэттон килэ ла ытыктабыллаах бүдрэннэ биккисе дьалар. Хапсыыны кыайда Үөһээ Бүлүү бөҕөһө. Былырыыҥҥы иккис турнир 62 Дмитрий Собакин киилэттэн Таатта боруонса призера уонна Орлов Ньургун Владимир Терентьев Уус Үөһээ Алдан Бүлүү. иккиэн баһана час бая Аҥырыллаллар байыстара. ыскэбиэргэ ылдьаалар Илья Шишигин Хаҥалас, Илья Шадирин Хаҥалас. Айаал Сивцев, Артем Ефремов бэлэмнэнэллэр. Ким уларытары? Эн уларытаанна. Сетте онно сылдьаллар. Аны бу биэн сетте диэн тур. Аны бүтэрэнне. Дмитрий Собакин Таатта баһаанай охраната, Владимир Орлов Уус Алдан баһаанай охраната. Николай Ефимов, Алексей Кириллин бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ А көбүөргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Россия аҕай спордун маастара Айхаан Антонов Саха Республикатын 2021 сыллаах чемпиона. А көбүөргэ биэхан сэттэ килийааһыннаахтарга түөрдөн икки киһи тустарыгар гражданскайдар 34 буолбуттарыгар икки сэргигэ киирэллэр Айаал Эвристеп Нам уонна спорт маастара Вячеслав Данилов Нам. Бэлэмнэнэллэри Айхал Слепцов, Уйбаан Степанов. Дьабайдарбыт олох киси бөҕөлөрө. Илья Антон Шишигин Собакин. Хаҥаласкайда ыҥырыллаллар Айаал Сипсеп, Нам, Артем Ефремов, Дьокуускай, Тимур Кыайын Андреев, эргиирэ биир Дмитрий мүнүүтэ хаалла. Кейметинов бэлэмнэнэллэр. Да түктэн Бу тиккэйини. кэбиэргэ хапсыыны кыайда Собакин. кыһыл муннуктан Таатта баһаана ханантын байыһа Дмитрий Собакин. Ыҥырыллаллар бу көбүөргэ Николай Ефимов, Уфсин, хайа көрөр буоллулар Дмитрий Собакин, Владимир саныыларын кыайын этистэ күөх муннуктан Саха Республикатын спортун маастара Вячеслав Данилов Нам ыҥырыллаллар Айхал Силево. Слепцов Дьааҥы Уйбаан Степанов Уус Алдан Артем Майзик Ньургун Семенов бэлэмнэнэллэр. Онна киһи мөккүөрү ох күөх Хапсыыны кыһыл муннук Собакин Таатта Хана Хулуспатакайда Арыллаллар Николай Ефимов, УФСИН, Алексей Кириллин ис дьыала министиэристибэтэ, Николай Парников, Рустам Захаров бэлэмнэнэллэр. Ытыктабыллаах бэтэрээннэр Николай Ефимов Кыһылтан уонна Арсен Кириллин МВД бэйэлэрин кэмнэрин ыгар тустуу уолаттар Айхал Слепцов, Дьааҥы, Уйбаан Степанов, Уус республика Алдан, Аакөбөргө, республика тустууга Николай Ефимов, УФСИН, Алексей Кириллин ис дьыала призердэрэ министиэристибэтэ Көбүөргэ, миэстэспит уолаттар Айаал Сивцев, Нам, Артем Ефремов, Дьокуускай, Ыс Көбүөргэ хапсыһа дьаллар. Билигин бэйэлэрин эттэрин иһиннэрин умнуокка эрчиллэ сылдьар уолаттар киирэн киирсэ сылдьаллар бэйэлэрин холонон хапсаҕай көрүҥ баар буолан уолаттар дьэ бэйэлэрин кэтэһэн манаан туста сылдьаллар. Көххө хәрити кыһылга очко бердилер. Блин, 2 мүнүүтэ хаалла. Бэтэрээннэргэ Ыкталла бэтэрээннэргэ тустуулара 3 мүнүүтэ болар. 4 мүнүүтэ болар дьэ киисиэхтэрэ хэбэбитэ 4 мүнүүтэ. Үс көбүөргэ 65 килийааһыннаахтарга кыайан итистэ Нам бөҕөһө Айаал Сипсеп. Николай Ефимов. Тимур Андреев Түргэн спортивный клуб, Дмитрий Кайментинов Аллайыха ыҥырыллаллар үс көбүөргэ Егор Находкин, Вильян Иванов бэлэмнэнэллэр. Охсуһууга даҕаны бэйэтин холонооччу Россия таһымыгар киирсэр уол. Уу атаабыт таһаттара түргэтиттэн. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан ис дьыала министерствотын бөҕөһө Алексей Кириллин. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Саха Республикатын спордун маастара Нам баһаарына охранатын подполковнига Николай Парников уонна ис дьыала министерствотыттан Рустам Захаров, Максим Припузов, Афанасий Андросов бэлэмнэнэллэр. Кыһыл муннуктан таххыбыт спорт маастара подполковник Николай Парников сүүрбэ сыллаах бастакы турнир чөмпүйүөнэ, 21 сыллаах иккис турнирга 16 киһиттэн боруонса мэдээллээх. Манчаары Баһылай Спартакиадатын үрүҥ көмүс уонна боруонса призера, Саха Республикатын 4 төгүллээх чөмпүйүөнэ, 5 төгүллээх боруонса призера. Дьэ гынан Саха аатырбыт хапсаҕайдьыттан биирдэстэрэ Николай Парников бу көбүөргэ кыһыл муннуктан таҕыста. Утассааччыта ис дьыала министиэристибэтин бөҕөһө Николай Парников Захаров. Билинни киисэйдэр бу яһаҥа аҕыс баҕыс киисэриттэн кини хоҕотох маастар ытыктабылаах бэтэрээннэр битэр хэттэн киилээдилэ. Онон ыйаһан лидерэ диэххэ сөп. Но блин, эдэр бэтэрээннэр таххаллар. Николай Парниковтан лаппа эдэр бэтэрээннэр тахан бу туста сылдьаллар. Аны уойбут Николай Парников экзаменнир эдэр бэтэрээннэри. Диан сэттэ киилэҕэ гражданскайдар 34 буолан тустубуттарыгар иккис эргииргэ Айхал Слепцов, Уйбаан Степанов Дьааҥы Уус Алдан уолаттара киирсэллэр. Күрэхтэһииттэн иккитэ кыайтарбыт туоруур. Хапсыыны кыайда Хакайрын спордун маастара Николай Парников. Бастакы турнир чөмпүйүөнэ, иккис турнир боруонса призера. Ол кэмҥэ А көбүргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан Уйбан Ыстапанов Уус Алдан. Аҥырыллаллар Артем Майзик Аллайыаха, Ньургун Семенов университет, Ыстапан Анисимов, Николай Артур Парников Слепцов бэдэ бэлэмнэнэллэр. кылааһын көрдөрдө. Кыайыны хуруннай иккис курукка Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Максим Перепузов, Ис дьыала министиэристибэтэ, Блин кирилде Афанасий Андросов, Рустам Захаров Уус Алдан баһаарынай сулууспата. Афанасий Андросов. Бэлэмнэнэллэр бу көбүөргэ 75 килэлээх силовой структура бөҕөстөрө Вадим Винокуров, Максим Иннокентьев бэлэмнэнэллэри. Кыһыл муннуктан Андрей уонна Үөһээ Бүлүүттээх Чурапчылаах физкультурнай дьыала министерствотын бөҕөһө Максим Припузов. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар 75 килэлээх силовой структура бөҕөстөрүгэр иккис эргииргэ Вадим Винокуров үлэлии хамсыырыы тэрилтэ. Айдын Гаврильев, Гаврил Сивцев бэлэмнэнэллэр. Өскөбүөргэ Егор Находкин Дьааҥы уонна Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Чурапчы устудьуона спорт маастара Вилиян Уйбунов былырыыҥҥы турнир 65 киилэҕэ 62 киһиттэн чөмпүйүөнэ, өрөспүүбүлүкэ эдэрдэрин үрүҥ көмүс призера, Универсиада боруонса призера, Савелий Оконешников бирииһин чөмпүйүөнэ. Валерий Гоголев Сбербанк картата көһүннэ. Инньэ гынан Сбербанк картатын бүтэрбит бөҕөс Валерий Гоголев кылаабына судьуйа Григорий Антонович Захаровтан кэлэн ыларгары этэбит. Валерий Гоголев билэ дьонноро эмиэ тэҥ киниэхэ. Иккис курукка 75 килэ бу көбөргө киирдилэр. Ильян Уйбанов Вадим Винокуров Иннокентий Хаҥалас хапсаҕайын 34 киһитэ чемпиона, Иннокентьев Максим чемпиона, МЧС. хапсаҕайын икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера. Ол кэмҥэ А көбөргө хапсыыны кыайда. Ыраах Аллайа улууһун бөҕөһө Мэҥэ Хаҥалас Харат спортивнай оскуолалаах харатыгар тустуу оскуолатын ааспыт Артем Майзик. Аҥарыллаллар Ыстаппаан Анисимов, Акату, Артур Слепцов, Дьокуускайдаа Пиэт Игорь Горохов, Александр Степанов бэлэмнэнэллэр. Күөх Харитина хотторон иһэр. Бу эдэр уоттар кисе айдаллар 15 килэ. Иккис куруктара. Тэбэн көрдө. Эккарытан атахтаан көрдө. Кыһылга эрэттилэр. Көмөлөөх тустуоттен Эритини тэннээн күөх кыайан иһэр. Күөх эмиэ дьүктүйдээн эрэр. Инициатива ылан бу тактический ход диэн бастакы хамсанаан киһи көмүскэнэр. Вот тутуһан тураллар, биримэлэр баран иһэр. Егор Находкин Дьааҥы уонна Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Чурапчы студены спорт маастара Вильям Иванов Былырыыҥҥы 65 киилэҕэ 62 киһиттэн чөмпүйүөнэ. Оу, все, это Хапсыыны кыайда Саха Республикатын спортун маастара былырыыҥҥы 62 киһиттэн чөмпүйүөн Вильям Иванов. Үөһээ Максим Никитьев кыайда. Эй! Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан ыксаллаах быһыыга-майгыга үлэлиир хапсыыр кэмитиэт бөҕөһө Максим Иннокентьев 75 килийаһын Айдын Гаврильев эмиэ бу кэмитиэт бөҕөһө Гаврил Сивцев Хаҥалас баһаана хараанатын байыаһа Альберт Павлов Александр Тимофеев бэлэмнэнэллэр. Ыскаверга ыҥырыллаллар Арсен Анюха Сунтар, Дьаакап Еремеев Бүлүү тоҕуһа, Александр Иванов, Юрий Горохов бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ хапсыһыны кыайда Кыһыл муннуктан Аграрно-техническэй университеттан Ыстаппан Анисимов. Игорь Горохов, Аграрно-технический университет, Максим Гаврильев, Александр Степанов Дьокуускай ыҥырыллаллар. Ойусхан Жирков, Гаврил Владимир Васильев бэлэмнэнэллэр. Баана бая. Максим Гаврильев сразу көбөр тутунулла. Төбөтүн тутта, илиитин холбообото куттаран кэбистэ. Ото тарбахтаһала тарбахтаһаллар. Бу көбөр тутун ылан инициативаны ылан хэрэтии бэрдэрдэ. Билем же күөх атакылана. Дьэ саҥа аттар. Айдын Гаврильев ыксаллаах быһыыга-майгыга үлэлии хамсыыр Ааттар кэмитиэт уонна тахалларыгар Хаҥалас маннык Баһаана киһилигэ улууспатыттан элбэх Гаврил прием Сивцев көрдөрөн, Уус Алдаҥҥа элбэх Иннокентий хамсаныыны Халдеев республика оҥорон турнирын чемпионэ. сылбах кыайыыны итиэн көрдөрүөхтэрин наада эдэр уолаттар. Гаврил Сивцев биир улахан ситиһиитэ күүстээх ылдьым бирииһигэр Аны биһи уолаттар хапсыһыыта турабыт. чемпион буолан Эртиинэ хотторон Федосия иһэбит Хаҥалас Васильевна уола уонна Габышеваттан матаһыыкылынан турабыт туһугар. наҕараадламмыта. Туур кэтэһэр буолаа дии. Иттэбэн көрөр. А көбөргө 57 киилэҕэ Игорь Горохов, АГАТУ, Александр Степанов Дьокуускай Коробкатын киисэ көрдүүр дьаллар. даҕаны тохтуох. Кэтиибэсэ сыһа тэптин диэн ити илиитин өрүстэ бэйэ-бэйэни баар буолуохтаах. Валерий Гоголев Сбербанк кассата көстүбүтэ кэлэн ылыаххын сөп кылаабына судьуйаттан. Валерий Гоголев. Пассажкалаан көрөр. Илиитэ тутан моһунун баһыйтара быһыылаах көх. О кэмҥэ АХБ хапсыыны кыайда Кыһыл аграрно-техническай университеттан Игорь Горохов биһансетта килийаҕын. Аҥырыллаллар Ойусхан Жирков, Горнай, Владимир Васильев, аграрно-техническай университет, Ростислав Степанов, Эдуард Такуев бэлэмнэнэллэр. Защита бараалар кыбы. Оли прием оҥорор тугу хуклаха. Хамсаныыта. Бириэмэтин көрөр. Шубадик тэбэһэтирдаана. Инне атахха көрдөрөн матевиханаан. Атаҕын бырахпытын кэннэ. Илити илиити тардар. Шубада тардар дии. Уһун тапыдан иннин атаҕын үсүдүк О кэмҥэ ыс көбөргө хапсыыны кыайда, күөх муннуктан Бүлүү тоҕуһуттан Яков Еремеев. Аҥарыллаллар Александр Иванов, Уус Алдан Юрий Горохов Дьааҥы, бэлэмнэнэллэр Аркадий Киркорьев, Евгений Васильев. Уонна илиити тутан кэгэ. Киһитин үлэлэппэт. Биир тактический вариант. Бохонноон о засыта Хапсыыны кыайда Күүстээх алдьын матаһыгылар хаһайына улахан дьоҥ энигэнте халдыйа республика турниры чемпиона Гаврил Сивцев Хаҥалас баһааны охранатын байыһа. О кэмҥэ А көбөргө хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан Уйусхан Жирков Горнай улууһа. А көбөргө ыҥырыллаллар Ростислав Степанов Горнай, Эдуард Тапыев Хаҥалас, Дьулустан Уйбанов, Олимпий Васильев бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ киирдилэр Альберт Павлов, Дьокуускай баһаана хараната, Александр Тимофеев, УФСИН, Уйбаан Эверстеп, Александр Захаров бэлэмнэнэллэр. Альберт Тимофеев Көхмөнүттэн киирдэ эдэр бөҕөс уонна Александр Тимофеев Упсин. Мастер спорта по самбо. Бу көхмөртөн тустар уол. Самбист уол бэйэтэ. Онно бу хапсаайга киирэн холонон киирсэ Хапсыыны кыайда. Бу көбүөргэ Кыһыл муннуктан Дьокуускайда баһааны охрана байыһа Альберт Павлов. Альберт Павлов кыайыны этистэ. Аҥырыллаллар Уйбаан Эверистэ, Нам баһааны охраната Александр Захаров ыксаллаах быһыыга-майгыга үлэлиир хамсыыр кэмитиэт. Оруоһун туһанан Ион Тимофеев, Алексей Данилов бэлэмнэнэллэр. Кейта хабаттаһадан аннытыгар киирэн биэрдэ. Ыйаанын кыайбата. Дьэ, Иван Эверстов уонна Александр Захаров киирдилэр Дьааҥыттан көбүөргэ. тардыылаах Горнай бөҕөһө Ростислав Степанов кыһыл муннуктан тустар, утарсааччыта Хаҥалас хапсаҕайдьыта Эдуард Тапыев. Бу көбүөргэ 75 киилэҕэ силовой структура бөҕөстөрүгэр Уйбаан Эверстов Нам, Александр Захаров ыксаллаах быһыыга-майгыга кэмитиэт хапсыһаллар. Ыс көбүөргэ Александр Уйбунов Уус Алтан, Юрий Горохов Дьааҥы киирсэ сылдьаллар 65 киилэлээх эр дьоннорго. Хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан Ростислав Степанов Горнай улууһа. Аҥырыллаллар аа көбүөргэ Дьулустаан Уйбунов Мэҥэ Хаҥалас уонна Кэбээйи Мукучутун Хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ оскуола үөрэнэр Олимпий Васильев ааспыт сайын Горнайга ыытыллыбыт Манчаары Баһылай 21 спартакиадатын ыччаттарга боруонса призера Олимпий Васильев күөх муннуктан таххан иһэрин бэлэмнэнэллэр Айсен Никифоров, Владимир Николаев. Бэҕэһээ 162 бөҕөс тустубута. 162 бөҕөстөн бастыҥ хапсаҕайдьыт үрдүк аатын ылбыт Чурапчы бөҕөһө Анатолий Сивцев хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастарын нуорматын 100% толордо. Ынырык үчүгэйдик атахха киирэн баран бу киитин оу дьэ атахпыт уйбата. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан ыксаллаах быһыыга-майгыга кэмитиэт эппиэттээх үлэһитэ Александр Захаров Эттон Ескилэ ыйааһын. Ыҥырыллаллар Ион Тимофеев ис дьыала министиэристибэтэ, Алексей Данилов ыксаллаах быһыыга-майгыга үлэлиир-хамсыыр кэмитиэт, Егор Иовлев, Прокопий Николаев бэлэмнэнэллэр. Дьэ, ымбыды уонна ымчыыс бөҕөстөрө киирдилэр. Ион Тимофеев уонна Алексей Данилов. Уус Алдан бөҕөһө Александр Уйбанов. Дьэ, тугу көрдөрөллөр? 65 килэҕэ 69 киһи тустарыгар иккис эргиирбит үс көбүөргэ халгыы барар. Аркадий Григорьев, Нам, Евгений Васильев Түргэн спортивный клуб ыҥырыллаллар. Евгений Кычкин, Валерий Федоров бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда А көбүөргэ күөх муннуктан Манчаары Баһылай 21 патриаратын ыччаттарга боруонса призера Олимпий Васильев Кэбээйи Мукучутун Хапсаҕай оскуолатын иитиллээччитэ ыҥырыллаллар Айсен Никифоров Бүлүү, Владимир Николаев Ньурба, Ариан Алексеев, Дмитрий Уопутов бэлэмнэнэллэр. Уонна движение оҥорор ити киһитин дьугуйан куттуур. Аркадий Григорьев Нам улууһа, Евгений Васильев Түргэн спортивный клуб киирдилэр. Евгений Кычкин, Валерий Федоров бэлэмнэнэллэр. Сэрэтии көххө биэрдилэр очко кыһылга. Уоттар киирсэн эрэллэр дьэ. Муоспун кыйыр эбиппин балаатыйан кыһыл хонноон тыллар сүнтүн ыламма били хонноон да көһү киһитин ыгар бу туора тахтаан көрдө эмиэ хонноон тылла дьэ онно абый гурус бүрүмэ барыта хонноон та оккон баран бу оу ханнара диэки кэтэттии быһылах алҕас буолааччы. Үскэбэргэ хапсыыны кыайда Эҥсиэли хочотуттан Нам бөҕөһө Аркадий Григорьев 69 бөҕөстөөх 65 килэ ыйааһын. Аҕырыллаллар Евгений Кычкин уонна Валерий Федоров иккиэн Максим Кирович Амосов аатынан норуоттар доҕордоһуулар уордьаннаах Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет. Гаврил Лебедев Егор Киперев бэлэмнэнэллэр. Аҕалаатылар. Кыһыл лаппа маһа А көбөргө хапсыыны кыайда кыһыл муннуктар Бүлүү бөҕөһө Айсен Никифоров 57 килэ ыйааһын. Аҕырыллаллар Арыйаан Алексеев Ньурба, Дмитрий Опытов Чурапчытаа физкультурнай институт, Алексей Максимов, Михаил Степанов бэлэмнэнэллэр. Илиитин лаха сөбөтө. Атааран кэбистибит. А көбүөргэ 34 бөҕөстөөх 57 киилэ гражданскай дьонноро. Бу көбүөргэ 40 бөҕөстөөх 5 киилэ Балтараа мүнүүтэ хаалла. Силовой структура бөҕөстөрө. Оттон үс көбүөргэ 69 бөҕөстөөх 65 киилэ гражданскайдара. Оҥораата чуо туора хабыйан. Бүгүн барыта 257 бөҕөс тустар. Бэҕэһээ уонна бүгүн 419 бөҕөс. Аҕуотаратыс көбөргү сүз токтаабыттарын истэн токтуу Хапсыыны кыайда күөх муннуктан Валерий Федоров университет 65 киилэ. Аҕырыллаллар Гаврил Лебедев Абый, Григорий Никифоров Ньурба, Алексей Канаев, Владислав Васильев бэлэмнэнэллэр. Оттабат. Ким кыайан ким хотторон. Хапсыыны кыһыл муннуктан Ариан Алексеев Ньурба кыайда, Биһасетти Кирияһын Ага Алексей Максимов Уус-Алдан, Михаил Степанов Горнай ыҥырыллаллар, Анатолий Лукинов, Сергей Егоров бэлэмнэнэллэр. Апа. Онаата ньалдьа атахы кииратаата. Сүбэ күн аҕал. О, быстыылыы бара була. Алексей Максимов Уус-Алдан, Михаил Степанов Горнай Акабирга таққаллар. Би бигге. Да көх кыйын манна. Убалайна. Кыл тур оҥорон уон күнэ қалла. Сүйінтен олла турда коттарда бие күнэ қал. Аха. Үспейдәті була. Көртәһә таран биба. Аны була не бие күнэ кабытыр. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда Ис дьыала министиэристибэтин бөҕөһө Ион Тимофеев 75 киилэ ыйааһын. Аҥырыллаллар Егор Иовлев Син, Прокопий Николаев Бүлүү баһаарыа хараната Серж Соловьев, Василий Борисов Бэлэмнэнэллэр. Күнэ кабытыр херити. Көбө таары херити бэрдэрет кыйыналла. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан Горнай бөҕөһө Михаил Степанов Акөбөги кидлер. Аҕырыллаллар Анатолий Лугинов Уус-Алдан Егор Иовлев Анаабыр Уйбаан Тимофеев Мирон Дьяконов бэлэмнэнэллэр. Николаев Бүлүү баарна чаан. Күөх муннуктан таххан иһэр Анаабыр бөҕөһө Сергей Дьөгүөрэп аҕыйах хоруктааҕыта Хаҥалас хапсаҕайа 25 гран-при Егор Иовлев Упси 37 киһиттэн чемпиона буолан убаһа уонна саха хайына. Үөһэ Бүлүүтээҕи Манчаары Патриархын ыччаттарга призера, Чурапчыга Чахыт таас хапсаҕайа республика призера, Чурапчы улууһун улахан дьоҥҥо чемпиона Сергей Дьөгүөрэп Анаабыртан күөх муннуктан кыайан этистэ. Быйыл хапсаҕайын 37 киһиттэн чемпиона. Бәйті қолынан Аҥырыллаллар Уйбаан Тимофеев Уус-Алдан уонна успуорт маастара Милон Дьяконов Кэбээйи. Кирилл Кузьмин, Алексей Андреев бэлэмнэнэллэр. Говорен кыттар булана бәтер эреллэх бөҕөс булла. Уйбаан Тимофеев Уус-Алдан, Милон Дьяконов Кэбээйи Акыбырга аҥырыллаллар. Күөх муннуктан таххан иһэр Кэбээйи улууһуттан Сахалыттан успуордун маастара Сергей Республика чемпиона Мирон Дьяконов. Бары хапсаҕай баһалаабыт уоттар. Да харат форма көҥүллэммэт, халлаан күөх форманнан киирэҕин. Манна муода көрдөрүүтэ буолбатах. Мода инженер. Ирдэбилгэ эппиэттиир кыһыл уонна халлаан күөҕэ форма. Киирэн көрдө. Арый тэччи. Опа, бу кииде көрү. Кылбыр Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Сим бөҕөһө Егор Иовлев. Аҥырыллаллар бу көбүөргэ Серж Соловьев, Быһыр сулууспа Дьокуускай, Баһылай Барыыһап, Аллайыаха баһаарынай сулууспа, Рустам Машарипов, Александр Барыыһап бэлэмнэнэллэр. Блин, Серж Соловьев киирэр, уна Василий Борисов, Аллайыха, баһарна жаһан. Бая. Өссө холобуй өптө тиийии сүлээс кудуу көрүннэ уол. Бу кэбиэргэ хапсыаны кыайда күөх муннуктан Аллайыхаттан Баһаана Хараана Байыһа Баһылай Барыһап 75 килэ ыйааһын. Барыһап кыайда. Ол кэмҥэ үс кэбиэргэ хапсыаны кыайда Кыһыл муннуктан Гаврил Лебедев Абый улууһа. Рустам Машарепов. МБД. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Россия Академия спордун маастара Рустам Машарипов, Ис дьыала министиэристибэтэ Собор байыһа Амма баһаарына хараныта Дмитрий Спек, Вячеслав Титов бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ Алексей Канаев Өймөкөөн, Владислав Васильев Кэбээйи Мучута ыҥырыллаллар. Ян Готовцев, Айаал Колесов бэлэмнэнэллэр. Элбэх абсолютнай МБД абсолютнай кыайыылааҕа Элбэх турнирдар сүрүннэрин кыайыылааҕа Рустам Машарипов. А көбөргө хапсыыны кыайда Кэбээйи хапсаҕайга оскуолатын иитээччитэ Академия спордун маастара Мирон Дьяконов. Аҥырыллаллар Кирилл Кузьмин Хаҥалас, Алексей Андреев Мега Хаҥалас, Анатолий Григорьев, Христофор Слепцов бэлэмнэнэллэр. Борсуккуна маамата тиибулаах. Тууру Рустам тууру көрдөрөр. Киһитин настроен ыһан кэбэр буолаа дигана. Бу каберга кыһыл муннуктан Манчаарыс Патриархын үрүҥ көмүс уонна боруонса призера, Аха Республикатын 2021 сыллаах чемпиона, Ис дьыала министрин түһүлгэтин икки төгүллээх абсолютнай чемпиона Рустам Машарипов Ис дьыала министиэристибэтэ кыайыыны итистэ. Аҕырыллаллар Саха сирин спордун маастара Дмитрий Эспек Хаҥалас, Икки мастыны чугас сылдьаллар эбит дьэ. Баһаана гранатын байыастара Үһүс курукка көрсөхтөрүн сөп эбит. Бэлэмнэнэллэр. Билин кыһыл муҥутан Хаҥаластан Эспек Дмитрий Хаҥалас баһаана байыа уонна Титов Владислав Владислав Васильев Эмэ Хаҥалас Горнайга тылыбыт Бэбэлэрин Манчаары Баһылай кисэллэр эбит. 21 Титов патриархын Владислав ыччаттарга Хаҥалас үрүҥ көмүс призера. Эми баһана чааска икки Ол кэмҥэ икки киирдэ эбит. Саха Республикатын чемпионатыгар ыйааһыныгар Уота. тоҕуһанаҕас киһиттэн иккис миэстэни Уота ылбыт. бэбэлэрин кытта Бырааттын аҕамыһыннар республикатаатын дьиндэрин абсолютно Баһаар хуох чемпиона. биримедиэр бэбэлэрин кытта Аандыкаҕа эчилэр Юрий буолуохтаахтар, Васильев киисэр буолуохтаахтар республикатаатын хамсаайга. абсолютно чемпиона Дмитрий Онон Испек бэбэлэрин таҕыста. чот Кини күбүлэр утары уолаттар. күөх муннуктан бииргэ үлэлиир табаарыһа Хаҥалас Баҕана хараныттан Вячеслав Тиитэп. Хапсыыны кыайда республика тоҕуһан киитэн үрүҥ көмүс призера Эби кыайар диэн бырааттын аҕыһына биэрдэ ыла. абсолюта чемпиона Дмитрий Эспек Хаҥалас. Дмитрий Эспек Аҥарыллалла Дьулустан Николаев ыксаллаах быһыыга-майгыга үлэлиир хамсыыр кэмитиэт Юрий Кисапонтов Хаҥалас баһаарынайа хараната Михаил Никифоров, Александр Макаров бэлэмнэнэллэр. Бу кабергэ 75 килэлэр икки килэлэрин бүтэн кэнниттэн эр дьоннор 65 килэлэрин Эһэри кытта бииргэ булбут силовой структура бөҕөстөрө киирсиэхтэрэ. СК Түргэн клубка кэлэн эчилдин. Киэһэ таҥартан эрчэбин Триумф залыгар. Дьолустаан Николаев, Юрий Ксенофонтов бу кабергэ таҕыстылар 75 килэҕэ силовой структура бөҕөстөрө 4 киһи. Эрчэбин. Иккитэ кыайтар икки сэргиир бара турар. Кэлэн эчиллиэхтэн сөп. СК Түргэн. Дьэ, тустууну сүтүк көрүн. Манта киэһэ күүстээх киһилэр буолуохтара. Ой, бардык. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан Владислав Васильев Кэбээйи Мукучута Манчаары Баһылай 21 патриархын ыччаттарга үрүҥ көмүс призера. Аҥырыллаллар Ян Готовцев Уус Алдан Айаал Колесов Мега Хаҥалас Аскалон Федотов Чаҕыл Чуутирин бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан Дьулустаан Николаев ыксаллаах быһыыга-майгыга үлэлиир хамсыын кэбитиэт. А көбүөргэ хапсыыны кыайда Күөх муннуктан Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Алексей Андреев. А көбүөргэ ыҥырыллаллар Анатолий Григорьев, Мэҥэ Хаҥалас, Христофор Слепцов, АГАТУ, Юрий Ефимов, Евгений Ноев бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ таххаллар Михаил Никифоров, Таатта баһаарынай сулууспата, Александр Макаров, Дьокуускай куорат быыһыыр сулууспата, Александр Скрыбыкин, Степан Макаров бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ хапсыыны кыайда Айаал Колесов, Мэҥэ Хаҥалас, түһүлгэ таҕыстылар Аскалон Федотов, Чурапчытаа физкультурнай институт, Чаҕыл Тютирин, Нам. Бэлэмнэнэллэр Анастасия Яковлев, Сандал Савинов. Өс кэбэргэ хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан Чурапчытаа физкультурнай институт студена Аскалон Федотов. Аҥырыллаллар Анастас Яковлев Бүлүү, Сандал Савинов Үөһэ Бүлүү, Бүөтүр Бөтүрүөп, Валентин Барыыһап бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ Анастасия Яковлев Бүлүү уонна Үөһээ Бүлүүттэн Сандал Савинов киирдилэр. Күөх муннуктан тустар Сандал Савинов Боотулуутта сылдьар Дьокуускай куорат уолаттарын призера Владимир Андрозов бирииһин кыайыылааҕа уонна бырааттыы аҕабыыһыннар республикатааҕы турнирдарын 61 киһиттэн үрүҥ көмүс призера. Дойдутугар Бычырдаан бирииһин призера. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан Дьокуускайдааҕы быыһыыр сулууспа байыаһа Александр Макаров. Александр Скрыбыкин Өймөкөөн, Степан Макаров Чурапчы баһаарынай сулууспатын байыастара. Бэлэмнэнэллэр Петр Сивцев, Максим Дмитриев. Хапсыыны кыайда. Бу көбүөргэ күөх муннуктан Чурапчы баһааны сулууспатын байыаһа Ыстаппаан Макаров. Аҥырыллаллар Аҕа Республиканы спордун маастара Петр Сипсев, Нам баһааны сулууспата Максим Дмитриев, Аҕа Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар Судаарыстыбаннай кэмитиэт. Эдуард Андреев, Сэмэн Тимофеев бэлэмнэнэллэр. Түһүлгэ таҕыста Петр Сипсев. Саха Республикатын боруонса призера, ис дьыала министрин 116 киһиттэн боруонса, 19 сыллаах 79 киһиттэн боруонса медалларын кавалера, Халдея бирииһин республикатааҕы турнирын абсолютнай чөмпүйүөнэ, ыйааһыныгар кыһыл көмүс икки боруонса медаль кавалера, Хаҥалас хапсаҕайын чөмпүйүөнэ, Геннадий Попов бирииһин чөмпүйүөнэ, Роман Цыпандин бирииһин призера Бүөтүр Сиипсэп. Аан бастакы 2020 сыллаах турнирга Бүөтүр Сиипсэп биэһан биир киһиттэн үһүс миэстэни ылбыта. Утарсааччыта Максим Дмитриев Бүлүү хампатыгар ыытыллыбыт Бэстээх Ньукулай республикатааҕы турнирын абсолютнай чемпиона. Ол кэмҥэ ыс кэбиэргэ хапсыыны кыайда, кыһыл муннуктан Бүлүү бөҕөһө Дьэ, эмиэ бырахтылар. Бэрт түргэн кыайын тистэ. Спорт маастара Петр Сипсеп Нам баһаарнай хараната. Ол кэмҥэ А көбүргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Анатолий Григорьев Мегаһаҥалас. Григорьев Анатолий манна кэлэһэр ытар баһаалыста. Валерий Федоров, Вадим Винокуров А көбүргэ ыҥырыллаҕыт. Юрий Ефимов Уус Алдан, Евгений Ноев Хаҥалас А көбүргэ ыҥырыллаҕыт. Валерий Федоров, Вадим Винокуров бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ Эдуард Андреев Дьокуускай баһаана улууспата уонна Хахайрын аатырбыт хапсаҕайдьыта Индия киин куората диэлиги ыытыллыбыт Азия континенын хахаттан аан бастакы чөмпүйүөнэ Эмэн Тимэппиэйэп Саха Республикатын икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, икки төгүллээх призера, Хаҥалас хапсаҕайын чөмпүйүөнэ, Буучугурас Бычырдаан бириистэрин кыайыылааҕа уонна бу түһүлгэ аан бастакы турнирын призера Сэмэн Тимэппиэйэп күөх муннук. Ол кэмҥэ А көбүөргэ 57 килэ ыйааһыннаахтарга Юрий Ефимов Уус Алдан, Евгений Ноев Хаҥалас хапсыһыылара. Кыайыыны тистэ Саха Республикатын спордун маастара, Азия континенын чөмпүйүөнэ, өрөспүүбүлүкэ икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, икки төгүллээх Үрүҥ көмүс призера Эмэн Тимэппиэйэп Үөһэ Бүлүү. Ыс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда күөх муннуктан Балантыын Барыыһап Верхоянскай. Аҥарыллаллар Алексей Парников 2021 сыллааҕы Хапсаҕай Федерациянын Кубогын хаһаайына Нам улууһа Александр Сыромятников Томпо. Айтал Михайлов Росгвардия Андрей Сопронов ис дьыала министиэристибэтэ ыҥырыллаллар. Сапронов Росгвардия уонна Ис дьыала министиэристибэтэ бу көбүөргэ ыҥырыллаҕыт. О кэмҥэ А көбүргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан Хаҥалас хапсаҕадьыта Евгений Ноев. Аҥырыллаллар Валерий Федоров Дьокуускай, Вадим Винокуров Нам. А көбүөргэ бэлэмнэнэллэр сет биэһэн биэс бөҕөстөөх сет 15 киилэ эр дьонноро Тиит Васильев, Уйбаа Хименов. Андрей Сопуронов ис дьыала министиэристибэтэ ыҥырыллар. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан Андрей Сапронов, Сапронов ис дьыала министиэристибэтэ. Аңырыллаллары Саха Республикатын спордун маастара Владислав Лепчиков. Ыксаллаах быһыыга-майгыга үлэлиир хамсыыр комитет Валентин Березкин ис дьыала министиэристибэтэ Александр Пермяков, Андрей Дмитриев бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ кыһыл муннуктан киирбит Владислав Лепчиков Саха Республикатын спордун маастара Кэбээйи Мукучутуттан төрүттээх 97 сыллаах төрүөх. Аҕыйах хонуктааҕыта Хаҥалас хапсаҕай республикатааҕы турнирга 77 киһиттэн иккис миэстэни ылла. 16 сылга Хорватияҕа тыллыбыт аан дойду кумахха тустуутун чөмпүйүөнэ. Кыайыыны тистэ А көбүөргэ Кыһыл муннуктан Валерий Федоров, Дьокуускай. А көбүөргэ бөҕөстөрбүт бөдөҥүүллэр. 75 киилэҕэ ыҥырыллаллар Тит Васильев Нам, Уйбаа Химиэнэп Чурапчытаа физкультурнай институт. Арвидас Никифоров, Андриан Луковцев бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Хапсаҕай федерациятын кубан хаһаайына Алексей Парников Нам улууһа. Айаал Паселискай Дьокуускайдаай педколледж, Уруп Николаев Сунтаар ыҥырыллаллар. Уйбаан Максимов, Андрей Щербак бэлэмнэнэллэр. Тиит Васильев Нам уонна Чурапчыга чочулла сылдьар Кэбээйи Мукучутуттан төрүттээх Хахай спордун маастара былырыыҥҥы түһүлгэ 75 килэҕэ 73 киһиттэн чөмпүйүөнэ Уйбаан Семенов хапсыһаллар А көбүөргэ. Инньэ гынан атастыы доҕостуу Уйбаан Лепчиков Уйбаан Семенов уонна Владислав Лепчиков икки көбүөннэн туста сылдьаллар. Кыайыны тистэ Уйбаан Семенов былырыыҥҥы түһүлгэ чөмпүйүөнэ. Чурапчытаа физкультурнай институт. Аҥырыллаллар Адвидас Никифоров Горнай, Андриан Луковцев Чурапчы, Артемий Уйбунов, Сергей Каратаев бэлэмнэнэллэр. Кыайыны тистэ Кыһыл муннуктан Владислав Левчиков Хорватияҕа ытыллыбыт кумахха тустууга аан дойду чөмпүйүөнэ. Александр Пермяков, МЧС Андрей Дмитриев УФСИН ыҥырыллалларын Григорий Федотов, Эрчим Ефимов бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ кыһыл муннуктан таҕыста 2021 сылга Горнайга ытыллыбыт Манчаары Баһылай 21 ыспатыгыйааратын ыччаттарга боруонса призера Арвидас Никифоров Горнай улууһа. Утассааччы Чурапчы бөҕөһө Андриан Луковцев. Артемий Иванов, Сергей Каратаев бэлэмнэнэллэр. Арвидас Никифоров Манчаарыс патриаратыгар сеттон килэҕэ 21 бөҕөстөн боруонса мэдээли кэппитэ. Арвидас Никифоров Манчаары боруонса призера Горнай уонна Андриан Луксов Чурапчы бүтэһик хамсаныыларын телевизорга көрөллөр. 75 килэҕэ А көбүөргэ эр дьоннорго гражданскайдар Тер. Ыскаберга қапсыны Николаев Ойбан Мақсымап Андрей Щербак Уус Алдан бөҕөстөрө ыскаберга киирэллэр. Бу 65 килияһын. Дархани приготовится Дархан Игнатьеву Баттагок Батулзил Монголия. Қапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Манчаары боруонса призера Арвидас Никифоров Горнай. Артемий Иванов Түргэн спортивный клуб, Сергей Каратаев Бүлүү ыҥырыллаллар. Петр Бетюнскай Аял Будаков бэлэмнэнэллэр. Артемий Уйбунов, Сергей Каратаев. А көбүөргэ күөх муннуктан таҕыста Азия оҕолоро норуоттар икки алтыс спортивный оонньуу хапсаҕайга хакалартан хоҕотох чөмпүйэнэ. Бүлүүгэ тыллыбыт хапсаҕай республиката ыһыаҕын хаамай бастыҥ хапсаҕайдьыта үрдүк аатылбыт Сергей Каратаев киирдэ күөх муннуктан. Утассаачыта Түргэн спортивный клуб бөҕөһө Артемий Уйбанов. Ыйааһын аайы иккилии бөлөх гражданскайдар уонна силовой структура бөлөхтөрүгэр бастаабыттар чемпион үрдүк аатын былдьаһыахтара, бөлөхтөрүгэр иккис буолбуттар боруонса медали кэтиэхтэрэ. А көбүөргэ хапсыыны кыайда Сергей Каратаев Бүлүү. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан УФСИН бөҕөһө Андрей Дмитриев. А көбүөргэ ыҥырыллаллар Бүөтүр Бөтүүнүскэй Чурапчы, Айаал Булдаков Будаков Уус Алдан, Сандар Кривошапкин, Максим Гермогенов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар 75 килэлээх силовой структура бөҕөстөрө Григорий Федотов Уус Алдан баһааны хулуспата, Эрчим Ефимов Муома Саханептегаз бөҕөһө, Валерий Новгородов, Семен Атласов бэлэмнэнэллэр. Күрэхтэһиибит туох да тохтобула суох барар. Инньэ гынан команда фестиваллар, тренердэр, бөҕөстөр, күндү ыалдьыттар бириэмэ булан иккис мэндиэмэҥҥэ баар остолобуойга таххан аһыы сылдьыҥ. Хапсыыны ыскаберга кыайда Уус Алдан бөҕөһө Иннокентий Халдеев бирииһин призера Уйбаан Максимов. На ковер ыс приглашается Дархан Игнатьев Чурапча, Баттагок Батулзил Монголия. Тимур Васильев Тиргел Наговицын бэлэмнэнэллэр. Дьэ, Чурапчыттан Дархан Игнатьев уонна Чурапчытаа физкультурнай институту 2019 сыллаахха бүтэрэн, билигин Монголия Народнай Республикатын физика культураны спортка министерствотын сүрүннүүр исписэлииһинэн үлэлиир, сахалыы олоҕо үчүгэйдик саҥарар, арас Монголия спордун көҥүл тустууга маастара Баттагок Батулзил киирдэ. Баттагок Батулзил Чурапчыга 19 сыллаахха үөрэнэн бүтэрбитэ. Инньэ гынан билигин Монголияҕа үлэлии хамсыыр, Россияҕа кэлэр Арас Монголия сүүмэрдэммит хамаандатыгар бэрэстэбиитэл быһыытынан сылдьар нууччалыы даҕаны олох үчүгэйдик саҥарар буолан хапсыыны кыайда. А көбүөргэ күөх муннуктан Уус Алдан бөҕөһө 75 килэҕэ Айаал Бутаков. Сардар Кривошапкин Хаҥалас, Максим Гермогенов Нам ыҥырыллаллар. Рустам Прокопьев, Егор Герасимов бэлэмнэнэллэр. Кыайыны ситистэ Баттагок Батулзил Монголия баатыра. Монголия спордун көҥүл тустууга маастара. Чурапчыта физкультура институт выпускнига. Тимур Васильев Чурапчы, Эсергал Наговицын Кэбээйи ыҥырыллаллар. Сергей Николаев Кэбээйи Бергиргэ сынньанар. На ковер приготовится многожаем ветеранам до 70 килограммов. Шамиль Магомедов, Республика Дагестан, Николай Астерельдин, Кангаласский район. Тимур Васильев Чурапчыта физкультура институт уонна Кэбээйи Мукучутун Хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ буолан Россия армиятыгар десантнай хэриилэргэ воздушный десантнай хэриилэргэ хулууспалаабыт Чиргэл Ноговицын таҕыстылар. Ыс кэбэргэ хапсыыны кыайда Кэбээйи Мукучутун Хапсаҕайга оскуолатын тилээччитэ Россия армиятыгар воздушно-десантные войска сулууспалаан кэлбит Чиргэл Ноговицын. Бу оскуолаттан Сергей Николаев Бергиргэ һынньанна. На ковер ыс приглашается многоуважаемые ветераны до 70 килограммов гражданские. Шамиль Магомедов, Республика Дагестан. Уонна Хаҥаластан Саха Республикатын спордун маастара, республика чемпиона Хаҥалас хапсаҕайын икки төгүллээх призера, Уус Алдан Иннокентий Халдеев бирииһин чемпиона Николай Астрельдин. Шамиль Магомедов Паха иһигэр кэлбитэ ыраатта. Хара үлэһит. Инньэ гынан оҕо эрэ сылдьан тустубутум, инньэ гынан билигин туох да суох диир. Билигин Уус Ньараҕа олорор. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан Эрчим Ефимов Муома Саханефтегааһын бөҕөһө Валерий Новгородов Нам баһаарынай сулууспата, Семен Атласов Саханефтегаз ыҥырыллаллар, Юрий Васильев, Павел Павлов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара, республика чемпиона Николай Астрельдин Хаҥалас. Аҥарыллаллар Россия успуордун, Саха Республикатын спордун маастара Аял Павлов Чурапчата физкультурный институт, Россия спордун норуоттар иккардына кылаастаах маастара, Саха спордун маастара Александр Петицын Мэҥэ Хаҥалас. Николай Иванов, Василий Оконечников бэлэмнэнэллэр. Манна кимнээх иһиллэр да буду? Көрбүт киһи баарын. Апоня! Кимнээҕий? Сандар Кривошапкин кыайын иһитиспитэ. Ааспыт сыллааҕы турнир Үүтбэкэ киһиттэн абсолютнай чемпиона Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү А көбүөргэ кыһыл муннуктан таҕыста. Кини утары Дьокуускайдааҕы физкультурнай институт иккис курсуга үөрэнэр Хунтаар бөҕөһө Егор Герасимов киирдэ. Петр Павлов, Эрэл Сивцев бэлэмнэнэллэр. Рустам Прокопьев Былырыыҥҥы түһүлгэ абсолютнай чөмпүйүөнэ, Намҥа биир ньыгыл Россия АХР-тааҕы халаатын түһүлгэтин абсолютнай чөмпүйүөнэ, Таатта Уус Тааттатыгар Геннадий Попов бирииһин абсолютнай чөмпүйүөнэ, Үөһээ Бүлүүгэ Бучурас бирииһин абсолютнай чөмпүйүөнэ, Кубок биэс төгүллээх хаһаайына, Манчаары Баһылай 21 патриаратын боруонса призера, Саха Республикатын алта төгүллээх призера, Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх чемпиона. Егор Герасимов Сунтаар Республика ыытыллар бары күрэхтэһиилэргэ көҥүл тустууга да хапсаҕайга да барытыгар кыттар эрчимнээх бөҕөс Егор Герасимов. Ол кэмҥэ аҕа аатырбыт бөҕөстөрө Айаал Уйбанов, Александр Петицын кытаанах киирсиилэрэ ыскэбиэргэ бара турар. Былырыын 70 килийааһыннаахтарга Айаал Павлов 70 киһиттэн чөмпүйүөн үрдүк аатын ылбыта. Буолаттар быйыл Хаҥалас хапсаҕайа 2 тыһыынча кыһыллааҕы Гран При 25 турнирыгар Таатта уола Николай Иванов кэнниттэн Александр Петицын иккис, Айаал Павлов үһүс миэстэни ылбыттара. Онтон ыла ый аҥаара ааста. Туох уларыйыы буолбутун бу хапсыһыы көрдөрүөҕэ. Айаал Павлов дуу, Александр Петицын дуу? Акадий ким кыайда? Акадий. Ким кыайда? Хапсыһыыны Валерий Новгородов Нам баһаарынай охраната кыайда. Юрий Васильев Таатта, Павел Павлов Өймөкөөн баһаарынай охранатын байыастара таххаллар. Бэлэмнэнэллэр 65 килэлээхтэри. На ковер бу приготовиться борцам веса до 65 килограммов. Борцы силовых структур. Ан Дужон, служба спасения Якутск, Дьулустан Слепцов, судебные приставы. Ан Дужон быыһыыр сулууспа Дьокуускай, Дьулустан Слепцов, судебный пристав бу көбүөргэ бэлэмнэниҥ. Хапсыыны кыайда Россия спордун норуоттары кынна кылаастаах маастара, Саха Республикатын спордун маастара Александр Петицын Мэҥэ Хаҥалас. Аҥырыллаллары Николай Иванов, Саха спордун маастара Таатта, Василий Оконешников, Саха Республикатын спордун маастара Уус Алдан, Уйбаан Оһукап, Яков Яковлев бэлэмнэнэллэр. Каһыл муннуктан Саха Республикатын 18 сыллаах биэрэбэй нүөмэрдээх спортсмена Николай Иванов киирдэ. Ол кэмҥэ хапсыыны кыайда былырыыҥҥы түһүлгэ 22 киһиттэн абсолютнай чемпиона Рустам Прокопьев Үөһэ Бүлүү. Аҕырыллаллар Россия спордун маастара Петр Павлов Уус Алдан, Эрэл Сивцев Уус Алдан, Николай Гоголев, Виталий Шишигин бэлэмнэнэллэр. Былырыыҥҥы иккис турнирга Николай Иванов кыһыл муннуктан киирбит Таатта маастара 80 килэлээх ыйааһыннаах ветераннарга 16 киһиттэн боруонса медали тэппитэ. Оттон Василий Оконешников былырыын 70 килэлээх ветераннарга 16 киһиттэн эмиэ боруонса медаллаах. Инньэ гынан былырыыҥҥы түһүлгэ боруонса медалистара Николай Иванов, Василий Оконешников үс көбүөргэ көрсөллөрү. О кэмҥэ А көбүөргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Юрий Васильев, Таатта баһаарынай охранатын байыһа. На ковер Б приглашается борцы весом до 65 5 килограммов мужчины силовых структур. Андужон, служба спасения Якутск. Какая платит? Он мучил. Дьулустан Слепцов, судебный пристав. Василий Пахомов, Егор Старостин бэлэмнэнэллэр. Погода. Петр Павлов Россия спортун маастара Уус Алдан түргэн кыайыыны ситистэ А көбүөргэ. Аҕырыллаллар Николай Гоголев Бүлүү Бороҕоно, Виталий Шишигин Таатта, Максим Попов, Уйбаа Сергеев бэлэмнэнэллэр. Кыһыл муннуктан Бүлүү улууһун Бороҕон орто оскуолатын физкультураҕа учуутала, бэйэтин кэмигэр Чурапчытаа физкультурнай институту бүтэрбит Николай Гоголев, Чурапчыга үөрэнэ сылдьан Дьокуускайга ыытыллар Григорий Попов республикатааҕы турнирыгар 68 киһиттэн иккис миэстэлээх. Хана. Утарсааччыта Тааттаттан Виталий Шишигин. Ан Дужон Дьокуускай быыһыыр сулууспа, Дьулустан Слепцов, судебный пристав. Қапсыһыны кыайда күөх муннуктан Дьулустан Слепцов, судебный пристав. Василий Пахомов, ис дьыала министиэристибэтэ, Егор Старостин, Дьааҥы Саханефтегаз, Геннадий Сергеев, Денис Васильев бэлэмнэнэллэр. Маастардар Николай Иванов, Василий Оконешников былырыыҥҥы турнир боруонса призердарын хапсыылара кыайаны тистэ. Таатта талыыта Аха Республикатын 18 сыллаах биэрэбэй нүөмэрдээҕи спортсмена Николай Иванов быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона. Аҥырыллаллар Уйбаан Уоһукап, Нам, Дьаакап Дьаакыбылап университет. Бэлэмнэнэллэр 65 килэлээх эр дьоннорго үһүс эргииргэ Сергей Николаев, Алдан Сиипсэп. Каһыл муннуктан ыскэбиэргэ Уйбаан Уһукап Нам уонна Саха Республикатын 2021 сыллаах чемпионатын боруонса призера. Эр дьоннорго Хаҥалас хапсаҕай республикатааҕы турнир 62 киилэҕэ үрүҥ көмүс призера университет преподавателэ Яков Яковлев. Республика билиҥҥи буруолуу сылдьар боруонса призера Яков Яковлев күөх муннук. Бэлэмнэнэллэр 65 киилэҕэ үһүс эргииргэ эр дьоннору Сергей Николаев, Алдан Сивцев. Хапсыһыны кыайда Кыһыл муннуктан Василий Пахомов, ис дьыала министиэристибэтэ. Аҥырыллаллар Геннадий Сергеев, Уус Алданы баһаана улууспата Денис Васильев, Саханефтегаз, Саргылаан Бөтүүнэп, Ньургун Иванов, Сунтаар бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Уус Алдан Баһаана улууспатын бөҕөһө Геннадий Сергеев 29 бөҕөстөөх 65 килияһын силовой структура. Ол кэмҥэ ыскаберга хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Уйбаан Уоһукап Нам улуһа. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Саргылаан Бөтүүнэп, Хакайрын спортун маастара Таатта, Ньургун Уйбанов Сунтаар, Баһаарына Хараана байыастара Дмитрий Новиков, Андрей Катакинов бэлэмнэнэллэр. Ыс көбүөргэ киирэллэр 69 бөҕөстөөх 65 киилэлээх эр дьоннорго үһүс эргииргэ Сергей Николаев Кэбээйи, Алдан Сивцев Агату, Леонтий Татаринов, Иннокентий Акимов бэлэмнэнэллэр. Хаманда кимнээх таҕыстылар? Кыһыл кайбыт үһү манна. Кыһыл кайбыт. Николай Гоголев кыайбыт. Түһүлгэ таҕыстылар А көбүөргэ Максим Попов Агату уонна Саха Республикатын спордун маастара Хаҥалас хапсаҕайын абсолютнай чемпиона быйылгы боруонса хетту хетте киһиттэн боруонса призера Уйбаан Сергеев Үөһэ Бүлүү. Бөтүүнэби таһара эстэр. Саргылаан Бөтүүнэп. Тоҕо? Оччо кимнээҕий? На, Аккади кимнээҕий? Аккади. А? Табарын тустубуттар баттады. Геннадий Сергеев, Денис Васильев киирдилэр. Уус Алдан баһаана улууспата уонна Саханефтегаз бөҕөстөрө. Саргылаан Бөтүүнэп, Ньургун Иванов Сунтаар бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ хапсыһыыны кыайда күөх муннуктан Саха Республикатын спордун маастара, Хаҥалас хапсаҕайын абсолютнай чемпиона Уйбаан Сергеев Үөһэ Бүлүү. Аҕырыллаллар Баатыр Потапов, Ачир Ачиржапов, Леонид Маслосов, Ян Демьянов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ хапсыһыыны кыайда бу көбүөргэ кыһыл муннуктан Геннадий Сергеев. Уус Алдан баһаана ханаанытын байыһа. Аҕырылалла Саргылаан Бөтүүнэп Таатта. Ньургун Иванов Сунтаар баһаана хараанытын байыастара. Дмитрий Новиков, Андрей Катакинов бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ аграрно-техническэй университеттан Унтаар Һиэтиттэн төрүттээх Баатыр Потапов уонна Хаҥаластан Саха Республикатын спордун маастара, республика абсолютнай чемпиона Ачир Ачиржапов, Хаҥалас хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера, республика призера. Бэлэмнэнэллэр Леонид Маслосоп, Ян Демьянов. Ыскэбэргэ хапсыыны кыайда Алдан Сиипсэп аграрно-технологическай университет 65 килэ ыйааһын. Леонтий Татаринов, Иннокентий Акимов Үөһэ Бүлүү ыҥырыллаллар, Кирилл Павлов, Семен Федоров бэлэмнэнэллэр. Баатыр Потапов уонна Саха Республикатын 18 сыллаах 70 килэҕэ диэри абсолютнай чемпиона Ачир Ачиржапов Хаҥалас А көбүөргэ көрсө сылдьаллар. Өрөспүүбүлүкэ икки төгүллээх призера Манчаары 19 патриаратын ыччаттарга үрүҥ көмүс призера маастар Саргылаан Бөтүүнэп Тааттаттан кыһыл муннук Унтаар баһаарынай охранатын бойуоһа Ньургун Уйбонуобу кытта бу көбүөргэ тустар. Бу көбүөргэ хапсыаны кыайда күөх муннуктан Сунтаар баһаана харансын байыһа Ньургун Уйбанов. Аҥырыллаллар Дмитрий Новиков, баһаана охрана байыһа Андрей Катакинов ис дьыала министиэристибэтэ, Валентин Боякунов, Афанасий Герасимов бэлэмнэнэллэр. Дмитрий Новиков, Баана охрана байыаһа уонна ис дьыала министиэристибэтиттэн Андрей Катагинов таҕыстылар. Бу 29 бөҕөс саҕалаабыт 65 киилэҕэ силовой структураларга иккис эргиир. Хапсыһыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын 18 сыллаах хеттон гилядер абсолюта чемпиона Ачир Ачиржапов Хаҥалас. Ыскаберга хапсыһыны кыайда күөх муннуктан үөһэ били бөҕөһө Иннокентий Акимов. А көберге ыҥырыллаллар Леонид Маслацов, Уус Алдан, Ян Демьянов университет, Сахамин Степанов, Көстөкүүн Лепчиков бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ Кирилл Павлов Анаабыр, Семен Федоров Чурапчы ыҥырыллаллар. Рафаэль Алексеев, Юрий Уваров бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан баһаана харана байыһа Дмитрий Новиков. Аҕырыллаллар Валентин Маякунов, Дьокуускай ыксаллаах быһыыга-майгыга үлэлии хамсыыр комитет, Афанасий Герасимов, Мэҥэ Хаҥалас баһаана хараантын байыһа, Семен Назаров, Родион Докторов бэлэмнэнэллэр. Валентин Маякунов, Афанасий Герасимов. Икки буола илик. Икки илиһин эргийбитэ, ону айылла. Икки сэргиирэнибитэ. А көбөргө қапсыыны кыайда Уус Алдан бөҕөһө Леонид Маслацов. Бу барыларын эбэм. Бу ыйааһын Ыҥырыллаллар Саха Республикатын спордун маастара Сахамин Степанов Үөһээ Бүлүү, Көстөкүүн Лепчиков Кэбээйи, Александр Татаринов, Дьөгүөр Уйбанов бэлэмнэнэллэр. Үөһээ Бүлүү Аҕа иһигэр хапсаҕай уйатынан аатырар буоллаҕына, Үөһээ Бүлүүгэ Кырыкый нэһилиэгэ хапсаҕай уйатынан аатырар. Онно биир дьиэ кэргэнтэн төрөөбүт республика күүстээх бөҕөстөрү спорт маастардара бу Ыстапаанаптар дьиэ кэргэттэрэ. Убайдары Станислав Степанов Хапсаҕайга Саха Республикатын сэттэ төгүллээх призера. Кыра бырааттара Бочо Степанов республика призера. Аны орто бырааттара Саха Республикатын спордун маастара Сахамин Степанов кыһыл муннуктан А көбөргө таҕыста. Билигин Кырыкый нэһилиэгэр бэртээхэй спортивнай Культурнай комплекс тутулла турар, инньэ гынан өссө спорт хайдыаҕа. Хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан Валентин Маякунов, Дьокуускай куорат ыксаллаах быһыыга-майгыга кэмитиэтэ. Семен Назаров, Саханефтегаз, Родион Докторов, Чурапчы. Бэлэмнэнэлэр Аркадий Макитов, Григорий Нестроев. Төккө беска кабарныбыт перед финалами. Бу уже кэргэнэ уоннан эрэ. Этте биэһэникки. Эте эттим бота балай Маякунов. Эппитим да. Же уһугунна. Төккө инден этиэх. Отону этих этих. Кимиэхэ? Мостаха. Андреяны эттим уһугуннан этиэм. Ити уже кэргэнэ уһугунна. Ыскаберга хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан анаабыт бөҕөһө Кирилл Павлов 65 килэ ыйааһын. Рафаэль Алексеев Сунтар, Юрий Уваров Хаҥалас ыҥырыллаллар, Анатолий Акаемов, Николай Адъютантов бэлэмнэнэллэр. Сахамин Степанов Хакайрын спордун маастара Үөһээ Бүлүү уонна Кэбээйи Мукучутун аатырбыт хапсаҕайга оскуолатын тренерэ Көстөкүүн Лепсикэп. Аа көбөргө көссө сылдьаллар. Александр Татаринов, Дьөгүөр Уйбанов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда А көбөргө Саха Республикатын спордун маастара Сахамин Степанов. Аҕырыллаллар Александр Татаринов Таатта, Егор Уйбанов Үөһээ Бүлүү Хакайрын спордун маастара, Валерий Иванов, Владислав Кривошапкин бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан Родион Докторов Чурапчы баһааны охранатын байыһа. Аҥырылаллар Аркадий Макитов, Быыһыыр сулууспа Дьокуускай, Григорий Нестураев ис дьыала министиэристибэтэ, Альберт Ушатов, Петр Сопронов бэлэмнэнэллэр. Ким Григорий Аа көбүөргэ кыһыл муннуктан Таатта бөҕөһө Александр Татарынап, кинини утары Үөһээ Бүлүүттэн Аҕаатырбыт хапсаҕадьыта Саха Республикатын спордун маастара, Чурапчыга ыытыллыбыт Манчаары Баһылай 19 патриаратын үрүҥ көмүс призера, Саха Республикатын икки төгүллээх чөмпүйэнэ, икки төгүллээх призера Дьөгүөр Уйбанов киирсэ сылдьары. Дьөгүөр Уйбанов Хаҥалас хапсаҕай республикатааҕы турнир икки төгүллээх чөмпүйэнэ. Бу көбүөргэ Аркадий Макитов быыһыыр сулууспа, Григорий Нестураев ис дьыала министиэристибэтэ хапсыһаллар. Ыс көбүөргэ Хунтааттан Рафаэль Алексеев, Хаҥалас улууһун уонна Дьокуускай куорат уолаттарын кыайыылааҕа Юрий Уваровы кытта киирсэр. Анатолий Акаемов, Николай Адъютантов бэлэмнэнэллэр. Андрей Воробей. Хапсыыны кыайда. Үс көбүөргэ 65 килэлээх дьоннорго Хаҥалас улууһун Дьокуускай куорат уолаттарын кыайыылааҕа Юрий Уваров. Аҕырыллаллар Анатолий Окоемов Аграрно-технический университет, Николай Адъютантов Хаҥалас, Дьулустан Уйбунов, Рудольф Гоголев бэлэмнэнэллэр. Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар Судаарыстыбаннай комитет быйылгы үһүс турнирыгар 11 ыйааһыҥҥа 419 бөҕөс кытынна. Ол кэмҥэ ыс көбүөргэ хапсыыны кыайда Хаҥалас хапсаҕадьыта Николай Адъютантов. Аҕырыллаллар Дьулустан Уйбанов Аграрно-технический университет, Рудольф Гоголев Бүлүү тоҕуһа, Егор Друзьянов. Петр Гуляев бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ А көбөргө хапсыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара, Манчаары үрүҥ көмүс призера, республика кытыгыллаа чемпиона Дьөгүөр Уйбанов үөһэ Бүлүү. Аҥырыллаллар Валерий Иванов, Дьокуускайдааҕы промышленнай техникум, Владислав Кривошапкин, Мэҥэ Хаҥалас, Айсен Елисеев, Дьулустан Захаров бэлэмнэнэллэр. Финаллар диэки кэлэр. Аа, сөп. Хапсыыны кыайда, бу көбүөргэ күөх муннуктан тустубут ис дьыала министиэристибэтин бөҕөһө Григорий Нестураев 65 килэ ыйааһын. Аҥырыллаллар Альберт Ушатов Сунтаар баһаарнай хараната уонна Саха сирин спордун маастара Бүөтүр Сопуруонап Өлөөн баһаарнай хулууспата. Иван Дьячковскай, Сергей Протопопов бэлэмнэнэллэр. Альберт Ушатов Сунтаар уонна Өлөөнтөн Саха сирин спордун маастара бу түһүлгэ былырыыҥҥы иккис турнирыгар 65 килэҕэ 62 киһиттэн үрүҥ көмүс медалынан наҕарааламмыт спорт маастара Бүөтүр Сопуруонап киирэн иһэри. Бүөтүр Сопуруонап бырааттын аҕабыһыннарга һэт 18 киһиттэн чөмпүйэн, 21 сылга Эҥсиэлэ хапсаайыгар 38 киһиттэн чөмпүйэн, Уус Таатаа Геннадий Попов бирииһин чөмпүйэнэ, ис дьыала миниистирин түһүлгэтигэр 68 киһиттэн боруонса призер. Уонна республика эдэрдэрин Алексей Никифоров бирииһин чөмпүйэнэ. Бу быйылгы улахан түһүлгэбит аан дойду үрдүнэн туох бар балаһыанньа кытаатан турдаҕына дьону сомоҕолуур, дьону түмэр уонна инникигэ эрэли үөскэтэр сырдык санаалаах тэриллэр. Ол кэмҥэ Аа көбөргө хапсыыны кыайда, күөх муннуктан Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Владислав Кривошапкин. Ыҥырыллаллар Айсен Елисеев, Боотур спортивнай кулууп, Дьулустан Захаров Түргэн спортивнай кулууп, Петр Севастьянов Айаал Волков бэлэмнэнэллэр. Степа тугуй? Альберт Ушатов Сунтаар успуорт маастара былырыыҥҥы түһүлгэ 62 киһиттэн 73 киһиттэн үрүҥ 62 киһиттэн үрүҥ көмүс призера Бүөтүр Сопуруонап. Айсен Алексеев Боотур спортивный кулууп, Дьулустан Захаров Түргэн спортивный кулууп. Бэт түргэн кыайын тистэ Саха Республикатын спордун маастара, былырыыҥҥы түһүлгэ 62 киһиттэн үрүҥ көмүс призера Бүөтүр Сопуруонап, Өлөөн Баһаана улууспатын байыһа. Ыҥырыллаллар Иван Дьячковскай, судебный пристав Сергей Протопопов Амма баһаарынай улууспата. Ньургун Давыдов, Ыстаппан Степанов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда. Бүлүү тоҕуһуттан төрүттээх Рудольф Гоголев 65 килийаһын үс көбүөр. Егор Друзьянов Чурапчы, Бүөтүр Гуляев Орто Халыма ыҥырыллаллар, Көстөкүүн Корнилов, Дьулустаан Тарабукин бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ кыһыл муннуктан БАМ көбүөрэ Бүтүн Россията турнир көҥүл тустууга чемпиона буолан Россия спордун маастарын үрдүк аатын ылбыт Егор Друзьянов Чурапчы киирдэ кыһыл муннук. Утассааччы Тотто Халаматтан Петр Гуляев. Ол кэмҥэ А көбүөргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Айсен Елисеев Боотур спортивный клуб. Аҕырыллаллар Петр Севастьянов Таатта, Айаал Волков Бүлүү, Иннокентий Бапаранов, Семен Мартынов бэлэмнэнэллэр. Хайалара кыайбытый? Хайалара кыайбытый? Өскөбөргө қапсыыны кыайда кыһыл муннуктан тустубут Российская Федерация спортун маастара БАМ көбүрөтүнэ сертатун чемпиона Егор Друзьянов Чурапчы. Бу көбүөргэ қапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Иван Дешковский, судебный пристав. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Аҕа Республиканы спордун маастара Ньургун Давыдов, Уфсин, Степан Степанов, Үөһээ Бүлүү Баһааны улууспата, Николай Винокуров, Көстөкүүн Баһылайап бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ таххаллар Көстөкүүн Корнилов, Агату, Дьулустан Тарабукин, Томпо, бэлэмнэнэллэр Айсен Паскачин, Алексей Гаврильев. Үскөбөргө қапсыыны кыайда күөх муннуктан Томпо Боотура Дьулустан Тарабукин. Аҥырыллаллар Кэбээйи Мукучутугар аҕаһын төлөөх тренерэ Михаил Васильевич Боровка бииргэ чиллэр, бииргэ үөрэнэр атастыылар доҕордуулар Айсен Паскачин уонна Алексей Гаврильев, Николай Монастырев, Ньургун Терентьев бэлэмнэнэллэр. О кэмҥэ А көбөргө кыайан истэ күөх муннуктан Аял Волков Бүлүү. Үтүө хас күннен булуктун оттон иккис А көбөргө ыҥырыллаллар турнирбыт иккис Иннокентий күнэ номнуо Папаранов Ньурба, саҕаламмыта. Семен Мартынов Ыраатта Алдан, иккис Андрей Захаров, эргииргэ Иннокентий киирдилэр Николаев хапсаҕадьыттарбыт. бэлэмнэнэллэр. Ол курдук оттон А көбүөргэ 75 килэлээх эр дьоннор уонна Өс Б көбөргө көбүөргэ туохта Б эйэргэһинэ өс көбүөрүнэн 65 килэлээх эр дьоннор хапсая сылдьаллар. Биир сыллардаах биэрвэй нөмэрдээх чулуу хапсаҕадьыта Манчаары Баһылай 21 патриаратын боруонса Ол курдук призера А көбүөргэ Айсен хапсыһа Паскачин. таҕыстылар Бу саалаҕа Иннокентий ыытыллыбыт Бабаранов Иннокентий Ньурба, Халдеев Сэмэн республикатын Мартынов биир Алдан. улахан дьоҥҥо үрүҥ көмүс призера буолан маастар буоларга дьоһуннаах бааллаах Бу Айсен көбүөргөттөн Паскачин. Утассаачыта хапсыһа Алексей дьаллар Гаврильев Ньургун Кэбээйи Мукучута Давыдов Уфсин эмиэ спорт быйыл маастара уонна Хаҥалас Степан хапсаҕайа Степанов республикатааҕы турнирга Үөһээ Бүлүүтээҕи улахан баһаарынай дьоҥҥо служба байыаһа. кытта тэҥҥэ эрийсэн биэс күүстээх киирбитэ. Ньургун Кыайан Давыдов этистэ оттон Аха Саха Республикатын Республикатын икки төгүллээх чулуу спордун маастара хапсаҕайдьыта элбэх Айсен Паскачин хапсаҕайдаһан тустан Кэбээйи турнир Мукучута. чемпиона уонна О кэмҥэ призера А көбөргө хапсыыны кинини кыайда төрөттөн кыһыл муннуктан хапсаҕай Ньурба уйатынан Ньургуна аатырар Үөһээ Бүлүү Иннокентий Папаранов. бөҕөһө Степан Степанов. Аҥырыллаллар спорт маастара Бу Степан Андрей Степанов Захаров Бүлүү, Кырыкыйтан Иннокентий төрүттээх Никаноров бөҕөс буолар. Куорнай, Ол курдук Николай кини бэйэтэ Захаров, Алексей Үөһээ Ветров Бүлүүтээҕи бэлэмнэнэллэр. баһаарынай Үс служба көбүөргэ байыаһа таҕыстылар буолар. Николай Монастырев Чурапчы, Билиҥҥи туругун оттон Ньургун ахсаал Терентьев биир Үөһээ ылга Бүлүү, Илья Ньургун Давыдов Шишигин, Айаал баһайа Сивцев иһэр. Хапсаҕай бэлэмнэнэллэр. түмүктэнэрэ номнуо 2 мүнүүтэ хаалла. Повтор да. Повтор А ковер. Хайа А ковер повтор үһү. Челлендж. Иннокентий Папаранов Ньурба, Семен Мартынов Алдан А коверготтон бырахсы түмүгүнэн телевизорга көрөллөр. судейская коллегия хайата урут видео көрөн баһарыктара. Ол курдук оттон С көбүөргэ хапсыһа сылдьаллар кыһыл муннуктан Николай Монастырев Чурапчы Уонна кинини утары Ньургун Терентьев, Үөһээ Бүлүү. Бу оттон иккиэн эдэр бөҕөстөр бара 99 сыллаах төрүөхтэр. Николай Монастырев бэйэтэ Бөҕө Тараҕай турнирын чемпиона буолар. Хапсыыны кыайда, кыһыл муннуктан Иннокентий Бабаранов. Онтон Ньургун Терентьев. Ньургун Терентьев оттон көҥүл тустууну уонна спорду хэҥэнээччилэр оттон билэр буолуохтаахыт бэйэтэ эмиэ көҥүл тустуунан утумнаахтык дьарыктанар. Хапсаҕай даһан тустуунан эмиэ бэккэ дьарыктанар. Ол курдук оттон хапсыһыы номнуо аҕаламмыта икки аҥаар мүнүүтэ буолла. 1-0 ахсаанынан Николай Монастырев баһыйа тутан иһэр. Бүлүүбүт үөһэ бүлүүбүт. Ханна бүлүүбүт диэбит. Прописка не говорю, Онно биһи улаҕана били тустуу хаамыытынан бэйэбит билэр дьоммут Вася. Живу буалда больнига басар. Оннуттан биһиги Аа көберге Бүлүүттэн билигин Дьокуускайдааҕы промышленнай техникум спорт маастара Андрей Захаров, республика эрдэрин үрүҥ призера, Сергей Липобилин 29 киһиттэн чемпиона, Чакыр таас хапсаҕайын 19 киһиттэн призера, Николай Давыдов бирииһин 24 киһиттэн чемпиона. Ону таһынан Дьокуускай куорат чемпиона призера, Ис дьыала министрин түһүлгэтин чемпиона призера Андрей Захаров кыһыл муннук. Утарсааччыта Иннокентий Никаноров. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара Ньургун Давыдов УФСИН. Улаатынан биэриэхтэрэ. Аҥырыллаллар Николай Винокуров, Дьокуускай куорат быыһыыр сулууспа, Көстөкүүн Васильев, Саханефтегаз, Ньургун Иванов, Андрей Сивцев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара Андрей Захаров Бүлүү. Абсолютно, Аҥырыллаллар Николай Захаров Чурапчы, Саха Республикатын спордун маастара Алексей Вензель Өймөкөн. Приготовиться Айсену Осипову, Бактавары Кутайорову. Ковер А. Биир аатырбыт хапсаҕайдьыта бэйэтин кэмигэр көҥүл тустуунан эмиэ утумнаахтык дьарыктанан Саха Республикатын чиэһин дохсуннаахтык көмүскээбит бэҕэһээҥҥи муҥутуур кыайыылааҕы быһаарыы быһаарыылаах финалиһа Увар Тимофеев кэлэн олорор. Билигин Увар Тимофеевтан Кыһыл муннуктан киирдэ Чурапчыттан Саха Республикатын спордун маастара, чемпиона Николай Захаров. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан Ньургун Терентьев. Үөһээ Бүлүү былырыыҥҥы иккис турниры 65 килоҕа Увар алтан Тимофеевтан аҕыйах боруонса вопрос призера. Увар Тимофеев бэйэтэ эмиэ манна Аҥырыллаллар Илья Шишигин Хаҥалас, Айаал Сивцев Нам, Тимур Андреев, Егор Находкин бэлэмнэнэллэр. Эппиэттиэҕэ. Увар Тимофеевтан бэҕэһээҥҥи күрэхтэһии хаамыытын хайдах дии санаатын оннуттан таһым хайдах эбитий бу күрэхтэһиигэнэ? Күрэхтиһии оһуой. Главное, тон кыайарын кыайбатык толлартан улаханнык хотторбут курдук таһанамаппыт да булар. Главное, функционально, уонна соревновательный опыт ыла таарыйа үчүгэй баа күрэхтиһии диэххэ сөп. Онтон ити икки хотторуулаах буолан ыйааһыҥҥа наһаа элбэх схватка оҥорор курдук буолан киһи ыһылайар быстар туга буолаалбыт эбит. Хасыат да ыйааһын уонна холобур финалисттар диэтэххэ тоҕустуу уоннуу схватка оҥордохторуна биирдэ финалга тиийэн тусталлар диye курдук буолан тахан. Алтата тустуунун диye курдук уонна ол ахсыс туу сэттис туу буолбута. Сөп, Үөһээ Бүлүүттэн хапсаҕай уйатынан аатырар. Үөһээ Бүлүүттэн примерно тобуга эттэххэ төһө элбэх хапсаҕайдьыт кэлэн бу турнирга хапсыһа дьэрий? Оттон мин чээн эттэххэ киһини хайаабытым, он иһин биир заявканы таһынан отуччу киһи баар буола. Онтон иһин биир оттон атаккалар буолуо. Ону атыттарбыт уже ити үчүгэй күндү көмүс күтүөт иэн буолантан хайааннар онтон мантан Чурапчыттан, атын улуустартан иһин биир тустууларын бырахпакка үчүгэй баатык тустаһа дьаллатын киһи көрө үөрэр. Иһин биир бары үһээ үллэрбитин дэнэбит бу иһин биир. Оттон табаарыстарым доҕотторум. Оннук оттон Бу этэр буллаххыттан Үөһээ Бүлүүгэ хас биирдии киһи хапсаҕа дьиттиэх наада. Тимур Билигин Андреев тэнийэн түргэн спортивнай араас клуб ыҥырыллар. үлэлиир тэрилтэлэрин аатыттан ол курдугуттан Күөх Увар Боотуртан Тимофеевна Тимгэн курдук Находкин араас Дьааҥыны улуустартан хаттылар. күтүөттээн эмиэ кэлэн хапсыһа сылдьаллар. Ол курдугуттан бэҕэһээ муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар хапсыһыылар төһө тыҥааһыннаахтык аастылар уонна оттон ити финалга күөн көрсүбүт Никита Хабаров хайдах эбитий уопсайынан? Атын Никита Хабаров бэйэм курдук туох диэххэ толкач үчүгэй. Оны эти физикатын үчүгэй ити ким это Алексей Некрасов үчүгэй баадык туруоран, физикатын туруоран. Онтон ити улахан яханаттарга бэйэҕин кыанар буллахха билиҥҥи кэмҥинэн тустуу улахан тустууга таххарым буолан яханаан. Биһи хаҕан хайдар туоҕус это. Те бэйэм наан улахан хачайдаммат бэйэм ол хапсаҕай курдук вольныйга дьоммун Дьоркунуй эттэ бүк элбэхтэ хамнаан Ис дьыала дьоммун дөббүк быһан сылатан тустааччы вольныйга. Билигин Ол кэмҥэ хапсыыны Ким кыайда биир онно алах Алексей Пензель тустуга Өйдөкө ол хапсаҕай физиканы республикатын чемпиона. Хабаров үчүгдүк турорбутун курдук улахан иһаннарга эми үчүгдүк физиканы тимирге талтаһын хаятактан туһуннахтан билиҥҥи. Онно ити курдук хапсаҕайга Алексей Пензель кыайыыны тистэ. тустуугар агрессивно тустуутум А кинилерге тэттен приглашается Айсен Осипов, этилээбит билим Якутский уоттара промышленный техникум Хотоҕутун и мастер хотун спорта үчүгдүк Российской тарбахтан ибиттен Федерации киирэрин по кырадык тхэквондо пасечка туда Бактавар сюда барыга Кудояров, диэммен Республика уоттара ми билэн Таджикистан. Бэлэмнэнэллэр Евгений Дорожкин, Химбир атын дойдуга дийтахха Артур ким немири Севчук. жибат. Химбир то химбир үнкү отах. Көрөн Вольныйга өссө страшный был. промышленный техникумтан Айсен Ыгыллы Осипов халгын уонна кислород тиипэп буолар, Таджикистантан биреме баран испэп буолар. илиинэн охсуһуу Оны кыйын истэккэ ыгылды баты булаачы. Вольныйга кикбоксингтан өссө Казахстан ыңырык Республикатын уһун биреметик бараачы. Бактавар Кудояров Таджикистан Ол киирдэ. курдугуттан бэҕэһээ күһэ Ол кэннэ ыйааһыннаахтар үс хапсыспыт көбүөргэ буолахтарына бүгүн 65 оттон ыйааһыннаахтарга кыра тиийэн ыйааһыннаахтар тистэ хапсыһа Бэрхаян хапсыһалар оттон Бэрдэ сүрдээх Егор сылбырхай Находкин. түргэн бэҕэһээ үксэ үтүөлэһии андьалаһыы Аҥырыллаллары оттон тустуу кетер этэллэр Одотуну курдук түһүлгэ талкаштаһыы да баар 65 буоллаҕына киилэҕэ бүгүн 62 бырахсыыннан чемпиона бу спорт турнир олох маастара киэргэйдэ ону Билиган бэйэн Уйгуров оттон Увар Үөһээ Тимофеев Бүлүү Чурапчытааҕы сабаҕалыыргынан институт Үөһээ Бүлүү Яков хамаандатыттан Еремеев Бүлүү кими улууһа чорботон этиэн этэй Александр ким Иванов билиҥҥи туругунан Аркадий Киркоров үчүгэй оптимальнай бэлэмнэнэллэр. формаҕа сылдьар эбитий диэн ыйытыахпытын баарыбыт. Оптимальный формалахтен этер кыамы оттун. Айсен Жарыкта Осипов жон киһи манна Якутский көстөр эм бир промышленный результатынан разы көстөр коло. Федя лапа Уонна жарыктаммыт. Федя Таджикистан бэһэҥҥэ тустуу Республикатыттан көрүҥүнэн колого Бактавар Платон Егорович Кудояров эме немез алтан рахпатын бэһэн билебин. Россия спорт Лапа шүйдү маастара кисүйдө агысты касты боксынан сыгат коңон Казахстан буттара бэ. Республикатын Минеме чемпиона алта сыгат коңон буду. Минеме илиинэн жарыктана охсуһууга жар болокка эм бир грамота киирсилэргэ функционально, психологически, уонна морально Аҕа белем болан коло. Дальний Улган Восток федеральный нагрузкаларга округун коло. уонна Бүтүн Улган Россиятааҕы күнү була туста турнирга хажарга мантан тиийэн ыңыр кыттар. бысты хәне энергия бата надо холор организм восстановить кынын надо все сахаран истакка этиң синин эме бутчыңдарын быха баралы кудук кемнер бол холор кем эте баг Хапсыыны кыайда Аңаласка балдан Таджикистантан Россия де спорт бурят маастара сыжыба калам баран Бактавар яңы тустан Кудояров тустан баран Таджикистан. Абсолютно туста этин икроножный бутчыңа быха баралы да той да кай холор Биир кине этер эте бу ыңыр гор перерыв небде борун манна келементе Өссө трамбална Алтын мамын төт бес ый жарыктамака жаммамын бу эхаманна Аҥырыллаллар Евгений Дорожкин бутчыңа белеме хо Хаҥаластан оны Тарлаах Дьокуускайтан яңы да Альберт тустан тустан Артур абсолютно уже Севчук Дьокуускай камылаңас бит Дмитрий бутчыңа Лукавин бу хабар Ариан Потапов Улахан бэлэмнэнэллэр. туора хамнаны кудук бода просто маны имитация отбрасывание кудук оңорор хамнаны икроножуна бутчыңа бу хабар аңабыда. Бу көбүөргэ кытаанах Били курдук, киирсигэ хапсыыны Увар кыайда Тимофеев тустууга Российскай Тулгасыбыта Федерация жа аспыт спордун турниры маастара арда. Андрей Бу Сивцев курдугуттан аспыт турниры ханаан эбит аһар булаха турнир Хаҥалас хапсаҕайын гене. Аҥырыллаллар Кели Омбо ыалдьыттар Уйгунов Балдан уонна Сыжыпа Павел Быжытубааттан Сидоров кэлбит иккиэн бөҕөстөр. Уфсин Кинилер бөҕөстөрө оттон Бергиргэ төрүт хап Павел көрүҥнэрэ буолбатах Еремеев буолан Үөһээ билэ Бүлүүттэн этэргэллэ. сынньанар. Тустууну кытары иһин биир Бу силбиктээх көбүөргэ буолан бэлэмнэнэллэр тутуһан, хапсыһан киирсэннэр оттон абсолютныйга хата бэйэбит сахабыт уола Евгений Алексеев тахсан Саха Республикатын чиэһин оттон дохсуҥнаах Бэлэмнэнэллэр ханада Увар ыйааһыннаахтарга Тимофеев отто бэйэн ити Балдан силовой Сыжыбы кытары структура ити бөҕөстөрө улахан ыйааһыҥҥа Терентий тустубут Тувины Аммосов кытары эрдэ ханнык Айтал эмит турнирга Эверстов битту ханна эмит всероссийскай таһымнаах Хапсыыны турнирга кыайда тутуһан хапсыһа дьыбытын ду Евгений Дорожкин Отон аҕыйах мунуктааҕыта Тувини анал кытта явно ордуйар көсөтам Сергей Тувини сити Белорусов национальный Үрүҥ көрүҥ көмүс призера. Олоо национальный көрүҥ Ыҥырыллаллар Дмитрий Туваҕа Лукавин эмбиде Хаҥалас баран көрөлүк. Ариан Потапов Таатта Ата Александр Балданы Нестоев кытта Архан Тиитэр президентский бэлэмнэнэллэр. пристреле финалга көсөжүтүм онно көсөбөр үчү бадык калбыккайдык тон судейский үлэтинен үчү бадык оңо буттара. 30 секунд хабытыгар көбөр отуту турдахпытына миэхэ биэрбиттэрэ баа. Оройон үлэлээбэтин курдук онтон 5 секунд хабытын кэннэ гараа-гараа ох балдааҥҥа туттаран кэбиспиттэрэ. Биир баал. Би бигэ онно балдаан кэйэн тахпытым. Тоҕо тиэхпин это. Дьиэлээх истиэнэ көмөлөһөр диэн такам барбытым онно. Туохтай даана куйдаана ол. Яков Еремеев кытта киирсэр. Ата бу Увар Тимофеев бэйэн бу турнирга хаһыс төгүлүн кыттаҕыный оннан эрдэ результат хайдах этэй? Турнир госкомобеспечения. А, бу турнирга оттон абсолютныйын кыайа жыбытым. Аялла хараптын эми финаллы жыппыт. Юркалын эми туста жыбытым оқта. Ты абсолютныйдарга оттон А көбөргө кыайа жып кайда Каһыл муннуктан Осенен бу Дмитрий Лукавин Хаҥалас улууһа. күрэхтииттэн соревновательный Аҥарылаллар опыт Александр ылатаария бу күрэхтиилери кетиппекке хартакка быдан прием уже реале такка кудук ми хориен бу эми бэм жарыктана таария үчү бар бу схватканы хориен элбээ оҥор хатаатым. Вильяный Монок былырыыгы Опыт набирайдан колу застойу мыңыры уһун буолла буола бары даҕаны застой бутун коронавирусунан тугуна сибээстэ оны билигин соревновательный опыт наада. Каһыл муннуктан Өсө прием оҥоруохпун баарабын саас ыраатан жиһиүрэҕэ жиидэ курдук хамныхха баба курдук бэйэбин аждаммын туохкалларынан этсин наанан омонон быһа барбыт элбэх курдук трампа элбэх эттэккэ бары бутер спортсменнерге баралары трампа элбэх оны трампа тугуна ханаабаккара хапсаай хөбүлээн таптаан тустан имите жабыт сааспыттаан иһин добоччу буолан ара курдук хаһан ветеранга таккаанньын эме дьээбэлээн ыыталлар хайыылла манна Александр Нестроев ветераннарга такках сонуҥ этэ буолла. Архан Тиитэ. Ол курдук отто бу биһиэхэ кылгас кэмҥэ кэлэн кэпсээн-ипсээн ааста Сахабыт Республикатын биир аатырбыт бөҕөһө Увар Тимофеев. Махтал буоллун. Григорий Парашков. Баал стейхан. Өссө биирдэ Александр Нестроев Чурапчы Архан Тиитэ Түргэн спортивнай кулууп А Бу көбүөргөттөн силовой структура бөҕөстөрө хапсыһыыларын салҕанан бара турар. Ол курдук икки УФСИН бөҕөһө Иванов Омоҕон уонна кинини утары Байбал Сидоров хапсыһа сылдьаллар бу көбүөргэ. Ол курдук эмиэ кэллиэгэлэр буолуохтаах, бу кэһэрээн көрдөххө бэйэлэрин эмиэ тутана билсэр буолуохтаахтар. Ол курдук оттон биһиэхэ ити кылгас кэмҥэ кэлэн кэпсээн-ипсээн ааста Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара, элбэх республикатааҕы таһымнаах норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах турнирдарын чемпиона, призера Увар Тимофеев. Сыка ити челлендж бырахтылар. Ол курдук ити кыһыл муннуктан тустар Александр Иванов көҥүл тустууга Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ уонна кинини утары Намтан Аркадий Григорьев. Бүтэһик хамсаныыларын онто билигин худьуйалар көрөннөр ким урут тайаммытын Архан Тиитэ быһаарыахтара. Түргэн спортивнай кулууп күөх муннуктан А Климентий Ол курдук хапсаҕай диэн хапсаҕай халбас харата диэн диэн оттон биһиэхэ биллэр. Ол курдук оттон хас биирдии тасыһа хамсаныы барыта түмүктээх, тиһэхтээх буолар. Антон Устинов, Иннокентий Слепцов бэлэмнэнэллэр. Ол курдук оттон сы көбүөргэ күөх муннуктан тустубут Аркадий Григорьев судьуйалар быһаарыыларынан кыайыыны ситистэ. Александр Иванов көбүөрү урут тайаммыт диэн. Александр Нестороев Чурапчы Алхан Тиитэ Түргэн спортивнай кулууп. Александр Нестороев Чурапчы бырааһынан уһуллубутунан Архан Тиитэ Түргэн спортивнай кулууп быһа кыайыыны итиһэр. Аҥырыллалла Дьулустан Тоотоонов Сунтар, Григорий Парашков Убаастабыллаах күөх экраны көрөөччүлэр, өссө төгүл санатан аһарабын Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолууну хааччыйар Судаарыстыбаннай кэмитиэт турнира иккис күнэ буола турар. Ол курдук бу турнир турнир госкомобеспечение диэн кылганан кылгатан ааттанар. Бу көбүөргэ Айтал Эверестер Бэҕэһээ судебный пристав алта ыйааһыҥҥа күөн көрсүү буолбут эбит буоллаҕына, бүгүн биэс ыйааһыҥҥа күөн көрсүү буола турар. Ол эрэн оттон кыттааччы ахсаана бүгүн лаппа элбэх диэххэ наада. Өскөтүн бэҕэһээ 160 кыттааччы баар эбит буоллаҕына, бүгүн 260 кыттааччы кэлэн хапсыһа сылдьар. Ол курдук оттон итоговай бу турнирбыт кыттааччыларын ахсаана оттон 400-тэн аһара барда. Санатан аһарар эбит буоллахха, бу балаһыанньаны кэпсиир эбит буоллахха, сарсыарда ыйааһыннаныы, ол кэнтэн 10 чаастан хапсыһыылар саҕаланаллар. Саҕаланан бара тураллар, ол иһин отто бу хапсаҕадьыттарбыт даҕаны сылайаллар, ыйааһын ким ыйааһын түһэрэр, ким ыйааһын тутар. Ол курдук оттон тутатына сразу ыйааһын кэнниттэн хапсыһар эмиэ бэйэтэ ыарахаттардаах. Онтон итини туох диэн быһаарыахха Евгений Васильев түргэн спортивный Валерий Федоров Билиҥҥи оттон хааччахтар кэмнэригэр коронавируснай инфекция хааччаҕын кэмигэр оттон ити балаһыанньа утвердиисканан турар. Ол курдук биир күннээх бу элбэх ыйааһыннаах турнирдарга биир күн туһуннаран бараннар, ыйааһыннаан бараннар финальнай хапсыһыылары оҥорорго быһаарыы ылыныллыбыта. Ол курдук билигин бу аҕыйах хонуктааҕыта Ил Дархан ыйааҕынан хааччахтааһаммыт кыратык чэпчээн, сотору кэминэн оттон балаһыанньалар эмиэ уларыйыахтара турдаҕа. Ол курдук оттон урут хапсаҕайдаһан тустууга биир күн киэһэ ыйааһыннанан баран сарсыныгар түүн утуйан сынньанан аһаан-сиэн бараннар хапсаҕайдьыттар сарсыҥҥы күнүгэр кэлэн хапсаҕайдаһаллар буолара. Ол курдук оттон билигин үс көбүөрүнэн кытаанах хапсыһыылар бара тураллар. Номнуо сорох ыйааһыҥҥа үһүс эргиир саҕаланна. Аҥырыллаллар Гаврил Лебедев, Абый, Алексей Канаев, Өймөкөөн, Владислав Васильев, Айаал Колесов бэлэмнэнэллэр. Ол курдук оттон судейскай коллегия эмиэ кичэйэн эһиэхэ этэҥҥэ барыта үчүгэйдик көстө турдун диэн кыһалла үлэлии сылдьаллар. Ол курдук оттон А көбүөрү кыратык кэпсээн аһарар эбит буоллахха, кыһыл муннуктан хапсыһа Дьулустан Тотоонов бэйэтэ Сунтаартан төрүттээх Саха Республикатын сүүмэрдэмэ хамаандатын чилиэнэ көҥүл тустууга уонна кинини утары быраабылата суох охсуһууга эмиэ Саха Республикатын сүүмэрдэмэ хамаандатын чилиэнэ Саха Врестлинг диэн клуб представителя Григорий Барашков Чурапчы. Российскай Федерация спордун маастара Дьулустан Тотонов хапсыһыыны баһыйа тутта. Өссө төгүл оттон саҥа холбоммут истээччилэргэ, көрөөччүлэргэ кылгастык турнир хаамыытын туһунан кэпсиир буоллахха, турнирбыт ыйааһын аайы иккилии группанан арахсан тэриллэр. Ол курдук оттон бастакы группаҕа силовой структура сотрудниктара хапсыһаллар. Иккис группаҕа гражданские лица, сотрудники других организаций, онотон студенттар. Онто билиҥҥи кэмҥэ күҥҥэ үстүүтэ дьарыктана сылдьар спортсменнарбыт хапсыһа тахсаллар. Инньэ гынан тоҕо инник уһун хаамыылаах турнир оҥороҕутун диир буоллаххына, бу тэрийээччилэр ахсааннарыттан силовой структура представителлэрэ эмиэ оттон бириистээх миэстэҕэ тиксиэхтэрин наада диэн быһаарыы ылыллан, тоҕо диэтэргин оттон күҥҥэ үстүүтэ дьарыктана сылдьар дьоннор иһин биир бэлэмнэрэ күүстээх буолар. Оттон силовой структура үлэһиттэрэ оттон эмиэ бэйэлэрэ үлэлэрин быыстарыгар дьарыктанан быыс булан тобо күрэхтэһэ кэлбиттэригэр инник поблажка оҥоһуллубута диэххэ. А көбөргө көрөн кэбиһин былырыыҥҥы Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин 75 киилэҕэ диэри Аар Дархана хапсыһа дьар күөх муннуктан Ньургун Андреев Хаҥалас бэйэтэ төрдө Мирнэй Үрдүкээр бииргэ төрөөбүт убайа Ларион Андреев тобу ааспыт Хаҥалас хапсаҕайын турнирыгар эмиэ муҥутуур кыайыылаах үрдүк аатын сүкпүтэ. Онон кинини тутар ити Үөһээ Бүлүүттэн Роман Мохчоҕоров. Былырыыҥҥы Хаҥалас хапсаҕайын абсолютнай чемпиона кыайыыны ситиһэн салгыы кыайыы хотуу харгыстаах бара турда. Бу көбүөргөттөн көрөн кэбиһиҥ биир эмиэ центральнай хапсыһыы буола турар диэххэ наада. Ол курдук оттон кыһыл муннуктан Чурапчыттан Петр Жегусов уонна кинини утары күөх муннуктан Айаал Луткин Мэҥэ Хаҥалас. Бу уолаттар эмиэ бэйэ-бэйэлэрин бэркэ диэн билэллэр. Эрдэ оттон республиканскай араас таһымнаах турнирдарга күөн көрсө сылдьыбыт уолаттар буолаллар. Харитон Семенов, Дмитрий Ушницкай Сыка бөрү бэлэмнэнэллэр. кэпсээн аһарар эбит буоллахыттан кыһыл муннуктан ти туста сылдьар уол бэйэтэ оҕолор оҕолор категорияларыттан тахсан бу эр дьоннор кытары киирсэ сылдьар Владислав Ол Васильев кэмҥэ Кэбээйи үс көбөргө хапсыыны кыайыыны кыайда. ситиһэн оттон Манчаары салгыы Баһылай эмиэ Үүрбэ кыайар биирис гыстаах матырыйаалытын айаната турда. ыччаттар көрүҥ көмүс призера Кэбээйи Мукучутун Хапсаҕайга оскуолатын А иитиллээччитэ көбүөргөттөн Владислав эмиэ Васильев кыайары көҥүл тистэ. тустуунан утумнаахтык күҥҥэ үтүдэ дьарыктана Аҕырылаллар сылдьар уолаттар Аскалон хапсыһа Федотов сылдьаллар. Чурапчы физкультурнай Ол институт курдук кыһыл муннуктан Анастасия Вальтер Акулев Владимиров Бүлүү Горнай Чаҕыл уонна Чүүтүрүн кинини Сандал утары Саввинов Айхан бэлэмнэнэллэр. Антонов былырыыҥҥы республика чемпиона Ньурба. Айхан Антонов отто бэйэтэ хапсаҕайдаан тустар ыйааһына 65 киилэ буолааччы. Билигин отто ити Петр Жогусов биир күҥҥэ Самир ыйааһын Андреевич ол же Карпин кэнниттэн абсолютнай хапсыһыы чемпиона буолар буолан Таас биир чохтоох икки киилэтин Нерюнгри түһэрбэккэ Южная 75 Якутия киилэ тахсан түһүлгэтин хапсыһа сылдьар оттон Бурятия Сахабыт сиригэр биир Южная саамай түһүлгэлэрин стабильнай чемпиона хапсаҕа аатырар Айхан Антонов Ньурба Доҕотарҕай Ньургуна Республика турнирын Уонна чемпиона кинини призера утары Хаҥалас билиҥҥи туругунан хапсаҕайын эмиэ биир призера сахалар тумус туттар Айаал уолбут көҥүл Лыткин тустууга былырыыҥҥы эмиэ биир түһүлгэ чемпиона Сахабыт республика Республикатын сүүмэрдэммит чемпиона хамаандатын уонна чилиэнэ призера Вальтер Владимиров Горнай улууһа быйылгы Хаҥалас хапсыһа дьаллар. хапсаҕайын призера Быйылгы турнир будуттан Петр эрдэтинээҕэр Жегоров элбэх Чурапчы кытааччы улууһун Хадаан кэлэн нэһилиэгиттэн төрүттээх мустубут Айаал Лыткин Мэҥэ Хаҥалас 419 улууһун киһи Томтор диэн нэһилиэгэ истибитим мин иккиэн бу баҕарнаах быйылгы хараана турнир байыастара кыттааччылара. Ол курдук статистика үөргэ Хапсыыны кыайда хапсаҕай үс халбархай көбүөргэ хамсаныытынан кыһыл тэбэн муннуктан түһэрэн Чурапчытаан кыайыыны физкультура ситистэ институт студена Чурапчытаагы Аскалон физкультурнай Федотов институт устудьуона Аскалон Чаҕыл Федотов. Тютрин Нам Сандал Савинов Үөһэ Бүлүү ыҥырыллаллар үс көбүөргэ Валентин Марыыһап Александр Бу Сыромятников көбүөргэ бэлэмнэнэллэр. эмиэ хапсаҕай Ол халбас кэмҥэ харытын хапсыыны кыайда албаһын көрдөрөн былырыыҥҥы республика бу түһүлгэ чемпиона 34 киилэ Айаал чемпиона, Лыткин республика бэт 16 сыллаах сымса 31 хамсаныыны киилэ оҥорон атахха чемпиона, киирбитигэр ити 19 сыллаах умса Беларусь төбөтүттэн 19 баттаан призера атаҕын Айаал бэйэтин диэки Лыткин тардан Мэҥэ Хаҥалас салҕаан улууһа. кэбистэ. Аҥырыллаллар Дмитрий Корнилов Дьокуускай быыһыыр сулууспа Сыка Айаал бөрү көрөр Березкин эбит буола Амма хотто бу Баҕаныа хараҥата. үөһэ Бүлүүттэн Бэлэмнэнэллэр тахсан бу Сандал көбүөргэ Савинов көбүөр Эркол ортотугар Кириллаах турунан Николай кэбистэ. ветераннары Онутан кинини утары силовой Чаҕыл структура Тютрин бөҕөстөрө Нам улууһа. Дмитрий Собакин, Николай А Ефимов. көбүөргөттөн бэт тыҥаһаннаах киирсии кэнниттэн хапсыһыны кыайда Айхан Антонов Хапсыыны Ньурба Ньургуна. кыайда Дальний Восток Былырыыҥҥы федеральный Петр округ Алексеев тустууга республика быйылгы чемпионатын призера кыайыылааҕа. Вальтер Владимиров Горнай. Аҥырыллаллар Харитон Семенов Түргэн спортивнай кулууп, Дмитрий Устинскай Бүлүү. Бэлэмнэнэллэр Аакөбөргө Айхал Слепцов, Вячеслав Данилов. Ол кэмҥэ утарсаатыгы кэлбэтэҕинэн Чаҕыл Сандал Ол Савинов курдук Үөһээ ытыс Бүлүү көбүөргэ кыайыыны Үөһээ итистэ. Бүлүүттэн Сандал Савинов Аҥырыллаллар Валентин Буруолуу дьарыта Борисов Саха Республикатын Верхоянскай, спордун маастара Александр Сыромятников Томпо. Кини оттон спорт маастарын норматын 100 бырыһыан Иннокентий Халдеев турнирыгар чемпион үрдүк аатын сүгэн толорбута. Мин өйдүүрбүнэн Республика абсолютнай чемпиона Сандал Дмитрий Савинов оттон Ушницкай быйылгы бырааһынан былырыыҥҥы охтубутунан Манчаары Түргэн спортивнай кулууптан Харитон оонньууларын Хэмиэнэп быһа кыайыыны этиһэр. кыл мүччүттэн медальтан маппыта диэххэ наада. Российскай Саха студенческий союз аатыттан тустан. Ын ньуул дьонтон икки Сүүрбэккитэ. 22 кы ийэ нүөмэрдээх массыына массыына таххарын мэһэйдээн туран үһү. Баалыста ньуул 22 ын кы ийэ нүөмэрдээх массыына ыгырыйан биэрэгэ көрдөһөллөр. Айаал Березкин Так, Амма тобу Баҕана сыка бөртөн туста Хараны сылдьар кыайда. уолу көрөн кэбиһин Аҕырыллаллары күөх бу муннуктан көбүөргэ Александр Энтох кинилээх Сыромятников Николай ветераннары бэйэтин Дмитрий кэмигэр оттон эмиэ Самарин Таатта, оҕолор Николай ыккардыларыгар Ефимов бэккэ Упси, тустубут уол Владимир буолар. Орлов, Алексей Үһүс Кириллин нүөмэрдээх оҕо бэлэмнэнэллэр. спортивнай оскуолатын иитиллээччитэ, кини бииргэ төрөөбүт убайа Аата Юрий бэртэ Сыромятников биэһэн республика ыйааһыннаахтарга үһүс Томпоҕо эргииргэ ыытыллыбыт чөмпүйүөнэ. Айхал Слепцов Верхоянскай, Билигин Аҕай оттон спортун маастара убайын Вячеслав туйаҕын Данилов хатаран эмиэ бу ыйааһыннаах соргулаахтык 35 хапсыһа сылдьар. баҕалаабыттара. Тас Икки көрүҥнэрин кыайыылар уолаттар сүрдээҕин майгынныыллар Уйбаан Александр Степанов, уонна Юрий Артем Сыромятников. Мальцев бэлэмнэнэллэр. Ол курдук тобу эмиэ биир эдэр бөҕөс буолар. Атахха киирэн онто тиэтилээҕин хостоон шүө бааты күүһэ таһааран подсечкалаан кыайыыны сурунна. А көбүөргөттөн 5-7 килэлээх эр дьоннор хапсыһа таҕыстылар. Ол курдук Айхал Слепцов Үөһээ Дьааҥы уонна Вячеслав Данилов Саха Республикатын спордун маастара Нам улууһа. Ол курдугуттан баарын Вячеслав Дьяконов сүрдээх абалаахтык хотторон хаалбыта. Билигин оттон ол кэнниттэн кыайан бу үһүс эргииргэ тахсан салгыы эдэргэ лотто бу хасаажтар бээлэрин ыккардыларын этэллэрин курдук биир жизненнаах хаала сылдьар. Кинини утары оттон кыһыл муннуктан Айхал Слепцов үөһээ дьааҥы бөҕөһө Бу эмиэ эдэр бөҕөс буолар биир эдэр хапсаҕайдьыт төрөөбүт улууһун Үөһээ Дьааҥы чиэһин көмүскүү сылдьар. Аҥырыллаллар Владимир Орлов, Уус Алдан Баһаана улууспата, Алексей Кириллин ис дьыала министиэристибэтэ, Николай Парников, Максим Гриппузов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда. Кыһыл муннуктан Алексей Парняков. Да? Ол курдук ото бу көбүөргэ силовой структура сотрудниктара тахсан хапсыһа сылдьаллар. Аҥырыллаллар Уйбаан Махсыымап Уус Алдан, Дархан Игнатьев Чурапчы. Кыһыл муннуктан Уус Алдан бөҕөһө Иннокентий Халдеев бирииһигэр республикатааҕы турнир 70 киилэлээх атыктабылаах ветераннар хапсаһыччы дьыллар эбит барыстыгынан бу көбүөргэ ыс көбүөргэ 65 киилэлээх эр дьоннор хапсыһаллар А көбүөргэ 57 киилэлээх эр дьоннор хапсыһа сылдьаллар. Ол кэмҥэ А көбүөргэ Верхоянскайтан Ким ханнык көбүөргөттөн хапсыһа сылдьарын кыралаан кэпсээн иһиэҕим. Судейскай коллегияттан сетка аҕаллаҕына барытын кэпсээн ипсээн эһиэхэ сырдата олоруоҕум. Ол эрэн ити ытыктабыллаах убайбыт комментатор Александр Васильевич Көрдүгэн кимиҥ ырарын эмиэ бэйэҕит болҕойон истэ олорор буолуохтааххыт. Ол курдук оттон күрэхтэһии иккис күнэ эбиэтэ суох ыытылла турар, тоҕо диэтэргин оттон биллэн турар. Бэҕэһээ 160 кыттааччы баар эбит буоллаҕына, киэһэ 9 чааска ыллы күрэхтэһии салҕаммыт буоллаҕына, бүгүн 260 кыттааччы. Ол курдук оттон кыттааччыларга даҕаны, тэрийээччилэргэ даҕаны бириэмэни харыстаан эбиэтэ суох тэрилиннэ. Ол курдук хамаанда представителлэрэ бэйэлэрин кыттааччыларын киирсии быыһыгар ыҥыраннар эбиэтэппит буолуохтаахтар диэн эрэниэхтээх. Маннык элбэх кыттааччылаах турнирга оттон хапсаҕайдыыр тустар олус ыарахан. Тоҕо диэтиргин оттон сарсыардаттан киэһээҥҥи дылы атаххар тураҕын. Онуттан бэйэҥ хаһан хапсыһа тахсаргын кэтэһэҥҥин оттон салайаҕын да диэххэ сөп. Ону ол диэбэккэ уолаттар чаҕылхай киисини көрдөрө сылдьаллар диэххэ наада. Сака Верготто бу күөх муннуктан Кэбээйи бөҕөһө Кэбээйи спортивнай школатын иитиллээччитэ хапсаҕайдьыт Чиргэл Ноговицын хапсыһа уонна кинини утары Монголияттан кэлбит ыалдьыт хапсыһа сылдьар. Сахалыы даҕаны, нууччалыы даҕаны олох үчүгэйдик саҥарар Баттагок Батулзил, Монголия Народнай Республикатын сүүмэрдэммит хамаандатын представителэ. Утарсааччыта Кэбээйи Мукучунун хапсаҕайга оскуолатын үлээччитэ Россия армиятыгар Бүттэ баттабы. воздушно-десантнай эриилэргэ хулууспалаан кэлбит Чиргэл Ноговицын. О кэмҥэ А көмүккэ хапсыыны кыайда, кыһыл муннуктан Айхал Слепцов. Бу Чергал, Чергел Ноговицыттан тренера Кэбээйиттэн элбэх маастары иитэн таһаарбыт тоннутуктабыллаах биир эмиэ убайбыт буолар Михаил Иванов кини буоллаҕыныттан иитиллээччилэрин кэпсээн аһарар эбит буоллаххыттан биллэн турар Иван Семенов Саха Республикатын спордун маастара Владислав Левчиков Сахалин спордун маастара Уонна Максим Трипузов ис дьыала Петр Максимов онотон Попов Василий өссө да элбэх манна аатылырон барыларын эбилиэн кыайан өйдөөбөппүн. Ол курдук оттон элбэх спорт маастарын иитэн таһаарбыт Михаил Иванов өссө биир үүнэн сайдан эрэр эдэр иитиллээччитэ Чиргэл Ноговицын Кэбээйи. Ол кэмҥэ А көбүөргэ хапсыһыыны кыайда кыһыл муннуктан Уус Алдан бөҕөһө Уйбаан Ыстапаанап. Аҕырыллаллар Ыстапаан Анисова уонна Игорь Горохов иккиэн аграрно-технологическай университет бөҕөстөрө Артур Слепцов, Уйусхан Жирков бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргөттөн ытыктабыллаах аҕам хаастаах бэтэрээннэр хапсыһа дьаллар ол курдуктан кыһыл муннуктан тустар уолу бэтэрээнэ көрөн кэбиһин Николай Парников Намнааҕы государственнай баһаарынай служба байыаһа мин билэрбин оттон руководитель дуоһунаһар олорор буолуохтаах. Ол курдук оттон Николай Парников ситиһиилэрин кэпсээтэхпитинэ манна тохтообот буолуохтаахпыт. Кини оттон хапсаҕайдаабыта олус диэн быданнаата, ыраатта. Өрүү оттон пьедестал үрдүттэн түспэт хапсаҕайдьыт диэххэ наада. Николай Парников уонна манна бу турнирга эмиэ кыттыыны ыла сылдьар кини төрөппүт уола Алексей Парников Нам. А көбүөргөттөн хапсыһа дьаллар Степан Анисимов уонна Игорь Горохов иккиэн аграрно-технологическай университет студеннара. Турнир чөмпүйүөнэ, иккис турнир 16 киһиттэн боруонса призера, Манчаары Балыс матырыйаалатын үрүҥ көмүс уонна боруонса призера, Саха Республикатын түөрт төгүллээх чөмпүйүөнэ, биэс төгүллээх боруонса призера, Энергетик Халдеев бирииһин үс төгүллээх чөмпүйүөнэ, Сергей Леву бирииһин биэс төгүллээх чөмпүйүөнэ. Ол курдук оттон бу көбүөргэ кэтэһиилээх хапсыһыылар өссө даҕаны иннибитигэр кэтэһэн тураллар. Ол курдук оттон 75 киилэлээх силовой структура сотрудниктара хапсыһа тахсыахтара үһүс эргииргэ ытыктабыллаах аҕа маастаах 70 киилэлээх бэтэрээннэр кэннилэриттэн. Дьокуускай куорат 25 Ол курдук оттон Jordan кыттааччы баар этэ силовой структура сотрудниктарыгар билиҥҥи туругунан номнуо лаппа аҕыйаатылар. Юрий Кузьмин. Jordan буолан саҕалаабыт эбит буолахтара билигин 27 буолан хааллылар. Олор быстырыгар орто чорботон этэр эбит буоллаха 5 Саха Республикатын уонна Российскай Федерация спордун маастардара бааллар. Ол курдук оттон Рустам Машарипов, Росгвардия, Дмитрий Эспек, Хаҥаластааҕы баһаарынай һулууспа байыаһа, Петр Сивцев, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара Сэмэн Тимофеевоттон биир эмиэ Саха Республикатын аатырбыт хапсаҕадьыта, Саха Республикатын хас төгүллээх абсолютнай чөмпүйүөнэ уонна Маарын оттон этэн аһарбытым курдук Кэбээйи спорт школатын иитиллээччитэ эмиэ биир чаҕылхай хапсаҕадьыт Владислав Левчиков. Владислав Левчиков оттон МЧС сотруднига буолар. Онтон билигин бэйэтин комитетин управлениетын чиэһин көмүскүү кэлээччи. Артур Слепцов Дьокуускайдаан Петкаллес. Аҕырыллаллары Владимир Васильев Аграрно-технический университет Ростислав Степанов Дьааҥыттан тардыылаах Горнай бөҕөһө Олимпий Васильев Айсен Никифоров бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ ытыктабылай ветераннар Алтон Кирияхыннары гражданскайдара кинилэр сэттэлэр Александр Корякин Чакыр-Таас хапсаҕай республикатааҕы турнир призера, Дьокуускай куорат 25 нүөмэрдээх оскуолатын учуутала уонна Хаҥаластан Юрий Кузьмин киирсэ сылдьаллар. А көбүөрөттөн көрөн кэбиһиэххэйиҥ номнуо 57 киилэлээх эр дьоннор тахсан тахсыа сылдьаллар. Ол курдук аграрно-технологическай университеттан кыһыл муннуктан Владимир Васильев уонна кини утарыта Ростислав Степанов Горнай. Манна эмиэ оттон челлендж быраҕылынна. Күөх муннуктан Юрий Кузьмин Хаҥалас улууһа. Аҕырыллаллар Рустам Артемьев Чурапчы. Аата өргөттөн сэмиэ хапсаҕадьыттар бүтэһик хамнаналарын көрүөхтэрэ. Судьуйалар онтон кыайыылаах баһаарыахтара. Ол курдук оттон камераннан көрүү түмүгүнэн төбөтүнэн бастакы таянан кыайыыны Владимир Васильев, Аграрно-технологическай университет бөҕөһө. Владимир Васильев. Аҕырыллаллар Олимпий Васильев Кэбээйи кучута Манчаары Баһылай сүүрбэ биирис патриархатын ыччаттарга боруонса призера уонна Айсен Б уонна С көбүөрүн ытыктабыллаах аҕам бэтэрээннэр хапсыһа дьаллар ол курдугуттан бу көбүөргэ 70 киилэ, С көбүөргэ 60 киилэлээх ытыктабыллаах бэтэрээннэр. Отобуттан этэн сылайбаппын диэххэ наада. Ытыктабыллаах бэтэрээннэри көрөн отто киһи бэйэтэ кынаттанар. Кинилэр курдук буолуон баҕарар, сүрдээх холобур буолаллар кинилэр эдэр эдэр ыччаттарга. Кинилэри көрөн оттон эдэр үүнэн сайдан иһэр хапсаҕадьыттар көрө-көрөлөр. Убайдарбыт оттон хапсыһа дьалларын көрөммүт эмиэ биһиги кынаттанабыт диэн хаста да эппиттэрэ. Ол курдук оттон А көбүөргэ эр дьон 57 киилэтэ хапсыһа дьар. Бүлүүттэн Айсен Никифоров, Күөх муннук уонна Кэбээйи бөҕөһө Олимпий Васильев. Рустам Захаров, Афанасий Андросов хапсыһыыларыгар. Бу ковер повтор. Ол курдугуттан бу көбүөргэ ытыктабыллаах бэтэрээннэр эмиэ спорнай момент үөскээтэ, челлендж бырахтылар. Ол курдук билиэнтон судьуйалар эмиэ камераны көрөннөр быһаарыахтара ким бастакы түспүтүн. Ол курдук оттати бүтэһик хамнаныылары күөх кыһыл муннуктан тустубут бөҕөс хапсыһыны кыайда. Бу кэбиэргэ түөрт дом бөҕөс саҕалаабыт эр дьоннору силовой структура бөҕөстөрө үһүс эргиирдэр хаҕаланар Айдын Гаврильев уонна Максим Иннокентьев. Дьэр оттон түөрдөн буолан хаҕалаабыт бу көбүөргэ билигин оттон центральнай хапсыһыылар буолуохтара диэххэ наада. Эр дьоннор силовой структура бөҕөстөрө тахсан 75 килэлы хапсыһаллар. Ол курдук кыһыл муннуктан Гаврильев Айдын, МЧС уонна кинини утары Максим Иннокентьев, МЧС управлениета эмиэ. Аҥырылларла Саха спортун маастардара Василий Винокуров Өймөкөөн, Дмитрий Монастырев Максим Иннокентьев отто бэйэтэ эмиэ сүрдээхтик утумнаахтык дьарыктанан бэйэтин кэмиэртэн эмиэ элбэх результат көрдөрө сылдьыбыт спортсмен буолар. Кини отто билигин МЧС управлениетыгар үлэлиир. Бастакы ытыллыбыт турнир санатан аһары полоха бастакы турнир сотрудниктар ыккардыларыгар эрэ буолбута. Биир группаннан ол оннуттан бэйэтин эмиэ үчүгэйдик көрдөрөн элбэх ааттаах-суоллаах маастар кэннигэр хаалларан чемпион үрдүк аатын сүкпүт Максим Иннокентьев. Бэйэтиттэн эмиэ Бүлүүттэн төрүттээх бөҕөс буолар. Ол курдук оттон номнуо түөртэн буолан саҕалаабыт буоллахтарына билигин сүүрбэ аҕыс буолан хаалбыттар. Аны Тибет түргэн кыайыыны диэххэ наада ситистэ Айдын Гаврильев. Ыксаллаах быһыыга-майгыга үлэлиир управление сотруднига Кыһыл муннук. Павлев Дьокуускай баһаарга улууспата Александр Тимофеев, Ион Тимофеев бэлэмнэнэллэр. А көбүөргөттөн эмиэ спорный момент үөскээтэ, ол эрэн оттол хайаларын эрэ тоҥолоҕо бас Окурдото судьуйа баһаарытынан кыһыл муннуктан тустуут бөҕөс кыайыыны ситистэ. Олимпий Васильев Кэбээйи. Бу көбүөргөттөн номнуо иккис паара тахсан хапсыйа сылдьар. Ол курдугуттан кыһыл муннуктан Гаврил Гаврил уолаттар оттон иликпинэ түргэн тарҕан хоостук барсан кэбистэр. Ол курдук Гаврил Сивцев Хаҥаластааҕы баһаарынай служба байыаһа кыайыыны сурунна. Хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Гаврил Сивцев Хаҥалас баһаана хараанатан байыһан Александр Тимофеев Упсин А көбөргөттөн бросок оҥорбут диэннэр күөх муннуктан тустубут Айсен Никифоровка кыайыыны биэрдилэр. Хапсыһыны күөх муннуктан Айсен Никифоров Бүлүү кыайда. Аҕырылаллар Ньурба бөҕөстөрө Ариан Алексеев, Владимир Николаев. Ол курдук оттон Б көбүөргэ, центральнай көбүөргэ тахсан турунан кэбистэ кыһыл муннуктан хапсаҕайдыыр Александр Тимофеев, Уфсин уонна то кинини утары кыһыл күөх муннуктан Ион Тимофеев Ис дьыала министерствота. Ион Тимофеев Ис дьыала министерствота. Ион Ол Тимофеев курдук Ис оттон дьыала күндү көрөөччүлэр министерствота кылгас тохтобулга баран кэлиэм оттон бу хапсыһыылар салҕанан бара туруохтара бэйэҕит оттон талбыт көбүөргүтүнэн киирэҥҥит А, Б, С көбүөрүнэн ыалдьыаххытын сөп. Утарсааччыта кэлбэтэҕинэн Александр Тимофеев Упсин быһа кыайыны итиһэр. Хапсыыры кыайда күөх муннуктан Ньурба Ньургуна Владимир Николаев А көбөргө. Үс көбөргө хапсыыры кыайда күөх муннуктан Саха Республикатын спортун маастара Дмитрий Монастырев Чурапчы Сылаҥа Александр Поскачин Бэргииргэ сынньанна. На ковер Өс приглашается Шамиль Магомедов, Дагестан. Аял Павлов бырааһынан уһуллубутунан Дагестан бөҕөһө Шамиль Магомедов быһа кыайыны итиһэр. Аҥырыллаллар Николай Аштерельдин, Александр Петицын. Бэлэмнэниллэр Николай Иванов, Уйбаан Уоһукап. А көбүөргэ Уус Алдантан Алексей Максимов уонна Анаабыртан быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын 37 киһитэ чөмпүйүөнэ, Манчаары Баһылай Үөһээ Бүлүүтээ түһүлгэтин призера, Чакыр Таас хапсаҕай республикатааҕы турнир призера Сергей Дьөгүөрэп Анаабыр кыайыыны ситистэ. Аҥырыллаллар Михаил Степанов Горнай, Кирилл Кузьмин Хаҥалас, Мирон Дьяконов, Анатолий Григорьев бэлэмнэнэллэр. Сыкөбөргөттөн ытыктабыллаах бэтэрээннэр хапсыһыылар оттон ыһыылаах хаһыылаах аты эмоциональный оҕус хапсыһыылар буолан аастылар. Ол курдук Александр Птицын норуоттар иккэрдинэн класстаах спорт маастара кыайыны сурунна. Ол курдук оттон Сыкөбөргө Окэмҥэ Окэбэргэ хапсыыры кыайда күөх муннуктан Егор Иовлев Упсин. Энньэ гынан үс кыайылаах 9 очукуол 9 очукуолаах ыйааһын лиидэрэ. Алексей Данилов МЧС, Рустам Машарипов Росгвардия ыҥырыллаллар. Василий Борисов, Дмитрий Ол курдук оттон хас да көбүөрүнэн сэргэхсийии буолла диэх ханаада. Сы көбүөрү көрөн кэбиһин күндү доҕоттор Николай Иванов кыһыл муннуктан тустар аҕа маастаах бэтэрээн 70 киилэлээх кинини оттон норуокка хапсаҕай профессора, хапсаҕай виртуоһа диэн ааттыыллар. Ол курдук оттон 2019 ту 18 ту сыл түмүгүн оттон мин билэрбинэн чуолкай кыайан сылын ааттыыр кыаҕым суох. Ол курдук оттон сыл бастыҥ хапсаҕайдьытын үрдүк аатын сүкпүтэ Николай Иванов Таатта улууһа. Бэйэтэ оттон эмиэ республикатааҕы туох баар турнир кыайыылааҕа, хотуулааҕа буолар. Николай Иванов эдэрдэргэ эмиэ оттон сүрдээх элбэх киһиэхэ холобур буолан, хамсаныыларын үөрэтэн, такайан, эмиэ оттон эдэр хапсаҕайдьыттарга күүс-көмө буолар убайбыт диэххэ наада. Николай Иванов, Кыһыл Муннук. Оо, Ол курдук отто көлбүкү курдук Николай Иванов атахха киирэн көтөҕөн таһааран оттон бэйэтин нөҥүө бараҕан хапсыһыны оттон чаҕылхайдык кыайда. 18 сыллаах эбит барастыгынан 18 сыллаах Саха Республикатын сыл бастыҥ хапсаҕадьыта Николай Иванов Таатта улууһа кылбар барыгын оҥордо. Бүгүн оттон тэрийээччилэр ыарырҕатар буолуохтаахтар диэн сабаҕалыыбын. Тоҕо диэтэргин оттон бэҕэһээ 160 киһиттэн бастыҥ быраҕыы диэн номинацияны Үөһээ Бүлүүттэн Федор Данилов ылбыта бэрт түргэн кыайыыны ситиһэн, ол курдук оттон бүгүҥҥү күн түмүгүнэн хайдах хайдах ньыманан бастыҥ быраҕыыны быһаараллар оттон мин санаабар биллибэт. Ол курдук оттон хас биирдии хапсыһыы мин көрдөхпүнэ оттон чаҕылхай быраҕыыларынан түмүктэнэр курдук. Ол курдук оттон б көбүөргэ хайыҥ б көбүөргэ хапсыга сылдьаллар Алексей Данилов МЧС уонна кинини утары Российская Федерация Саха Республикатын спордун маастара Рустам Машарипов. Рустам Машарипов оттон былырыыҥҥы түһүлгэҕэ үрүҥ көмүс мэдээлинэн наҕараадаламмыта. Ол курдук оттон финалга аҕыйах сөкүүндэ хаалбыт кэнтэн Кэбээйи бэтэрэ Иван Семенов тэбэн түһэрэн хапсыһыыны баһыйа туппута. Рустам Машариповтан кэпсээн аһарар эбит буоллахха кини көҥүл тустуунан эмиэ Саха Республикатын чиэһин элбэхтэ көмүскээбит бөҕөспүт буолар. Ол курдук оттон кини Краповай билет хаһаайына күөх муннуктан тустар Рустам Машарипов. Бэйэтэ Өймөкөөн билигин оттон үлэлиир, хамныыр Росгвардия чиэһин көмүскүү сылдьар. Утарсааччыта Анатолий Киркорьев Мэҥэ-Хаҥалас улууһуттан сылдьар Үөһээ Бүлүү тустуук оскуолатын иитиллээччитэ. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыһыыны Бу көбүөргөттөн хапсыһыыны кыайда Краповай билет хаһаайына былырыыҥҥы түһүлгэ үрүҥ көмүс призера Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара Рустам Машарипов. Дьулустан Николаев, Александр Скрыбыкин бэлэмнэнэллэр. Ол курдук оттон бииртэн биир чаҕылхай хапсаҕадьыт бу көбүөргэ тахсан иһэр. Ол курдук оттон кыһыл муннуктан Василий Борисов Аллайыхатааҕы баһаарынай служба байыаһа уонна кинини утары Хаҥалас баһаарынай службатын байыаһа Саха Республикатын спордун маастара Дмитрий Эспек. Дмитрий Эспек оттон 2019 сыллаах Хаҥалас хапсаҕайын муҥутуур кыайыылааҕын финалиһа буолар. Ол курдук ол финалга оттон ыһыылаах-хаһыылаах финалга эмиэ Үөһээ Бүлүүттэн тустар Иван Сергеевтан баһыйтаран эмиэ оттон бэт кылбар хапсаҕай хамнаныытынан атахтатан туран киһитин олуйан биир атаҕын түргэннээн хапсыһыыны кыайан Иван Сергеевыттан 100% Саха Республикатын спордун маастарын норматын толорбута. Иван Сергеев бэйэтэ эмиэ манна хапсыга сылдьар, 75 килэлээх эр дьоҥҥо иккис группаҕа ол курдук бу бастакы группа хапсаҕадьыттара Василий Борисов Алаайхатааҕы баһаарынай служба байыаһа уонна кинини утары Дмитрий Эспек Хаҥаластааҕы баһаарынай служба байыаһа. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара Уус Алдан бөҕөһө былырыыҥҥы боруонса призера Василий Оконешников Уус Алдан улууһа. Үс көбүөргэ 69 бөҕөс саҕалаабыт эр дьоннор 65 килийаах А көбүөргэ оттон хапсыспыттара номнуо 2 мүнүүтэ буолла. Ол курдук кыһыл муннуктан Мирон Дьяконов Кэбээйи улууһа Саха Республикатын спордун маастара уоннаттан кинини утары Анатолий Григорьев Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Мэҥэ Хаҥалас чиэһин көмүскүү сылдьар. Анатолий Григорьев отто бэйэтэ эмиэ идэтинэн тренер буолар. Ол курдук отто ити атаха киирэн иһэн тахсан көрдөрөн көрдөрүү диэн ааттаах приемунан Мирон Дьяконов Саха Республикатын спордун маастара хапсыһыыны баһыйа тутта. Андреев Мэҥэ Хаҥалас, Валерий Федоров Дьокуускай куорат. Бэркииргэ Евгений Ноев Хаҥаластан сынньанар. Ол курдук оттон ити А көбүөргэ билигин хапсыһа тахсыахтара Кыһыл муннуктан Алексей Андреев Мэҥэ Хаҥалас уонна кинини утары Валерий Федоров Дьокуускай куорат. Аргыдас Никифоров Куоннай Уйбаа Химиэнэп Чурапчылаах Оттон күөх муннуктан тустар уолу көрөн кэбиһин Валерий Федоров Дьокуускай кини буоллаҕын эмиэ бу уонаҕа сааһын саҥа туолбут уол буолар бэйэтин кэмигэр оттон оҕолорго Туох баар оттон эмиэ турнир кыайыылааҕа, хотуулааҕа. Диэххэ наада бу оҕону оттон кыра эрдэҕиттэн көрөн, кэтээн көрбүтүм. Бэйэтэ оттон Тааттаттан төрүттээх. Онтон бэйэтин билигин салгыы оттон көрдөрөн, улахан дьоҥҥо тахсан бэйэтин көрдөрөн оттон Саха Республикатын спордун маастарын нуорматын эллэһэн эттэһэн толоруо диэн бэйэм бигэ эрэллээхпин. Ол курдук оттон кини утарсааччыта Алексей Андреев Мэҥэ Хаҥалас улууһа Кыһыл Муннуктан Александр Скрыбыкин Өймөкөөн баһаарынай сулууспата Юрий Ксенофонтов Уолаттар ыксаабаттар аадьу үтүөлэһэн анньалаһан разведка быһыытынан үлэлии сылдьаллар. Ол кэмҥэ Кэбээйи хочотун хапсаҕайга оскуолатын үтүлээччитэ Сергей Николаев Кыһыл Муннуктан Анаабыр бөҕөһө Кирилл Павловы кытта хапсыһары 65 килийааһын манна 69 балаһаҕалаабыттара. Бу көбүөрөттөн холбоноргутугар ыҥырыам этэ мен күндү күөх экранын көрөөччүлэр тоҕо диэтэргин оттон онно билигин оттон бииртэн биир эмиэ чаҕылхай хапсыһыылар хаалыныахтара. Ол курдук Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара Петр Сивцев Макаров Степаны кытары, оннуттан Сэмэн Тимофеев уонна Владислав Левчиков икки спорт маастардара. Юрий Ксенофонтов Мегагалас баһаарынай сулууспата, Александр Макаров Быыһыыр сулууспа Дьокуускай, Степан Макаров, Петр Сивцев бэлэмнэнэллэр. А көбүргөттөн хапсаҕайдаһа дьар уолаттары көрөн кэбиһэн биэн сэтэ киилэлээх уолаттар диэтэххэ илиилэрэ атахтара уһуна сүрдээх курдук хайа да диэки ууннаха атахха тиийиэх курдуктар. Юрий Ксенофонтов уолаттар хапсыспыттара номнуо 2 мүнүүтэ ааһа оҕуста. Онуттан бу Валерий Федоровтан атаҕын эчэттэ. Билигин кылгас тохтобул кэнтэн этэҥҥэ салгыы хапсыһыны халгыы диэн минуттан эрэниэхэйиҥ. Бу көбүөргэ Юрий Ксенофонтов Мэҥэ Хаҥалас баһаарынай службатын байыаһа Кыһыл Муннук оннуттан кинини утары Александр Макаров Дьокуускайдааҕы быыһыыр служба сотруднига. Сыка бөргөттөн эмиэ 65 килэлээх эр дьоннор хапсыһа сылдьаллар. Ол курдук эмиэ Кыһыл Муннуктан Кэбээйи спортивнай школатын представитель уонна Күөх Муннуктан Кирилл Павлов бэйэтин эмиэ кэмигэр көҥүл тустуунан тумнаахтык дьарыктаммыт уол буолар. Киниттэн Чурапчытааҕы спортивнай школаны бэйэтэ үөрэнэн бүтэрбитэ. Юрий Ксенофонтов Курдук оттон хас да көбүөрүнэн уолаттар оттон бэйэ-бэйэлэрин бэрибиэркэлэһэ, үтүөлэһэн ньалаһа, разведкалаһа дьаллар диэххэ наада. Сылбырхай хамсаныыны тупака ким даҕаны хайалара даҕаны оҥоро илик. Ол курдук отто ити инньэ диэпин кытары кыһыл муннуттан тустар Кэбээйи бөҕөһө Кирилл Павловы охторон түһэрэн салгыы оттон кыайыы гынаттаах айаната турда. Сергей Николаев Аҥырыллаллар Алдан Сивцев, Аграрно технический университет, Иннокентий Акимов Үөһээ Бүлүү, Семен Федоров, Рафаэль Алексеев бэлэмнэнэллэр. Били бэҕэһээ сыка үөрү көрдөрбөт этэ дии. Ол иһин судейскай кэллиэгийэ сыка үөрэ аҕалбат. Бэһэппитин сына аҕалымаҥ, сы көрдөрбөт диэбит. Бүгүн эмиэ аҕалбат. Андриан, сыны көрдөрөр буолбута так. Сыка үөр эмиэ көрдөрөр буолбута. Бэһэ көрдөрбөт этэ. А көбүөргэ хапсыаны кыайда күөх муннуктан Ол курдук оттон А көбүөргэ Валерий Федоров Валерий Тааттаттан тардыылаах Дьокуускай бөҕөһө 18 саастаах эдэр кэскиллээх хапсаҕадьыт. Онутан эмиэ салгыы төрүс эргииргэ тахсан хапсыһыаҕа. Түһүлгэҕэ А көбүөргэ 55 бөҕө саҕалаабыт 75 киилэ эр дьонноругар үһүс эргиир саҕаланар. Арвидас Никифоров Горнай, Уйбаа Химинов Чурапчалаах физкультурнай институт ыҥырыллаллар. Петр Петинскай, Сергей Каратаев бэлэмнэнэллэр. Қапсыыны күйөх муннуктан Александр Макаров быыһыыр сулууспа Дьокуускай кыайда. Ыстаппаан Макаров Чурапчы баһаарынай улууспата Бу көбүөргөттөн Александр Макаров хапсыһыны кыайан салгыы кыайыы хоту аргыстаах айаннары турда. Ол курдук бу көбүөргэ көрөн кэбиһин күөх муннуктан тустар Петр Сивцев Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара Петр Сивцевоттон 2008 сыллааҕы Российскай Федерация чемпионатыгар хапсаҕайдаһан тустууга абсолютнай муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар хапсыһыыларга биир оттон эмиэ Российскай Федерация тумус туттар көҥүл тустуунан эмиэ араас таһымнаах турнир кыайыылааҕын Александр Богомоевы атахтата сылдьан кыайан турардаах Петр Сивцев эмиэ бэйэтэ эмиэ хапсаҕай виртуоһа диэххэ наада. Ол курдук оттон кини быраҕыыларыттан элбэх хайлайтарга эмиэ киирбит киирбит буолуохтаах оттон мин билэрбинэн сөбүлээн туттар приемнарыттан эти илииттэн омсаларды мельница уонна эти Арсенала киэҥ куоҥ буолан Петр Сивцев Намнааҕы баһаарынай служба байыаһа салгыы кыайыы хоту аргыстаах айанната турда. Петр Сивцев Саха Республикатын спордун маастара. Дьэ, оттон билигин бу көбүөргэ сэргэхсийии буолар диэххэ наада икки спорт маастардара, иккиэн оттон эмиэ хапсаҕай виртуозтара кыһыл муннуктан Сэмэн Тимофеев, Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай служба байыаһа уонна оттон кинини утары Владислав Левчиков, ыксаллаах быһыыга-майгыга үлэлиир управление сотруднига. Хамсыыны кыайда, былырыыҥҥы түһүлгэ чөмпүйэнэ Антоний Скиттан бастаабыт Уйба Хименов Чурапчылаах физкультурнай институт. Бу көбүөрөттөн көрөн кэбиһин уолаттар оттон уже номнуо тахсан иһэллэр. Сэмэн Тимофеев Үөһээ Бүлүү уоннаттан Владислав Левчиков. Сэмэн Тимофеев оттон бэйэтэ Үөһээ Бүлүү аатырбыт бөҕөһө буолар республика абсолютнай чемпионэ бэйэтин кэмигэр оннуттан кинини утары күөх муннуктан биир эмиэ эдэр кэскиллээх хапсаҕай виртуоһа Кэбээйи Мукучутуттан Владислав Левчиков. Сергей Каратаев Бүлүү тоҕуһа. Аҕырыллаллары Айаал Кудаков, Уус Алдан, Сандан Кирмшапкин Хаҥалас, Рустам Прокопьев, Петр Павлов бэлэмнэнэллэр. Ыскаверга хапсыыны кыайда Хаҥалас уонна Дьокуускай куорат уолаттарын кыайылааҕа Юрий Уваров. Ыскаверга. Ол курдугуттан сүрдээх долгутуулаах хапсыһыылар буолаллар уонна күөх мунтан тустар Владислав Левчиков маҥнайгы баалынан бэйэтин сиэбигэр уктан кэбистэ диэххэ наада. Дьэ, бу көбүөргэ кытаанах хапсыһыы бара турар. Саха Республикатын спордун маастардара Азия континенын чемпиона Сэмэн Тимофеев Үөһээ Бүлүү уонна аан дойду кумахха тустууга түөлкэтин чемпиона Владислав Левчиков ыксаллаах быһыыга-майгыга Владислав Левчиков оттон эмиэ Саха арена диэн тэриллэ сылдьыбыт организация бастакы чемпиона буолар. Бэйэ кумахха тустууга эмиэ аан дойду чемпиона онтон араас таһымнаах республикатааҕы турнир кыайыылааҕа, хотуулааҕа уонна муҥутуур кыайыылааҕа. Владислав Левчиков күөх муннук Кэбээйи мукучута. Турнирыгар 65 килоҕа 30 киһиттэн иккис миэстэни ылбыта. Уолаттар оттон бэйэ-бэйэлэрин эмиэ үчүгэйдик билсэллэр ол иһин разведка буола турар диэххэ наада. Сэмэн Тимофеев сүрдээх цепкай хапсаҕайдьыт буолар оттон илиитин күүһэ абытай уонна титиккиэн атахтан олуйар идэлээхтэр. Араа-бараата уолаттар бэйэ-бэйэлэрин атахтарын олуйсаллар. Ол курдук уолаттар уже номнуо 2 мүнүүтэни хапсыһа оҕустулар. Эр дьоннор өссө төгүл санатабын 4 мүнүүтэ толору тусталлар. Ытыктабыллаах аҕам хаастаах бэтэрээннэр үстүү мүнүүтэ хапсыһыахтара. Ака бөргөттөн кылбар быраҕыынан кыайыыны ситистэ Сандар Кривошапкин Хаҥалас улууһа. Кыайда Хаҥалас хапсаҕайдьыта Сандар Кривошапкин. Дьэ, Ака бөргө кытаанах хапсыһыы. А көбүөргөттөн эмиэ биир центральнай схватка хаҕаланан эрэр диэххэ наада. Кыһыл муннуктан тахсар Рустам Прокопьев, Саха Республикатын спордун маастара, Үөһээ Бүлүү эмиэ аатырбыт бөҕөһө, уонна кинини утары күөх муннуктан Петр Павлов, Уус Алдан. Билиҥҥи туругунан эмиэ оттон Сахабыт Республикатын көҥүл тустууга биир лидера буолар Петр Павлов. Ол курдук отто билигин икки көрүҥ чаҕылхай представителлэрэ хапсыһыахтара. Ол курдук Рустам Прокопьев, Үөһээ Бүлүү хапсаҕайдьыта уоннаттан кинини утары көҥүл тустууга спорт маастара Петр Павлов. Бу көбүөргөттөн Азия континенын чемпиона, Саха сирин аатырбыт хапсаҕайдьыта Сэмэн Тимофеев спорт маастара хапсыһыны кыайда. Аҥарыллаллар Андрей Сопронов ис дьыала министиэристибэтэ, Александр Пермяков ыксаллаах быһыыга-майгыга үлэлиир-хамсыыр кэмитиэт, Андрей Дмитриев, Валерий Новгородов бэлэмнэнэллэр. Аҕа көбүөргөттө тутатына эмиэ холбоно охсобут. Күндү күөх экраны көрөөччүлэр, ол курдук оттон эмиэ икки, биир сахабыт норуотун сөбүлээн көрөр, истэр көрүҥнэрин чаҕылхай представителлэрэ хапсыһа дьаллар. Ол курдук Үөһээ Бүлүүттэн Рустам Прокопьев, Үөһээ Бүлүү Боотулуутуттан төрүттээх, эмиэ оттон туох баар буолар буолбат хапсаҕай турнирдарын кыайыылааҕа, хотуулааҕа, призера, муҥутуур кыайыылааҕа буола сылдьыбыт Рустам Прокопьев уонна кинини утары күөх муннуктан Сахабыт сирин сүүмэрдэммит хамаандатын көҥүл тустууга биир лидера Петр Павлов, Уус Алдан. Бу көбүөргөттөн бэт түргэн кыайан иһитистэ. Кыһыл муннуктан тустубут Ис дьыала министиэристибэтэ Сафрон Андреев. Андрей Сафронов. Андрей Дмитриев УПСИН, Валерий Новгородов Нам баһаарынай куруспата, Эрчим Ефимов, Юрий Васильев бэлэмнэнэллэр. Туох баар оттон болҕомто барыта билиҥҥи туругунан А көбүөргэ баран турар. Тоҕо диэтэргэ оттон хас биирдии хапсыһыттан быһаарыылаах диэххэ наада. Сы көбүөргөттөн уолаттар эристибиттэрэ хапсыбыттара номнуо үс аҥаар мүнүүтэ буола оҕуста. Кыһыл муннуктан Рудольф Гоголев, Бүлүү уоннаттан кинини утары Петр Куляев, Орто Халыма. Бу көбүөргэ хапсыһа таҕыстылар кыһыл муннуктан Андрей Дмитриев, УФСИН бөҕөһө уонна кинини утары Валерий Новгородов, Намнааҕы баһаарынай служба байыһа. Бу оттон Андрей Дмитриев бэйэтиттэн Сунтаар Тойбохойуттан төрүттээх уол буолар. Кини быраабылата суох охсуһууга эмиэ сүрдээх үчүгэйдик араас таһымнаах күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кыттар бөҕөс буолар. Ол курдук оттон билигин бу бэйэтин үлэлиир тэрилтэтин УФСИН чиэһин көмүскү кэлэ сылдьар. Ол курдук отто ити переводтаан иһэн түргэннээн бэс түргэн кыайыны ситистэ. Андрей Дмитриев, УФСИН. Айсен Паскачин кэбээйим кучутан. Ол кэмҥэ Степан бу кэбиэргэ хапсыыны кыайда. Кү кыһыл муннуктан Андрей Дмитриев УФСИН. Аҥырыллаллар Эрчим Ефимов, Муома Хаха Нефтегааһа, Юрий Васильев Таатта баһаарынай улууспата, Бэргигэ Павел Павлов Өймөкөөнтөн сынньанары. Бэлэмнэнэллэр 65 килэлээхтэр бу көбүөргэ. Дьулустаан Слепцов, Геннадий Сергеев. А көбүөргэ тонномно хапсыһы түмүктэнэрэ биир мүнүүтэ хаалла. Ол курдук билиҥҥи туругунан биир нулассаанынан Үөһээ Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөһө Саха Республикатын хапсаҕайдаһан тустууга спорт маастара Рустам Прокопьев баһыйа тутан иһэр. Сы көбүөргөттөн эмиэ биир О А көбүөргөттөн ити чаҕылхай кыайыны ситистэ. Үөһээ Бүлүү Үөһээ Бүлүү чаҕылхай биир хапсаҕайдьыта биир Сахайын аатырбыт хапсаҕайдьыта Рустам Прокопьев. Аҥырыллаллар Егор Герасимов Сунтаар, Николай Гоголев Бүлүү. Сыка үөрөттөн эмиэ кылгастык кэпсээн аһарар эбит буоллахоттон хапсыа сылдьаллар. Егор Друзьянов Чурапчы, оннотон Паскачин Айсен Кэбээйи. Ол кэмҥэ Кыһыл муннуктар кыһыл муннуктан тустар Егор Друзьянов бэйэтиттэн Красноярскайга үөрэх кыһатын ааспыта уонна Миндиашвили академиятыгар үөрэнэн, дьарыктанан кэлэн бу хапсаҕайдыы сылдьар. Онтон Айсен Паскачиноттон эмиэ биир Кэбээйи Мукучутун биир инники эрэлэ Михаил Иванов аатырбыт Кэбээйи тренерин биир иитиллээччитэ. Онтон эмиэ ити убайдарын кэккэлэрин батыһан, оттон эмиэ Саха Республикатын спордун маастарын соргулаах толоруо диэн Эрэниэххэйиҥ, күнү доҕотторуттан хас биирдии киһиттэн Сахабыт сириттэн араас көрүҥҥэ спорт маастара билиннэ оттон бары үөрүөх тустаахпыт. Саха сиригэр оттон спорт улаханнык сайдыа этэ. Оннуттан инникитин даҕаны оттон Сахабыт сирин спортсменнарыттан биһигини үөрдэ туруохтара диэн эрэллээх буолуоххайыҥ доҕоттор. Сыкы өргөттөтү уолаттар сүрдээх тирэхтээхтэр, араас албастары оҥорон көрдүлэр даҕаны оттон хайата даҕаны көбүөрү тайаммата. Ол курдук оттон Егор Друзьянов бэйэтэ Чурапчыттан төрүттээх уол буолар. Чурапчыга спортивнай школаны бүтэрбитэ. Онтон те Красноярскайга үөрэнэ баран Миндиашвили академиятыгар көҥүл тустуунан тумнаахтык дьарыктанан араас таһымнаах оттон эмиэ турнирдарга ситиһиилээхтик хапсыспыт уол. Онтон манна эмиэ этэр буолха битва двух стилей диэххэ сөп эмиэ. Айсен Паскачин оттон аҥардас хапсаҕайынан эрэ дьарыктаммыт уол буолуохтаах мин билэрбинэн. Уонна то кыһыл муннуктан көҥүл тустуунан туннаахты дьарыктаммыт Егор Друзьянов. Хапсыһыны кыайдаттан мин көрөрбүнэн Айсен Паскачин Кэбээйи Мукучутун бөҕөһө. Ол гынан баран билигин худьуйалар эмиэ бүтэһик хамсаныылары көрүөхтэрэ. Гынан баран Чурапчы хамаандата ковик бырахта, инникынан ону көрөллөр. Дьулустаан Тарабукин Томпо Ньургун Терентьев үөһэ Сыкөбөргөттөн уолаттар бүтэһик хамсаныыларын көрдүлэр оннуттан Айсен Паскачин мөккүөрэ суох кыайыыны ситистэ диэн быһаардылар. Кэбээйи Мукучута. Аҥырыллаллар Дьулустаан Тарабукин Томпо Дьараттан 65 киилэлээхтэргэ эмиэ оттон бииртэн биир чаҕылхай хапсыһыылар салҕанан бара тураллар. Ол курдук оттон кыһыл муннуктан хапсаҕайды таҕыста Дьулустаан Тарабукин Томпо улууһа уонна Такейны утары Үөһээ Бүлүү эмиэ биир инники кэскилэ Ньургун Терентьев. Ньургун Терентьев отто бэйэтэ Үөһээ Бүлүү Тамалакаана буолар. Көҥүл тустууга эмиэ оттон Үөһээ Бүлүү да чиэһин, Осанан Дьокуускай да чиэһин Чурапчы, Чурапчыга бэйэтэ эмиэ үөрэнэн ааспыт уол буолар. Чурапчыга тустуу кыһатын, көҥүл тустуу кыһатын ааспыт уол. Ол да буолларуттан Үөһээ Бүлүү чаҕылхай хапсаҕайдьыттарын этигэр, хааныгар иҥэринэ сылдьар буолан хапсаҕайынан эмиэ утумнаахтык күүскэ күрэхтэһэр. Дьулустаан Тарабукин Томпо улууһун кэскиллэһинэн Ньургун Терентьев былырыыҥҥы түһүлгэҕэ Бүлүйэҕэ Уйбану Петр Сопрун кэлэртэн боруонса мэдээли кэппитэ. Манчаары уола сүүрбэһис хатыйаарын уолаттарга боруонса призера, Кубок 15-16 сыллардаах хаһаайына. Бу көбүөргөттөн эти Эрчим Ефимов Муоматааҕы Саханефтегазбыт сотруднига кыайыны иһитиһэн таҕыста. Онута бу көбүөргэ силовой структура 75 килэлээх эр дьоннору үһүс эргиирдэрэ түмүктэннэ. Муома Саханефтегаз тэрилтэтин бөҕөһө Эрчим Ефимов кыайда. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллары түүнбүт оҕус бөҕөс саҕалаабыт 65 килэлээх силовой структура бөҕөстөрө Дьулустаан Слепцов, судебный пристав Геннадий Сергеев, Уус Алдан баһаарынай улууспата Василий Пахомов, Саргылаан Бөтүүнэп бэлэмнэнэллэр. Сыкөбөргөттөн Ньургун Терентьев Дьулустаан Тарабукины сүрэхтээх балыһанньаҕа тута сылдьар атаҕыттан ол курдук эти посадкалаан иһэн төбөтүнэн олуйан хапсыһыыныттан чаҕылхайдык кыайда Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү. Сергеев, Леонид Маслацов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ үс көмөргө хапсыһыыны кыайда күөх муннуктан былырыыҥҥы түһүлгэ боруонса призера Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү. Аҥырыллаллар Илья Шишигин Хаҥалас, Тимур Андреев Түргэн спортивнай кулууп, Айаал Сивцев, Чөгүөн Находкин бэлэмнэнэллэр. Дьэр оттон бу көбүөргэ хапсыһа таҕыстылар 65 килэлээх силовой структура сотрудниктара. Ол курдук оттон бастакы паараннан кыһыл муннуктан Дьулустаан Слепцов, судебный приставтар управлениелара уонна оттон кэнники Геннадий Сергеев. Уус Алданнааҕы баһаарынай служба. Оннуттан кини аатын ааттааппын кытта тутатына кыайыыны ситистэ Геннадий Сергеев, Уус Алданнааҕы баһаарынай службатын байыһа. Аҕырыллаллар Василий Пахомов ис дьыала министиэристибэтэ Ону кытары тэҥинэн Илья Шишигин биир минуттан күүстээх хапсаҕай хапсыһыыны кыайда. Илья Шишигин Хаҥалас улууһа. Аҕырыллаллар Айаал Сивцев, Нам, Егор Находкин, Дьааҥы, Вильян Иванов, Александр Иванов бэлэмнэнэллэр. Түһүлгэ таҕыстылар Василий Пахомов уонна Саха Республикатын спордун маастара Саргылан Бөтүүнэп, республика көтөҕүллээх призера, Чурапчытааҕы Манчаары 19 түһүлгэтин Бу көбүөргөттөн көрөн кэбиһинэттэн эмиэ биир Сахабыт сирин хапсаҕайдаһа тустууга спордун маастара Саргылаан Бүтүүнэп уолаттар оттон ааттыы да иликтинэ түргэн тарҕан соҕустук быһаарсан кэбистилэр. Ол курдук оттон күөх муннуктан Саргылаан Бүтүүнэп Тааттатааҕы баһаарынай служба быйаһа. Баһаарынай улууспата. А көбүөргөттөн хомойуох иһин күөх муннуктан тустар Баатыр Потапов оһол ылан быраас көмөтүгэр наадыйа ытар. Курдугуттан сы көбүөрү кэпсиирэбит буоллахха хапсыга сылдьаллар Аял Сивцев Нам уонна Токинни утары Егор Находкин Үөһээ Дьааҥы. Уолаттар хапсыспыттара номнуо мүнүүтэ буолан эрэр. Ньургун Иванов Сунтаар баһаарынай улууспата, Андрей Катакинов ис дьыала министиэристибэтэ. 65 киилэҕэ силовой структуралар 29 буола хаҕылаабыттара билигин үһүс эргиир. Иккитэ хотторбут бөҕөс күрэхтэһииттэн туоруур. Мааттана күндү күөх экранын көрөөччүлэр өссө төгүлүттэн санатан аһарабын бу турнирга икки группаннан күрэхтэһии ыытылла турар. Ол курдугуттан бастакы группаҕа силовой структура сотрудниктара, иккис группаҕа гражданскай сирэйдэр, оннуттан атын силовой структураҕа сыһыана суох организациялар үлэһиттэрэ, студеннар, онуттан билиҥҥи туругунан действующий күҥҥэ сүүтэлэр наадьар спортсменнар хапсыһаллар. Ол курдугуттан иккитэ хотторбут күрэхтэһииттэн туоруур А бөлөх, Б бөлөх диэн араарбаттар. Билиҥҥи туругунан А көбүөргөттөн 75 киилэлээх эр дьоннор хапсыһа сылдьаллар. Б көбүөргэ 65 киилэлээх силовой структура бөҕөстөрө киирсэллэр. Оннуттан С көбүөргэ 65 киилэлээх эр дьоннор хапсыһа сылдьаллар. Сы көбүөргөттөн кыһыл муннуктан тустар Аял Сивцев Нам бөҕөһөттөн эмиэ хапсаҕайдаабыта добуочча ыраатта. Бэйэтэ эмиэ оттон сүрдээх кытаанах уол Намтан киирэн тобу үсүһүн ыытыллар госкомобеспечение турнирыгар хапсыһа сылдьар. Кинини утарыттан үөһэ Дьааҥы бөҕөһө күөх муннуктан тустар Егор Находкин. А көбүөргөттөн хата туох даҕаны улахан эчэйиитэ суох буолан салгыы тустар быраабылан Баатыр Потапов олох ойон киирэн аграрно-технологическай университет бөҕөһө кыайыыны сурунна. Хапсыыны А көбүөргэ кыайда күөх муннуктан аграрно-техническай университет бөҕөһө Баатыр Потапов. Дьэр оттон А көбүөргэ эмиэ оттон сэргэхсийии диэххэ наада. Кыһыл муннуктан хапсыһа тахсан иһэр Хаҥалас хапсаҕай 2018 сыллааҕы муҥутуур кыайыылааҕа араас таһымнаах турнирдар кыайыылааҕа хотуулааҕа призера Иван Сергеев оттон норуокка биллэр аатыртын Якутский Чамизов диэн ааттыыллар этэ. Тоҕо диэн ыйытар эбит буоллаххытына кини Инстаграм страницатыгар бэйэтэ үҥкүүтүн, битиитин, көрүн, күлүүтүн эмиэ таһаарар эбит буоллаҕына, кинини оттон дьиэ тустуун таптааччылар, улахан оттон комментатордар ити информационно-телекоммуникационнай сеть эйгэтигэр үлэлиир үлэһиттэр Якутский Чамизов диэн хос ааты иҥэрбиттэрэ. Онуота кинини утары күөх муннуктан хапсыһа таҕыста Леонид Маслацов Уус Алдан. Леонид Маслацов отто баарыын биир эмиэ чаҕылхай Үөһээ Бүлүү школатын иитиллээччитин Сахамин Степановы кыайан соһутан турардаах. Ол курдук билигин иккис Үөһээ Бүлүү бөҕөһүн кытары хапсыһа сылдьар Леонид Маслацов Уус Алдан. Леонид Маслацов отто бу көрүҥэ 75 килэ олох толору эппиэттиир диэххэ наада тоҕойдорго кини уҥуоҕа уһуна илиитин атаҕын уһуна эйин барыта эппиэттиир. Ол курдук оттон Леонид Маслацов билигин тугунан даҕаны баһыйтарбат буолуохтаах утарсааччыларыгар. Так оттон сы көбүөргэ кыһыл муннуктан хапсыһа таҕыстылар Вилюян Иванов, Саха Республикатын спордун маастара, Чевкис уонна кинини утары Александр Ивановуттан тустууга эмиэ биир Сахабыт Республикатын сүүмэрдэммит хамаандатын 61 килоҕа диэри эмиэ биир тутаах чилиэнэ буолар. Былырыыҥҥы түһүлгэ 65 киилэҕэ 62 киһиттэн чөмпүйүөнэ Бүлүйээн Уйбунуоп Үөһээ Бүлүү Чурапчы физкультурнай института үс көбүөргэ кыһыл муннуктан таҕыста. Утарсааччыта Уус Алдантан Александр Уйбунов. Бу уолаттар былырыыҥҥы турнирга эмиэ мин билэрбинэн көрсө сылдьыбыттара. Оннуттан кыайыыны кыһыл муннуктан тустар Саха Республикатын спордун маастара Бүлүйээн Иванов кыайбыта. Вилюян Иванов бэйэтэ Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона, былырыыҥҥы Петр Алексеев Саха Республикатын хапсаҕайга чемпионатын үрүҥ көмүс призера. Ол курдук оттоҕунна араас таһымнаах республика турнирдарын кыайыылааҕа, хотуулааҕа, норуокка оттон эмиэ инник хас биирдии хапсаҕа дьиэти ааттыыр идэ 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 үөскэммит диэххэ наада. Ол курдук оттон Вилюян Иванову самурай диэн ааттыыллар эбит. Тоҕо самурайыттан диир буоллахха кини бэйэтэ эмиэ тиһэҕэр дылыттан до конца олох хас биирдии сөкүүндэни барытын расчеттаан суоттаан тустар бөҕөс диэххэ наада. Бүтэһик биир сөкүүндэ хаалыар дылы тиһэҕэр хапсыһар. Ол курдугуттан самурайдар биллэр биллэрин курдугуттан харакири диэниттэн тиһэҕэр дылы эмиэ туох баар хадаанньаларын барытын толорор дьон буолаллар. Ол курдук Вилюян Самурай Иванов уонна кинини утары Иванов Александр Уус Алдан. А көбүөргөттөн уолаттар хапсыһыылара сытырхайан бара турар. Леонид Маслацов билиҥҥи туругунан 1-0 ахсаанынан Уйбаан Сергееви баһыйа тутан иһэр. Бу көбүөргөттөн Родион Докторов Чурапчытааҕы баһаарынай служба байыһа тахсан шө баайдык олорунан кэбиспит утарсааччытын кэтэһэн. Бүтэһик сөкүндэлэр хаалалар ол курдук Леонид Маслацов, Иван Сергеев хапсыһыыларыгар оттон бүтэһик сөкүндэлэргэ баһаарсыы буолар буолла. Ол курдук оттон Иван Сергеев тиһэҕэр диэри үлэлээн эмиэ ахсааны биир бииргэ гына оҕуста. Маслацов Леонид билиҥҥи туругунан оттон сүүйтэриилээх балаһыанньаҕа таҕыста диэххэ наада. Бириэмэ түмүктэн отонно биир-биир ахсаанынан хапсыһыыны баһыйа тутта Уйбаан Сергеев, Үөһээ Бүлүү. Хапсыыны кыайда Аҕай спортун маастара Иван Сергеев Үөһэ Бүлүү. Аҕырыллаллар Ачыыр Ачыр Жапап Хаҥалас, Сахамин Степанов Үөһэ Бүлүү. А көбүөргөттөн эмиэ сэргэхсийии диэххэ наада. Икки Саха Республикатын спордун маастара хапсыһа таҕыстылар. Ол курдук кыһыл муннуктан Хаҥалас хапсаҕадьыта Ачыржап Ачыржапов Оннуттан кинини утары Сахамин Степанов, Үөһээ Бүлүү. Бу уолаттар оттон эмиэ бэйэлэрэ туспа хамсаныылардаах уолаттар. Ужурас билигин чөмпүйүөнэ, Аҕа Республикатын спордун маастара Сахамин Степанов. Былырыыҥҥы чөмпүйүөн Билиган Ойбонов үс кэбиэргэ кыһыл муннукта тустар. Так бу бу көбүөр бүтүөр кыракый техническай неполадкалар буоллулар. Ол курдук А уонна С көбүөрүнэн хапсыһыылар салҕана тураллар. Ол курдук оттон хапсыһыы түмүктэнэрэ номнуо сүрбэ сөкүндэ хаалла. Бүлүйан Иванов биир-икки ахсаанынан баһыйтаран иһэр. Бу курдук оттон көрөн кэбиһиэххэйиҥ бүтэһигэр диэри хайдах үлэлииллэр уолаттар. Көбүөртэн ити тахсан иһэн тахсыбата, онон төптөрү ойон киирдэ Вилюян Иванов. Тиһэҕэр диэри билигин үлэлии сатыахтаах. Вилюян Иванов оттон бэйэтэ тирэхтээҕин Саха сиригэр оттон биир чаҕылхай хапсаҕа буолар тирэхтээҕинэн биллэр. Олорун оттон Александр Иванов күнүрүҥҥү хотторбутун реваншын ылла диэххэ наада. А көбүөргэ оттон икки Саха Республикатын спордун маастардара хапсыһыыларыгар Үөһээ Бүлүүттэн Сахамин Степанов хапсыһыыны баайа тутта. Уонна Ачир Ачиржапова күрэхтэһииттэн туоратта. Валерий Иванов, Дьөгүөр Иванов бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ тахталлар Аркадий Григорьев, Нам, Валерий Федоров, университет, Евгений Васильев, Гаврил Лебедев бэлэмнэнэллэр. Былырыын Алтон иккиһиттэн иккистээбит Петр Сопронов Өлөөн баһаана охранатын байыаһа бу көбүөргэ күөх хоннуктан тустан өрөспүүбүлүкэ эрдэрин түөрт чөмпүйүөнэ Эҥсиэли хапсаҕайын 38 киһиттэн чөмпүйүөнэ, бырааттыы баһылыгыннар 78 киһиттэн чөмпүйүөнэ, ис дьыала миниистирин 68 киһиттэн боруонса призера Петр Сопронов. Утарсааччыта Григорий Нестураев ис дьыала министиэристибэтэ. Маннык хайым Көстөкүй Лиэпсикэп Кэбээйи мучатын хапсаҕайга тренерэ Сочига ыытыллыбыт Арассыйа кумахха аан фестивалын чөмпүйүөнэ Республика эрдэрин Алексей Никифоров биригэ түөргэтин чөмпүйүөнэ О кэмҥэ хапсыыны кыайда үс көбүөргэ Аркадий Григорьев Ыс көбүөргэ төбөт түргэн кыайыны ситистэ Нам доҕоро Аркадий Григорьев. Гаврил Лебедев Абый Владислав Васильев Аскалон Федотов бэлэмнэнэллэр. А көбүөргөттөн хапсыһа дьалар тэми биир кэбээйи тустуугос хапсаайдаһан тустуугос оскуолатын иитиллээччитэ Михаил Иванов биир иитиллээччитэ эмиэ Көстөкүүн Лепчиков. Оннуттан кэнин утары Александр Татаринов күөх муннук Таатта улууһа. Өр гыммакка эмиэ балтараа мүнүүтэ иһигэр хапсаһыыны Көстөкүүн Лепчиков баһыйа тутта. Кэбээйи Кучутун Хапсаҕайга оскуолатын тренерэ. Көстөкүүн Лепчиковыттан эмиэ билигин бэйэтин тренерин убайын Михаил Иванов туйаҕын хатаран бэйэтэ эмиэ билигин Кэбээйитээҕи Хапсаҕай спорт школатын тренерэ. Аҥарыллаллара Валерий Иванов Дьокуускайдааҕы Көстөкүүн Лепчиков бэрт сэргэхтик кыайан кыайыы гынаттааҕыта салгыы айаната турда. Айсен Алексеев бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ кыайыыны тистэ былырыыҥҥы түһүлгэ өрүн көмүс призера Бу көбүөргөттөн Петр Сафронов Өлөөннөөҕү баһаарынай служба байыһа баһыйа тутта. Былырыыҥҥы үрүҥ көмүс Иван Дьячковскай судебный пристав Ньургун Давыдов Упсин Атай спортун маастара ыҥырыллаллар. Степан Степанов Ньургун Иванов бэлэмнэнэллэр. Манна урам Степан. Хамсыыны кыайда күөх муннуктан Гаврил Лебедев Абый улууһа. Үс көбүөргэ ыҥырыллаллар Кэбээйи Мукучутуттан Манчаары Баһылай сүүрбэ биирис матырыйаалатын ыччаттар көрүҥ көмүс призера Владислав Васильев кыһыл муннук Б. Көбүөргэ санаа тапсыһа таҕыстылар. Иван Дьячковскай судебнай приставтар управлениелара бэйэтэ эмиэ көҥүл тустуунан утумнаахтык дьарыктана сылдьыбыт уол. Онута кинини утары Ньургун Давыдов, УФСИН Саха Республикатын спордун маастара. Хамсыыны кыайда кыһыл муннуктан Кыһыл муннукка Валерий Иванов ыҥырыллар. Дьокуускайдааҕы промышленнай техникум Валерий Иванов. Күөх муннуктан А көбүөргөттөн көбүөр ортотугар тахсан турунан кэбистэ. Республика икки төгүллээх чемпиона Манчаары Чурапчыга дылы Манчаары оонньууларын үрүҥ көмүс призера Азия чемпиона Егор Иванов. Биир кэнники кэмҥэ эмиэ Сахабыт сирин биир саамай стабильнай хапсаҕайдьыта Үөһээ Бүлүү Иванов Валерий промышленный техникум студена билиҥҥи туругунан оттон пока по помостка тахса илик. Өссө төгүл Валерий Иванов промышленнай Ол курдук оттон Сыкөбүөргэ хапсыһа дьаллар Евгений Васильев Түргэн спортивный клуб уонна кини Гаврил Лебедев Абый. А көбүөргө Тырсаачта кэлбэтаанан быһа кыайыны Егор Иванов ситистэ. Боотур спортивный клуб. Петр Севастьянов, Дьулустан Захаров бэлэмнэнэллэр. Билиҥҥи туругун оттон кыттааччыбыт ахсаана билигин даҕаны элбэх. Ол курдук оттон бүгүҥҥү күн эмиэ оттон Уйбаан хойукка дылы Дьячковскай ыытыллара буолуо. службалара, Ньургун Дамыдов Упсин Хакай спортун маастара. Бу көбүөргэ көссө С көбүөргөттөн 65 килэлээх эр дьоннорго төрдүс эргиириттэн салҕанан бара турар. Кыһыл муннуктан Владислав Васильев Кэбээйи уонна кинини утары Аскалон Федотов Чурапчытааҕы физкультурнай институт тахсан хапсыга сылдьаллар. Ол курдук оттон баарын Владислав Васильев туһунан кыратык кэпсээн аһаран истэхпит киһим түргэн баҕайытык хапсыһыны кыайан баһыйа тутан успейдаан кэпсээбэккэ хаалбытым. Ол курдук оттон Владислав Васильев Кэбээйи Мастааҕыттан сылдьар, мин билэрбинэн оттон сыыһар буолуохпун эмиэ сөп. Ол курдук оттон Владислав Васильев оҕолорго хапсыһар эрдэҕинэ оттон сүрдээх кылбар быраҕыылардаах хапсыһыылары көрдөрөөччү. Ол курдук оттон билигин номнуо буутун этэ буһан, сиһин этэ сиһиттэн эр дьоннорго 65 килэ тахсан тобу убайдарыгар ыарахан утарсыыны оҥоро сылдьар диэххэ наада. Ото сыл ахсын оттон билэрги курдук хапсаҕайга саҥаттан саҥа сирэй үүнэн сайдан иһэр. Ол эмиэ ото киһини үөрдэр. Эдэр кэскиллээх бөҕөстөр ото тахсаннар достойнай утарсыыны оҥороллорун эмиэ көрөргүттэн эмиэ үөрүүлээх диэххэ наада. Бу көбүөргүттэн эмиэ бүтэһик мүнүүтэ бара турар. Ахсаан биир-бииргэ ол курдук Ньургун Давыдов бэйэтэ Амматтан төрүттээх уол буолар. Амма чиэһинэтэ эмиэ элбэхтэ көмүскээбит уол. Онто кини утары Иван Дьячковскай. Иван Дьячковскай мен билэрбинэн бэйэтэ Чурапчы бөҕөһө. Онто бу билигин уолаттар 30 мүнүүтэ аҥарара хаалла. Билигин хайалара баһыйа тутар эбит диэн. Владислав Кировошапкин. Сыкөбүөргөттөн эмиэ бырахсыылаах, хапсыылаах хапсыһыы түмүгүнэн Владислав Аскалон Федотов Чурапчытааҕы физкультурнай институт бөҕөһө күөх муннук хапсыһыны кыайда. Аҥырыллаллар Анастас Яковлев Бүлүү, Алексей Парников Нам, Сандал Савинов, Уйбан Максимов бэлэмнэнэллэр. Ол курдук оттон Б көбүөргэ толору 4 мүнүүтэ хапсыһыы түмүгүнэн Иван Дьячковскай судебнай приставтар управлениелара хапсыһыны кыайда. Дьулустан Захаров ыҥырылларын бэрт түргэн кыайыны Ыскөбүөргэ этистэ кыһыл муннуктан Бүлүү бөҕөһө Анастас Ыс көбүөргэ туна успейдан дьоннорбун көрбөккө ааттаабакка да хааллыбатын бэрт түргэн кыайыны ситистэ Анастас Яковлев Бүлүү кыһыл муннук. Александр Сыромятников, Дархан Игнатьев бэлэмнэнэллэр. Сы көбүөргөттөн бу хаалбыт икки баараҕатын эмиэ үчүгэй хапсыһыылар буолуохтара диэн эрэннэрэбин эһиэхэ. Күндү күөх экранын көрөөччүлэр курдук кыһыл муннуктан хапсыһа таҕыста Сандал Савинов, Үөһээ Бүлүү уонна кинини утары Иван Максимов. Сандал Савинов отто бэйэтэ Буруулуу сылдьар Саха Республикатын спордун маастара буолар. Ол курдук оттон ааспыт сыл Иннокентий Халдеев түһүлгэтин чөмпүйүөнэ. Ол онно эмиэ араас таһымнаах турнирдарга миэстэлэһэн спорт маастарын нормативный дьаба ити курдук отто хапсаҕай чаҕылхай тэбиитинэн подсечка диэн албаһынан Сандал Савинов хапсаҕаны баһыйа тутта. Сандал Савинов. Аҥырыллаллар Александр Сыромятников Томпо, Дархан Игнатьев Чурапчы, Баттагзу Дьароттон Сыгөбөргө эмиэ биир сэргэхсийии буолла диэххэ наада. Алтон килилээх кытыктабыла ветераннара Александр Паскачин, Александр Корякин. Александр Сыромятников Томпо уонна кинини утары Дархан Игнатьев Чурапчы. Бу отторутта эмиэ оҕо сылдьан элбэхтэ көҥүл тустуу түһүлгэлэригэр күөн көрсүбүт буолуохтаахтар. Ол курдугуттан Дархан Игнатьев билиҥҥи туругунуттан эмиэ 57 киилэ Сахабыт сирин биир тумус туттар уол бу буолар көҥүл тустууга Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ. Ол курдук бу соторутааҕыта эмиэ бэйэтин үрдүк көрдөрүүлэринэн Сахабыт сирин олохтоохторун элбэхтэ үөрдүбүт буолуохтаах. Мин билэрбинэн. Уонна кинини утары Томпоттон Александр Сыромятников. А көбүөргэ хапсыыны кыайда Күөх муннуктан Түргэн спортивнай кулууптан Дьулустаан Захаров. Аҕырыллаллар Айаал Волков Бүлүү, Иннокентий Папаранов Ньурба, Андрей Захаров, Николай Захаров бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ бу Бу көбүөргөттөн хапсая сылдьаллар Николай Винокуров, Дьокуускай куорат быһыыр служба байыаһа Николай Винокуров уонна кинини утары Андрей Сивцев, Хаҥаластааҕы баһаарынай служба байыаһа. Андрей Сивцев киирсэллэрин. Андрей Сивцев бу эмиэ спортивнай садьаантан төрүттээх уол буолар. Кини бииргэ төрөөбүт бырааттара Дьулустаан Сивцев эмиэ көҥүл тустууга элбэх көлөһүнүн тохпут уол буолар. Онтон кинилэр кыра бырааттара Николай Сивцев эмиэ көҥүл тустууна эмиэ утумнаахтык дьарыктанан бэт үчүгэй көрдөрүүлэри көрдөрө сылдьар инники эрэлбит буолар. Ол курдук оттон аҕалара Николай Прокопьевич Сивцев Мэҥэ Хаҥалас биир эмиэ тумус туттар тренерэ буолар. Кини буоллаҕына мин бүтэһигин алтыһан ааһар бара бэһис нүөмэрдээх оҕо спортивнай школатыгар тренеринэн үлэлиир этэ. Кини иитиллээччилэр оттон эмиэ бэт үчүгэй манна бу көбүөргэ бу көбүөргэ оттон эмиэ спортивнай поведение буолаары гынна. Кыһыл муннуктан тустар Николай Винокуровка баал биэрдилэр. Саха Республикатын спордун маастардара Андрей Захаров Бүлүү, Николай Захаров Чурапчы, Иннокентий Никаноров, Алексей Вензель бэлэмнэнэллэр. Уолаттар эмиэ эмоциялара таһынан бара сылдьар диэххэ наада. Ол курдук эти кыратык кыра даҕаны туттунумуу дисквалификацияҕа тириэрдиэн сөп диэн биһиэхэ бастакы күн турнир түмүгэ кэпсээбитэ. Ол курдук тысы көбүөргэ Дархан Игнатьев бэт үчүгэй балаһыанньаҕа атахтаан тута сылдьыбыт эбит буоллаҕына, билигин уолаттар туох да буолбатаҕын курдук икки атахтарынан тураллар. Билигин даҕаны оттон тыҥааһын салҕанан бара турар. Николай Захаров Чурапчы ыҥырыллар Саха Республикатын спордун маастара. Ол курдук оттон А көбүөргөттөн эмиэ сэргэхсийэ диэххэ наада. Икки Саха Республикатын спордун маастара хапсаһа тахсаары тураллар. Ол курдук кыһыл муннуктан Андрей Захаров Бүлүү, онтон кинини утары Николай Захаров Чурапчы спорт маастара. Уолаттар таҕыстылар, илиилэрин бэристилэр. Оннуттан билигин 4 мүнүүтэлээх толору хапсыһыыны кэтэһиэхпит диэн эһиэхэ эрэннэрэбин. Андрей Сивцев Это бу уолаттар тустарынан кэпсиири буолахата 4 мүнүүтэ иһигэр киһи батымыан сөп, ол эрэн тыгылгаран кэпсээн аһарыам. Ол курдуктан Андрей Захаров Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөһө, кини буоллаҕынаттан элбэх турнир кыайыылааҕа, хотуулааҕа буолар. Климентий Амосов, Иннокентий Слепцов. Так оттон күндү күөх экранынан көрөөччүлэр өссө төгүл санатан аһарабын эһиги бэйэҕит талбыт көбүөргүтүнэн ссылканан киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Үс көбүөр ссылката сайтка баар буолуохтаах. Ол курдук оттон мин уопсай турнир хаамыытын сырдатабын. Ол курдук оттон А көбүөргэ 75 килэлээх эр дьон хапсыһа дьаллар. Б көбүөргэ 65 килэлээх силовой структура сотрудниктара үлэлии дьаллар. Климентий Амосов, Иннокентий Слепцов бэлэмнэнэллэр. Оннуттан С көбүөргэ 65 килэлээх эр дьон Дархан Игнатьев түмүктээтилэр. 60 килэлээх билигин ытыктабыллаах бэтэрээннэр С көбүөргэ хапсыһа тахсыахтара. С көбүөргэ хапсыһыыны кыайда. Үс көбүөргэ ыҥырыллаллар ытыктабыллаах ветераннар 60 килияһыннарыгар Александр Поскачин, Александр Корякин иккиэн Дьокуускай бөҕөстөрө, Юрий Кузьмин, Михаил Макаров бэлэмнэнэллэр. А көбүөргөттөн төнүөхэйиҥ күндү күөх экраны көрөөччүлэр Захаров Андрей уонна Захаров Николай Бүлүү уонна Чурапчы бөҕөстөрө. Андрей Захаров оттон бэйэтэ манна Дьокуускайга Хойкодлоттон Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка сотруднигынан үлэлээбитэ. Оннуттан ол үлэлиир кэмнэригэр оттон студеннары кытары тэҥҥэ студент буолан тутуһан хабыһан ото тэҥҥэ туох баар эдэр билиҥҥи туругунан Саха Республикатын хапсаҕайдаһан тустууга лидердэрин барыларын экзаменнээн ааспыт маастар буолар. Ол курдуктан күөх муннуктан тустар уол Николай Захаров, Андрей Захаровтан оттон лаппа эдэр 6-7 сыл эдэр буолуохтаах. Оннуттан кини буоллаҕына бэйэтэ Кирилл Николаевич Захаров төрөппүт уола буолар. Кирилл Николаевич Захаров Чурапчы биир эмиэ тумус туттар тренерэ буолар. Чурапчы эрэ буолбаккаттан Саха сирин тренерэ Ньургун Скрябин личнэй тренерэ этэ. Дьокуускай Саха сирин хамаандатыттан хапсыһар эрдэҕинэ билигин даҕаны оттон ыкса сибээстэрин быспакка оттон үлэлэһэ сылдьар буолуохтаахтар. Ол курдук оттон Николай Захаров Саха Республикатын спордун маастара уонна Андрей Захаров Саха Республикатын спордун маастардара хапсыһаллар. Б көбөргөттөн эрисиилээх хапсыһыыгаттан кыайыны ситистэ Байбал Терентьев Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай служба байыһа. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар 57 киилэлээх эр дьоннор Климентий Амосов Таатта баһаарынай охрана байыһа Иннокентий Слепцов Ол курдук оттон үс көбүөрүнэн хапсыһыыбыт салҕанан бара турар Петр Жегусов бэлэмнэнэллэр. Көбүөргэ 57 киилэлээх силовой структура бөҕөстөрө тахсыахтара уонна оттон сы көбүөргэ билиҥҥи туругунан ытыктабыллаах бэтэрээннэр 60 киилэлэрэ хапсыһа дьаллар. Маҥнайгы курукка Александр Паскачин уонна Корякин Александр иккиэн Дьокуускай куорат представителлэрэ. А көбөргөттөн быһаарылаах мүнүүтэ аҥаара хаалла. Ол курдук Андрей Захаров Бүлүү, онута кинини утары Николай Захаров Чурапчы. Андрей Захаров утта бэйэтэ идэтинэн тренер буолар. Кроссфит клуб биир эмиэ тутаах тренерэ Бөҕөс диэн спортивный клуб. Онотон бу манна Триумф спортивный комплекс уораҕайыгар эметон баҕалаах дьону дьарыктыыр, эрчийэр, онотон сэрэтиинэн билиҥҥи турнатон баалынан 1-0 ахсаанынан икки маастар хапсыһыыларыгар Андрей Захаров Бүлүү хапсыһыыны кыайда. Аҥарыллаллар Иннокентий Никаноров Горнай, Алексей Пензель Өймөкөөн. Приготовиться Бахтавару Котайорову Таджикистан, Евгений Дорожкину Якутск. Бу көбүөргөттөн 57 килэлээх силовой структура бөҕөстөрө хапсыһа дьаллар. Курдугуттан эмиэ беллэрээппиккэлэрэ күөх муннуктан тустар судебный приставтар управлениеларыттан тустар Иннокентий Степцов хапсыһыны кыайда. Петр Жогусов Чурапчы баһаарынай охранатын байыастара Айтал Эбристеп Аял Лыткин бэлэмнэнэллэр. Ол курдук оттон бу ыйааһыҥҥа икки күүстээх маастар Петр Жегусов уонна Лыткин Аял икки сэргиргэ көрсүбүттэрэ. Оннуттан кыайыыны Мэҥэ Хаҥалас баһаарынай служба байыһа Аял Лыткин баһыйан туппута. Түһүлгэҕэ Юрий Кузьмин Хаҥалас, Көбүөргэ тахса тахсыахтара Антон Устинов, Амматааҕы баһаарынай служба байыһа уонна Петр Жегусов, Чурапчытааҕы баһаарынай служба байыһа. Приготовиться ковер ыс, весовая категория 65 килограммов. Баттагдох Батулзил Монголия, Сергей Николаев. Сака хапсыһа таҕыстылар Юрий Кузьмин Хаҥалас уонна Саха Республикатын спордун маастара Өлүөхүмэттэн Михаил Макаров. Бу күөх муннуктан тустара ытыктабыллаах бэтэрээн Михаил Макаров эмиэ күннэтэ Модуҥҥа Модун спортивнай комплекска дьарыктанар. Эрчиллэр оттон эмиэ эдэр уолаттары кытары бэйэтин саастыылаах аҕа маастаах бэтэрээннэри да кытары кэлэн өрүүтүн киэһэ 57 чаастан дьарыктанар, эрчиллэр. Сергей Николаев Кэбээйи буксута. Ол курдук А көбүөргэ хапсыһыы салҕана турар 75 килэлээх эр дьоннор үһүс эргиирдэрэ Иннокентий Никаноров Горнай уонна Алексей Вензель. Қапсыыны кыайда. Өймөкөөн. Өймөкөөн бөҕөһө. Бу Алексей Вензель эмиэ 18 сааһын саҥа туолбут уол буолуохтаах. Алексей Вензель оттон Иннокентий Никаноровы баһыйа тутан хапсыһыыны кыайда. На ковер А приглашается мастер спорта Российской Федерации Бактабар Кодайоров, Таджикистан, Евгений Дорожкин, город Якутск. Дмитрий Лукавин, Артур Сердюк бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ оттон биир эмиэ турнир ыалдьыта Таджикистан бөҕөһө, Российскай Федерация спордун маастара Бахтавар Худайоров уонна кинини утары күөх муннуктан Хаҥалас хапсаҕадьыта Евгений Дорожкин. Евгений Дорожкин оттон билигин бэйэтэ Дьокуускай куорат Казахстан Республикатын чиэһин көмүскүүр. Бахтавар Худайоров отто бэйэтэ спеһэ кикбокс эбит. Илиитин атаҕынан охсуһар бөҕөс эбит. Быраабылата суох охсуһууга эмиэ күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кыттар бөҕөс эбит. Олорон оттон бу Саха Республикатын нэһилиэнньэтигэр нэһилиэнньэтин олоҕор дьаһаҕар куттал суох буолууну үөскэтэр Государственнай комитет үһүс төгүлүн ыытыллар турнирыгар маннык маннык араас дойдуттан кэлэн хапсыһа дьалларыттан эмиэ үөрүүлээх диэххэ наада. Ол курдук бу турнирга Таджикистантан, Монголияттан, онтон Дагестан Республикатыттан кэлэн хапсыһа сылдьаллар. Ол курдук оттон сахалыы подсечка, туора халбарыйан иһэн подсечка диэн албаһы оҥорон Бахтавар Худаюров кыайыыны сурунна. Ол курдук оттон күөх муннуктан Евгений Дорожкин муннугуттан челлендж кэлэн түспүтүн судьуйалар аахпатылар, илиитинэн бастакынан тайанна диэтилэр. Юрий Кузьмин уонна Ол курдук Бахтавар Худойоров салгыы кыайыы кынатынан төрдүс эргииргэ таҕыста. Дмитрий Монастырев кынньан олорор. А көбүөргэ ыҥырыллаллар Дмитрий Лукавин, Хаҥалас, Артур Сердюк, Дьокуускай, Дьулустан Тоотонов, Архан Тиитэп бэлэмнэнэллэр. Дмитрий Лукавин, Хангаласский улуус, Артур Сердюк, город Якутск. Айтал Эбиристеп, судебный пристав, бэйэтин кэмигэр Михаил Баландынов республиката турнирын уолаттарга кыайыылаах буола сылдьыбыта. Айаал Лыткин былырыыҥҥы түһүлгэ 34 киһиттэн чемпиона, республика чемпиона, призера. Эҥсиэли хапсаҕайын чемпиона, Виктор Михайлов бирииһин чемпиона, Чакыр Таас хапсаҕайын чемпиона Айаал Лыткин. Ол кэмҥэ хапсыыры кыайда Монголия баатыра, Монголия көҥүл тустууга спордун маастара Баттагдо Батулзил, Монголия. Ака ким кыайда? Хапсыыры кыайда Ака Республикатын спордун маастара, былырыыҥҥы түһүлгэ чемпиона Айаал Лыткин Мэҥэ баһаарынай харанса. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Антон Килилээх ытыктабыллаах ветераннары Дмитрий Собакин Таатта, Алексей Кириллин Ис дьыала министиэристибэтэ, Николай Ефимов, Николай Парников бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ таҕыстылар Алтан Сивцев, АГАТУ, Кирилл Павлов, Анаабыр, Семен Федоров, Юрий Уваров бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ кыайыыны тистэ Дмитрий Лукавин, Артур Сентюк бүтэһик хамсаныыларын телевизорга көрөр буоллулар. Григорий Антонович манна. Бэлэмнэнэллэр Дьулустан Тоотоонов, Аркан Тиитэп. Мне тоже кажется, что Қапсыыны кыайда Артур Сердюк, город Якутск. Аңырылалла Дьолустан Тоотоонов, Сунтаар, Архан Тиитэп, Түргэн спортивный клуб, Григорий Парашков, Роман Мохчоҕоров бэлэмнэнэллэр. Бу кэмэргэ хапсыаны кыайда ытыктабылай ветераннарга күөх муннуктан тустубут ис дьыала министиэристибэтин бөҕөһө Алексей Кириллин. Аҥырылаллар Николай Ефимов Упсин, Николай Парников Нам баһаарынай хараанатын подполковнига аҕай спортун маастара Рустам Захаров, Максим Кирпузов бэлэмнэнэллэр. Николай Ефимов Упсин уонна бастакы турнир чөмпүйэнэ, иккис турнир призера Манчаары баласпатын үрүҥ көмүс уонна боруонса призера Николай Парников Намылуға Саха Республикатын төрт төгүллээх чөмпүйэнэ, биэс төгүллээх боруонса призера, Хаҥалас хапсаҕайыны чөмпүйэнэ, икки төгүллээх призера, Халдеев бирииһин үс төгүллээх чөмпүйэнэ. Быка өргөттөн хеттуон келелер силовой структура сотрудниктара ытыктабылла бэтэрээннэр хапсыга дьаллар. Хапсыгы кыайда күөх муннуктан Кирилл Павлов Анаабыр Ыскаберге. Николай Ефимов, Николай Парников Намнааҕы баһаарынай служба байыһа, спорт маастара. Ака өргөттөн Дьулустан Тотонов, Сунтаар уонна кинини утары Архан Титов, Түргэн спортивный клуб. Кыһыл муннуктан тустар бөҕө сотто бэйэтэ эмиэ Саха Республикатын көҥүл тустууга сүүмэрдэммит командатын чилиэнэ буолар. 65-70 килоҕа тустар уол. Семен Федоров Чурапчы, Юрий Баров Хаҥалас Ыскэбэргэ бэһисэргигэ тустаһдьаллар. Бу 69 бөҕөстөөх 65 килэ эр дьонноро. Николай Аюдантов, Егор Друзьянов бэлэмнэнэллэр. Ой, блядь, давай. Ыскэбэргэ хапсыаны кыайда Хаҥалас улууһун уонна Дьокуускай куорат ыччаттарга чөмпүйэнэ Юрий Уваров. Аҥырыллаллар Николай Аюдантов Хаҥалас, Егор Друзьянов Россия спортун маастара Чурапчы, Петр Гуляев, Айсен Москачин бэлэмнэнэллэр. Кыһыл муннуктан Николай Аюдантов, күөх муннуктан Егор Друзьянов Чурапчы. Георгий. Кыһыл муннуктан Дьулустаан Тоозонов Сунтаар кыайбыт. Гиркорий Барашкап Чурапчы, Роман Мохчоҕоороп Үөһээ Бүлүү ыҥырыллаллар. Вальтер Владимиров, Ньургун Андреев бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ кыайан тиистэ. Күөх мундуктан Россия спортун маастара Егор Друзьянов Чурапчы. Ыҥырыллаллар Петр Гуляев Орто Халыма, Айсен Паскачин Кэбээйи. Ол кэмҥэ кыайыыны тиистэ бастакы турнир чөмпүйүөнэ, иккис турнир призера спорт маастара Николай Панников Нам. Рустам Захаров уонна Максим Перегузов ис дьыала министиэристибэтин бөҕөстөрө ыҥырыллаллар. Бэлэмнэнэллэр 75 килэҕэ бу көбүөргэ Павел Павлов, Айдын Гаврильев. Аа көбүөргэ хапсыыры кыайда күөх мундуктан Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Роман Мохчоҕооров. Аҥырыллаллар Вальтер Владимиров, Куорнай, Ньургун Андреев, Хаҥалас, Харытын Семенов, Айхан Антонов бэлэмнэнэллэр. А көбөргөттөн салгыы 75 килэлээх эр дьоннор 65 болан аҕалаабыт буоллахтарына билигин оттон бүтэһик икки пара хаалла. Вальтер Владимиров Горнай, оннотон кинини утары Ньургун Андреев Хаҥалас хапсаҕайдьыта. Уолаттар эмиэ бэйэ-бэйэлэрин үчүгэйдик билсэр буолуохтаахтар. Тоҕо диэтэргэ оттон Триумф спорт уораҕайыгар иккиэн дьарыктаналлар. Ньургун Андреев бэйэтэ Мирнэй сүдьүгэриттэн төрүттээх. Ол да буоллар Хаҥалас чиэһин көмүскүү сылдьар бииргэ төрөөбүт убайа Родион Андреев ааспыт Хаҥалас хапсаҕайын турнирын муҥутуур кыайыылааҕа буолбута. Ньургун Андреев бэйэтэ 2019 сыллааҕы Хаҥалас хапсаҕайын эмиэ муҥутуур кыайыылааҕа. Хапсыыны кыайда Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуола иитиллээччитэ Айсен Паскачин. Аҥарыллаллар Дьулустан Тарабукин Томпо, Илья Шишигин Хаҥалас, Ньургун Терентьев, Дьөгүөр Находкин бэлэмнэнэллэр. Хамсыыны Буковерга кыайда ис дьыала министиэристибэтиттэн Максим Грипузов, Эптон килэлээх ытыктабыллаах ветераннар. Сыковергаттан хапсыга таҕыстылар кыһыл муннуктан Дьулустан Тарабукин, Томпо Киниттары Хаҥалас хапсаҕайдьыта Илья Шишигин. Силовой структура бөҕөстөрө Уолаттар эмиэ бэйэ-бэйэлэрин үчүгэйдик билсэллэр. Модун спортивнай клубка комплекс комплекскаттан иккиэн тэҥҥэ дьарыктанар бөҕөстөр буолаллар. Ол курдук Дьулустан Тарабукин эрдэ 57 киилэҕэ ситиһиилээхтик хапсыһар эбит буоллаҕына билигин номнуо ыйааһына тахсан ол курдук ити атахха киирэ охсон Илья Шишигини олордон кэбистэ. Онтон кыайыыны ситистэ Дьулустан Тарабукин Томпо улууһа. Үс көбүөргэ ыҥырыллаллар былырыыҥҥы түһүлгэ боруонса призера Манчаарыс Патриархатын Үөһээ Бүлүүтээҕи түһүлгэтин призера Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү, Егор Находкин Дьааҥы, Вильям Иванов, Аркадий Григорьев бэлэмнэнэллэр. Кыһыл диибин, эн ким диин күөх диибин. Кыһыл муннуктан киирбит Ньургун Терентьев былырыын 65 киилэҕэ 62 киһиттэн үһүс миэстэни ылбыта. Манчаары Маһыс Патриатын боруонса призера, Кубок 15-16 сыллардаах хаһаайына, Буучурас бирииһин улахан дьоҥҥо 28 киһиттэн боруонса призера Ньургун Терентьев. Кыһыл муннук уонна Үөһээ Бүлүү Дьааҥыттан Егор Находкин. Тобу көбүөргэ 75 киилэлээх силовой структура сотрудниктарын хапсыһыылара саҕаланан бара турар. Ол курдугуттан Кыһыл муннуктан Павел Павлов Өймөкөннөөҕү баһаарынай служба байыаһа, онто кинини утары Айдын Гаврильев МЧС сотруднига. Кытаанах хапсыһыылара иккитэ кыайтарбыт бөҕөстуурбут. Бу ыйааһыҥҥыттан Федор буолан саҕалаабыт буоллахтарына билигин номнуо Күөх муннуктан Ньургун Андреев Хаҥалас 10 буолан хааллар, аҥарын кэннигэр хаалларыннар. Ыйааһыныгар 77 киһиттэн боруонса призера. Аҥырыллаллар Харытыан Семенов Түргэн спортивнай кулууп уонна Россия спортун маастара Айхан Антонов. Онтон А көбүөргэ 75 килэлээх эр дьоннор Бүтэһик пааралара ыҥырылынна Харитон Семенов, Түргэн спортивный клуб уонна Айхан Антонов, Ньурба улууһа. Блин, полностью тустуу буолбат. Уонна күөх кыайар ставка. Неполная схватка. Оо, бакай. Сыкы бэт үчүгэйдик атаха киирэн тилэҕин хостоон олуйа тардан бараҕан Егор Находкин үөһэ дьааҥы кыайыны ситистэ. Былырыыҥы алтыникы киэттэн иккистээбит Ньургун Терентьеви охтордо. Агырыллалар былырыыҥы 65 киэттэн чөмпүйэн 65 килэ 62 киэттэн чөмпүйэн Бүлүйан Уйбанов үөһэ Бүлүү Чурапчы, Аркадий Киркорьев Нам, Александр Уйбанов, Гаврил Лебедев бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөрүнэн Саха Республикатын нэһилиэнньэтин дьаһаҕар куттал суох буолууну хааччыйар Государственнай комитет үһүс төгүлүн ыытыллар турнира үс көбүөрүнэн оттон хапсыһыылар салҕанан бара тураллар. Ол курдук оттон А көбүөргөттөн бэрт түргэн кыайыыны иһитистэ Российскай Федерацияны Саха Республикатын спордун маастара Ньурба Ньургуна Айхан Антонов. Сы көбүөргөттөн хапсыга сылдьаллар Үөһээ Бүлүүттэн Саха Республикатын спордун маастара Вилюян Иванов уонна кинини утары Намтан Аркадий Григорьев. Евгений Ноев Хаҥалас, Айхал Слепцов Дьааҥы, Уйбаан Степанов, Артур Слепцов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыыны кыайда, күөх муннуктан ыксаллаах быһыыга-майгыга үлэлиир хамсыыр комитет бөҕөһө Айдыын Гаврильев. Аҕырыллаллар Гаврил Сивцев, Хаҥалас Баһаанай улууспата, Александр Тимофеев Упсин, Альберт Павлов, Егор Иовлев бэлэмнэнэллэр. Сы көбүөргөттөн эмиэ манаһыылаах, кэтэһиилээх хапсыһыы буола турар. Ол курдук былырыыҥҥы түһүлгэ чемпиона Вилюян Иванов хапсаҕай уйатынан аатырар Үөһээ Бүлүү бөҕөһө спорт маастара уонна кинини утары Аркадий Григорьев. Аркадий Григорьев эмиэ бэйэтэ көҥүл тустуунан утумнаахтык дьарыктаммыт уол буолар. Ол курдук билиҥҥи туругунан 1-0 ахсаанынан Аркадий Григорьев Нам бөҕөһө хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. А көбүөргөттөн билиҥҥи туругунан 5-7 килэлээх эр дьоннор хапсыһа таҕыстылар Евгений Ноев Хаҥалас уонна кинини утары Айхал Слепцов Үөһээ Дьааҥы. Көбүөргөттөн кыайыыны ситистэ былырыыҥҥы түһүлгэ чемпиона Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Вилюян Иванов, спорт маастара. Александр Иванов Уус Алдан, Гаврил Лебедев Абый ыҥырыллаллар үс көбүөргэ Владислав Васильев, Анастасия Яковлев бэлэмнэнэллэр. Ол курдук оттон өссө төгүл күндү көрөөччүлэр санатан аһарабын А көбүөргэ 57 килэлээх эр дьон төрдүс эргиирдэрэ буола турар. Б көбүөргэ 75 килэлээх силовой структура сотрудниктара хапсыһа дьаллар уонна С көбүөргэ 65 килэлээх эр дьоннор хапсыһа дьаллар. Бу көбүөргэ көрөргө курдук кыһыл муннуктан Хаҥалас хапсаҕадьыта Хаҥалас баһаарынай службатын байыаһа Сивцев Гаврил уонна кинини утары Уфсин бөҕөһө Александр Тимофеев хапсыһа дьаллар 1-0 ахсаанынан билиҥҥи туругунан Александр Тимофеев баһыйа тутан иһэр. Икки күн устата туһунна. Бүгүн биэс ыйааһыҥҥа 257 бөҕөс, бэҕэһээ алта ыйааһыҥҥа 162 этилэр. Бэҕэһээ ыарахан ыйааһыннаахтарга уу элбэх бөҕөстөн Никита Хабаров абсолютнай чемпион үрдүк аатырылларын биэһэн тыһыынча хоккой буолбут, хаһаайына буолбута. Бүгүн эмиэ абсолютнай түһүлгэ ыытыллыахтаах. Эмиэ биэһэн тыһыынча хоккой хаһаайынын кэтэһэр. Үс көбүөргэ хапсыыны кыайда 65 килэ ыйааһыннаахтарга кыһыл муннуктан тустубут Уус Алдан бөҕөһө Александр Уйбанов. Ыҥырыллаллар Кэбээйи Мукучутун хапсаҕай оскуолатын тиллээччитэ Манчаары Баһылай 21 патриарытын ыччаттар көрүҥ көмүс призера Владислав Васильев уонна Бүлүүттэн Анастас Яковлев. Аскалон Федотов, Сандал Савинов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда, кыһыл муннуктан тустубут күүстээх ылдьан бириэм матайы кылан хаһаайына, Энекентик Халдеев республикатааҕы турнирын чемпиона Гаврил Сивцев Хаҥалас баһаарынай охранатын байыаһа. Альберт Павлов Дьокуускай баһаарынай охранатын Егор Иовлев УПСИН ыҥырыллаллар. Рустам Машарипов, Василий Барыһов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ А көбөргө хапсыыны кыайда 57 килийааһыннаахтарга Айхал Слепцов үөһэ дьааҥы. Уйбаан Ыстапаанап Уус Алдан, Артур Слепцов Дьокуускайда пиэт кэллиэс ыҥырыллаллары Игорь Горохов, Владимир Васильев бэлэмнэнэллэр. Оо, араஞ்சыдан мистат. Хобу хапсыы кэнниттэн иннинэ А көбүөргэ Айхал Слепцов дьааҥы кыайбыта. Оттон билигин Дьокуускайдаан биэт кэллиэстэн кини бииргэ төрөөбүт быраата Артур Слепцов эмиэ күөх муннуктан киирдэ. Кыайыыны тикстэ кыһыл муннуктан Уус Алдан бөҕөһө Уйбаан Ыстапаанап. Үс көбүөргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Манчаары Баһылай Спартакиадатын үрүҥ көмүс призера Владислав Васильев Кэбээйи мукучута. А көбүөргэ кырыллаллар Игорь Горохов уонна Владимир Васильев Аграрно-технологическай университет, Ростислав Степанов, Олимпий Васильев бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ таҕыстылар Аскалон Федотов Чурапчыта физкультурнай институт, Сандал Савинов Үөһэ Бүлүү, Алексей Парников, Дархан Игнатьев бэлэмнэнэллэр. Игорь Горохов, Владимир Васильев иккиэн аграрно-технологическай университет бөҕөстөрө. Тагата бу көбүөргэ тахсан хапсыһа дьаллар номнуо хапсыһыы аҥаран хапсыспыттар Альберт Павлов Дьокуускайдааҕы ОГПС кыһыл муннук оннуттан күөх муннуктан Егор Иовлев УФСИН бөҕөстөрө. Иккис төгүлүн оттон көбүөр таһыгар күрдьэн таһаарда Альберт Павлов Дьокуускайдааҕы баһаарынай служба байыһа. А көбүөргэ хапсыыны кыайда аграрно-техническай университеттан Владимир Васильев. Аҥарыллаллар Дьааҥыттан тардыылаах Тугутугата бу көбүөргэ Егор Иовлев атаха киирэн барантан тиэрэ баран түстэ. Альберт Павлов бэккэ көмүскэнэн утары хамсыыны оҥорон хапсыһыны кыайда. Хапсыыны кыайда Альберт Павлов, Дьокуускай баһана харансын байыһан. Аҥарыллаллар бу көбүөргэ Россия хаҥын спортун маастара Рустам Машарипов Росгвардия, Василий Борисов Аллайыаха баһаныа харанта. Дмитрий Эспек, Александр Макаров бэлэмнэнэллэр. О кэмҥэ үс көбүөргэ хапсыыры кыайда, кыһыл муннуктан Аскалон Федотов Чурапчытаа физкультурнай институт. Ыҥырыллаллар Алексей Парников, Нам, Дархан Игнатьев, Чурапчы. На ковер үс приготовится Шамиль Магомедов, Дагестан, Александр Петицын, Меганиколаский Улус. Сөкөбөргө туна көрөргө курдук кыһыл муннуктан хапсыһа таҕыста Алексей Парников, Нам улууһа, онута кинини утары Дархан Игнатьев, Чурапчы. Бэт түргэн кыайыыны итистэ Бу көбөргө туна бэт түргэн кыайыыны итистэ Рустам Машарипов, Россия харин спордун маастара, Краповай билет хаһаайына Рустам Машарипов. Рустам Машарипов. Ыҥырыллаллар Саха Республикатын спордун маастара Дмитрий Эспек, Хаҥалас Баһаана Хараната, Александр Макаров, Дьокуускай куорат быыһыыр сулууспата, Дьулустаан Николаев, Ыстаппаан Макаров бэлэмнэнэллэр. Сыыһа дэмиэ. Бу киһи манна барар, киһи манна барар. Андреа, аанен оҥороҕун да? Сыыһа барбыт дэмэ. Сердюк, Сердюк, дубль барбыт. Бу көбөргө туна тахсан хапсыһа дьар кыһыл муннуктан Саха Республикатын спордун маастара, Хаҥаластааҕы баһаарынай охрана байыаһа Дмитрий Эспек, онтон кинини утары Александр Макаров, быыһыыр служба сотруднига, Дьокуускай. Ростислав Степанов, Алексей Никифоров республикатын А көбөргөттөн 57 килэлээх эр дьон хапсыһа дьаллар кыһыл муннуктан Ростислав Степанов, Горнай, онута кинини утары Олимпий Васильев, Кэбээйи Мукучта. Чемпиона Ростислав Степанов. А көбөргө кыһыл муннук утарсааччыта Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ, оскуола үөрэнээччитэ Манчаары Баһылай 21 спартакиадатын уолаттарга боруонса призера Олимпий Васильев. Айсен Никифоров, Михаил Степанов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ Хаҥаластан Маһаана Хараана байыһа спорт маастара Саха Республикатын хапсаҕайга уонна саха чемпионатын 98 киһиттэн ыйааһыныгар өрүү көмүс призера, бырааттын абыһыннар республикатааҕы турнирдарын абсолютнай чемпиона, Хаандыгаҕа Юрий Васильев бирииһин абсолютнай чемпиона Дмитрий Эспек. Иккис төгүлүн оттуна көбүөр таһыгар көрдьөн таһаарда. Дархан Игнатьев оннуттан ахсааны 2-0 оҥордо. Хапсыһыы түмүктэнэр мүнүүтэттэн кыра бириэмэ хаалла. Ол кэмҥэттэн А көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Кэбээйи Мукучуттан Олимпий Васильев. Ыччаттарга боруонса призера Олимпий Васильев, Кэбээйи Мукучута. Айсен Никифоров, Бүлүү, Михаил Степанов, Горнай ыҥырыллаллар. Владимир Николаев, Сергей Дьөгүөрэп бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ хапсыыны кыайда Чурапчы бөҕөһө Дархан Игнатьев 65 килэ ыйааһын. Үс көбүөргэ ыҥырыллаллар 70 килэлээх ытыкталлар ветераннар. На ковер үс приглашается многоуважаемый ветераны до 70 килограммов. Шамиль Магомедов, Республика Дагестан, Александр Петицын, Меганиколгаский Улус. Николай Астрельдин, Николай Иванов бэлэмнэнэллэр. Күөх. Тардар. Кыһыл муннуктан оҕо Дагестаҥҥа көҥүл тустуунан дьарыктаммыт, билигин Саха сиригэр кэлбитэ ыраатта. Уус Ньараҕа хара үлэһиппит остуораспыт диэбитэ Шамиль Магомедов уонна Россия спордун норуоттарын кытта класстаах маастара, Саха Республикатын спордун маастара Александр Петицын, Мэҥэ Хаҥалас. Быччыҥ мааны Шамиль Магомедов көрөн кэбиһиҥ. Аата да, араспаанньата да олох олох үчүгэй. Дагестан аатын тустууктара майгынныыр. Кыайретистэ Россия спордун норуоттар каннаах маастаах маастара, республика спордун маастара Александр Птицын инде гынан Шамиль Магомедов күрэхтэһииттэн туораата. Баарын Николай Астерильдинга кыайтарбыта. Аҥырыллаллар Николай Астерильдин спорт маастара Хаҥалас, Николай Уйбунов Таатта спорт маастара Василий Оконешников, Уйбаан Уоһукап бэлэмнэнэллэр. Мантан бүттэ. Бу көбөргөттөн уһун тыҥааһыннаах хапсыһыгентэн хапсыһыны кыайда Хаҥалас баһаарынай охранатын байыһа Дмитрий Эспек спорт мастера. Хапсыһыны кыайда Кыһыл муннуктан Дмитрий Эспек Саха Республикатын спордун маастара, республика тоққан аскыттан өрүк көмүс призера. Сөкөбөргөтүнэ тахсан хапсыһа дьаллар Таатта талах курдаах уола ытыктабыллаах Эттон келлээхэ ветеран Николай Иванов. Онута кинини утары Хаҥаластан Николай Астрельдин. Дьэ бу убайдар эмиэ бэйэ-бэйэлэрин кытта элбэхтэ күөн көрсүбүт буолуохтаахтар. Ол курдук оттон билигин номнуо балтараа мүнүүтэ ааһа оҕуста, хапсыһыы аҕаламмыта. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ 75 килэлээх силовой структура үлэһиттэрэ хапсыһа дьаллар. Оннотон А көбүөргэ 57 килэлээх эр дьоннор хапсыһаллар. Чулуу спортсмена, республика хапсаҕайга кэлэбэллээх чемпиона Николай Иванов Таатта. Баһылай Конечников, Уйбаан Уоһукап бэлэмнэнэллэр. Көрдөрбөт диибин. Халтура. Бу көбүөргэттэн тахсан хапсыһа дьаллар кыһыл муннуктан ыксаллаах быһымайгы управлениеттан Чулустан Николаев кыһыл муннук онуттан кинини утары Степан Макаров Чурапчытааҕы баһаарынай охрана байыһа. Билиҥҥи туругунан балтараа мүнүүтэни уолаттар уже хапсыстылар. Биир нуул ахсаанынан Дьулустаан Николаев ыксаллаах быһыы-майгы управлениетын сотруднига баһыйа тутан иһэр. А көбүргөттөн 57 киилэлээх эр дьоннор хапсыһыыларын түмүктэнэрэ мүнүүтэ аҥара хаалла. Кыһыл муннуктан Айсен Никиперев Бүлүү уоннуттан Кыһыл күөх муннуктан Михаил Степанов Горнай. Биир нуул ахсаанынан оттон Айсен Никифоров хапсыһыны баһыйа тутан иһэр. Дьулустан Николаев МЧС, Ыстапаан Макаров Чурапчы баһаарынай хараната Бу көбүөргэ үс көбүөргэ маастардан Николай Стрельдин Хаҥалас, Николай Уйбанов Таатта киисиилэрэ. Ол кэмҥэ А көбүргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Бүлүү бөҕөһө А көбүөргэ туна хапсыһыны кыайда Айсен Никифоров Бүлүү улууһа биэһин сэтигиллээҕэ дьоннор. Анаабыр Мирон Дьяконов, Валерий Федоров бэлэмнэнэллэр. А көбүргэ туна ыҥырылыннылар Владимир Николаев, Ньурба Ньургуна уоннаттан Сергей Егоров, Анаабыр улууһа. Сергей Егоров оттон ааспыт Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин биэһин сэтигиллээххэ чөмпүйүөнэ. Онута кинини утары Ньурба Ньургуна Владимир Николаев. Василий Оконешников. Уус Алдан Эмиэ туна биир бэт сэргэ хапсыһыы буолар буолан эрэр. На ковер приготовится борца веса до 65 килограммов мужчины. Баттакок Батулзил Монголия, Алдан Сивсев Агату. Ол курдук оттон бу көбүөргэ Дьулустан Николаев уонна Степан Макаров хапсыһыылара түмүктэнэрэ мүнүүтэ аҥара хаалла. Ол курдук оттон биир нул ахсаанынан Дьулустан Николаев ыксаллаах быһыы-майгы управлениетын сотруднига Кыайан иһэр. Туохтаан билиҥҥи туругунан уларыйа илик. Огурдута Степан Макаров хотторон иһэрэрин билэн түһэтэлиир. Дьулустан Николаев көмүскэнэр. Дьокуускай куорат призера, Аһылыр Мәсәп билигин чөмпүйэнэ, Халдеев билигин иккитэ көллөөх призера, Эҥсиэлэ хапсаҕайын чөмпүйэнэ, Николай Давыдов иккитэ көллөөх, Владимир Андросов иккитэ көллөөх призера, Баһылай Оконешников кыһылманнар. Ол курдук бу көбүөргэ 1-0 ахсаанынан кыһыл муннуктан тустубут Дьулустан Николаев ыксаллаах быһымайгы управлениетын эппиэттээх үлэһитэ. Хамсыыры кыайда кыһыл муннуктан ыксаллаах быһыы-майгыга үлэлиир хамсыыр кэмитиэт тоҕоһо Дьулустан Николаев. Дьэр оттон бу көбүөргэ сэргэхсийии буолла диэххэ наада. Петр Симсев Нам Сэмэн Тимэппиев Үөһэ Бүлүү Кыһыл муннуктан хапсыһа таҕыста. Петр Сивцев Намнааҕы баһаарынай охрана байыаһа уонна кинини утары Сэмэн Тимофеев Үөһэ Бүлүүтээҕи баһаарынай охрана байыаһа. Иккиэн оттон спорт маастардара Аар-сааргыттан Сахабыт сиригэр биллэр бөҕөстөр. Ол курдук оттон Сэмэн Тимофеев республикабыт икки төгүллээх абсолютнай чөмпүйүөнэ уонна кинини утары Петр Сивцев. Нам Петр Сивцев бэйэтэ Бэрхэйээн бэрдэ буолар төрөөбүт дойдута. Онуттан кинилэр эмиэ оттон бэйэ-бэйэлэрин бэркэ билсэллэр. Эрдэ оттон хас даҕаны оттон араас таһымнаах республикатааҕы турнирдар да буоллун араас ол-бу манна ыытыллыбыт турнирдарга эмиэ күөн көрсүбүт бөҕөстөр буолаллар. Ол курдук оттон билигин оттон хайатын мастерствота то билиҥҥи туругунан үрдүк таһымҥа сылдьарын тэҥҥэ быһаарса таҕыстылар. Икки Саха сирин аатырбыт хапсаҕайдьыттара Петр Сивцев уонна Сэмэн Тимофеев. Ол кэмҥэ Аҕаатырбыт хапсаҕайдьыттара Нам Баһаарынай хараҥатыттан Петр Сивцев, Үөһээ Бүлүү Баһаарынай хараҥатыттан Семен Тимофеев успуорт маастардар киирсэллэр. Уолаттар икки тыһыынча үүт баһыллаахха бастакы турнирга иккиэн миэстэлэспиттэрэ. Бүөтүр Сиипсэп 55 килэҕэ биир киһиттэн үһүс буолбута. Эбэн Тимэппиэйэп 65 килэҕэ 30 киһиттэн иккистээбитэ. Сергей Дьөгүөрэп быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын чөмпүйүөнэ, Чакыр Таас хапсаҕайын призера, Чурапчы улууһун хапсаҕайга чөмпүйүөнэ. Ол курдук бэт үчүгэй кылбар хамсаныынан умса тардан хапсыһыыны кыайда ааспыт Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин биэһин сэтигиллээхтэргэ диэри кыайыылааҕа Сергей Егоров, Анаабыр улууһа. Монголия. Кирилл Павлов Анаабыр, Юрий Иванов Хаҥалас ыҥырыллаллар үс көбүөргэ. Ол курдук бу көбүөргэ маастардар хапсыһыылара салҕанар. Петр Сивцев Нам баһаарынай охрана байыаһа уонна текинни утары Үөһээ Бүлүүттэн Сергей Сэмэн Тимофеев бырастыгынан. Саха Республикатын спордун маастара Мирон Дьяконов Кэбээйи уонна Валерий Федоров Дьокуускай киирдилэр. Бу көбүөргүттэн көбүөргү иилээн-саҕалаан ыыта сылдьар республика категориялаах судьуйа Клим Наумов, Сунтаар улууһа. Ол курдук оттон хапсыһыы саҕаламмыта номнуо икки аҥаар мүнүүтэ ааста. Ол курдук Петр Сивцев уонна Сэмэн Тимофеев хайалара оттон дьэ билигин кыайан салгыы кыайыы гынаттанан иннин диэки уйдара турар. Эбэтэр оттон иккиэн төмүн билэрбинэн хотторуулара суох иһэллэр. Ол курдук оттон санатан аһарабын бу турнирга кыайбыттар А, кыайтарбыттар Б бөлөхтөрө диэн араарбакка икки хотторууланныҥ даҕаны күрэхтэһииттэн туоругун диэн быраабыланан ыытылла турар. Дьарыттана мүнүүтэ аҥара хапсыһаллара хааллар. Бу көбүөргэ 75 килоҕыттана биир центральнай хапсыһыы буола турар. Бука бары болҕомто ол көбүөргэ дии саныыбын билиҥҥи туругунан оттона биир нуул ахсаанынан Петр Сивцев хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Ол курдук оттон тиһэҕэр диэри хамсаныылар, кылбар хамсаныылар баар буолуохтара диэн эрэниэххэйиҥ онуттан көрүөххэйиҥ. Биир нуул ахсааннаттан Петр Сивцев. 2-0 ахсаанынан. Түөрт күндэ даҕаны диэн онтон хапсаҕайга элбэх оруоллаах. Ол курдугуттан 2-1 ахсаанынан Петр Сивцев Намнааҕы баһаарынай охрана байыаһа кыайыыны тутта уоннаттан салгыы кыайыы кынаттанан иннин диэки уйдара турда. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара Петр Сивцев Нам баһаарынай охранатын байыаһа. Көстөкү Владислав Лепчиков Саха Республикатын спордун маастара ыксаллаах Дьарытына бу көбүөргэ өссө биир оттон үчүгэй чаҕылхай хамсаныылардаах хапсаҕайдьыттар тахсан эрэллэр. Ол курдугуттан кыһыл муннуктан Владислав Левчиков ыксаллаах быһыы-майгы управлениетын эппиэттээх үлэһитэ, уонна кинини утары Андрей Дмитриев УФСИН. Владислав Левчиков бэйэтэ Кэбээйи Мукучуттан сылдьар уол. Хапсаҕай спорт школатыттан Михаил Иванов салалтатынан ааспыта. Онуттан кинини кытары тэҥҥэ эрийсэн улааппыт уолаттарыттан элбэхтэр. Ол курдугуттан хомойуох иһин билигин биһиги кэккэбитигэр суох биир эми чаҕылхай хапсаҕайдьыт Никита Иванов чугас доҕотторо буолаллар оттон кини сырдык кэриэһигэр эмиэ оттон күрэхтэһии ыытыллар Кэбээйи Мукучутугар. Ол курдук бу Никита Иванов, Владислав Левчиков, Иван Семенов, Роман Жирков, Василий Афанасьев, онтон өссө даҕаны элбэх чаҕылхай хамсыынардаах уолаттар Кэбээйи Мукучутуттан үүнэн-сайдан тахсыбыттара Михаил Иванов салалтатынан. Оннуттан кинини Владислав Левчиковыттан бэйэтэ кумахха тустууга аан дойду чемпиона буолар. Саха арена организациятын аан бастакы 75 километр чемпиона буолар. Онто күөх муннуктан хапсыһа таҕыста Сунтаартан төрүттээх Андрей Дмитриев УФСИН чиэһин көмүскүүр. Андрей Дмитриев бэйэтэ быраабылата суох охсуһууга эмиэ ол бу араас таһымнаах күрэхтэргэ кыттар бөҕөс буолар. Ол курдук эргиччи сайдыылаах спортсменнар тахсан хапсыһа дьалларын көрөбүт. Ол курдук оттон ити туора тахтаан, ол кэнниттэн умса тардан Владислав Левчиков эмиэ кылбар хапсаныыны көрдөрөн хапсаһыыны баһыйа тутта. Бэлэмнэнэллэр А көбөргө 75 килэлээхтэргэ Аргыдас Никифоров, Сергей Каратаев. Хапсыыры кыайда Акай спортун маастара Владислав Левчиков ыксаллаах быһыыга-майгыга комитет бөҕөһө. Андрей Соколонов ис дьыала министиэристибэтэ Эрчим Ефимов Муома Саханефтегааһа Юрий Васильев бэргииргэ сынньанар бэлэмнэнэллэр 65 килэлээх силовой структура эр дьонноро бу көбүөргэ Павел Сидоров А көбүөргөттөн бу көбүөргэ биэһин килэлээх эр дьон хапсыһа таҕыстылар бүтэһик паара Алексей Андреев Мэҥэ Хаҥалас оннуттан Анатолий Григорьев Мэҥэ Хаҥалас Иккиэн Мэҥэ Хаҥаластар диир оттон эмиэ даҕаны табыллыбат буолуон сөп тоҕо диэтэргин оттон мин билэрбинэн Анатолий Григорьев эрдэ Үөһээ Бүлүү чиэһин көмүскүүр Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх буолан оттон көҥүл тустууга да буоллун хапсаайга да буоллун Үөһээ Бүлүү чиэһин элбэхтэ көмүскээбит бөҕөс буолар. Бу ааспыт сыл бүтүүтэ Российскай армия кэккэтигэр сулууспалаан кэлбитэ. Уонна билигин салгыы 57 киилэҕэ хапсыһабын диэн баарын биллэрбитэ. Уонна билигин уолаттар быһаарсыахтара Алексей Андреев уонна Анатолий Григорьев. Иккиэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун чиэһин көмүскүүллэр. Бу көбүөргөттөн биир мүнүүтэн номнуо ааһа оҕуста. Хапсыспыттараттан кыһыл муннуктан Андрей Сафронов из дела министерствотын сотруднига уоннаттан кинини утары Эрчим Ефимов Муоматааҕы Саханефтегазбыт үлэһитэ. Сы көбүөргөттөн хапсыһыыны кыайда Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү. Терентьев Үөһээ Бүлүү. Илья Шишигин Хаҥалас, Егор Находкин Дьааҥы ыҥырыллаллар. Вильям Иванов Дьэ, сыка эмиэ биир үчүгэй хапсыһыы күүтэр биһигини кыһыл муннуктан Илья Шишигин Хаҥалас хапсаҕайдьыта уонна кинини утары Егор Находкин Үөһээ Дьааҥы. Егор Находкины көрөн кэбиһин баарын оттон бу иннинээҕи эргииргэ сүрдээх кырыһыабай кылбар хамсаныылар оҥорон эмиэ элбэх ааттаах-суоллаах уолаттар охтортообута. Ол курдук оттон Илья Шишигин эмиэ оттон хапсаҕай эйгэтигэр оттон эрдэттэн уруккаттан баар бөҕөс буолар. Ол курдук оттон бэйэтэ Өктөм Хаҥалас Өктөмүттэн сылдьар норуот хапсаҕайа түһүлгэтигэр оттон Өктөм аатын хаста да көмүскээн турардаах. Ол курдук оттон Илья Шишигин атахха киирэн дьэ көбүөр таһыгар таһаара оҕуста, онотон ахсааны 1-0-га оҥордо. Бэлэмнэнэллэр А көбүөргэ А көбүөргэ билигин 57 килэлээх эр дьон кэнниттэн оттон 75 килэлээх эр дьон хапсыһа тахсыахтара төрдүс эргииргэ. Ол курдук оттон билиҥҥи туругунан Б көбүөргэ 75 килэлээх силовой структура сотрудниктарын хапсыһыыларын бүтэһик паарата Андрей Сафронов дьаатахха киирэн Эрчим Ефимовы тилэҕиттэн хостоон охтордо. Андрей Сафронов, ис дьыала министерствотын сотруднига. Юрий Васильев Таатта бэргиргэ ынньанна. А көбүөргэ кырыллаллар биэһин биэс тоҕус саҕалаабыт 75 килиаһыныгар төрдүс эргииргэ Арвидас Никифоров Горнай, Сергей Каратаев Бүлүү, Уйбаа Хеменов Сандар Кирмашапкин бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ киирэллэр 29 тустубут 65 киилэҕэ силовой структура эр дьонугар Павел Сидоров Упсин, Аан Дужуан Быыһыыр сулууспа Дьокуускай, Геннадий Сергеев Саргылаан Бөтүүнэп бэлэмнэнэллэр. А көбүөргөттөн ати тутатына тахсааттаҕына бэт түргэн кыайыыны ситистэ Сергей Каратаев Бүлүү бөҕөһө. Оонньуу чөмпүйүөнэ Бүлүүгэ тыллыбыт хапсаҕай республиката ыһыаҕын бастыҥ хапсаҕайдьыта Сергей Каратаев Бүлүү. Аҥырыллаллары Уйбаа Хеменов Кэбээйи музета Чурапчылаан физкультурнай институт уонна Б көбүөргөттөн 65 килэлээх силовой структура үлэһиттэрэ тахсан хапсыһа дьаллар Байбал Сидоров Уфсин уонна Ан Джон Быһыыр служба Дьокуускай. Былырыыҥҥы иккис турнир 75 килэҕэ 73 киинтэн чөмпүйүөнэ Роман Цыпандин абсолютнай чөмпүйүөнэ Николай Давыдов бирииһин абсолютнай чөмпүйүөнэ Хаҥалас хапсаҕайын дьонтон дьон киинтэн абсолютнай чөмпүйүөнэ Иннокентий Халдеев бирииһин абсолютнай чөмпүйүөнэ А көбүөрөттөн күндү күөх экраны көрөөччүлэр көрөн кэбиһин былырыыҥҥы түһүлгэ 75 килэҕэ диэри муҥутуур Сандар Кирмашапкин абырастыгыныҥа 75 килэҕэ диэри чемпиона Иван Семенов тон былырыын тон тустууну эҥэрээччилэр хапсаҕайы таптааччылартан өйдүүргүт буолуо. Финалга Рустам Машариповтан хайдах курдук аҕыйах сүкүннэ хаалбытыгар тэбэн түһэрбитин. Ол кэмҥэ тассы көбүөргэ эрисиилээх хабыһыылаах хапсыһыыга кыайыны ситистэ Егор Находкин Үөһээ Дьааҥы. Б көбүөргэ Ан Джон Дьокуускайдааҕы быһыыр служба байыаһа Ан Джон кыайыны ситистэ. А көбүөргэ туна Төннүхеҥа Семенов Иван Чевкис спорт мастера уонна кинини утары Сандар Кривошапкин Хаҥалас улууһа. Владислав Васильев, Александр Иванов, Аскалон Федотов бэлэмнэнэллэр. Б көбүөргөттөн хапсыһа таҕыстылар кыһыл муннуктан Геннадий Сергеев Уус Алданнааҕы баһаарынай охрана байыаһа уонна кинини утары Саргылаан Бүтүнэ Саха Республикатын спордун маастара Тааттатааҕы баһаарынай охрана байыаһа. Кыһыл муннуктан таҕыста. Республика С көбүөргөттөн 65 килэлээх эр дьон хапсыһа сылдьаллар. Кыһыл муннуктан Вилюян Иванов Үөһээ Бүлүү уонна кинини утары Кэбээйи бөҕөһө Владислав Васильев. Манчаарыс Патриархын ыччаттар көрүҥ көмүс призера, улахан дьон республика категориялаах призера Саргылаан Бөтүүнэ хапсыһары. Былырыын 75 киилэҕэ Эддонис киһитэ чемпионнээбит Уйбаан Эмиэнэп А көбүөргэ кыһыл Сыкөбүөргөттөн хапсыһыыны кыайда Владислав Васильев уонна былырыыҥҥы бу түһүлгэ 65 киилэ диэри чемпионун Вилюян Иванову күрэхтэһииттэн туоратта. Аҥырыллаллар Александр Иванов Уус-Алтан Сан Аскалон Федотов Чурапчытаах физкультурнай институт ити гынан Кэбээйи мучутун букучутун үөрэнээччитэ былырыыҥҥы чемпион А көбүөргөттөн кыайда. Хапсыыры кыайда кыахта. Сандар Кирбашаркин Хаҥалас. Эдиаттан аннавар убайбыт Александр Шишкөрдүгэн комментатор күөх муннуктан тустубут Владислав Васильев кыайбытыгар соһуйда. Тонтоҕо соһуйар эбиттир болохоттон Владислав Васильев олох эдэр кэскиллээх бөҕөс буолар. Онотон тикинини утары хапсыспытыттан билиҥҥи туругунан 65 киилэҕэ Саха Республикатын эр дьоҥҥо лидера Үөһээ Бүлүүттэн Вильян Ивановы кыайбытын истэн күөх кыайда дуо диэн ыйытар. Ол курдук оттон инник эмиэ буолар хапсаҕай диэн халбас харата бүтэһик даҕаны түгэҥҥэ ылан кыайсыы, балыйсыы баар буолуон сөп. Ол курдук оттон Семенов Иван А көбүөргэ кыайан таҕыста. Онтон салгыы билигин А көбүөргэ көрүөхпүт. Үөһээ Бүлүү эмиэ аатырбыт бөҕөһүн Рустам Прокопьев, онтон кини утары күөх муннуктан Баатыр Потапов, Аграрно-технологическай университет. Хамсыыны кыайда, күөх муннуктан Аскалон Федотов Чурапчытааҕы государственнай физкультура спорт института. Аркадий Киркорьев Нам, Дархан Игнатьев Чурапчы ыҥырыллаллар. Бэлэмнэнэллэр үс көбүөргэ алтон кинилэр ытыктабыла ветераннары Дмитрий Монастырев Чурапчы, Юрий Кузьмин Хаҥалас. Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх чөмпүйүөнэ, Саха Республикатын алта төгүллээх призера, Манчаары Баласпатыйаатын Оттон күндү күөх экранынан көрөөччүлэр билигин оттон комментарий пока тохтуу түһүөҕэ кылгас кэмҥэ курдук оттон салгыы күрэхтэһии хаамыыта бара туруоҕа. Эһиги оттон арахсыбаккаҕыт биһигини кытары бииргэ салгыы күрэхтэһии тэтиминэн тэҥҥэ уйдаран иһиҥ диэн ыҥырабыт. Дархан Игнатьев. Пока ты турдун дии. Улаханай дарахат тока. Холбонон хаалар дии. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Ньургун Уйбанов Сунтаар, Родион Докторов Чурапчы баһаана хараанытын байыастара Дмитрий Новиков, Григорий Нестураев бэлэмнэнэллэри. Хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан Рустам Прокопьев Үөһэ Бүлүү улууһа. А көбүөргэ Егор Герасимов Сунтаар, Петр Павлов Уус Алдан ыҥырыллаллар. Уйбаан Сергеев, Сахамин Степанов бэлэмнэнэллэри. Үс көбүөргэ таххаллары алтан килэлээх ытыктабыла ветераннары Дмитрий Монастырев Чурапчы, Юрий Кузьмин Хаҥалас, Александр Корякин, Михаил Макаров бэлэмнэнэллэр. Ким билери? Онна роликтар эмиэ да. Каһыл муннуктан таххан иһэр Чурапчы хабаҥын Георгий Прокопьевич Башарин аатынан орто оскуолатын физкультура учуутала, Хотугу Кавказка бойобуой дьайыы, бойобуой дьайыы кыттыылааҕа, Саха Республикатын спордун маастара, республика призера Дмитрий Монастырев, утарсааччыта Хаҥаластан Юрий Кузьмин. Биир кыайбыт кырата боруонса мэтээл кавалера буолуон сөп. Дмитрий Монастыревтуу, Юрий Кузьминду. Бэлэмнэнэллэр Александр Корякин, Михаил Макаров. А көбүөргэ Егор Герасимов Сунтаар физкультурнай институт иккис курсун студияда уонна Уус Алдантан коммун тустууга Россия спордун маастара, республика чемпиона, хапсаҕайга Иннокентий Халдеев чемпиона Петр Павлов. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан онтан баһаана харан байыһа Ньургун Уйбанов. Аҥырыллаллар Дмитрий Новиков баһаана харан байыһа Григорий Нестураев ис дьыала министиэристибэтэ Петр Сопронов Ньургун Табыдов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Хаҥалас хапсаҕайдьыта Юрий Кузьмин. Алтон килэлэ ветераннары Александр Корякин Дьокуускай, Михаил Макаров Өлүөхүмэ ыҥырыллаллары. Бэлэмнэнэллэр Сеттук килэлэ ветераннар үс көбүөргэ Александр Петицын, Николай Иванов. Хапсыыны кыайда Аа көбүөргэ күөх муннуктан Россия спордун маастара Петр Павлов Уус Алдан. Аҥырыллаллар Хаҥалас хапсаҕайын абсолютнай чөмпүйүөнэ, быйыл быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын Алтон Гиргейтан боруонса призера Уйбаан Сергеев Үөһээ Бүлүү уонна Саха Республикатын спордун маастара Сахамин Степанов Үөһээ Бүлүү. Леонид Маслацов Көстөкүүн Диэпсикэ бэлэмнэнэллэр. Александр Корякин Дьокуускай, Михаил Макаров Өлүөхүмэ. Михаил Макаров былырыыҥҥы иккис турнир чөмпүйүөнэ. Саха Республикатын спордун маастара. Кыайыыны ситистэ Саха Республикатын спордун маастара Михаил Макаров Өлүөхүмэ Токото. Хеттон килэлээх ветераннарга ырыллаллар Саха Республикатын спордун маастардара Александр Петицын Мэҥэ Николай Иванов Таатта, Уйбаан Уоһукап Намһынньан олорор. Приготовится Баттаккок Баттурзил Монголия Юрий Уваров. Ковер ыс. Хотурдааҕы таҕай буолбут Хаҥалас хапсаҕайа республикатааҕы турнирга буолаттар Александр Петицын уонна Николай Иванов утарсааччыларын туораталаан финалга көрсүбүттэригэр Николай Иванов чөмпүйүөн, Александр Петицын иккис призер буолбуттара. Онтон ыла биир нэдиэлэ ааста. Туох уларыйыы буолбутун бу хапсыһыы көрдөрүө. Үөһээ Бүлүү аатырбыт хапсаҕайдьыттара, Саха Республикатын спордун маастардара Уйбаан Сергеев, Сахамин Степанов төрдүс эргииргэ көрсөннөр А көбүөргэ хапсыһыйаллара. Бэлэмнэнэллэр Леонид Маслацов, Көстөкүүн Епсиков. Күөх муннуктан Григорий Несураев ис-дьыала министиэристибэтэ кыайда. Аҥырыллаллар Петр Сопронов Өлөөн Баһааны охраната, Ньургун Табыынап УФСИН иккиэн Саха Республикатын хапсаҕай спордун маастардара Иван Дьячковскай, Ньургун Иванов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара, Хаҥалас хапсаҕайын абсолютнай чемпиона уонна Хаҥалас хапсаҕайын быйылгы топ киһиттэн боруонса призера Уйбаан Сергеев үөһэ Бүлүү. Леонид Маслацов Уус Алдан Көстөкүүн Лепчикэп Кэбээйи ыҥырыллаллар. Дьөгүөр Уйбанов, Дьулустаан Захаров бэлэмнэнэллэр. Александр Пелицын Мэҥэ Хаҥалас, Николай Иванов Таатта кытаанах хапсыһыылара, Уйбаан Уоһукап Нам кэтэһэн олорор. Баттагдок Баттузил Монголия, Юрий Уваров Хангалас улуус приготовиться. Бөлөхтөрүгэр бастаабыт хапсаҕайдьыттар финалга таххаллар, бөлөхтөрүгэр иккис миэстэни ылбыттар, боруонса мэдээли кэтэллэр. Түһүлгэҕэ Леонид Маслацов Көстөкүүн Лепчикэп аакыбырга хапсыыны кыайда. Саха Республикатын 2018 сыллаах биэрэбэй нүөмэрдээх чулуу спортсмена, Саха Республикатын спордун маастара, республика категория чемпиона Николай Иванов быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона кыайда. На ковер приглашается мастер спорта Монгольской Республики по вольной борьбе Баттагдок Баттурзин и Юрий Уваров Хангалас улуус. Бэлэмнэнэллэр Айсен Баскачин, Дьулустаан Тарабукин. Эр дьоннор түөрт тусталлар, энньэ гынан ити бириэмэлэрин уларыталлар, бэтэрээннэр үстүүтэ киирсибиттэрэ. Баттагдук Баттурзил 2019 сылга Чурапчылаах физкультурнай институтун бүтэрбитэ. Билигин Монголия Народнай Республикатын физкультураны спортка министиэристибэтин эппиэттээх үлэһитэ, Россия туста кэлэр Монголия сүүмэрдэмэ хамаандатын барытын тылбаасчыт быһыытынан кини дьаһайар. Ол кэмҥэ кыайыыны тистэ Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга тренерэ, Сочи куоракка ыытыллыбыт кумахха тустууга Россия бастакы фестивалын чемпиона Көстөкүүн Лепчиков. Аҥырыллаллар Саха Республикатын спордун маастара Дьөгүөр Уйбанов Үөһээ Бүлүү, Дьулустаан Захаров Түргэн спортивнай кулууп, Владислав Кировожанкин Иннокентий Папаранов бэлэмнэнэллэр. Маастардар Петр Сопронов Өлөөн, Ньургун Давыдов УФСИН кытаанах тапсыылара Букабирка бара турар. Иван Дьячковскай, Ньургун Уйбанов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ Монголия спордун маастара Баттангок Баттузил Хаҥалас улууһун уонна Дьокуускай куорат уолаттарын чемпиона Юрий Уваровы кытта хапсыһар. Айсен Поскачин, Дьулустан Тарабукин бэлэмнэнэллэр. Дьулустан Захаров Кыһыл муннуктан А көбүргэ киирдэ Манчаары Чурапчытааҕы матырыйаалатын үрдүк көмүс призера, республика икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, икки төгүллээх призера Дьөгүөр Уйбунов, утарсааччыта Дьулустан Захаров. Акка Кыһыл муннуктан Петр Сопронов былырыыҥҥы түһүлгэ үрүҥ көмүс призера 6-12 киһиттэн 65 килэ иккистээбитэ Петр Сопронов кыайда. Аҥырыллаллар Иван Дьячковскай судебный пристав уонна ис дьыала министиэристибэтиттэн Саха Республикатын спордун маастара, Республика 2 101 сыллаах чөмпүйүөнэ, ол иннинээҕи үрүҥ көмүс призера, Манчаары Баһылай боруонса призера Ньургун Иванов Ньурба киирдэ. Андрей Сивцев, Павел Дьарыттана күндү күөх экранынан көрөөччүлэр бу көбүргэ центральный көбүргэ Дичковскай Иван судебный приставтар управлениелара уоннаттан кэнни утары Ньурба Ньургуна Иванов Ньургун ис дьыала министерствете спорт мастера хапсыга дьаллар. Оттон хас эргиир аайыттан билэрги курдук хапсаҕайдааччыларбыт аҕайаан аҕайаан иһэллэр оттон бириэмэбит даҕаны номнуо быданнаата. Киэһэ буолан эрэр оттон бу турнир хойуккааҥҥа дылы киэһэ 7-8 чааска дылы ыытыллара буолуо диэн бэйэм оттон сабаҕалаан көрөбүн. Ол курдук оттон А көбүөргэ 75 килэлээх эр дьон хапсыһа сылдьар. Билиҥҥи туругунан оттон Кыһыл муннуктан Үөһээ Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөһө Иванов Егор спорт маастара, Азия чемпиона Манчаары Ньулуран Чурапчытааҕы Манчаары Ньулуран үрүҥ көмүс призера, онто кинини утары Дьулустаан Захаров Түргэн спортивный клуб бөҕөһө күөх муннуктан. Сына албатылар да. Сына албатылар да. Так оттон хапсыһыыларбыт оттон салҕанан бара тураллар. Хапсыһыыны кыайда Кыһыл муннуктан тустубут Монголия норуот республикатын көҥүл тустууга маастара Баттагдо Батурзил этилгэр быраҕыы кэнниттэн туох мөккүһүүнүй? Сөкөбөргөттөн челлендж кэлэн түстэ күөх мунтан тустубут Юрий Уваров Хаҥалас уола муннугуттан билигин оттон удьуйлар туох диэн баһаараларын көрүөхпүт. Айсен Поскачин туора хадьыйан обратный абразио приемҥа бырахта даҕаны оттон мантан көрдөххөттөн Монголия бөҕөһө баһыйбыт курдук көһүннэ. Удьуйлар тугу баһааралар эбит көрбөппүт диир бырааптаахтар тоҕо диэтэргин лаппа көстөр биллэр быраҕыы буоллаҕына оттон челлендж худьуйа быһаарыытынан көрүллүбэт буолуон эмиэ сөп. Ол курдук челлендж көрө барбатылар. Ол курдук Монголия бөҕөһө Портоктоох Батузил диэн Монголия бөҕөһөттөн кыайыыны ситистэ. 15 килэлээх эр дьоннор хапсыһыылара сөкөбөргө халҕанар. Ол курдугутун эмиэ биир чаҕылхай хапсыһыы буолан эрэр диэххэ наада сөкөбөргө. Хапсыһыыны кыайда Бу көбөргөттөн эмиэ биир сенсация буолла диэххэ наада Иван Дичковскай судебный приставтар управлениелара Иванов Ньургуну спорт маастарын былырыҥҥы республика чемпионун атахтаан подсечкалаан түһэрэн кыайыыны ситистэ. Салгыы туна бу көбөргө хапсыга тахсыахтара Андрей Сивцев Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай охрана байыаһа уонна Татьяна Байбал Терентьев Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай охрана байыаһа. А көбүөргэ туна уочараттаах кыайыытын ситистэ. Азия чемпиона, Саха Республикатын спордун маастара, республика чемпиона уоннаттан биир Сахабыт сирин тумус туттар хапсаҕа дьыппыт Егор Иванов Үөһээ Бүлүү. Кыһыл муннуктан бу көбүөргэ таҕыста көҥүл тустууга Россия спордун маастара, Хапсаҕайга Саха Республикатын 18 сыллаах чемпионатын Сы көбүөргөттөн бу эдэр кэскиллээх бөҕөс диэн чорботун этиэм этэ Айсен Паскачин. Мин көрдөхпүнэ тоҥхотторуута суох иһэр быһылаах Кэбээйи спорт школатын иитиллээччитэ Айсен Паскачин оттон баарыҥаттан бу күрэхтэһии саҕаланыаҕыттан кылбар быраҕыыларын көрдөртөөн дэлэҕэ даҕаныттан Саха сирин үөрэнээччилэрин бастыҥ хапсаҕайдьытын үрдүк аатын ылбатах буолуохтаах. Оттон Айсен Паскачин инникитин даҕаныттан салҕыы спордунан утумнаахтык дьарыктанан оттон хапсаҕай көрөөччүлэри, тустуун таптааччылары бэйэтин оттон ник чаҕылхай хапсыһыыларынан үөрдэ туруо диэн эрэниэххэйиҥ. Сык өбөргөтүнэ салгыы туса таҕыстылар кыһыл муннуктана Ньургун Терентьев, Үөһээ Бүлүү, Чурапчытааҕы физкультурнай институт үөрэнээччитэ, бэйэтэ тунтан оҕо сылдьан көҥүл тустуунан тумнаахтык дьарыктаммыта Чурапчытааҕы спортивнай школаҕа. Онуттан кини утары Хапсаҕай, Кэбээйи хапсаҕайын спорт школатын иитиллээччитэ Владислав Васильев. Манчаары Горнайга ааспыт Манчаары оонньууларын үрүҥ көмүс призера оҕолорго. Айаал Березкин, Петр Жогусов. Таагаттан ака бергөттөн эмиэ биир уочараттаах кыайыытын ситистэ Мэҥэ Хаҥаластан Владислав Кривошапкин. Аҥырыллаллар Саха спортун маастара Андрей Захаров Бүлүү, Алексей Петя Өймөкөөн. Приготовиться Бу көбүргөтүнэ Андрей Сивцев Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай охрана байыаһа уоннаттан Байбал Терентьев Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай охрана байыаһын хапсыһыыларыгар билиҥҥи туругунан 2-0 ахсаанынан хапсыһыыны Андрей Сивцев Российскай Федерация спордун маастара баһыйа тутан иһэр. Хапсыыны кыайда былырыын бүтүһүнгэ Ол курдугуттун сы көбүөргэ бэт чаҕылхай кырыһыбай быраҕыынан икки даха киирэн көтөҕөн таһааран хапсыһыыны кыайда Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү. Бу көбүөргэ оттон 2-0 ахсаанынан баһыйтаран иһэн Байбал Терентьев оҥорон прием оҥорон оттон киһитин охтордо. Ол эрэн оттон кыһыл муннуктан тустубут Андрей Сивцев муннугуттан оттон челлендж кэлэн түстэ. Ол курдугуттан бу көбүөргэ билигин худьуйалар повтор көрүөхтэрэ. А көбүөргөтөн биир эмиэ сэргэх хапсыһыыта хаҕаланна. Курдугуттан Андрей Захаров Бүлүү спорт маастара уонна кинини утары эдэр Алексей Вензель Өймөкөөн. Алексей Вензель бу чаҕылхай хапсыһыылары кыайталаабыта күүстээх утарсааччыларын ол курдуктан ону ол диэбэккэ баай опыттаах спорт маастара Андрей Захаров Бүлүү улууһуттан умсатардан кыайыыны сурунна. Көргүн. Ким кайды? Андрей Захаров спорт мастера Бүлүү кайды. На ковер приглашается мастер спорта Российской Федерации. Бу бу көбүөргэ повтор бүтэһик хамсаныылары көрө тураллар. Ол курдугутуна камера объективигэр быраҕыы бүтэһик хамсаныылара киирбэтэх. Кыһыл мундукка Панкратионҥа Россия спортун маастара, кикбоксинга Казахстан чемпиона Бактаман Котойоров Таджикистан киирдэ. Күөх мундукта Дьокуускай бөҕөһө Артур Сердюк. Көбүөргөттөн судьуйалар быһаарыыларын кэтэһэбит. Оттон манна Байбал Терентьев күүстээх сүүйтэриилээх балаһыанньаҕа сылдьан үһүс төгүлүн көбүөр тэһэр тахсан иһэн халбарыйыы диэн албыһа оҥордо. Судьуйалар туох диэн быһааралларын күтэбит. А көбөргөттөн 75 килелээх эр дьоннор хапсыһыылара салҕанар. Ол курдук кыһыл муннуктан Бахтавар бу көбөргөттөн хапсыһыыны судьуйалар көрөн бараннар Андрей Сивцевке кыайыыны биэрдилэр. Андрей Сивцев Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай охрана байыһын. Спорт Российской Федерация көҥүл тустууга спорт маастара кыайыыны ситистэ. Тагата А көбүөргэ 75 килэлээх эр дьонноругар Бахтавар Худоёров Таджикистан уонуттан кинини утары күөх муннуктан Артур Сердюк хапсыһыылара салҕанар. Ол курдук оттон баарын этэн аһарбыппыт курдук Бахтавар Худоёров бэйэтэ кикбоксинг көрүҥүгэр элбэх улахан ситиһиилэрдээх бөҕөс буолар эбит. Уонна кинини утары Сердюк Артур бэйэтэ туна туораттан көрдөхөттөн үрдээх көрүҥнээх уол эбит. 75 киилэҕэ диэтэххэ Сыка бергатына биир уочараттаах кыайыытын Находкин Егор Дьааҥы кыайыыны ситистэ. Бэрдүүккэ Чурапчыттан Дархан Игнатьев сынньанна. Бу көбүөргөттөн 57 киилэлээх силовой структура бөҕөстөрө билиҥҥи туругунан түөрт буолан хааллылар. Ол курдугуттан билигин бу көбүөргэ хапсыһа дьаллар кыһыл муннуктан Айаал Березкин Амматааҕы баһаарынай охрана байыаһа уоннуттан кинини утары Петр Жегусов Чурапчытааҕы баһаарынай охрана байыаһа. Бу эмиэ хас биирдии хапсыһыыларыттан билигин быһаарыылаах буолан турар диэххэ наада. Ол курдук А көбүөргэ көрөргүн курдук Таджикистантан кэлбит ыалдьыппыт Бахтавар Худоёровтан хас эргиир аайыттан биһигини чаҕылхай бырагыннан соһутан оттон билиҥҥи туругунан эмиэ өссө төгүл соһутта уоннаттан Сердюк Артур диэн Дьокуускай бөҕөһүн үөһэттэн күөрэтэн таһааран сири булларда. Бу көбүөргөттөн хапсыһыы Березкин Айаал уонна Петр Жегусов хапсыһыылара салҕанар. 1-0 ахсаанынан билиҥҥи туругунан Петр Жегусов баһыйа тутан иһэр. Хапсыһыы саҕаламмыта номнуо балтараа мүнүүтэ буола оҕуста. Петр Айаал Березкин Амматааҕы баһаарынай охрана байыһа уонна Петр Жегусов Чурапчытааҕы баһаарынай охрана байыһа. Петр Жегусов оттон республикатааҕы таһымнаах турнирдарга хапсыспыта номнуо ыраатта. Ол курдук мин билэрбинэн спорт маастарын норматын кыраннан эрэ толорбокко сылдьар буолуохтаах. Ол курдук элбэх республикатааҕы турниры кыайан, хотон призер да буолан билигин бу кэлэн төрдүс эргииргэ түөрт буолан хааланнар отон кинини утарытын бу Березкин Айаалы кытары хапсыһа сылдьаллар. Александр Петицын бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ хапсыһа дьаллар аттана кыһыл муннуктан Евгений Дорожкин бэйэтэ Хаҥалас хапсаҕа билигин Дьокуускай куорат чиэһин көмүскүһүдьэр. Онута киэнни утарыти Роман Мохчоҕоров үөһээ Бүлүү. Ол гынан баран Роман Мохчоҕоров бэрт үчүгэйдик атаха киирбитин отон Апкыбаат диэн албаһы туһанан Евгений Дорожкин хапсыһыыны кыайда. Аҥарыллаллар Дьулустан Тоотоонуп Сунтаар, Ньургун Андреев Хаҥалас, Бэргииргэ Айхаан Антонов сынньанар, бэлэмнэнэллэр А көбүөргэ 57 килэлээх. А көбүөргөттөн бүтэһик схватка кэтэһэр биһигини ол курдугутун кыһыл муннуктан Сунтаар бөҕөһө Дьулустан Тотонов бэйэтэ көҥүл тустууга Сахабыт сирин сүүмэрдэммит хамаандатын биир тутаах чилиэнэ буолар, оннуттан кинини утары Ньургун Андреев Хаҥалас хапсаҕадьыта. Ньургун Андреев оттон билэргит курдугуттан баарын эмиэ этэн аһарбытым. 2019 сыллааҕы Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин Аар Дархана онутан быйыл Хаҥалас хапсаҕайын 75 киилэҕэ диэри кини бииргэ төрөөбүт убайа Ларион Андреев эмиэ муҥутуур кыайыылааҕынан буолбута. Ол курдугутуна биир дьиэ кэргэнтэн икки бииргэ төрөөбүт ини бии убайдыы бырааттыыларыттан Андреевтар иккиэн Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин муҥутуур кыайыылаахтара. Бу көбүөргэ уочараттаах кыайыытын ситистэ Петр Жегусов, Чурапчытааҕы баһаарынай охрана байыаһа. Бу көбүөргөттөн сүрдээх дьикти да дьикти да диэхтэн маннык эмиэ буолааччы ол курдугуттан түөрт буолан хаалбыттара диэн санатан аһарабын Березкин Аял, Жегусов Петр, Иннокентий Слепцов уонна Лыткин Аял. Ол курдугуттан эрдэ үһүс эргииргэ Иккис эргииргэ бырастыгынан Лыткин Аял уонна Жегусов Петр эмиэ бэйэ-бэйэлэрин кэллэрэр көрсө сылдьыбыттара. Оннуттан кыайыыны Аял Лыткин Саха Республикатын спордун маастара ситиспитэ. Билигин оттон хаартыны оттон Иннокентий Слепцов эрэ буккутар кыахтаах. А көбүөргэ оттон биир эмиэ центральнай хапсыһыны көрөбүт. Дьулустан Тотонов Сунтаар Оннуттан Ньургун Андреев Хаҥалас хапсаҕаччыта. Ньургун Андреев оттон бэйэтэ Мирнэй оройуонуна Үрдүкээр нэһилиэгиттэн сылдьар. Ол курдук оттон убайынаан Хаҥалас чиэһин көмүскээбиттэрэ номнуо иккис сыла буолла. Ол курдук оттон бу көбүөргэ Айаал Лыткин хапсыһыыны кыайда уонна Жегусов Петрдыын эрдэ көрсө садьыы оттон билигин судейскай коллегия туох диэн быһаарарын Алексей Кириллин ис дьыала министиэристибэтэ Николай Парников Нам улууһун Баһаанай улууспатын подполковнига Саха Республикатын спордун маастара Максим Трепузов кыайдылар. Юрий Васильев, Айдын Гаврильев бэлэмнэнэллэр. Демек көһөллөрө. Ата Сыкы ытыктабыллаах аҕам саастаах бэтэрээннэр хапсыһыылара түмүктэннэ. 60 киилэлээх бэтэрээннэргэ ол курдук Дмитрий Монастырев оттон көбүөр таһыгар таҕыста диэн мөккүһэр. Ол курдук оттон быһааралларын кэтэһэбит. Бу көбүөргэ оттон хапсыһа таҕыстылар 70 киилэлээх ытыктабыллаах бэтэрээннэр, ол курдук Кыһыл муннуктан Алексей Кириллин, Ис дьыала министерствета уонна Николай Парников, Намнааҕы баһаарынай охрана байыһа. Дмитрий Монастырев оттона удьуйалар быһаарыыларын сөбүлээбэтэ. Ол эрэн оттона Кыһыл муннуктан тустубут былырыыҥҥы турнирга бастаабыт Михаил Макаров хапсыһыыны кыайда. Бу көбүөргэ туна уочараттаах кыайыытын Николай Парников, Саха Республикатын спордун маастара, Намнааҕы баһаарынай охрана представителэ. Бу ыйааһыҥҥыттан Максим Припузов ис дьыала министерствотын сотруднига сынньанна. А көбөргө ырыллаллар 34 бөҕөсүналаабыт биэн сэттэ аныгар Евгений Ноев Хаҥалас. Бу көбүөргэ 75 киилэлээх силовой структура сотрудниктара тахсан хапсыһыахтара. Васильев Таатта, Айдын Гаврильев МТС киирэллэри. Оттон үс көбөргө таҕыстылар Уйбан Оһоков, Александр Птицын. Хапсыыны кыайда Нам бөҕөһө Уйбан Оһоков уонна Дьэ, сы көбүөргэ эмиэ сенсация буолла диэххэ наада. Уйбан Оһуков оттон Александр Птицыны норуоттар икки ардыларынан класстаах спорт маастарын охторон түһэрэн оттон кыайыыны сурунна уонна оттон Александр Птицын күрэхтэһииттэн туораан хаалла оттон хомойуох иһин ити эмиэ биир киэн туттар бөҕөспүт буолар Саха сиригэр тоҕо диэтэргин оттон Александр Птицын норуоттар икки ардыларынан класстаах спорт маастара уонна 70 киилэлээх диэри тустар ытыктабыллаах биир бэтэрээммит буолар. 69 балаһалаабыттарыгар Дархан Игнатьев А А көбүөргэ 57 киилэлээх эр дьон хапсыһа таҕыстылар ол курдук Кыһыл муннуктан Евгений Ноев, Хаҥалас, уонна кинини утары Иван Степанов, Уус Алдан. Бу Иван Степанов эмиэ бэйэтэ көҥүл тустуунан Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училищеҕа утумнаахтык дьарыктанар. Ол эрэн атахтаан туран тэбэн көрбүтүгэр ата киһитэ кыраннан эрэ халбарыйанатын чут кыайыыны суруна хаста гынан баран ону ол диэбэккэ иккистээн төхтөрүйэн турантан атахтаан охтордо Уйбан Степанов Уус Алдан. Аграрно-техническай университет ыҥырыллаллары Владимир Васильев, Олимпий Васильев бэлэмнэнэллэр. Сыка бөргөттана қапсыға сылжаллар кыһыл муннуктана Дархан Игнатьев Чурапчы уонна кинини утары Юрий Уваров Хаҥалас улууһа. Бу уолаттар эмиэ саастарынан араа-бараа буолуохтаахтар Дархан Игнатьевы кэпсиир буоллахха кини Саха Республикатын көҥүл тустууга сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ 57 киилэлээхтэргэ диэри. Онуттан Юрий Уваров бэйэтэ оттон испиэһэ хапсаҕай буолар. Ол курдук оттон хапсаҕай диэн халбас харата Юрий Уваров оттон атахха киирэн киһитин тэлээҕин хостоон үөһэ садьаан таһааран Дархан Игнатьев усулларата кыайыыны сурунна. Ол кэмҥэттэн бу көбүөргэ Юрий Васильев кыһыл муннуктан тустубут Таатта баһаарынай ханаатын байыһа кыайыыны сурунна. Оннуттан алтыс эргииргеттэн салгыы тапсыһар быраабы ылла. Айсен Поскачин Егор Находкин бэлэмнэнэллэр. О кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан А көбүөргөттөн 57 киилэлээх эр дьоннорго кыһыл муннуктан Айхал Слепцов Үөһээ Дьааҥы, онуттан кинини утары Аграрно-технологическай университет Игорь Горохов хапсыһар дьаллар. Сы көбүөргөттөн хапсыһа хапсыһыынаттан кэтэһэн утарсааччытын кэтэһэн турар Ньургун Терентьев кинини утарыттан Монголияттан кэлбит ыалдьыбыт хомойуох иһин аатын билбэппин. Ол эрэн оттон бу ыалдьыппыт оттон сүрдээх эмиэ таһаарыылаахтык хапсаҕайдыы сылдьар. Ол курдук оттон күөх муҥтан тустар Ньургун Терентьев киирдэ киирээт киһитин тардыалаан хамсатан көрдө. Ол кэммантон Монголия бөҕөттөн бэйэтин төрүт көрүҥэ буолбатах буолта хапсаҕайы аан бастакытын бэйэтин этинэн хаанынан чусуду сылдьар буолуохтаах биир нуул ахсаанынан оттон Гаврил Сивцев, Егор Иовлев бэлэмнэнэллэр. Ол курдук эмиэ биир сүрдээх интэриэһинэй хапсыһыы. Ол сүрдээх ыраас кыайыыны ситистэ күөх муннуктан тустубута Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Ньургун Терентьев. Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү улууһа. Бу көбүөргэ хапсыһа таҕыстылар кыһыл муннуктан Гаврил Сивцев, Хаҥаластааҕы баһаарынай охрана байыаһа уонна кинини утары Егор Иовлев, УФСИН. Кыһыл. Кыһыл мин. Дьэрэ. Бу кыһыл кимиэн оҕотторо илик. Бу оскуола үөрэнээччилэригэр хас эрэ сыллаахха этэ. 19 түһүлбэ сыллаахтарга, короче, сыл бастыҥ хапсаҕа буолбута. Биирдэ да хотторботоҕо. Ото Кэбээйим окучута бу. Кэбээйим окучутун хапсаҕайдьыттарыттан уруккаттан хапсаҕайдаһан тустуугуттан күүстээх оскуоланан биллэллэр. Сөкөбөргө ол курдук Кэбээйи мукучутун биир эмиэ чаҕылхай представителэ оскуола үөрэнээччилэригэр сыл бастыҥ хапсаҕайдьыта Айсен Паскачин тахсан хапсаҕайдыы сылдьар. Оттон кинини утары онно сөбүлэспэт буолуохтаах Егор Находкин. Ол курдук эти хапсаҕай диэн оттон хапсаҕай түгүрдуутун барыта биир сөкүүндэ иһигэр барыта быһаарыллар. Ол курдук эти бу буотаҕын ылларан көтүөх курдук буолан иһэн зацеп диэн албаһы оҥорон Айсен Паскачин кыайыыны сурунна. Онтон салгыы кыайыынан кынаттанан чемпион үрдүк аатын сүгүүгэ өссө биир улахан хардыыны оҥордо диэххэ наада. Протокол буолар. Үс көбүөргэ. Сыка кыракый судейскай, эмиэтин техническай неполадка буолла ол курдугуттан А уонна бу көбүөрүнэн хапсыһыылар салҕана тураллар. Ол курдук Айхал Слепцов уонна Игорь Горохов Дьааҥы уонна аграрно-технологическай университет бөҕөстөрө хапсыһаачаллар. Ахсаана то билиҥҥи туругунан биир-бииргэ ол гынан баран күөх муннуктан тустар Игорь Горохов билиҥҥи туругунан бүтэһик баалы ылан сүүрүүлээх балаһыанньаҕа сылдьар. Ону оттон Айхал Слепцов сөбүлэспэтэ, хайдах да хотторор кыаҕым суох диэбиттэн абыйдааһын диэн ис өттүттэн тардан Айхал Слепцов кыайыыны сурунна. Хаҥырылланнары Владимир Васильев. Бу көбүөргөттөн мүнүүтэттэн аҕыйах бириэмэ хаалла. Ол курдук Гаврил Сивцев Хаҥалас баһаарынай охрана байыһа уонна Егор Иовлев. Тобу Гаврил Слепцов Сивцев оттон эрдэ эмиэ оҕолорго сүрдээх таһаарылаахтык хапсаҕайды сылдьыбыта. Ол курдук оттон кини күүстээх ылдьын диэн оттон оҕолор иккардыларыгар ыытыллар Саха Республикатын биир улахан турнирыгар муҥутуур кыайыылааҕынан буолан мотоциклынан наҕараадаламмыта. Бэйэтэ 1997 сыллаах төрүөх уол буолар. Бэйэтэ Хаҥалас, Хаҥаласка билигин оттон олохсуйан баһаарынай охрана байыаһа буолан үлэлии хамныы сылдьар. Ол курдук оттон бу баалынан биир нуул ахсаанынан хапсыһыыны кыайда күүстээх ылдьын бирииһин матаһыкылын хаһаайына Гаврил Сивцев. Гаврил Сивцев. Аҥырыллаллар Альберт Павлов Дьокуускай баһаана улууспата уонна Росгвардияттан Россия спортун маастара Рустам Машарипов, Дмитрий Эспек, Петр Сивцев бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ аакаберга кыайыны тистэ күөх муннуктан Манчаары Баһылай сүүрбэ биир спартакиадатын ыччаттарга боруонса призера Олимпий Васильев Кэбээйи хочотун үөрэнээччитэ. Айсен Никифоров Бүлүү уонна быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын 37 киһиттэн чөмпүйүөнэ буолан Убаһа уонна саа хаһаайына Сергей Чөкүөлэп. Үөһээ Бүлүүтээҕи Манчаары спартакиадатын ыччаттарга призера улахан дьоҥҥо Бу көбүөргөттүнэ хапсыһа таҕыста былырыыҥҥы түһүлгэ үрүҥ көмүс призера Краповай билет хаһаайына Рустам Машарипов Росгвардия Саха Республикатын уонна Российскай Федерация спордун маастара уонна кинини утары Альберт Павлов Дьокуускайдааҕы баһаарынай охрана байыаһа. Ол кэмҥэ оттон А көбүөргэ эмиэ биир сүрдээх интэриэһинэй хапсыһыы хаҕаланна диэххэ, ол курдук кыһыл муннуктан Айсен Никифоров, Бүлүү бөҕөһө уонна кинини утары Сергей Егоров, Анаабыр улууһа. Сергей Егоров ото ааспыт Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин 5-7 киилээхтэргэ диэри чөмпүйүөн үрдүк аатын сүкпүтэ. Уонна оттон билигин эмиэ оттон салгыы кыайыы кынаттаах уйдаран оттон билигин эмиэ чөмпүйүөн үрдүк аатын сүгэргэ дьулуһан хапсыһа тахсыбыт буолуохтаах. Полуфинал. Бу көбүөргөттөн Рустам Машарипов киһитин көбүөр таһыгар үннэн таһа үтэн таһааран биир баалы бээтин ахсааныгар хурунна. Ол курдугуттуна хапсыһыы балтараа мүнүүтэ ааһа оҕуста. Икки аҥар мүнүүтэ тусталлара хаалла Рустам Машарипов кылааһынан оттон лаппа үрдүк тустуук. Ол гынан баран ол диэбэккэ Альберт Павлов сөпсөспөт буолуохтаах отон мин санаабар туманна хас биирдии кэлбит хапсаҕа кыайыы туһугар эрэ хапсыһар буолуохтаахтар. Ол курдук отон Альберт Павлов кыһыл муннуктан эмиэ сүрдээх таһаарылаахтык хапсаҕайдыы сылдьар. Бэйэтиттэн Дьокуускайдааҕы баһаарынай охрана байыаһа кинини утары Рустам Машарипов. Хаха иһин биир күүстээх бөҕөһө. А көбүөргөттөн Айсен Никифоров уонна Сергей Дьөгүөрэ хапсыһыылара салҕанан бара турар. Бу көбүөргэ хапсыһыыны Рустам Машарипов баһыйа тутан кыайда. Валерий Федоров уонна Артем Майзик көрсүөхтэрэ сөп. Бу көбүөргэ туна көрөн кэбиһин эмиэ икки спорт маастара хапсыһа тахсан эрэллэр. Ол курдук кыһыл муннуктан Дмитрий Эспек Хаҥаластааҕы баһаарынай охрана байыаһа спорт маастара уоннаттан кинини утары бу түһүлгэ хотторуу хомолтотун билэ илик Петр Сивцев Намнааҕы баһаарынай охрана байыаһа. Иккиэн оттон эмиэ улахан маастардар. Ол курдук оттон бу иннинээҕи эргииргэ Петр Сивцев биир эмиэ Сахабыт сирин аатырбыт бөҕөһүн Сэмэн Тимофееви кыайбыта. Ол курдук оттон баай опыттаах бөҕөстөр иккиэн даҕаны ол курдуктан билигин көбүөр көрдөрүө. А көбүөргөттөн ол курдук өйөтөр буолбакка Айсен Никифоров Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөһө ааспыт Хаҥалас хапсаҕайын биэһин килэ диэри чөмпүйүөнүн Сергей Егоровы кыайан салгыы алтыс эргиргэ таҕыста. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ 65 килэлээхтэргэ 69 тоҕус алаабытыгар төп буолан хааллылар. На ковер приглашается Баттагок Баттурзил, Монголия, мастер спорта Монголии, и ученик 11 класса Айсен Паскачин, Кабейский Мукучев. Юрий Уваров, Нюрбын Терентьев, бэлэмнэнэллэр. Дьэ, 69 бөҕөстөр түөтэрэ буолан хааллылар. Монголия баатыра, спорт маастара Баттагок Баттурзил уонна Саха Республикатын үөрэнээччилэрин 21 ыллардаах чулуу хапсаҕайдьыта. Дьарытына Монголияттан кэлбит ыалдьыппыт уонна Тобайсен Паскачин өр сынньамматылар. Ол курдук оттон күрэхтэһии хаамыыта түргэнник ааһарын туһугар оттон уолаттар эмиэ оттон хапсыһа таҕыстылар. Өр күүппэккэ оттон номнуо тутатына сараал тахсаллар эмиэ даҕаны үчүгэй. Тоҕо этэргэ оттон өр кэтэһэн сойо олорбокко оттон сылаас эрдэхтэрин оттон хапсыһа охсоллоро ордук бу хапсаҕадьыттарга. Ол курдук оттон күөх муннуктан Кэбээми кучутуттан Айсен Паскачин уонна кини утары Монголияттан кэлбит ыалдьыппыт Баттокзил Баттоктох. Монголияттан кэлбит ыалдьыппыт оттон күүһэ абытай буолуохтаах. Онноҕаннын ылан охсон көрдө. Ол кэлэн баран оттон Дьокуускай Саха Республикатын үөрэнээччилэрин сыл бастыҥ хапсаҕайдьыта Айсен Паскачин олох иннибин биэрбэппин диэн хапсыйа сылдьар буолуохтаах. Монголия Народнай Республикатын физкультураны спорт Көбүөр таһыгарыттан үтэн таһааран сүрүннүүр исписэлииһэ Монголияттан кэлбит ыалдьыппыт 1-0 ахсааннаттан билигин Монголия тустуу спорт баһыйа тутан иһэр. уонна Кэбээйи Мукучутун 11 кылааһы үөрэнээччитэ Айсен Паскачин. Айсен Паскачин оттон билиҥҥи туругун оскуолатын бүтэрбэккэ сылдьар эбит. 11 кылаас. Ол курдук оттон ол аата кини билигин даҕаны эр дьон кэккэлэригэр тахса илик бөҕөс буолар. Эһиил тахсар. Отон ол диэбэккэ сүрдээх таһаарыылаахтык элбэх күүстээх бөҕөһү кэннигэр хаалларан тобу хапсыа сырыттаҕа билиҥҥи туругун оттон биирдэ даҕаны хотторо илик Айсен Паскачин. Хапсыыны кыайда. Уонна 69 киһиттэн иннин диэккэннээхтэ хатталаан иһэр Кэбээйи Мукучутуну орто оскуолатын үөрэнээччитэ Айсен тоҕо бааллары буллар. Маастарда Дмитрий Эспиэх Хаҥалас, Петр Сивцев Нам киисэ айталлар бу көбүөргэ Дьулустаан Николаев, Сэмэн Тимирбиев Сакавергаттана биирдэ охторбуппуна сөп гымматыгыт диэн иккистээн охтордо уонна тона салгыы кыайыы гынаттанан чемпион үрдүк аатын диэкеттэн өссө биир улахан хардыыны оҥордо Айсен Паскачин. Саха Республикатын үөрэнээччилэрин биир бастыҥ хапсаҕайдьыта. А көбүргөтүнэ кыайыыны ситистэ Алексей Андреев. Алексей Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Ол кэмҥэ ыҥырыллар Валерий Федоров Дьокуускай, Артем Майсик Аллайыаха А көбүргө. Ото тайна ди. А ковер. Супер. Валерий Федоров Дьокуускай, Артем Майзик Аллайыаха киирэллэр. Киирап А көбүргө Үбэһис эргииргэ. Тайна баран иһэр Ну, памятаем, биллэрди. Үс көбүөргэ Юрий Уваров Хаҥалас, Ньургун Терентьев үөһэ били бэлэмнэнэллэр. Акадий ким муннук? Кыһыл муннуктан Дмитрий Испек Хаҥалас кыайда. Киин ыгырыллаллар Дьулустаан Ньукулаев ыксаллаах быһыыга-майгыга улууспат Сэмэн Тимофеев Үөһээ Бүлүү Баһаанай улууспата. Владислав Лепчиков, Андрей Супрунов. Ол курдук оттон бу көбүөргэ эмиэ салгыы сытыы хапсыһыыларбыт салҕанан бара тураллар. Кыһыл муннуктан көбүөр ортотугар тахсан турар Дьулустаан Николаев ыксаллаах быһыыга-майгыга үлэлиир управление эппиэттээх үлэһитэ уонна то кинини утары Андрей Софронов. Валерий Федоров Дьокуускай. Бырастыы гыныҥ Сэмэн Тимофеев, Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай охрана байыаһа, спорт маастара. Сэмэн Тимофеев оттон Сахабыт сирин биир бастыҥ аатырбыт бөҕөһө диэтэхпинэ оттон сыспаппын, сыспатым буолуо да диэбэппин, сыыспаппын диэн оттон аһаҕастык этэбин. Тоҕо диэтэргэ оттон Сэмэн Тимофеев Саха Республикатын Аар Дархана туох баар оттон улахан түһүлгэлэрин барытын кыайбыт, хоппут бөҕөс буолар. Ол курдук бу күрэхтэһиигэ биир хотторуулаах Петр Сивцевтэн хотторбута. А көбүөргэ хапсыыны кыайда Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө Валерий Федоров. Хапсыыны кыайда Айсен Поскачин Кэбээйи Бокучутун 11 кылааһын үөрэнээччилэрэ Сыта Монголиятан кэлбит ыалдьыппыт челленджин хаста камера өттүттэн көрөннөр Айсен Поскачин кыайбыт диэн быһаардылар судьуйалар. Ол курдук оттуна сы көбүөргэ хапсыһа таҕыстылар кыһыл муннуктан Юрий Уваров Хаҥалас улууһа уонна кинини утары Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү. Юрий Уваров оттон утарсааччытыттан аҕыйах сылынан эдэр буолуохтаах Ньургун Терентьев 1999 сыллаах төрүөх бэйэтэ Үөһээ Бүлүү улууһун Тамалакаан нэһилиэгиттэн төрүттээх Тамалакаан нэһилиэгиттэн оттон санатан аһарар Полоха спорт үрдүкү чыпчаалларыгар тиийбит Сардаана Трофимоваттан биһиги эмиэ сахалар биир киэн туттуубут уоннаттан Айаал Лазарев көҥүл тустуугуттан Азия континенын чемпиона, призера, личный Кубок мира эмиэ призера. Оннотон араас таһымнаах международный турнир кыайыылаахтара, хотуулаахтара Айаал Лазарев эмиэ Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх. Ол курдугуттан Тамалакаантан өссө ааттатылаатахпына элбэх. Ол курдук Эрчим Баппаҕай эмиэ саха сылгытыгар биллэр, көстөр мастардыһык буолар. Оннотуна бу аҕыйах хонуктааҕыта Северо-Кавказскай федеральнай округка ыытыллыбыт Дагестаҥҥа ыытыллыбыт чемпионакка Үөһээ Бүлүү Тамалакааныттан Харысхан Баппаҕай үрүҥ көмүс мэдээли ылбыт диэн отон үөрүүлээх сонун кэлбитэ. Тоҕо үөрүүлээх эбит диир буолхоттуна кини онно үөрэнэ тиийэн Бу көбүөргэ Бу көбүөргэ туна Дьулустан Николаев ыксаллаах быһыыга-майгыга үлэлиир управление эппиэттээх үлэһитэ икки нуул ахсаанынан Саха сирин аатырбыт бөҕөһүн Сэмэн Тимофееви баһыйа тутан иһэр. Ол курдук туна туох баар бүтэһик хамсаныыны бүтэһик сүгүннэргэ хаалларар эмиэ рискованнай диэххэ наада. Ол кэмҥэ сы көбүөргэ Ньургун Терентьев атахха киирэн ото киһитин көтөҕөн таһааран суулларда, оннотон кыайыыны бэйэтин ахсааныгар сурунна Ньургун Терентьев, Үөһээ Бүлүү. Терентьев 65 килоҕа 69 көҕүстэр. Ботта көстүө доттон. Инньэ гынан 65 киилэҕэ барыта холбоон 98 бөҕөс, 69 гражданскай уонна 29 силовой структура бөҕөһө. Инньэ гынан 98 киһи. Эн 15-кэ Ол курдугутуна биир центральный схватка Б көбүөргэ буола турартан мүнүүтэ аҥара хаалла 2-1 ахсаанынан Дьулустан Николаев ыксаллаах быһыыга-майгыга үлэлиир управление эппиэттээх үлэһитэ баһыйа тутан иһэр Сэмэн Тимофеев билигин оттон үлэлээтэҕинэ эрэ табыллар. Андрей Сопронов. Бу көбүөргэ 2-1 ахсаанынан Дьулустан Николаев Саха Республикатын аатырбыт бөҕөһүн Сэмэн Тимофееви баһыйа тутта уоннутан Сэмэн Тимофееви күрэхтэһииттэн туоратта. Дьулустан Николаев ыксаллаах быһыыга майгыга олус. Ыҥырыллаллар Саха Республикатын спордун маастара Владислав Лепсиков, ыксаллаах быһыы-майгыга улууспа Андрей Софронов ис дьыала министиэристибэтэ Бэргииргэ Эрчим Ефимов Муома сынньанар. Көбүөргэ бу көбүөргэ тон тахсаллар Владислав Левчиков, ыксаллаах быһыыга-майгыга үлэлиир управление эппиэттээх үлэһитэ, спорт маастара, уоннаттан кинини утары Андрей Софронов, ис дьыала министиэристибэтин сотруднига. Кыһыл муннуктан отон киисэ тахсыбыта бөҕөһү тустууну сэҥээрээччилэр, хапсаҕай таптааччылар билэр уолгут буолар Владислав Левчиков. Бэйэтиттэн Кэбээйи Мукучутуттан сылдьар, оннуттан аатырбыт Кэбээйи Мукучутун спортивнай оскуолатын иитиллээччитэ. Кини оттон бэйэтэ Саха арена аан маҥнайгы турнирын муҥутуур кыайыылааҕа буолбута, элбэх киһини соһуппут онно. Аһаҕастык эттэххэ уоннаттан бэйэтиттэн кумахха тустууга аан дойду чемпиона уоннаттан араас таһымнаах республикатааҕы турнир кыайыылааҕа буолар. Владислав Левчиков. Ыксаллаах быһыыга-майгыга үлэлиир управление. Аан дойду кумахха тустуутун чемпиона. Геннадий Попов бирииһин 21 сыллаах абсолютнай чөмпүйүөнэ, Чакыр таас хапсаҕайын 19 сыллаах сүүрбэкэ киһиттэн абсолютнай чөмпүйүөнэ, Роман Сыпандин 19 сыллаах 16 киһиттэн абсолютнай чөмпүйүөнэ, Ис дьыала миниистирин 90 киһиттэн ыйааһыныгар чөмпүйүөнэ. Бэлэмнэнэллэр Павел Терентьев, Геннадий Сергеев. Владислав Левчиков оттон бэйэтэ хапсаҕай виртуоһа буолар. Субу охтон иһэн охтумааччы диэби курдук отон тирэҕэ күүстээх. Ол курдук оттон билигин 2 мүнүүтэттэн хапсыһыыларыттан ааһа оҕуста. 1-0 ахсаанынан кыһыл муннуктан тустар спорт маастара Владислав Левчиков хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. А уонна С көбүөрүнэн билигин билиҥҥи туругунан хапсыһыы тохтоон турар. Григорий Антонович, пожалуйста, кэлэҕин. Эрдэ кэлэн тоҕо хайаабаттар мөкүспэттэрэ. Иккис курукка кыайбытым дии турарбат. Алта уон эһэннуон килэлээх ытыктабылай ветераннары АКБ-га бэлэмнэниҥ. Хотторбут төһөрбүттэр аныгыс куркуордаайаны биллибэт буолла. Имбитти патроннахтары билигин хотторон баран. АКБ-га ылыллаллары 60 килэлээх силовой структураларга бөлөхтөрүгэр мастыр иһин хапсыһыыга Саха Республикатын спордун маастара Илья Тимофеев Хаҥалас, Ариан Колпашников Нам баһаарынай сулууспата. Бэлэмнэнэллэр 70 килэлээх ветераннар Максим Перекузов, Алексей Кириллин. Дьэр оттон А көбүөргэ билигин Хаҥалас хапсаҕадьыта Илья Тимофеев Илья Тимофеев спорт маастара, эмиэттэн Сахабыт сирин биир аатырбыт бөҕөһө, Манчаары чемпиона, уонна кинини утары Ариан Колпашников, Намнааҕы баһаарынай охрана байыаһа, онутан билигин кыайбыт бөлөҕөр бастакы миэстэни ылан финалга тахсыаҕа. Илья Тимофеев киирэри. Бу көбүөргөттөн мүнүүтэ аҥарыттан кыра бириэмэ хаалла. Ол курдугутун Владислав Левчиков атахха киирэн тати киһитэ ыга ырыттаҕына шө баатык төбөтүнэн олуйан охторон кыайыыны сурунна. Бу көбүөргөттөн 75 килэлээх силовой структура үлэһиттэрин хекердилэрэр буола турар хапсыһыыларга Ефимов Эрчим Муоматааҕы Саханефтегазбыт бу эргииргэ сынньанна. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар оһүүрбүт оҕус бөҕөс саҕалаабыт 65 кырыйааһыныгар Павел Терентьев Үөһээ Бүлүү, Геннадий Сергеев Уус Алдан баһаана улууспатын бөҕөстөрө. Илья Тимофеев Хаҥалас Дьарыктана А көбүөргэ өрөйүн, чөрөйүн, ол курдук отона кыайтарбыттара 60 килэлээх аҕам хаастаах ытыктабыллаах ветераннар хапсыһа таҕыстылар. Ол курдук кыһыл муннуктан Илья Тимофеев, Манчаары чемпиона, спорт маастара, Хаҥалас улууһа, уонута кинини утары Ариан Припузов, Намнааҕы баһаарынай охрана байыаһа. Бу хапсыһыыны кыайбыт оттон бөлөҕөр бастакы миэстэни ылыаҕа уонна финалга тахсан хапсыһыаҕа. Манна хотторбут тутатына үһүс миэстэни ылыаҕа. Ол курдугутун бэт түргэн кыайыны иһитистэ 60 килэлээх ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ Илья Тимофеев уоннаттан бөлөҕөр бастаан финалга таҕыста. Ариан Припузов Хапсыыны кыайда. Ариан Колпашников оттон бырастыгыныҥа үрүҥ көмүс, боронза медали ылар чиэскэ тигистэ. Ариан Колпашников нам баһарна хараандар байыһа боруонса медали кэтиэҕэ. Аҕырыллалла сеттон килияхтаахтар Максим Перепузов уонна Алексей Кириллин ис дьыала министиэристибэтин бөҕөстөрө. Кыайбыт бөлөҕөр бастыыр. Максим Дмитриев. Кыайтарбыт бөлөҕөр иккис Дьарытына А көбүөргэ өссө төгүлэ ытыктабыллаах 70 килэлээх бэтэрээннэр таҕыстылар. Ол курдук кыһыл муннуктан Максим Припузов ис дьыала министерствотын сотруднига уоннаттан эмиэ ис дьыала министерствотын сотруднига Алексей Кириллин хапсыһа таҕыстылар. Дьокуускай куорат быыһыыр сулууспата Саргылаан Бөтүүнэп Таатта баһаарынай охраната спорт маастарыгар ылаллар Ньургун Иванов уонна Григорий Нестураев бэлэмнэнэллэр. Аа көбүөргэ бэлэмнэнэллэр 75 килийааннаахтар Айхаан Антонов, Уйбаан Семенов. Хапсыыны кыайда, күөх муннуктан Саха Республикатын спордун маастара, республика көтөгүллээх призера Саргылан Бөтүүнэп Таатта. Аҥырыллаллар Ньургун Уйбанов, Сунтаар, Григорий Нестураев ис дьыала министиэристибэтэ, Родион Докторов, Петр Сопронов бэлэмнэнэллэр. Эттон килэҕэ бөлөхтөрүгэр бастыыр иһин Максим Перепузов, Алексей Кириллин ис дьыала министиэристибэтин бөҕөстөрө хапсыһаллар, кыайбыт финалга таххар, хотторбут боруонса медали кэтэр. Айхаан Антонов, Уйбаан Семенов бэлэмнэнэр. Убастабыллаах күөх экранынан көрөөччүлэр, оттон эһи бэйэҕит талаҥҥыт киирэн көрөҕүт, көбүөргүтүн биһиги эһиэхэ көрдөр инник уларыта сылдьан көрдөрөр кыахпыт суох. Ол курдук бэйэҕит ити комментарийга баар ссылкаларынан, прикрепленный ссылкаларынан бэйэҕит талан көбүөрдэри көрүөххүтүн сөп. Билиҥҥи туругун оттон этэһиэхэ этиэхпин баара онсу көбүөргэ хапсыһыы буолбакка турар. А уонна Б көбүөргэ билигин хапсыһыылар салҕана тураллар. Бу кэбиэргэ хапсыһыны кыайда күөх муннуктан тустубут ис дьыала министиэристибэтин бөҕөһө Григорий Нестроев 65 килэ ыйааһын. Аҕырыллаллар Родион Докторов Чурапчы, Петр Супрунов Өлөөн баһаарга улууспатын бөҕөстөрө Иван Аатына кыратык Сивцев бэлэмнэнэллэр. Кэпсээн аһарар пулахыттан мин идэбинэн комментатор буолбатахпын. Бэйэм оттон спорду сэҥээрээччибин. Бу аан маҥнайгыбын маннык форматка комментатордыы олоробун. Онон оттон сыыһа алҕас тыллар иҥин тахсыбыт буоллахтарына оттон алы гынан көннөрүнүөхпүт, оннуттан салгыы үлэлээн иһиэхпит диэн эһиэхэ эрэнэрэбин. Түһүлгэҕэ 5 киилэ тустубут 75 киилэ аһыныгар ылыллаллар Россия аһыныгар спордун маастара Айхан Антонов Уйбаан Семенов Чурапчылаах физкультурнай институт спорт маастара Сергей Каратаев, Рустам Прокопьев бэлэмнэнэллэр. Ата миэхэ манна бу аттыбар олорор оператордар эттилэр бэҕэн билиһиннэр диэтилэр оттон мин Геликс Макс буолбатахпын мин оттон аатым Максим диэн ол эрээри Геликс буолбатах Максим Дмитриев диэммин бэйэм оттон эмиэ тустууну уонна хапсаҕайы үчүгэйдик сэҥээрэн сэргээн көрөбүн Ол иһин оттон бу манна комментатор быһыытынан миигин анаан олордубуттара. Икки күннээх оттон түһүлгэни бу баарын сарсыардааҥҥы биэриитин Саха сирин биир аатырбыт бөҕөһө Прокопий Петров кэпсээбитэ. Ол курдук ити А көбүөргэ көрбүккэ курдук Иван Семенов былырыыҥҥы түһүлгэ чемпиона кыайыыны ситистэ. Иван Семенов Мукучу Хапсаҕай оскуолатын иитиллээччитэ Чурапчытаабы институтун Сергей Каратаев Бүлүү тоҕуһа, Рустам Прокопьев Үөһэ Бүлүү ыҥырыллаллар. Петр Павлов, Уйбаан Сергеев бэлэмнэнэллэр. Оттон күндү күөх экранынан көрөөччүлэргэ санатан аһарабын. А көбүөргэ 75 килэлээх эр дьоннор хапсыһа дьаллар. Б көбүөргэ 65 килэлээх силовой структура сотрудниктара хапсыһа дьаллар. Норуот телефоннааҕы спортивнай оонньуу хапсаҕайга хапайрыттан соҕотох чөмпүйүөнэ Сергей Каратаев Бүлүүгэ тыллыбыт хапсаҕай республикатааҕы бастакы хапсаҕайдьыта уонна былырыыҥҥы бу түһүлгэ абсолютнай чөмпүйүөнэ Кубок биэс төгүллээх хаһаайына, Аҕа республикатын алта төгүллээх призера, Манчаары спартакиадатын боруонса призера, Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх чөмпүйүөнэ Рустам Прокопьев үөһэ. Оттон билиҥҥи буола турар хапсыһыыларгыттан хас биирдии хапсыһыы быһаарылаах диэн этэн аһарабын. Ол курдугуттан уже номнуо түөрдөн биоһун буолан саҕалаабыт өйпулактарына билигин уоннуу аҕыстыы эрэ буолан хааллылар. Сорох ыйааһыннарга тон ытыктабыллаах ветераннарга финалистар быһаарылыннылар. Ол курдугутуна күндү күөх экраны көрөөччүлэр салгыы сытыы хапсыһыыларыттан көрүөххэйиҥ. Федерация тустуу спордун маастара хапсаҕай кикки уон сылга өрөспүүбүлүкэ ыйааһыныгар 99 киһиттэн иккис призера Намҥа Эҥсиэли хапсаҕайын республикатааҕы турнирын иккис призера Андрей Симсер киирсэ сылдьаллар. Эттон биэс киһи барыта тоҕуһуон биэс мөҕөс, биэһэн биэс гражданскай, түөрт уон силовой структура. 65 киилэҕэ 98 киһи, 69 гражданскай, 29 силовой структура. Тобу кыралаан комментарийдары аахтым оннотон те өйдөөн хаалбыт вопростар бар түргэн тарҕан соҕустугутун дьоҥҥо хапсыһыы көрүллэрин мэһэйдээбэккэ эппиэттии охсуом бу Саха Республикатын нэһилиэнньэтигэр Сергей Каратаев Бүлүү тоҕуһа олоҕун дьаһаҕарыттан куттал суох буолууну хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт тэрийэр турнира буолар. Бу турнир үһүс төгүлүн ыытыллар А категориялаах физическая культура уонна спорт министерствотын единый халандаарынай былааныгар киирбит турнир. Ол курдук оттон икки күннээх күрэхтэһии бэҕэһээ оттон алта ыйааһынынан аҕуон, тоҕуон, тоҕуон аһары өктүүр ытыктабыллаах ветераннар уоннаттан 85, 95 уонна 95 аһары өктүүр эр дьоннор хапсыһыылара буолан ааспыта. Кэнники оттон протоколу таһаарыахпыт интернет ситимигэр, онно эмиэ бэйэҕит көрөн билээриҥ. Хапсыыры кыайда кыһыл муннуктан Кристоптан Бэҕэһээҥҥи күн муҥутуур кыайыылааҕа Ньурба Ньургуна Никита Хабаров буолбута. Тоҕо Ньурба Ньургуна диир болохото кини бэҕэһээ Ньурба чиэһин көмүскүү тахсыбыта уонна финалга Увар Тимофееваттан 1-0 ахсаанынан баһыйа тутан 5 тыһыынча хаһаайына буолбута. Бүгүн, бүгүҥҥү күн түмүгэр оттон эмиэ наҕараадалааһын быыһыгар муҥутуур кыайыылааҕы быһаарыы буолуоҕа. Ол курдук оттон сүрдээх оттон элбэх сенсациялар буолулар диэхэ бу турнирдарга ол курдук оттон хубу кыайа диэбит дьоннорбут кыайтараннар эмиэ оттон элбэх киһини соһуппут буолуохтаахтар. А көбүөргэ хапсыыны кыайда Аҕа Республика спордун маастара, былырыыҥҥы түһүлгэ абсолютнай чемпиона Рустам Прокопьев. Аҕырыллаллар Россия спордун маастара Петр Павлов Уус Алдан, Аҕа Республика спордун маастара Уйбаа Элгэйэп Үөһэ Бүлүү, Көстөкүй Лепчикэп Дьөгүөр Уйбанов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллары 75 киилэҕэ 4 топ бөҕө силовой структураттан тустубутугар 6 сэргиири Эрчим Ефимов, Муома, Хаханефтегаз бөҕөһө, Гаврил Сивцев, Хаҥалас баһаарнай охрана улууспата, Юрий Васильев, Рустам Машарипов бэлэмнэнэллэр. Аттына бу А көбүөргэ буола турар хапсыһыны сырдаттахпына табыллар. Ол курдук оттуна икки эмиэ чаҕылхай хапсаҕадьыт тахсан тустаһа дьаллар. Ол курдук кыһыл муннуктан Петр Павлов, Уус Алдан, онута кинини утары Иван Сергеев. Ити олох аатын ааттааппын кытта олох тутатына Иван Сергеевтан биир эмиэ Үөһээ Бүлүү биир чаҕылхай хапсаҕадьыта атаха киирэн көрдөрөн оттон ити көҥүл тустуунан утумнаахтык дьарыктанар Петр Павловыттан илиитинэн сири таарыйтаран кэбистэ. Онтон салгыы айаната турда. Кэбээйи мукучута Дьөгүөр Уйгуров Үөһээ Бүлүү Саха спордун маастара Владислав Кривошапкин, Андрей Захаров бэлэмнэнэллэр. Билигин отуна бииртэн биир чаҕылхай уолаттара эһэ күөх экраҥҥытыгар тахсан хапсыһыахтара. Онотуна кэтээн көрөөрүҥ. Бу көбүөргөттөн эһиэхэ этэн этиэм этэ алтыс эргииргэ 75 киилэлээх силовой структура бөҕөстөрө тахсыахтара. С көбүөргэ билиҥҥи туругунан хапсыһыы буолбакка турар А уонна Б көбүөрүнэн хапсыһыылар салҕана тураллар. Аан бастакы Россия кумахха тустуутун фестивале чөмпүйүөнэ. Өрөспүүбүлүкэ икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, икки төгүллээх призера, Чурапчытааҕы Манчаары Баһылай Өссө төгүл оттон күндү күөх экранынан көрөөччүлэрбитигэр санатан аһарабын бу турнир кыайбыттар А, кыайтарбыттар Б бөлөхтөрүнэн араарбакка ыытыллар. Ол курдук биир испиэһэк бара турар, онон икки кыайтарыылаах уоттар туораан иһэллэр. Ол иһин оттон чуолаан сөптөөх эппиэти хас буолан хаалбыттары этэр кыаҕым суох. Билигин бачча киһи хаалла диэтэхпинэ, аныгыскы эргииргэ холобур кыайтарыыта суох киһи кыайтаран эмиэ салгыы тустар бырааптаах буолан хааллаҕына мин сыыһа информацияны эһиэхэ эппит курдук буолабын. Ол курдук оттон икки группаннан күрэхтэһии буола турар. Бастакы группаҕа оттон силовой структура үлэһиттэрэ диэн, оннотон иккис группаҕа студеннар атын үлэһит үлэһит организация үлэһиттэрэ диэн хапсыһа дьаллар. Онтон бөлөхтөрүгэр ити бастакы уонна иккис бөлөххө бастаабыттар чемпион үрдүк аатын тахсан былдьаһыахтара. Бөлөхтөрүгэр оттон иккис буолбуттар тутатына боруонса медали кэтэр чиэскэ тиксиэхтэрэ диэн эһиэхэ сырдатабын. Бу көбүөргэ тустуохтаах 75 киһи ыйааһыннаахтарга эмиэ секретариат көннөрөр. Инньэ гынан бары болҕомто А көбүөргэ уонна Ыс көбүөргэ ууруллар. А көбүөргэ Көстөкүүн Лепчикэп Кэбээйи Мукучута, Дьөгүөр Уйбунов Үөһээ Бүлүү спорт маастара киирсэллэр. Ыс көбүөргэ Айхал Слепцов Дьааҥы, Олимпий Васильев Кэбээйи Мукучута ыҥырыллаллар. Бэлэмнэнэллэр Уйбаан Ыстапаанап, Айсен Никифоров. Дьөрөттөн күндү көрөөччүлэр ыс көбүөргөттөн хапсыһыыларбыт салҕаналлар. Ол курдук 75 киилэлээх силовой структура үлэһиттэрэ тахсаары бу көбүөргөттөн бэлэмнэнэ сылдьаллар. А көбүөргөттөн 75 киилэлээх эр дьон хапсыһыылара салҕанар. Ыс көбүөргэ 57 киилээх эр дьон хапсыһыылара саҕаланар. Ол курдук тобу алтыс эргииргэ Айхал Слепцов, Үөһээ Дьааҥы уонна Олимпий Васильев Кэбээйи хапсыһа сылдьаллар. Бу уолаттартан эмиэ иккиэн эдэр бөҕөстөр буолаллар. Сүрдээх оттона сылбырхай хамсаныылары ото көрдөртөөннөр бу алтыс эргииргэ диэри тиийэн хапсыһа дьаллар. Ол кэмҥэ оттон А көбүөргэ иккиэн оттон эмиэ бэйэ-бэйэлэрин кытары араа-бараа хапсыспыт бөҕөстөр хапсыһа дьаллар. Ол курдук Егор Иванов күөх муннуктан хапсаҕай уйатынан аатырар Үөһээ Бүлүү бөҕөһө, республика чемпионэ, Азия чемпионэ, Чурапчыга ыытыллыбыт Манчаары оонньууларын үрүҥ көмүс призера Егор Иванов оттуна биир эмиэ аатырбыт бөҕөспүт буолар Хаха иһэригэр. Хапсыһыы түмүктэнэр оттон аҕыйах сөкүүндэ хаалла биир нул ахсаанынан Көстөкүүн Левчиков Кэбээйи Мукучутун спортивнай школатын тренера баһыйан иһэр. Онуоттан буолуохтааҕын курдук Егор Иванов оттон норуокка аҕыйах сөкүүндэ хааллаҕына охтор туурунан биллэрэр. Оннооҕор буолуоха биир сөкүүндэ хааллаҕына оттон кыайталаан турардаах валидольнай схваткаларга ол курдук оттон билигин эмиэ аҕыс сөкүүндэ хаалбытыгар киһитин албыннаан обхват диэн приемҥа майгынныыр тардыыннан отто охторон түһэрдэ. Маны уларытаҕын. А көбүөргэ өссө биир чаҕылхай хапсыһыы саҕаланна тона манна эмиэ көҥүл тустуу биир спордун маастара Владислав Кривошапкин Мэҥэ Хаҥалас уонна кини утары Андрей Захаров Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөһө Саха Республикатын спордун маастара Буттуна Андрей Захаров туһунан оттон кылгастык кэпсээн аһарар эбит буоллахха Андрей Захаров эргиччи сайдыылаах спортсмен буолар остуол оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара уонна тона Греко-римскай тустууга Всероссийскай турнирга тиийэн кыл мүччөттона бастаабакка Российскай Федерация спордун маастарын кыраннан толорботоҕо. Ол курдук греко-римскай тустууга уонна көҥүл тустууга спорт маастарыгар кандидат. Андрей Захаров ата бэйэтэ билигин тренердыыр. Бөҕөс диэн спортивнай клубка тренеринэн үлэлиир. Ол курдук манна күннэтэ баҕалаахтары Триумф спортивнай уораҕайыгар дьарыктыыр. Онотуна бэйэтэ даҕаны оттона бөдөҥөөбүт диэххэ наадатын эрдэ куруук куруутун отун 62 киилэҕэ хапсыһар эбит буоллаҕына то билигин ыйааһына тахсан 75 киилэҕэ хапсыһа сылдьарын көрөҕүт. Владислав Кривошапкин оттон бэйэтин кэмигэр оттон Роман Михайлович Дмитриев турнирыгар эмиэ оттон миэстэлэһэ дьыбыт бөҕөс араас таһымнаах оттон көҥүл тустууга турнирдарга эмиэ миэстэлэһээччи Владислав Кривошапкин оттон эмиэ бу ааспыт сылга Российскай армия кэккэтигэр сулууспалаан кэлбитэ онно билигин хапсаҕайынан утумнаахтык дьарыктанан спорт маастарын нуорматын толорорго эмиэ дьулуһа дьэр буолуохтаах. Бу көбүөргэ 75 киилэлээх силовой структура бөҕөстөрө хапсыһа дьаллар. Ол курдук Эрчим Ефимов, Муоматааҕы Саханефтегаз сбыт бөҕөһө уоннаттан Юрий Васильев, Гаврил Сивцев күүстээх ылдьын түһүлгэтин матаһыкылын хаһаайына. Эрчим Ефимов бэйэтэ Чурапчы спортивнай школатыгар үөрэммитэ. Онтон Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка устудьуоннаан баран билигин төрөөбүт дойдутугар Муомаҕа Саханефтегаз быт эппиэттээх үлэһитинэн үлэлии сылдьар. А көбүөргэ 75 килэлээх эр дьон, Б көбүөргэ 75 килэлээх силовой структура сотрудниктара уонна С көбүөргэ 57 килэлээх эр дьон хапсыһа сылдьаллар. Егор Иванов оттона хотторуулааҕын хотторуута суоҕун эмиэ чопчу этэр кыаҕым суох. Тоҕо диэтэргин оттона манна сүрдээх элбэх протокол кэлэн ааһар. Онно хас биирдиитин барытын кыайбыттарын бэлиэтии олордохпуна эмиэ успейдаан атын көбүөрдэри кыайан сырдаппакка хаалаҕын. Алексей Андреев Михайлов, Валерий Федоров Дьокуускай бэргиргэ ыһыннанар. Сы көбүөргэ оттона 57 килэлээх эр дьоҥҥо бүтэһик хапсыһыы Валерий Федоров Дьокуускайтан сынньанна. Ол курдуга кыһыл муннуктан Сергей Егоров Анаабыр улууһа ааспыт Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин 57 киилэлээхтэргэ чөмпүйүөнэ. Онута кинини утары Мэҥэ Хаҥаластан Алексей Андреев күөх муннук. Алексей Андреев оттон ити бэт сылбырхайдык Джордан Барроуз курдук икки атаххастанан охторуна Сергей Егоровы Хаҥалас хапсаҕайын чемпионун күрэхтэһииттэн туоратан кэбистэ. Хапсыһыны Хаҥалас хапсаҕайын быйылгы түһүлгэтин 37 киһиттэн чөмпүйүөнэ буолан убаһа уонна саха хаһаайына Сергей Дьөгүөрэп анаабыт кыайда үс көбүөргэ. Кыайтардыгыт Сергей Дьөгүөрэп. Дьэ оттон бу көбүөргэ сүрдээх тыҥааһыннаах хапсыһыы буола турар эбит диэххэ наада. Икки нул ахсаанынан Муома бөҕөһө Эрчим Ефимов баһыйа тутан иһэр. Гаврил Сивцев оттон ону сөпсөспөккө түһэтэлээн көрөр. Билиҥҥи туругунан сүрбэ сөкүндэ хаалла. Ол курдук оттон үһүс төгүлүн көбүөр таһыгар күрдьэн таһааран Эрчим Ефимов салгыы сэттис курукка тустар быраабылла. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда ыраах улууһуттан Саханефтегаз бөҕөһө Эрчим Ефимов. Аҕырылалла Юрий Васильев Таатта бааны охранатын байыаһа уонна Россия спортун маастара Рустам Машарипов Росгвардия Дмитрий Эспек Владислав Лепчиков бэлэмнэнэллэр. Оттон күндү көрөөччүлэргэ билигин салгыы 75 киилэҕэ кимнээх тусталларын эмиэ сырдатан кэбиһиэм, оттон бэйэҕит эмиэ билэр дьоҥҥут дуу, ыалдьар дьоҥҥут дуу баар буоларын онтон көрө олороргут гына бу көбүөргөттөн билиҥҥи туругунан Юрий Васильев Таататааҕы баһаарынай охрана байыаһа таҕыста уонна кинини утары Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара Краповай Берет хаһаайына былырыыҥҥы түһүлгэ үрүҥ көмүс призера Рустам Машарипов киирсэ таҕыстылар. Ол кэнниттэн отон тутатына Эспек Дмитрий Хаҥалас, баһаарынай охрана байыаһа спорт маастара уонна Владислав Левчиков ыксаллаах быһыыга-майгыга үлэлиир управление сотруднига, эмиэ спорт маастара, ол кэнниттэн Дьулустан Николаев, МЧС, онотон Петр Сивцев Намнааҕы баһаарынай охрана байыаһа спорт маастара хапсыһа тахсыахтара. Андрей Сафронов Баргиргэ сынньанна. Ол кэнниттэн тутатына 65 килэлээх силовой структура сотрудниктара тахсыахтара. Ол гынан баран судьуйалар бэйэлэрин быһаарыыларынан хайа көбүөргэ босхотунан этиэхтэрэ. Билигин чуолкай бу көбүөргэ туста тахсыахтара диир быраабым суох. Ол курдук ото билиҥҥи туругунан А көбүөргэ 75 килэлээх эр дьон бэһис эргиирдэрэ буола турар. Бэйэ-бэйэлэрин онто атахтаһан тураннар оттон хайалара тирэхтээх эбитий диэн быһаарсан Евгений Дорожкин оттон хапсыһыыны баһыйа тутта. Анал оттүөн ахсабыйаларын кубогын өрүк көмүс призера, Хаҥалас хапсаҕайын призера уонна Вызов Южной Якутии Нерюнгритааҕы түһүлгэ призера. На ковер приглашается Бахтавар Кутаеров, Таджикистан, Дьулустан Тоотонов, Горный улус. Ньургун Андреев Дьокуускай Бэркиргэ ыһынньанар. Дьаттын бу А көбүөргэ тусталахсыбыт уолу көрөн кэбиһин кыһыл муннуктан Таджикистантан Бахтавар Худоёров диэн бөҕөс тахсан турар. Кинини утары тура билигин Дьулустан Тотонов хапсыһа тахсыаҕа. Манна протоколга аттын Горнай диэн хуруйбуттар. Ол гынан баран Дьулустан Тотонов төрөөбүт дойдута Сунтаар буолар. Көҥүл тустууга Саха Республикатын сүүмэрдэммит командатын чилиэнэ, төбөтө эмиэ 65-70 киилэлэргэ ситиһиилээхтик тустааччы. Ол кэмҥэ оттон бу көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Рустам Машарипов. Бахтавар Худайоров диэн бөҕөсүттана бэйэтэ кикбоксинг көрүҥүгэр спорт маастара эбит. Оннуттан быраабылата суох охсуһуугаттан эмиэ бэйэтэ ситиһиилээхтик кыттар бөҕөс диэн биллэрбиттэрэ. Дьэрэ билигин оттон эмиэ биир центральнай хапсыһыы буолла диэххэ наада. Дмитрий Эспек, Хаҥаластааҕы баһаарынай охрана байыаһа спорт маастара уоннаттан Владислав Левчиков ыксаллаах быһыыга майгыга үлэлиир министерство управлениета спорт маастара. Панкратион көрүҥүгэр Россия спордун маастара, кикбоксиҥҥа Казахстан чөмпүйүөнэ Бахтабар Хотойуров Таджикистан уонна Мунтаар улууһуттан Центральнай хапсыһыттан мин санаабар бу көбүөргэ саҕаланна. Ол курдуктан иккиэн бэйэтэ своеобразнай хамсаныылардаах уоннаттан виртуоз диэн оттон үрдүк аатын ылбыт хапсаҕадьыттар таҕыстылар. Ол курдук кыһыл муннуктан Хаҥаластааҕы баһаарынай охрана байыһа Дмитрий Эспек эмиэ элбэх республикатааҕы турнир кыайыылааҕа, хотуулааҕа уоннаттан кинини утары Саха Республикатын хапсаҕай сэҥээрээччилэр тустуун таптааччылар бары билэр уолгут Владислав Левчиков. Ыксаллаах быһыыга майгыга үлэлиир министерство управлениета. Владислав Левчиков оттуна кыайбыт-хоппут турнирдара элбэх. Чорботон этэр эбит буоллаххыттан кини бөҕө тараҕай турнирын абсолютнай чемпиона Геннадий Ананьевич Попов турнирын эмиэ абсолютнай чемпиона аан дойду аан дойду кумахха тустуутун эмиэ чемпиона уоннаттан Саха арена диэнтон Саха сирин туох баар бастыҥ тустууктарын хапсаҕадьыттарын түмэр организация аан маҥнайгы турнирын эмиэ элбэх киһини соһутан чемпион үрдүк аатын ылбыт Владислав Левчиков. Ол курдук оттон растяжкатын сүрдээх Владислав Левчиков Онтон Дмитрий Эспек оттон сүрдээх тулуурдааҕын көрдөрөн Владислав Левчиковы атахтаан көтөҕөн таһааран оттон ти сири таараттаран кэбистэ. Аҕырылланна Дьулустаан Ньукулаев ыксаллаах быһыыга майгыга сулууспа Петр Сивцев Нам баһаарынай охранатын сулууспата Андрей Соколонов ис дьыала министиэристибэтинэн ыһынньанар. Георгий ким кыайда? Хапсыыны кыайда Дьулустаан Тоотоонов Султан. Оттон бу күндү күөх экранынан көрөөччүлэр үлэни сыаналаан оттон бу сарсыардаттан киэһээҥҥи ыла саҥара олоробутун хайгыргытын иһин итиитик истиҥник оттон бэйэм ааппыттан оннуттан бу тэрийэр комитет аатыттан итиистиҥ махталбын тириэрдэбин. Оннуттан мантан киэһэ финальнай хапсыһыылар уоннуттан муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар хапсыһыылары эмиэ бииргэ буолуоҕу. Олимпий Васильев ылыллалларын Уйбаан Степанов Айсен Никифоров бэлэмнэнэллэр. Биэһэн сэттэ килэлээх эр дьоннор 34 буолаһалаабыттара, алта эргии кэнниттэн биэс буолан хааллылар. Валерий Федоров Дьокуускай, Олимпий Васильев Кэбээйи ыҥырыллаллар. Уйбаан Степанов Айсен Никифоров бэлэмнэнэллэр. Кыһыл муннуктан Геннадий Сергеев Уус Алдан Таатта улууспата кыайда. Аҕырыллаллар ыс көбүөргэ Хакар спортун маастардара Саргылан Бөтүүнэп Таатта, Петр Сопуронов Өлөөн баһаарынай улууспатын бөҕөстөрө Григорий Нестороев Ыс көбүөргөттөн 65 килэлээх силовой структура сотрудниктара хапсыһа дьаллар. Ол курдук Геннадий Сергеев уонна Иванов Ньургун киисиэлэригэр Геннадий Сергеев хапсыһыны кыайда. Оннуттан билигин сыга Саргылаан бүтүүнэ Тааттатааҕы баһаарынай охрана байыаһа спорт маастара уоннуттан кинини утары былырыыҥҥы түһүлгэ 65 килэҕэ үрүҥ көмүс призера Петр Сафронов Өлөөн баһаарынай охрана байыаһа спорт маастара хапсыһа таҕыстылар. Ака өргө 57 килэлээх эр дьоннор хапсыһата. таҕыстылар. Ол курдук Валерий Федоров эдэр кэскиллээх хапсаҕадьыт Дьокуускай куорат аатыттан тустар, ол эрэн бэйэтэ төрдө Таатта улууһун Харбалаах нэһилиэгэ буолар. Валерий Федоров оттон ити күөх кыһыл муннуктан тустар уол оҕо сылдьан туох баар оттон оҕолорго ыытыллар республикатааҕы турнирдарга бастаталыы миэстэлээх сылдьыбыт уол буолар. Билигин отто бу быйылгыттан эр дьоннор түһүлгэлэригэр тахсан хапсыһа сылдьар. Аадархаҥҥа хуруйтары хаҕыланна. Бу оттон эһиги үчүгэйдик ыраастык көрөргүт диэн оннотон повтор көрдөрөргө диэн оттон бу туох баар мэһэй буолары барытын суох гына сатыыбыт. Бу көбүөргөттөн билиҥҥи туругунан Дьулустан Николаев ыксаллаах быһыыга майгыга үлэлиир министерство управлениета Кыһыл муннук оннуттан күөх муннуктан Петр Сивцев Намнааҕы баһаарынай охрана байыһа хапсыһа дьаллар. Өссө төгүл санатан аһарар эбит буоллаххыт манна хардары таары кыайсыы эмиэ баар буолан хаалар. Кыайбыт киһиҥ оттон салгыы баран финалга да тахсан хаалыан сөп. Эн туораан хаалбыт буоллаххына. Орто оскуолатын үөрэнээччитэ Манчаары Баһылай 21 ыспатыйаатын ыччаттарга боруонса призера Олимпий Васильев. Ака өргөттөн Кэбээми учутуттан Олимпий Васильев кыайыыны ситистэ оннотон салгыы эрэллээхтик хардыылаата. Алексей Алексеев Мега Халас ыҥырыллаллары А көмөргө. Бу билиҥҥи туругунуттан 5 буолан хаала сылдьаллар мин испииһэкпинэн 57 килэлээх эр дьоннор. Айсен Никифоров хынньанар. Эмиэ сыһыана албыт. Ити көрдүгэн этэрэ атын дии. Спорт маастардара Бу көбүөргөттөн 5 сөкүндэ хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Ол курдук оттон кылааһынан баһыйан Петр Сивцев Намнааҕы баһаарынай охрана байыһа кыайыыны ситиһэн оттон эмиэ салгыы эрэллээхтик хардыылаата. Үс көбүөргө тустаһыйаллар. Ол кэмҥэ Хапсыһыыны кыайда. Бу көбүөргэ Саха Республикатын спордун маастара, республика призера, бу түһүлгэ бастакы турнир призера Петр Сивцев нам. Андрей Сапронов бэс дьыала министиэристибэтэ Бергииргэ ыһынньанна. Күндү көрөөччүлэр соторуттан быһаарыылаах полуфиналга тахсар иһин финалга тахсар иһин хапсыһыылар сотору саҕаланыахтара. Ол курдук билиҥҥи туругунан бу көбүөргэ хапсыһыы саҕаламмакка турар. Ол курдугуттан сы көбүөргэ 65 килэлээх силовой структура сотрудниктара хапсыһа дьаллар. Былырыыҥҥы түһүлгэрин көмүс призера Петр Сафронов уонна Саргылаан Бүтүүнэп Таататааҕы баһаарынай охрана байыһа. Иккиэн оттон спорт маастардара Ол курдук оттон хапсаҕай түһүлгэтигэр эмиэ бэйэлэрин ааттарын-суолларын улаханнык таһаарбыт бөҕөстөр буолаллар. Мүнүүтэттэн кыра бириэмэ хаалла, ахсаан биир бииргэ. Бүтэһик ылбыт действиетынан Петр Сафронов хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Ол кэмҥэ оттон А көбүөргэ 57 килэлээх эр дьоннор хапсыһа дьаллар Иван Степанов Уус Алдантан уонна Алексей Алексеев Мэҥэ Хаҥаластан. Тобу Иван Степанов диэн уол бэйэтэ Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училищеҕа үөрэнэр этэ. Көҥүл тустуунан эмиэ утумнаахтык дьарыктанан эдэрдэргэ Саха Республикатын сүүмэрдиир хамаандатыгар 57 киилэҕэ тустан эмиэ оттон элбэхтэ Саха Республикатын дьонун үөрдүбүт бөҕөс буолар. Бэйэтэ оттон Ис дьыала министерствотын турнирыгар оскуолаҕа үөрэнэ сылдьана ситиһиилээхтик тустубута эмиэ. Ыс көбүөргэ Петр Сафронов Өлөөннөөҕү баһаарынай охрана байыһа Кыайыыны сурунна. Ис дьыала министиэристибэтэ Иван Дьячковскай судебнай бириистэп Бэркиргэ Россия спордун маастара Мегаполистан Андрей Сивцев хынньан олорор. Дьөрөттөн бу СКВ-га тахсыбыт күөх муннуктан тустар Иван Дичковскай көрөн кэбиһин судебный приставтар управленияларын үлэһитэ. Онуттан кинини утары кыһыл муннуктан Григорий Неустроев, ис дьыала министерствотын сотруднига. Табы Иван Дичковскайтан бэйэтин олох үчүгэй өттүнэн көрдөрдө бу турнирга ааттаах-суоллаах спортсменнартан кэннигэр хааллартаан, охтортоон, билиҥҥи туругунаттан олох үчүгэй балаһыанньаҕа сылдьар. Ол кэмҥэ А көбүөргэ киһитин оттоти көбүөрү илиитинэн тайыннаран Иван Степанов Уус Алдан бөҕөһө кыайыыны сурунна. 57 киилэ ыйааһын. Айсен Никифоров Бүлүү ынньанан олорор. Бары болҕомто өскөбүөргэ Григорий Нестроев ис дьыала министиэристибэтэ Иван Дьячковскай судебнай пристав 65 килэҕэ сүүрбэ киһиттэн түөрт күүстээһэ киирэргэ хапсыһыталлар. Тяжтар уһэттэтилэрди. Бүгүн хеттон беске хүрбэттэн ин тахса буоллар отучча буоллар ол. Биир хонтон чөттүк, конечно. Киселер. Билиҥҥи туругунан оттон хапсыһыы С көбүөргэ эрэ буола турар. Неустроев Григорий ис дьыала министерствотын сотруднига уоннаттан Иван Дичковскай судебнай приставтар управлениелара бу эргииргэттэн Российскай Федерация спордун маастара Мэҥэ Хаҥаластан Андрей Сивцев хынньан олорор. Григорий Нестороев ис дьыала министерствотэ Иван Дичковскай судебнай пристав хапсыһайгаллар өскөбүөргэ 129 бөҕөс саҕалаабыт 65 киилэ силовой структура бөҕөстөрө. Еще до хрена. Еще до хрена. Скоро финал, потом награждение, потом опять финал, потом опять награждение будет, потом абсолют, потом опять награждение. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Софронов Андрей МВД, Сивцев Гаврил Хаҥалас ОГБС. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Софронов Андрей МВД, Сивцев Гаврил Хаҥалас бэлэмнэнэллэр. Эрчим Ефимов, Муома, Дмитрий Эспек Хаҥалас. Ол курдугуттан С көбүөргэ Иван Дичковскай хапсыһыны кыайда. С көбүөргэ кыайыыны ситистэ Иван Дичковскай, суд пристав. Алло. Здорово. Трюк. Комментаторды здорово. Ютубка киирии Триумф сайтыгар. Өссө төгүлүгэр бар Андрей Сафронов, МВД, Гаврил Сивцев, Хаҥалас ОГБС. Оттон миигин ылбыттара дии комментаторды. Ханна баргына? Сөп, сөп, сөп. Тобу убастыбыллаах күөх экранынан көрөөччүлэр. Центральнай Б көбүөргэ Триумф спорт уораҕайыгар оттон 75 килэлээх силовой структура бөҕөстөрө тахсан хапсыһа сылдьаллар. Ол курдук ото билиҥҥи туругунан алта буолан хааллылар. Ол эрэн ким хас хотторуулааҕын билбэппин. Ол иһин оттон аныгыска эргииргэ оттон үс буолан хаалаллар диэн чуолкай этэр кыаҕым суох. Билиҥҥи туругунан оттон кыһыл муннуктан Андрей Софронов ис дьыала министерствотын сотруднига, онто кинини утары күүстээх алдьын түһүлгэтин матыһыкылын хаһаайына Гаврил Сивцев Хаҥаластааҕы баһаарынай охрана байыһа. Билиҥҥи туругунан онтон А уонна С көбүөргэ хапсыһыы буолбакка турар. Б көбүөргэрэ хапсыһыы буола турар. Өссө төгүл санатан аһарабын финальнай хапсыһыылар кэннилэриттэн абсолютнай түһүлгэ таһаҕалыныаҕа 75-кэ диэри эр дьоннорго оннуттан эмиэ сүрдээх үчүгэй бириистэр тураллар. Онуттан чуолкай билэн бараммын эмиэ этиэҕим. Билигин оттон Ил Дархан ыйааҕынан оннуттан физическэй культура уонна спорт министерствотын ыйааҕынан бу спортивнай уораҕайдарга культурно-развлекательнай заведениеларга эҥин оттон көрөөччүлэри киллэрэр буолбуттар. Онон оттон ковиднай ограничениелар бутутан кыратык да буоллар сымнаабыттарынан эһигини эмиэ оттон эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Спорду сэҥээрээччилэр бэйэҕит эмиэ илэ хараххытынан кэлэн көрөргүт туох да үчүгэй буолуо этэ. Обстановканы уонна оттон иһинээҕи били атмосфераны көрөөччүлэр оҥороллор буоллаҕа дии. Бу көбүөргэ 75 килийааһыннаахтарга силовой устуу. Бу хапсыһыы кэнниттэн Эрчим Ефимов Муоматааҕы Саханефтегазбыт ол курдугутуна күөх мунуктан тустубута Гаврил Сивцев хапсыһыыны оттон атахха киирэн охторон түһэрэн кыайыыны ситистэ. Салгыы оттон Эрчим Ефимов Муоматааҕы Саханефтегазбыт үлэһитэ уонуттан кэнни утары Хаҥалас маастара, Хаҥалас баһаарынай охранатын байыаһа Дмитрий Эспек спорт маастара тахсыахтара. Маастара Дмитрий Эспек Хаҥалас баһаарынай сулууспата Рустам Машарипов, Петр Сивцев бэлэмнэнэллэр. Убалар элбэхтэрэ Эрчим Ефимов 98 сыллаах төрүөх Муома. 75 килэлээх эр дьон иккис группатыттан билигин даҕаны элбэхтэр эбит. Ол да буоларыттан билигин 57 килэлээх эр дьоннор А көбүөргэ туста тахсыахтара. Билиҥҥи туругунан түөрт буолан хаалбыттар. Онтуна салгыытын эмиэ ким хас хотторуулааҕынан судьуйалар баһаараннар эмиэ сетка таһаарыахтара. Геннадий Сергеев, Уйбан Дьячковскай бэлэмнэнэллэр. Ол курдугута билигин А көбүөргэ 57 килэлээх эр дьон хэттис эргиирдэрэ саҕаланыаҕа. Айсен Никифоров Бүлүү, оннуттан кинини утары Валерий Федоров Дьокуускай хапсыһа тахсыахтара. 98 сыллаахха яаһыныгар 98 киһиттэн иккис миэстэни ылбыта 2018 сылга. Дьокуускайга бырааттын абыһынан бириистэрин абсолютнай чөмпүйэнэ. Хаандыкаҕа Юрий Васильев бирииһин абсолютнай чөмпүйэнэ. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ кыһыл муннуктан Россия спордун маастара Хапсаҕайга 2018 сылга республикаҕа ыйааһыныгар 99 киһиттэн иккистээх Андрей Сивцев ыҥырыллар кыһыл муннук. Кинини утары былырыыҥҥы түһүлгэ Сыкабергөттана 65 килэлээх силовой структура бөҕөстөрө хапсыһа таҕыстар быһалаа мин көрдөхпүнэ протокол пага илиибэр тута иликпин ол да буоллара кыһыл муннуктан тахсан турунан кэбистэ Российскай Федерация спордун маастара көҥүл тустууга Андрей Сивцев Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай охрана байыһа. Онтон кинини утары ол тахсаары бэлэмнэнэ турар Петр Сафронов Өлөөннөөҕү баһаарынай охрана байыһа Саха Республикатын спордун маастара. Былырыыҥҥы түһүлгэ 65 килэ диэри үрүҥ көмүс призера. Өссө төгүл ытыктабыллаах көрөөччүлэргэ этэбин, А көбүөргэ 57 килэлээх эр дьоннор, Б көбүөргэ 75 килэлээх силовой структура үлэһиттэрэ уоннаттан С көбүөргэ 65 килэлээх силовой структура бөҕөстөрө тахсан хапсыһа дьыллар. Ис дьыала министригэр 68 киһиттэн боруорсалаах. Таксы көбүөргөттөн 65 килэлээх силовой структура бөҕөстөрө хапсыһа дьаллар түөрт буолан хаалбыттар сэттис эргииргэ ол курдук билигин эһигиннигитигэр Андрей Сивцев уонна Петр Сафронов хапсыһа дьаллар Ол кэнниттэн онтон Геннадий Сергеев Уус Алданнааҕы баһаарынай охрана байыаһа уонна Иван Дьячковскай судебнай приставтар управлениелара. Манна комментарийга оттон миигин көннөрбүттэр сыыһа эппит буоллахпытына алыгынын Иван Дьячковскай бэйэтэ оттон бэйэтин кэмигэр күүскэ утумнаахтык көҥүл тустуунан дьарыктана сылдьыбыт уол бэһис нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолатыгар үөрэммитэ. Ол курдук кини Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара Оннуттан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет физическэй культура уонна спорт институтун выпускнига. Ол да болар ити түгэни сөпкө таянан туһанан хапсыһыны кыайда күөх муннуктан тустубут Саха Республикатын спордун маастара Дмитрий Эспек. Хаҥаластааҕы баһаарынай охрана байыһа. Росгвардия уонна Нам баһаарынай охранаттан Аҕа иһин спордун маастара Петр Сивцев. Бу көбүөргөттөн сэттис эргииргэ хапсыһыы саҕаланар. Кыһыл муннуктан тахсан турар Рустам Машарипов, Российскай Федерация уонна Саха сирин спордун маастара, Росгвардия, оннуттан кинини утары эмиэ Сахабыт сирин биир аатырбыт бөҕөһө Петр Сивцев, Намнааҕы баһаарынай охрана байыһа, спорт маастара. Дьэ бу бөҕөстөр эмиэ оттон уруу туруккаттан бэйэ-бэйэлэрин кытта күөн көрсүбүт буолаллар. Ол да буоллар билигин билиҥҥи туругунан хайалара сүүлээх балаһыанньа сылдьарын мин сабаҕалаан этэр кыаҕым суох. Ол иһин оттон күндү көрөөччүлэр бэйэҕит ким кыайа дии санаабыккытына ыалдьан биэрин күүскэ салгын куйаарынан оттон эһиги ыалдьыбыкка кинилэргэ эмиэ тиийэ диэн эрэнэбин. Аа көбүөргөттөн биэһин сэттэ киилэлээх бөҕөстөр оттон хапсыспыттара номнуо үс мүнүүтэ ааһа охсубут. Айсен Никифоров, Бүлүү уоннатан Валерий Федоров, Дьокуускай куорат. Ол да буоллар сыкөбүөргэ бырахсыы буолла. Күөх муннуктан тустубута Петр Сафронов кыайда диэн көбүөр худьуйата быһаарда. Ол да буоллар ол судьуйа челлендж кэтэһэн турар. Тэһэн биир буолуохтаа этэ. Ыс көбүөргэ билигин худьуйалар хапсаҕадьыттар бүтэһик хамнаныыларын көрөннөр оттон ким урут түспүтүн быһааран бараннар кыайыылааҕа биллэриэх. Бу көбүөргэ тона сүрдээх тактическай хапсыһыы буола турар диэн эттэхпэ сыыспаппын тоҕо диэтэргэн тона кинилэр хапсаҕай түһүлгэтигэр хапсыспыттара номнуо ыраатта. Ыскөбөргө туна Бүөтүр Сопронов мөккөр оһуох кыайда диэннэр худьалар биллэрдилэр. Аҕырыллаллар Геннадий Сергеев, Уус Алдан баһаарынай сулууспата Иван Дьячковскай судебнай приставтар. Қапсыгыны кыайда кыһыл муннуктан Бүлүү А көбүөргөттөн кыһыл муннуктан тустубут Айсен Никифоров Бүлүү бөҕөһө хапсыһыны кыайан оттон салгыы эмиэ кыайыгыната айаната турда. Аҕырыллаллар Уйбаан Ыстапаанап Уус Алдан, Олимпий Васильев Кэбээйи. Бэһин сэтэ оттон иккис түмүк паара ыҥырылынна Иван Степанов Уус Алдан уонна Олимпий Васильев Кэбээйи улууһа. Степанов Уус Алдан уонна Кэбээйи хочотун Ол курдук тассы көбүөргэ баарын этэн аһарбытым курдук Иван Дьячковскай сүрдээх таһааралаахтык хапсыһа сылдьар бу түһүлгэҕэ Россия спордун маастара Иван Дьячковскай бу хапсыһыыга кыайыыны ситистэ. Сүрдээх түргэн кыайыыны. Күөх муннуктан Иван Дьячковскай судебный пристав. Бу көбүөргэ кытаанах хапсыһыы өр сылларга Күндү көрөөччүлэргэ өссө төгүл этэн аһарыам этэ 75 килэлээх эр дьоннорготтон номнуо Манчаары баласпатыгар 11 бөҕөс өссө даҕаны хаалан турар. Ол курдук оттон билигин сотору-сотору кинилэри улаханнык сынньаппакка оттон таһаараллара буолуо диэн бэйэм сабаҕалаан этэбин. Ол курдук оттон бастакы паара Ньургун Андреев Хаҥалас, Айхан Антонов Ньурба, Иван Семенов Чевкис, Сергей Каратаев Бүлүү, Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү, Сергеев Иван Үөһээ Бүлүү, Егор Иванов Үөһээ Бүлүү, Андрей Захаров Бүлүү, Владислав Кривошапкин Мэҥэ Хаҥалас, Евгений Дорожкин Хаҥалас уоннатон Дьулустан Тотонов билиҥҥи кэлэр алтыс эргииргэ сынньаныаҕа. А көбүөргөттөн Иван Степанов киһитин үөһэ күөрэтин таһааран бачааттаан кэбистэ уоннатон салгыы эмиэ тон кыайыгынатынан айаннаата. Бу көбүөргөттөн тыҥааһыннаах хапсыһыы буолла диэххэ оттон икки улахан маастар хапсыһыытыгар Рустам Машарипов уонна Петр Сивцев иккиэн хапсыһыыларыгар Рустам Машарипов хапсыһыыны кыайда. Рустам Машарипов оттон санатан аһарар полоха былырыҥҥы үрүҥ көмүс медалин оттон кыһыл көмүс медали олох илиитинэн тутан туран кыт сулбу туппута диэххэ наада тоҕо гына аҕыйах сөкүүндэ хаалбытын кэнниттэн Кэбээйи бөҕөһө Чевки студена Иван Семенов подсечка диэн албаһы оҥорон оттон кыһыл көмүс мэдээлиттэн матарбыта диэххэ наада. Так оттон билигин үс көбүөрүнэн тохтобул буолан турар кылгас кэмҥэ ол кэнниттэн 75 килэлээх эр дьоннор алты сэргиирдэрэ саҕаланыаҕа. 11 хапсаҕайдаһан тустааччыттан биэһэ спорт маастарынан 75 килэлээх эр дьон хапсыһыыларын олох куоттарымаҥ диэн эһиэхэ этиэхпин баҕарабын. Билигин оттон ханнык көбүөргэ таһааралларын биллэрдилэр даҕаны эһиэхэ эмиэ тутатына этиэҕим. Саха Өрөспүүбүлүкэтин нэһилиэнньэтин олоҕун-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт быйылгы түһүлгэтигэр барыта 11 ыйааһыҥҥа 419 бөҕөс туһунна. Аан бастакы икки чэгил бааллаах түһүлгэҕэ 214 этилэр, былырыыҥҥы үс турнирга 337 этэ уонна быйыл 419 бөҕөс. Бу түһүлгэ аамай сүрүн сыалын сыала-соруга сомоҕолоһуу, бэйэ-бэйэни кытта билсии уонна бэйэ-бэйэҕэ ытыктабыллаах сыһыан. Инньэ гынан бүгүҥҥү саамай кытаанах кэмҥэ олордохпутуна доҕордоһуу уонна бэйэ-бэйэни өйөһүү, бэйэ-бэйэни кытта билсии бэйэ-бэйэҕэ ытыктабыллаах сыһыан аамай инники күөҥҥэ тутуллуохтаах диэн бу өрөспүүбүлүкэ нэһилиэнньэтин олоҕун-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар Судаарыстыбаннай комитет бу түһүлгэни үһүс сылын тэрийэр. Онно быйыл Монголия норуотун республикатын, Таджикистан республикатыттан, аны Дагестан республикатыттан, Бээһэ Армения республикатыттан кэлэн тустубуттара. Һэттуон бес киилэҕэ эр дьоннор биэһэн бес буолан хаҕалаабыттарыгар Ньургун Андреев Хаҥалас, Уйбаан Хэмиэнэп Чурапчылаах физкультурнай институт А көбөргө ыҥырыллалларын Сергей Картаев, Уйбаан Сергеев бэлэмнэнэллэрин. Бу көбөргө ыҥырыллаллары һэттон 5 киилэҕэ силовой структура бөҕөстөр. А көбөргө туна эр дьоннора Хаҥалас, 75 киилэлээх 6 сэргиирдэрэ буолар буолла. Олорор. Үс көбүөргэ бэлэмнэниҥ. Ньургун Андреев Хаҥалас Уйбаа Химиэнэп Чурапчытаах физкультурнай институт А көбүргэ ыҥырыллаҕын 45 килэлээх эр дьоннорго 5 буолаһалаабыттарыгар. Бу ыйааһыҥҥа силовой структура түөрт бөҕөһө ыҥырыллаллар Гаврил Сивцев Хаҥалас, Рустам Васильев Росгвардия. Гриша, онно ий. Ол онно ити. Аҕал манна. Хас киһини? Так оттон ытыктабыллаах бары убаастыыр комментаторбыт Александр Васильевич Көрдүгэн саҥарбытын табиҕат эмиэ истибит буолуохтааххыт. Евгений Дорожкин Бүлүү. Тоҕо Дьокуускай. Бэлэмнэнэллэр Андрей Захаров, Дьулустан Тоотоонов. Күндү күөх экраны көрөөччүлэртэн 75 килэлээхтэри үс көбүөрүнэн араарар буоллулар. Ол курдугуттан Рустам Машарипов, Росгвардия. А көбүөргөттөн эһиги ниитигэр кыһыл муннуктан Ньургун Андреев, Хаҥалас уонна Такейнутара Иван Семенов, Чевкис, Булуриҥы түһүлгэ чемпиона Б көбүөргөттөн тахсан турара Сивцев Гаврил, Хаҥаластааҕы баһаарынай охрана байыаһа уонна Рустам Машарипов, Росгвардия, Российскай Федерация Гагарин спордун маастара. Ол курдугутуна өр гыммакка Иван Семенов Хаҥалас хапсаҕайын 19 сыллаах абсолютнай чемпионун атаҕар киирэн тэлэҕин хостоон хапсыһыыны кыайда. Оннотон салгыы кыайыы гынатынан иннин диэки эрэллээхтик хардыылаата. Сергей Каратаев Бүлүү, Уйбаан Сергеев Үөһээ Бүлүү ыҥырыллалларын. Үс көбүөргэ киирэллэри Владислав Кирбашапкин Үөһээ Бүлүү, Евгений Дорожкин Дьокуускай. Бырастыы гыныҥа ыс көбүөргэ Андрей Захаров, Владислав Кривошапкины ыс көбүөргэ таһардылар. Владислав Кривошапкин Мэҥэ Хаҥалас, оннуттан Евгений Дорожкин Дьокуускай Хаҥалас хапсыһа тахсыахтара. Ол курдук А көбүөргэ 75 килэлээх эр дьон, Б көбүөргэ 75 килэлээх сотрудниктар уоннуттан С көбүөргэ 75 килэлээх эр дьоннор хапсыһаллар. А көбүөргөттөн көрөн кэбиһин Икки эмиэ чаҕылхай хапсаҕайдьыт тахсан хапсыа сылдьар, ол курдук кыһыл муннуктан Сергей Каратаев Бүлүү уоннуттан кинини утары биир эмиэ кэнники кэмҥэ чаҕылхайдык хапсаҕайдаан туста сылдьар, оннуттан бэйэтэ эмиэ көҥүл тустуунан эмиэ утумнаахтык дьарыктанан Сылдьар Чурапчытааҕы физкультурнай институт студенна уоннаттан хапсаҕай уйатынан аатырар Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Иван Сергеев, Якутский Чамизо. Сергей Каратаев аа көмөргө кыһыл муннуктан тустар бөҕөс Азия оҕолоро Бу Иван Сергеев оттон бэйэтэ күннээн тустубут ыйааһына 65 киилэ буолар. Оттон билигин ыйааһына тахсан сотору-сотору ыйааһын түһэрэр эмиэ табыллыбат диэн бэйэтэ 75-кэ хапсыһабын диэн миэхэ биллэрбитэ. Ол курдук оттон 75 киилэҕэ тахсан бу соргулаахтык хапсаҕай дьарыктан дьон көрөн үөрэбит. Бу көбүргөттөн Россия уонна Сахарин маастара Рустам Машарипов Росгвардия кыайыыны иһитистэ. Дмитрий Эспек Хаҥаластааҕы баһаарынай охрана байыаһа Баргиргэ сынньанна. Ака бөргөттөн бэттиҥаһаннаах хапсыһыы буола турар. Биир нуул ахсаанныттан Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Иван Сергеев хапсыһыыны кыайан иһэр. Сергеев Үөһээ Бүлүү киирсэллэр. Эттон бес килэлээх эр дьоннор биэһэн бес булаһаҕалаабыттарыгар икки мэдээлгэ уон буолан хаала сылдьаллар. Бу ыйааһын аҥаара үс көбүөргэ тустар Владислав Кирбашапкин уонна Евгений Дорошкин. Алексей Егорович кэллэ. Тона күрэхтэһиибит хаамыыта салҕанан бара турар. Ыс көбүргэ Владислав Кривошапкин Мэҥэ Хаҥалас уоннаттан Евгений Дорожкин Хаҥаластан тардыылаах Дьокуускай куорат представителэ. Ол курдук ити өрүүтүн оҥорор приемун төбөтүн туора садьайан киирэн атахтаан түһэрэн подсечканы оҥорон кыайыыны сурунна Евгений Дорожкин Дьокуускай. Сыкыберге билигин ыҥырыллыахтара Андрей Захаров, Бүлүү Саха Республикатын спордун маастара уоннаттан Дьулустан Тотонов, Сунтаар бөҕөһө. Дьокуускай куорат. Аҕырыллаллар үс көбүөргэ Андрей Захаров, Бүлүү, Дьулустан Тотонов, Сунтаар. А көбүөргөттөн хапсыһыы бүтэрэ мүнүүтэттэн мүнүүтэ аҥарыттан кыра бириэмэ хаалла. Ол курдук оттона билиҥҥи туругунан биир нуул ахсаанынан Иван Сергеев баһыйа тутан иһэр. Ол курдук отто хонноҕун аннытан охсон хапсыһыыны кыайда Иван Сергеев Үөһээ Бүлүү. Хаҥалас хапсаҕайын абсолютнай чемпиона, быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын алтын биикийтэн боруонса призера Уйбаан Сергеев Үөһээ Бүлүү. Аҕырыллаллар Үөһээ Бүлүү аатырбыт хапсаҕайдьыттара Рустам Прокопьев. Дьараттана өрөйүҥ, чөрөйүҥ, ака үөргөттона сүрдээх эмиэ биир интириэһинэй хапсыһыы буолан эрэр оттон бэйэ-бэйэлэрин оттон уруу туруккаттан билсэр хапсаҕадьыттар тахсан эрэллэр. Ол курдук Саха Республикатын биир ааттаах, суоллаах икки аатырбыт хапсаҕадьыта хапсаҕай уйатынан аатырар Үөһээ Бүлүүттэн Рустам Прокопьев, Саха сирин спордун маастара уоннаттан Егор Иванов, Саха Республикатын спордун маастара. Аҕа аатырбыт хапсаҕайдьыттара, Аҕа республикатын маастардара Рустам Прокопьев, Аҕа республикатын Бу икки бөҕөстөр эмиэ оттон сирэй сирэйгэ күөн көрсүбүттэрэ диэн киһи тарбахха ааҕан батарбат буолуохтаах. Ол курдук оттон ситиһиилэрин этэр буоллаххытына бүгүн киэһээҥҥи дылы эмиэ олоруохха сөп чиҥэтэн кэпсиир эбит буоллахха ол курдук оттон кылгастык кэпсээн аһарар эбит буоллаххыттан Рустам Прокопьев араас таһымнаах республикатааҕы турнир кыайыылааҕа, хотуулааҕа, оннуттана Хаҥалас хапсаҕайын сэттэ төгүллээх призера буолар. Ол кини утарсааччыта Егор Иванов, республика чемпиона, Азия чемпиона, Чурапчыга буолбут Манчаары оонньууларын үрүҥ көмүс призера. Оннуттана Егор Иванов оттон хапсаҕай хайлайтарынан билэр буолуохтаахыт. Ол курдук оттон кини өрүүтүн валидольнай схваткаларга бүтэһик сөкүндэлэргэ түөрт, үс, икки, биир хүндэ хааллаҕын оттона дьоннорун соһутан охтортоон кыайааччы. Ол курдук оттон норуот биһирэбилин инника бүтэһик сөкүндэлэргэ кылбар хамсаныынан кыайан соһуталаабыт Егор Иванов. Күөх муннук. Ол курдук оттон уолаттар бэйэ-бэйэлэрин билсэллэр үчүгэй эбэт буолан холку соҕустук хапсыһаллар. Биир кыайбыттар оттон салгыы Үөһээ Бүлүү аатын үрдүкү чыпчаалга да батаары оттон салгыы хапсыһыаҕа. Ол курдук оттон санатан аһарар эбит буоллахха манна бастакытын бу Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕор чаһаҕар куттал суох буолууну хааччыйар государственнай кэмитиэккэ кыайыылаах хапсаҕайдьыта улууһун былааҕа уонна гимна көстөр уонна тыаһыыр. Ол курдук өссө төгүл санатан аһарабын икки төгүл киэн туттуу буолар диэххэ наада. Ол да буолар кыһыл муннуктан тустубут Рустам Прокопьев хапсыһыыны кыайда. Оннуттан хайа да түгэҥҥэ иккиттэн биирдэстэрэ Үөһээ Бүлүү хапсаҕайдьыта инники күөҥҥэ таҕыста. Билиҥҥи туругунан хапсыһыы көбүөргэ буола турар. Ол курдук кыһыл муннуктан Андрей Захаров Бүлүү спорт маастара уонна такинни утары көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара Дьулустан Тотонов Сунтаар. Андрей Захаров оттон буутун этэ буһан, ситин этэ сиһин этэ ситэн диэхпин оттон тылым өҕүллүбэт тоҕо диэтэргин кини бу хара көлөһүнүнэн дьарыктанан ыйааһынын эппит. Ол да буоллар оттон бэйэтэ 1992 сыллаах төрүөх буолуохтаах Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училищены бүтэрэн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет физкультурнай институтун бүтэрбитэ уоннутан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка эмиэ бэйэтэ үлэлээбитэ. Билиҥҥи туругунан кини бөҕөс спортивный клуб тренерэ буолар. Ол курдук это кини бу хапсаҕай эрэ көрүҥэр спорт маастара буолбакка остуол оонньуутугар спорт маастара, хабылык, хаамыска, оннуттан көҥүл тустууга уонна греко-римскай тустууга маастар нуорматын толорорго кандидат буолар. Ол курдуга эргиччи хайдыылаах Андрей Захаров уоннаттан Сунтаартан Дьулустан Тотонов. Ол курдук оттон көбүөр таһыгар тахсан хааллылар. Иккиэннэриттэн хайата да тахсарын билбэккэ оттон биирэ иһин биир атыллыан наада. Ол курдук ахсаан биир-бииргэ буола түстэ 5 секунда хаалбытыгар. Оннуттан икки күндэ иһигэр туохтаан улахан буолбата буолуо диэн Дьулустан Тотонов Сунтаар улууһа кыайыыны ситистэ. Хапсыһыыны кыайда күөх муннуктан Сунтаар бөҕөһө Дьулустан Тотонов. Күндү доҕоттор, улахан түһүлгэ кытаанах хапсыһыыларын мэдээллэри былдьаһыахтаах иннинээҕи хапсыһыыларын көрө кэллэ. Хаха хапсаҕайа Азияны ааһан Европаны уоттаан аан дойду таһымыгар таххарыгар тиийэ үлэлээбит ытыктабыллаах киһибит, Саха Республикатын физкультураҕа уонна спортка үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын сүүрбэһис үйэҕэ лауреата, Сахаты спорт ассоциация сүүрбэһис үйэҕэ лауреата, Саха Республикатын физкультура уонна спортка Дмитрий Петрович Коркин аатынан государственнай бириэмийэтин лауреата, Ньурба улууһун уонна Кэбээйи улууһун бочуоттаах гражданина Алексей Егорович Мостахов көрөн кэбиһин доҕоттоор! Эйдекынан Алексей Егорович билигин кытаанах хапсыһыылары аамай медаллар былдьаһар хапсыһыылары көрүөҕэ. Ол иннинэ өссө даҕаны хапсыһыылар бааллар. Хеттон 5 килэлээхтэргэ силовой структура бөҕөстөрө түөрт дом буолан тустубуттарыгар иккиэйэх хааллылар. Бөлөххө бастыыр иһин кытаанах хапсыһыы ыҥырыллаллар Дмитрий Эспек Хаҥалас успуорт маастара, Рустам Мажарипов Росгвардия Россия хакерын спортун маастара кыайбыт финалга таххар, хотторбут бөлөҕөр иккис буолан боруонса мэдээли кэтэр. Ол курдук оттуна күндү күөх экранынан көрөөччүлэр бэйэҕит даҕаны оттон ити Александр Васильевич эппитин истибит буолуохтааххыт бу улахан түһүлгэни киэргэтэн бэйэтин кылаатын норуот хапсаҕайыгар туохсанан Саха Республикатыгар хапсаҕай көрүҥэ сайдыытыгар сүрүн кылааты уурбут Ньурба улууһун уонна Кэбээйи улууһун бочуоттаах гражданинаттан Саха Республикатын хүрбэһис үйэтин лауреата оннуттан Өр кэмнэргэ хапсаҕай инники күөҥҥэ аан дойду таһымыгар тахсарыгар үлэлээбит Алексей Егорович Мастаахап кэлэн түһүлгэбитин киэргэтэ олорор. Уонна кини билигин бу тыҥааһыннаах хапсыһыылары бэйэтин илэ хараҕынан көрөн дуоһуйуоҕа диэн оттон баҕарыаххайыҥ күнү доҕоттор. Ол курдук 75 киилэлээх силовой структура үлэһиттэрэ икки эрэ буолан хаалан бу көбүөр тураллар. Ол курдук бу хапсыһыыны кыайбыт финалга тахсан иккис группа финалиһын кытары бастакы миэстэни былдьаһыаҕа. Онтон бу хапсыһыыга кыайтарбыт үһүс миэстэни ыларга тиксиэҕэ. Рустам Машарипов ис дьыала министрин түһүлгэтин икки төгүллээх абсолютнай чөмпүйүөнэ. Уһаттаахха ыйааһыныгар 126 киһиттэн ис дьыала министрин түһүлгэтигэр чөмпүйүөннээбитэ, 14 сылга 129 киһиттэн иккис буолбута, 15 сылга 104 киһиттэн боруонса мэтээл ылбыта. Бырааттыы даҕабыта биристэрин икки төгүллээх призера уонна 19 сылга 30 киһиттэн абсолютнай чөмпүйүөнэ. Дьокуускай 49 киһиттэн чөмпүйүөнэ, үүппэ биир сыллаах бу түһүлгэ Антон Искейтэн үрүҥ көмүс призера. Савелия Конечников бирииһин абсолютнай чөмпүйүөнэ Рустам Машарипов. Кыайбыт бөлөҕөр түөрт киинтэн чемпионнаан финалга таххар, хотторбут бөлөҕөр иккис миэстэни ылан боруонса медали кэтэр. Полуфинал диэби курдук. А көбүөргэ Эддон биэс килийааһыннаахтарга гражданскайдар биэһан биэс буолаһалаабыттарыгар өссө даҕаны сэттэ буолан талаһыдьалларын. Аҕырлалла Ньургун Андреев Хаҥалас, Рустам Прокопьев Үөһэ Бүлүү, Уйбаан Семенов, Уйбаан Сергеев бэлэмнэнэллэр. Онтон Андрей Захаров Евгений Дорошнук көрсүөхтэрэ, Дьулустаан Тоотоонов Сунтаар Бэркииргэ сынньанар. Дьэ, бастыбылла оттон күөх экраны көрөөччүлэр бу билигин эһигиннигитигэр б көбүөргэ полуфинальнай хапсыһыы диэтэхпэ сыыспаппын, тоҕо диэтиргэ онтон бу хапсыһыыны кыайбыт финалга тахсан бастакы миэстэни былдьаһар, кыайтарбыт тутатына боруонса медаль ылар чиэскэ тиксиэҕэ. Онтон билиҥҥи туругунан икки көбүөрүнэн хапсыһыы буола турар. А көбүөр уонна Б көбүөргэ. А көбүөргөттөн ыҥырылыннылар 75 килэлээх эр дьоннор кинилэр билиҥҥи туругунан сэттэ буолан хаалан тураллар. Бу кэннэ өссө даҕаны хапсыһыылар буолуохтара, быһаарыылаах хапсыһыылар. Ол курдук кыһыл муннуктан хапсыһа таҕыста Ньургун Андреев Хаҥалас улууһа, оннуттан кинини утары Үөһэ Бүлүү аатырбыт хапсаҕадьыта Рустам Прокопьев спорт маастара. Ньургун Андреев оттон 2019 сыллаах Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин Аар Дарханын ылар чиэскэ тиксибитэ. Оннуттан кинини утары Ата бу Ньургун Андреев оттон өссө кыратык кэпсии түһэр эбит буоллаххына бэйэтэ Мирнэй Хүлдьүгээриттэн төрүттээх ааспыт Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтигэр оттон эмиэ таһаарылаахтык хапсаҕайдаан ыйааһыныгар боруонса медаллар чиэскэ тиксибитэ. Ол же ыйааһыҥҥа оттон кини бииргэ төрөөбүт убайа Ларион Андреев Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дарханын аатын сүкпүтэ. Онон биир дьиэ кэргэнтэн бииргэ төрөөбүттэр убайдыы бырааттыылар иккиэн Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дарханын аатын сүкпүт бөҕөстөр буолаллар. Хапсыһыны кыайда. Уонна 75 килэлээх силовой структураларга түөрт токкейтан чемпион үрдүк аатырылан финалга таҕыста. Краповый берет Россия корреспондент маастара Рустам Машарипов. Дмитрий Эспек түөрт токкейтан иккис миэстэни ылан түһүлгэ боруонса мэдээлин кэтиэҕэ. Оттон ытыктабылаах көрөөччүлэр бэйэҕит да көрдүгүт бу көбүөргүттэн хапсыһыыны кыайда Рустам Машарипов. Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара уонна тына финалга тахсан хапсыһыаҕа бастакы миэстэ иһин. Туох баара болҕомто барыта А көбүөргэ баран турар. Б уонна С көбүөргэ билиҥҥи туругунан хапсыһыы буолбакка турар. Ол курдук Ньургун Андреев Хаҥалас, Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү. Үөһээ Бүлүү. Уйбаа Хэмиэнэп, Уйбаа Хэмгэйэп бэлэмнэнэллэр. Ол курдук атына хапсыһыны кыйдатан Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү спорт маастара Саха Республикатын аатырбыт бөҕөһө атаха киирэн онтати кыратык көтөҕөн таһааран бачаттаан кэбистэ диэтэхпинэ Аҕырыллаллар Саха Республикатын спордун маастардара Уйба Хэмиэнэп Кэбээйи Мукучута Чурапчытаа физкультурнай институт Уйба Хэмгэйэп Үөһээ Бүлүү Андрей Захаров Евгений Дорожкин бэлэмнэнэллэр. Манна да ааспыкка короче Чевкис турнира буолбут. Уйба Хэмиэнэп бу түһүлгэ былырыыҥҥы 75 килэҕэ 73 киһиттэн чөмпүйүөнэ. Так Семенов былырыыҥҥы турнир чемпионы. Роман Савантин 18 сыллаах абсолютнай чөмпүйүөнэ, Николай Табынов 19 сыллаах 33 киһиттэн абсолютнай чөмпүйүөнэ, Ааттана күндү көрөөччүлэр кыратык абсолютнай чөмпүйүөнэ, кэпсээн аһарар эбит буоллаххыттан 75 килэлээх эр дьоннор А көбүөргөттөн хапсыга сылдьаллар. Ким мэдээлгэ тиксэрэ билигин даҕаны быһаарылла илик. Ол курдугуттана кыһыл муннуктан Иван Семенов Чевкис Кэбээйи уоннаттан спорт маастара уонна кинини утары Иван Сергеев Үөһээ Бүлүү Чевкис Саха сирин спордун маастара. Бу саалаҕа ис дьыала министр түөлкэтигэр 18 сыллаахха ыйааһыныгар 95 киһиттэн үһүс миэстэлээх Уйбаа Сергеев. Аны туран Хаҥалас хапсаҕайыгар 19 сылга ыйааһыныгар 62 киилэҕэ 48 киһиттэн иккис миэстэни ылан баран 35 киһиттэн абсолютнай чөмпүйүөн. Быйыл Хаҥалас хапсаҕайыгар ыйааһыныгар 61 киһиттэн Кирилл Павлов Сунтаар, Ньургун Дьөгүөрэп Хаҥалас кэллэриттэн үһүс миэстэлээх. Бу хапсыһыы туһунан кылгастык этэн аһарыам этэ. Сирэй көрсүбүттэрин улаханнык көрбүтүм суох. Ол да буоллар оттон Чевкис иһинэн ыытыллыбыт абсолютнай түһүлгэтигэр муҥутуур кыайыылааҕы быһаарыыга оттон финалга эмиэ көрсө сылдьыбыттара бу аҕыйах нэдиэлэ ааста диэххэ наада. Онно оттон кыайыыны Иван Сергеев ылбыта. Онно оттон Чевкис иһинэн ыытыллыбыт муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар түһүлгэҕэ Иван Сергеев Иван Семеновы кыайбыта. Ол курдук билигин оттон хапсаҕай диэн хапсаҕай, ол курдук улаханнык саҥарыллыбат. Ким баҕар кыайан кэбиһиэн сөп, ким баҕар чорбойон тахсыан сөп. Ол курдук оттон кинилэр эмиэ профессор курдук төбөлөрүгэр компьютердаахтар. Кинилэр оттон барытын толкуйдаан тактическай туохтарын Уйбаан Хэмиэнэп Кэбээйи мукучута тактикаларын эмиэ үчүгэйдик быһаарынан күүстээх настрой ааһан тахсыбыт буолуохтаахтар. Уйбаа Сергеев Хаҥаласка абсолютнай чемпион нөркэмигэр эмиэ Чурапчылаах физкультурнай институт аатыттан тустубута. Онон эмиэ онно үөрэнэр буолуохтаах. Манна тоҕо эрэ үөһээ эрэ Бүлүү диэн буруйбут. Бу аһаҥҥа 75 киилэҕэ 55 киһиттэн 5, 6, 7 буолан хаала сылдьаллара. Бу уолаттар бары Чевкиска Аял Романович Павлов салалтатынан дьарыктаналлар хапсаҕайга. Ол курдугуттана Айаал Романович Павлов эмиэ Сахабыт сирин биир аатырбыт бөҕөһө буолар. Кини иитиллээччилэрэ тобу Иван Сергеев, Иван Семенов, Вилюян Иванов, Айсен Килибеев уонна да атын күүстээх бөҕөстөр бэйэлэрин олох спортивнай карьераларыгар элбэх ситиһиили Айаал Романович Павлов өҥөтүнэн ылбыт буоллахтарына диэн эмиэ сыыспаппын. Онто бу уолаттар эмиэ бэйэлэрэ даҕаны Айаал Романович Павловы үрдээҕин убаастыыллар. Кини хотуна иккис аҕаларыгар курдук сыһыаннаһар буолуохтаахтар диэн этиэхпин сөп. Ол курдук дии сыыһа халта туттубутунан сөпкө туһанан кыһыл муннуктан тустубут былырыыҥҥы түһүлгэ чемпиона Кэбээйи Мастааҕыттан Кэбээйи Мастааҕыттан төрүттээх Кэбээйи Мукучутун спорт школатын иитиллээччитэ Михаил Иванов иитиллээччитэ Иван Семенов, Чигивкис, Саха Республикатын спордун маастара. Билигин оттон көбүөргэ тахсыахтара Андрей Захаров, Бүлүү спорт маастара уонна Евгений Дорожкин, Дьокуускай куорат. Ото билигин өссө төгүл ханатан аһарабын. Билиҥҥи туругунан бу хапсыһыы саҕаланыан иннинэ сэттиэ буолан хаалбыт эбит буоллахтарына оттон аныыска эргииргэ үс үс түөрт буолан хаалыахтара диэн эмиэ толору этэр кыах суох. Тоҕо этэр гына биирдии хотуруулаах буолуохтарын сөп уолаттар ол курдугуттан өссө салгыы сэттэ буоланнар өссө хардары таары киирсиэхтэрин эмиэ сөп диэн эһиэхэ этэбин. Георгий Прокопьев Уус Алдан Тумул нэһилиэгэ удьуолуйдар. Ака Бөргөттөн Андрей Захаров кыһыл муннуктан Бүлүү Сахалин спордун маастара оннотон кинини утары Евгений Дорожкин эдэр кэскиллээх аттан эмиэ бөҕөс. Саха Республикатын анал үөрэҕин заведениеларын хэттэлии киһилээх уон командатын көрсүһүүлэригэр Андрей Захаров тренердээх Дьокуускайдааҕы промышленнай техникум командата бастакы миэстэни ылла. Бу бэртээхэй промышленнай техникум дириэктэринэн Станислав Робертович Христофоров үлэлии-хамсыы сылдьар уонна успуорду олох өрө тутан, өр сылларга манна үлэлээбит Россия профтех үөрэхтээһинин туйгуна, Советский Союз потум норуоттарын кытта кылаастаах маастара Григорий Николаевич Христофоров аатыгар ыытыллар улахан түһүлгэни үрдүк таһымнаахтык тэрийдэ. Андрей Захаров хапсаҕайга маастарын таһынан остуол оонньууларыгар эмиэ олоҕу үчүгэй, окуттук Өлүөхүмэҕэ ыытыллыбыт Олоҥхо Өрөспүүбүлүкэтээҕи ыһыаҕын абсолютнай чөмпүйүөнэ, ааспыт сайын Куондайга Манчаары Баһылай 21 патриархатыгар эмиэ остуол оонньууларыгар кыһыл көмүс мэдээлинэн наҕарааламмыта. Инньэ гынан хапсаҕайчыт тарбахтара эмиэ үчүгэй. Ону таһынан Андрей Захаров грек-римскэй тустууга киирсэн, бүтүн Россиятааҕы турнирга бочуоттаах иккис миэстэни ылан, Россия спордун маастарын нуорматын бастакы баалын ылбыта. Утарсааччыта Евгений Дорожкин Хаҥалас улууһуттан төрүттээх. Ол промышленнай техникум кэнниттэн Дьокуускайдаан биэр кэллиэс устудьуоннара бочуоттаах иккис миэстэни ылбыттара. Онно Евгений Дорожкин бары хапсыһыыларын кыайан училище кэллиэһэ иккис миэстэни ыларыгар аамай наадалаах очукалары биэртэлээбитэ. Сетка жесткая это. Комментатор говорю. Дома, да. А? Бүгүн хойут бүттэхпэ мэйнэ тиийэрим буолуо. Чах. Евгений Дорожкин Хаҥалас хапсаҕайа республикатааҕы турнирга икки тыһыынча үһүс баһыллаахха 65 киилэҕэ 68 киһиттэн боруонса мэдээли дьоһуннаахтык ылбыта. Саха Республикатын эдэрдэрин Алексей Никифоров бирииһигэр республика эдэрдэрин түһүлгэтин 71 киһиттэн чөмпүйүөнэ. Виктор Михайлов бирииһин 27 киһиттэн чөмпүйүөнэ. Таас чохтоох Нерюнгри вызов Южной Якутии диэн түһүлгэтин боруонса призера. Владимир Андросов, Роман Цыпандин уолаттарга түһүлгэлэрин призера. Нөмүгү Килиэп уотун бирииһигэр Хаҥалас улууһун улахан дьонун 19 сыллаах сүүрбэҕис киһиттэн чөмпүйүөнэ, сүүрбэ сыллаах сүүрбэҕис киһиттэн үрүҥ көмүс призера Евгений Дорожкин. Ол кыһыл жиролбабыттан Ааспыт нэдиэлэҕэ Модун спортивнай комплекска остуол оонньууларыгар республика турнира ыытыллыбыта. Ол онно абсолютно чемпионун аатын Андрей Захаров ылбыта. Билигин кини кыһыл муннукка тустаахтар. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан эрчимнээх эдэр саас Хаҥаластан тардыылаах Дьокуускай дьоһуннааҕа Евгений Дорожкин. Дьулустаан Кыһыл Андрей Захаров. Свободный. А то это видно, говорю, бу билигин бу уолаттар хардары таары кыйсаа сүк хотторуута хуга буолтар билигин испиэһэк маннык же хаалар. Просто уларытсан биэрэллэр. Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар Судаарыстыбаннай кэмитиэт быйылгы улахан түһүлгэтигэр 5 11 ыйааһыҥҥа барыта 419 бөҕөс туһунна. Бэҕэһээ уонна бүгүн бүгүн 257 бөҕөс туста сылдьар. Аат Дархан аатыгар уруйтары бара турар. Бэҕэһээ уоһэнтэ бөҕөстөн Никита Хабаров ыарахан ыйааһыннаахтарга аат Дархан үрдүк аатыллан биэһандыл чехкой буолбута. Билигин бүгүн тустуу уолаттар эмиэ секретариатка уруйтаран регитин тардан кэбиһин. Григорий Отто көрүй. Аны комментаторга баалар биир күн олороһуннарынан. Туу көрүй ханааларса. Тугата. Сметана. Аат Дархан аатын былдьаһыытыгар уон эрэ киһи уруйтарбыт. Уолаттар бэдээл былдьаһалларын кэтэһэллэр, ол кэнниттэн уруйтараары сылдьаллар. Аттан этэн аһарбытым курдук бары сэттэ буолан киирсибит буолахтарына билигин биэс буолан хааллылар. Үс буолан хаала сылдьаллар. Дьулустаан Тоотоонов Сунтаар, Уйбаа Хэмиэнэп Чурапчытаа физкультура институт Кэбээйи мукучута ыҥырыллаллар. Бэлэмнэнэллэр Рустам Прокопьев, Уйбаан Сергеев, Андрей Захаров Бүлүү эргииргэ сынньанар. Это Александр Васильевич кыратык сыыһа эттэ үс буолбакка биэс буолан хаала сылдьаллар. Ол курдук Дьулустан Тотонов Сунтаар уонна Уйбаан Хэминев Чевкис, Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү, Сергеев Иван Үөһээ Бүлүү, оннуттан Андрей Захаров Баргиргэ сынньанар. Рустам Прокопьев уонна Уйбаан Сергеев Үөһээ Бүлүү бөҕөстөрө бу көбүөргэ ыҥырыллаҕыт. Эн том биэс килийаҕын. Инньэ гынан икки көбүөрүнэн түргэнник быһаарыллар буолла. Ол курдук туна А көбүөргэ уонна Б көбүөргэ ыытыллар диэн буолла. Туна Б көбүөргэ Үөһээ Бүлүү икки Үөһээ Бүлүү бөҕөһө тахсан хапсыһыаҕа. Ол курдук Рустам Прокопьев спорт маастар уонна Иван Сергеев спорт маастара Б көбүөргэ ыгырыллар. Онтон А көбүөргэ тахсан тураллар Дьулустан Тотонов Сунтаар уонна Күөх муннуктан Иван Семенов Чевкис. Комментарийдары холбуур кыахтааххын да? Көрөбүт да. Баар туора вопростаахтар ол. Дьулустан Тоотоноп Сунтаар Уйба Хэмэнэп Чурапчыта физкультурнай институт Кэбээйи Мукучута А көбүөргэ Рустам Прокопьев Уйба Хэнкэйэп Үөһэ Бүлүү бу көбүөргэ хапсыһаллар. Бу биэһэн биэс киилэттэн күүстээх иһэн киирэ туһугар Төссө төгүлүти туохтаргытын комментарийдарга суруктаргытын аахтым уонна этэн аһарыам этэ абсолютнай түһүлгэ финальнай хапсыһыылар кэннилэриттэн буолуоҕа. Григорий Антоновичка ыыппытым баара буолуо А то у меня же телефон другой. Я же говорил. Нету, да? Да, другой телефон. А ты Григорий Антонович кого блядь? WhatsApp это улуу буолан. Оттон ким баарын да бар-бараабыт кабинекка киирэн ытырыахын сөп. Били остуол кытыытыгар сытар. Туох баар хапсаҕай докумуона. Оннотун этэн аһарыам этэ, күндү көрөөччүлэр, эһиги бэйэҕит прикрепленнай ссылканнан киирэҥҥит талбыт көбөргүтүн көрүөххүтүн сөп. Биһиги талан көрдөрөр буолбатахпыт. Мин эһиэхэ ол иһин этэ сатыыбын, А көбөргө уонна Б көбөргө хапсыһыы буола турар диэн. Ол курдук оттон Иван Сергеев убайын Рустам Прокопьевоттон атахтаан охторон түһэрдэ уонна салгыы тустар быраабы ылла. Эрчимнээх эдэр саас Хаҥалас хапсаҕайын абсолюта чөмпүйүөнэ уонна быйыл 61 киһиттэн боруонса призера Уйбаан Хөбүөнэп. Билиҥҥи туругунан А көбүөргэ хапсыһыы буола турар. Онон прикрепленнай ссылканнан киирэҥҥит, баттааҥҥыт, бэйэҕит көбүөр уларыта сылдьан көрүөххүтүн сөп. Туна санатан аһарабын 14 чыһылаттан Ил Дархан ыйааҕынан туох баарыттан ковиднай ограничениетын послабление биллэриллибитэ. Ол курдугутун толору уһуллубакка эрэ буоллар спортивнай мероприятиеларга зритель 100% киирэр көҥүлэ буолбута. Ол эрэн оттон киириигэ хааччахтаах QR-код көрдөрүөхүтүн наада. Икки бөлөҕүнэн холбоон барыта 95 бөҕөс, 55 гражданскай, 4 силовой структура бөҕөстөрө. 65 кило тоҕуһуон аҕыстар. Финаллар оттон бу хас биирдии ыйааһыҥҥа барыта финалистар быһаарыллыбыттарын кэннэ буолуоҕа. Ол курдук бу 75 килоҕа финалист быһаарылла илик. Ол иһин бу 15 килэлээх эр дьоннор билигин даҕаны бу ахсыс эргииргэ финалист ким буоларын быһаарбакка сылдьаллар. Ол курдук А көбүөргөттө билиҥҥи туругунан Дьулустан Тотонов Сунтаар уонна Күөх Муннуктан Иван Семенов Чевкис Кэбээйи хапсыһа дьаллар. Бу эргииргэ Андрей Захаров спорт маастара сынньанна. Оннотуна билигин сүрдээх сылбырхай быһаарыылаах хапсыһыылар буола тураллар. Ол курдук оттуна бу бука бары күндү көрөөччүлэр кэтээн көрүөххэйиҥ. Финал, финал был вроде. Финал был вроде. Хэттон бестер баарсыр финалларын. Балар. Аба уон күндэ хаалла. Так, 10 секунда хаалла. Ол курдук Иван Семенов сүйтэрилээх балаһыанньаҕа сылдьар билиҥҥи туругунан Дьулустан Тотонов хапсыһыны баһыйан иһэр. Ол да буоллар Иван Семенов тен Иван Семенов эти курдук оттон тиһэҕэр үлэлээн 1 секунда 1 секунда хаалбытын кэннэ үтүөлээн таһааран Иван Семенов Чевкис Кэбээйи хапсыһыны кыайда. Былырыын хеттон 5 килоҕа хеттон искииттэн бастаабыт успуорт маастара Уйбаан Семенов Кэбээйи Мучутун хапсаҕай оскуолатын иитиллээччитэ. Чурапчытааҕы государственнай физика культура уонна успуорт института. Бу туох да полуфинал дии буолар. Полуфинал да буолар илик пока. Ээ да. Таблина анскар гирги билли. Биир секунда хаалла, мин көрдүм. Бу билигин оттон аныгыскы сетканы ааллахтара көрүөхпүт. Оттон судейская коллегия видеоны көрөр, кыһыл муннуктан тустубут Дьулустан Тотонов секунданнара челлендж бырахтылар. Бириэмэ бүппүтүн кэннэ охтордо диэн мөккүөр бырахтылар. Ол да буолар оттон билигин худьуйалар баһаарыахтара. Мин көрбүппүнэн миэхэ манна бу эфиргэ көрдөрөбөр табло иҥин барыта көстөн турар. Охтор кэмигэр оттон биир сөкүндэ баарата диэн мин бэйэм илэ харахпынан көрбүтүм. Онно то билигин ону ол диэбэккэ худьуйалар быһаарыыларын кэтэһэбит. Ол да буоллар ааттан мөккүөрэ оһох Иван Семенов биир сөкүндэ хаалбытын кэннэ охторон хапсыһыыны кыайда. Уонна салгыы оттон финалга тахсар иһин оттон хапсыһыыны оҥорорго эрэллээх хардыыны оҥордо. Уонна былырыын Уйбаа Хэмиэнэп уопсайа түһүлгэҕэ 337 бөҕөс тустубутугар саамай бастыҥ хапсаҕайдьыт анал бирииһин ылбыта. Уйбаа Хэмиэнэп. Биирэ быһа туохха хаалар. Дьэ билигин арааһа биир хапсыһыы хаалла быһыылаах. Ол кэнниттэн мэтээллэр мөлтөһөр, кытаанах киирсиилэр буолуохтара. Күндү доҕоттор, улахан түһүлгэбит Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕун-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар Государственнай комитет үһүс сылын үрдүк таһымнаахтык тэрийэр. Инньэ гынан биһиги эһиги дохсун ытыс таһыныгыт ортотугар эһиэхэ көрдөрөбүт. Государственнай комитет председателя ытыктабыллаах Дмитрий Николаевич Лепчикови көрөн кэбиһиҥ доҕоттоор. Государственнай комитет председателя Дмитрий Николаевич Лепчиков. Эһиэхэ анаан көрдөрөбүт бу түһүлгэни үрдүк таһымнаахтык тэрийсэ сылдьар Саха Республикатын быыһыыр сулууспатын начальнига ытыктабыллаах Василий Васильевич Тарскайы. Бу улахан түһүлгэни тэрийсэ сылдьар Саха Республикатын баһаарынай сулууспатын начальнига ытыктабыллаах Руслан Захарович Босиковы. Уонна бу мэтээллэр былдьаһар кытаанах хапсыһыылары кэлэн көрө сылдьар Таатта олоҕун бочуоттаах гражданина, Россия үтүөлээх шахтера, Саха Республикатын үтүөлээх коньяга, Шахтерскай албанаат анал бэлиэ доллары кавалера, Саха Республикатын хапсаҕай федерациятын маҥнайгы вице-президенэ Прокопий Дмитриевич Арахалеев көрөн кэбиһин доҕоттоор. Көрөн кэбиһэн бу баары Хапсаҕай Федерациятын маҥнайгы вице-президенэ уонна бу улахан түһүлгэни кэлэн көрөн олорор Саха хапсаҕайа Азияны ааһан Европаны уоттаан аан дойду таһымыгар таххарыгар күндү күөх экранынан көрөөччүлэр билигин даҕаны 75 киилэ финалистара оттон финалиһа диэххэ быһаарылла илик. Ол курдук отто билигин бу хапсаҕайдьыттар кыратык тыын ыла түһэллэригэр бириэмэ биэрдилэр. Ол кэмҥэ бу Алексей Егорович Бастахов Ньурба уонна Кэбээйи күрэхтэһиини бочуоттаах тэрийсэн саҕалаан ыытар организатордары билиһиннэрдилэр. Онуттан бочуоттаах ыалдьыттары билиһиннэрдилэр. Уонна бу түһүлгэ ыытылларыгар олох бастакыннан ыытыһа Саха Республика Российская Федерация ыксаллаах быһыыга майгыга главнай управлениетын Саха сиринээҕи салаатын начальнига ытыктабыллаах Виталий Михайлович Немцов. Ол курдук оттон тохсус эргииргэ түөрт буолан хаалаһаччылар. Икки хапсыһыы баар. Билигин Александр Алексеевич биллэрэрин истээриҥ. Андрей Захаров Бүлүү, Уйбаан Сергеев Үөһэ Бүлүү. Бэлэмнэнэллэр Уйбаан Сэмиэлэп буолаһаҕалаабыттарыгар хапсыһыы. Уйбаа Буолан бүт. Иван Сылдьар Бу Үөһээ Ааттар санаатыгар 15 суруйтарбыт. Буолуохтаах полуфинал. Билигин. Боттон бу кикайбыттара. Спорт One. 0 парна. Он. Аа. Па. Что там сказать? Пока непонятно. Что было? А, да, да. Что там, нормально стало? Nice. Оператор был, да? Хаялди. Харабда. Лол. А зум всегда такой огромный был? Или... Ну ладно. А, Пусть была хаттан киселерде. Того хаттан. До двух поражений же идет. Мантан үстүдө. Мантан булана, ага, билигин булана, Иван Семенов Захаров Андрей Киевтүгүнэ, Прокопьев Рустам была финалга тахсар. Захаров Андрей Кайданов, Прокопьев Рустам полуфиналга. Спортун маастара, Саха Республикатын физкультураҕа спорка туйгуна Аркадий Уваров. Арбит. Арбитр Георгий Прокопьев. Республика Чулахудия Уус Алдан улууһун Тумул нэһилиэгэ. Аттан убастыбыла күөх экранынан көрөөччүлэр билигин даҕаны оттон үс буолан хаала сылдьаллар. 75 кило ыйааһыннаах эр дьоннор. Ол курдук отто билигин Андрей Захаров уонна Иван Семенов хапсыһа таҕыстылар. Ол курдук уһун киэҥ эрийсиилээх хапсыһыылар буолан эрэллэр диэххэ наада. Бу иннинэ өттүнэ Рустам Прокопьев, Иван Семенов охтордо. Билиҥҥи туругунан Рустам Прокопьев сынньана олорор, кэтэһэ олорор. Билигин Захаров Андрей уонна Иван Семенов быһаарсаллар. Андрей Захаров Бүлүү, Уйбаа Химиэнэп Чурапчытаа физкультурнай институт. Өссө төгүл таһаанатан аһарабын иккилии хотторуулаах эрэ буоллаххына күрэхтэһииттэн туоруугун. Ол курдук уолаттар бары биирдии хотторуулаах буоланнар билигин билиҥҥи ыллы ким күрэхтэһииттэн туоруура быһаарыллыбакка сылдьар олох тиһэҕэр диэри бары киирсэ сылдьаллар. Ол курдук оттуна өссө төгүл күндү көрөөччүлэргэ санатан аһарыам этэ. Техническэй неполадка янта хайа баҕар маннык интернет ситиминэн буолар тэрээһиннэргэ буолаллар. Эти онтон баар көстүү диэххэ наада. Онуттан бу тутатына баһарыллыбыт курдук буолла. Билиҥҥи туругунан А көбүөргэ биир хапсыһыы буола турар. Андрей Захаров, Бүлүү уонна Иван Семенов, Чигивкис, иккиэн спорт маастардара. сылга 62 киһиттэн чемпион үрдүк аатын ылаттаабыта. Дьокуускай куорат түһүлгэтигэр ыйааһыныгар 52 киһиттэн бастаабыта маастар Андрей Захаров. Ванабаарын кэпсээбитим курдук, остуол оонньууларыгар Саха Республикатын спордун маастарын нуорматын 100 бырыһыан толорон бара сылдьар. Ааспыт нэдиэлэҕэ остуол оонньууларыгар республика турнирын абсолютнай чемпиона буолла. Өлүөхүмэҕэ ыытыллыбыт Олоҥхо республикатааҕы ыһыаҕын абсолютнай чемпиона, Манчаары Баһылай 21 ыспатыйаатын остуол оонньууларыгар чемпиона. Уйбаа Хэмиэнэп былырыын бу түһүлгэҕэ 75 килэҕэ 73 киһиттэн чемпионнээбитэ. Роман Сымаандин 18 сыллаах абсолютнай чемпиона. Николай Давыдов 19 сыллаах 33 киһиттэн абсолютнай чемпиона. Икки тыһыынча баһылка Хаҥалас хапсаҕайын Андрей Захаров оттон Иван Сергеева күрэхтэһииттэн туоратан кэбистэ. Билигин салгыы бу үс буолан хаалан тураллар Андрей Захаров, Бүлүү маастара Иван Семенов, Чевкис, Кэбээйи маастара оннуттан Рустам Прокопьев, Үөһэ Бүлүү маастара. Өссө төгүл оттон саҥа киирбит күндү көрөөччүлэрбитигэр санатан аһарабын, көбүөрү бэйэҕит талан көрөҕүт. Комментарийга прикрепленнай ссылканан билиҥҥи туругунан А көбүөргэ хапсыһыылар буола тураллар. Хапсыһыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ аҥара хаалла. Иван Семенов билиҥҥи туругунан 1-0 ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Ол курдук оттон Андрей Захаров ахсааны тэҥнээтэ. Бириэмэ бүтэрэ мүнүүтэ аҥара хаалла. Хапсыһыы түмүктэннэ оннуттан Иван Семенов тэбээри бэйэтэ оҕутта. Андрей Захаров Бүлүү Саха Республикатын спордун маастара кыайыыны ситистэ. Андрей Захаров. Захаров, Прокопьев полуфинал буолар буолла. А? Финаллар эрэ буолуо дии. Полуфиналлар баһарылыы буохтаахтар барыта. Ду хайдаабыта ду. Табылиен этиэхтэрэ. Молодежь то тиһэҕэр дылы до конца үлэлииллэр. Напряжение тутар. Черный лигр кэлбэтэ да. Черный лигр кэлбэтэ. Үлэ күнэ үлэ чааһа бүппүт. Да. Кытаат маскаланар ба? Даже мышь. Вот так. Петр Сипсев сразу. Рустам Прокопьев, Андрей Захаров, Григорий хайатаабыта? Григорий тут волейбол Памела Андерсон эбит. Кинилэр туппут күннэрин уруйаллар туйли эмиэ 15 турар. Так, сразу поехали. Да. А, ком загружай дедим, где? Нет, у меня Юрики же, Еркин. Ну там, да, я курил. Короче, блядь, короче, с утра мясо. Сбером рекламу берем. Режим работы. Если на работу, то главное сестра. Вон там, если на работу. Пандемия, объект. Дохтелер. Так, оттон. Рахсан турар да. Буда, буда. Так, оттон күндү күөх экранынан көрөчүлөр билиңи тургунунтан технический перерыв бола турар. Ол курдук оттон кыра 10 мүнөтүлээх тохтобул кэнниттен капсыһыларбыт салганыктара. Онон кыраты кемие тулуян кэтэһэ түйөн. Күндү доҕоттор, Саха Республикатыгар Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар Судаарыстыбаннай комитет үс төгүл ыыппыт турнира хобу хаманна анаммыт сомоҕолоһуу, бэйэ-бэйэни кытта өйөнсүү уонна туруктаах буолуу. Ол иһин ити биһиги эдэр ыччаппыт кэлэн бүтүн Россияҕа көстүөхтээх киинэни устан бардылар. Инньэ диэн тураммыт А көбүөргэ эр дьоннорго 5 киилэҕэ 75 киилэҕэ 5 буолан хаҕалаабыттарыгар бөлөхтөрүгэр бастыыр иһин кытаанах хапсыһыы аҥырыллаллар. Саха Республикатын спордун маастардара Оргууй устар Бүлүү өрүскэ умсаахтаан улааппыт уолаттар Рустам Прокопьев Үөһэ Бүлүү, Андрей Захаров Бүлүү. Биир кыайбыт бөлөҕөр бастыыр уонна финалга таххар кыайтарбыт иккис миэстэни ылар уонна боруонса мэдээли кэтэр. Так, оттон убаастабыллаах күөх экранынан көрөөччүлэр номнуоттан турнирбыт ыытыллыбыта ыраатта. Билигин оттон онус эргииргэ хапсыһа таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Рустам Прокопьев, Үөһээ Бүлүү Саха Республикатын спордун маастара уонна күөх муннуктан Андрей Захаров, Бүлүү улууһа Саха Республикатын спордун маастара А көбүөргэ. Комментарийга прикрепленный ссылканан киирэҥҥит А көбүөр ссылкатын булаҥҥыт арыйан көрүөххүтүн сөп. Манна хапсыһыылар уларыйа сылдьан көбүөрүнэн буолаллар. Ол курдук оттон ханнык көбүөргэ диэтэхпинэ тутатына онно комментарийга прикрепленный ссылка киирэҥҥит баттааҥҥыт сөптөөх көбүөрү талаҥҥыт холбонуоххут диэн эрэнэбин. Уолаттар түөрт мүнүүтэ тусталлар. Бу кэнниттэн бу көбүөргэ мэдээллэри былдьаһар хапсыһыылар буолуохтара, кыһыл көмүс мэдээли былдьаһар, биэс эрэ хапсыһыы, дьон кэнниттэн аартар ханаатын былдьаһыы буолуоҕа икки көбүөрүнэн А уонна Б көбүөрдэргэ. Каһал муннуктан былырыын сүүрбэккэ киһиттэн бастаабыт Рустам Прокопьев Үөһэ Бүлүү, күөх муннуктан хапсаҕай уонна остуол оонньууларыгар Саха Республикатын спордун маастара Андрей Захаров Бүлүү. Оттон хапсыһыыбыт саҕаламмыта номнуо балтараа мүнүүтэ ааһа оҕуста. Кыһыл муннуктан Саха Республикатын аатырбыт хапсаҕайдьыта Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү Саха Республикатын спордун маастара уонна оттон кинини утары тахсан хапсыһа сылдьар хапсаҕайга уонна остуол оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара икки тустуу, көҥүл тустуу уонна греко-римскай тустуу спордун маастарыгар кандидат Андрей Захаров, Бүлүү улууһа. Оттон хапсаҕай диэн контактный вид спорта ол курдук оттон хараҕынан тарбаҕынан харахха да анньыы баар буолар. Ол оттон баар дьыала Ол курдук оттон бөҕөстөрбүт салгыы хапсыһаллар. Уонна силовой структура бөҕөстөрө дьон Силовой структура бөҕөстөрүгэр дьон киһиттэн боруонса мэдээли Так, ото бу ханатан аһарабын 75 килэлээх иккис группа эр дьонноругар финалга тахсар иһин хапсыһыы бу хапсыһыыны кыайбыт финалга тахсыаҕа онтон кыайтарбыт киһи боруонса медали кэтэр чиэскэ тиксиэҕэ. Рустам Прокопьев уонна Андрей Захаров. Иккиэн оргууй устар Бүлүү өрүскэ умсаахтаан улааппыт бөҕөстөр буолаллар. Тутатына оттон бу көбүөргэ финальнай хапсыһыылар буолуохтара. Ол кэнниттэн дьэ А уонна Б көбүөрүнэн муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар хапсыһыылар саҕаланыахтара. Саша, Б көбүөр, А көбүөр көрдөрүнэр. Дьэ ол курдук билиҥҥи туругунан Андрей Захаров Үөһээ Бүлүү маастарын Рустам Прокопьевы кутталлаах балаһыанньаҕа тутан турар. Кыһыл муннуктан тустар Рустам Прокопьевыттан секунданнарын көрөҕүт. Бүлүүтээҕи поисково-спасательнай отряд начальнига Ан Михаил Васильевич уонна ол секундана Саха Республикатын аатырбыт бөҕөһө Сэмэн Тимофеев. Оу, манна эмиэ спорнай соҕус бырахсыы буолла. Ол курдук кыһыл муннуктан тутатына челлендж быраҕылынна. Уоннаттана билигин худьуйалар баһаарыахтара. Хайалара урут түспүтүн. На экране надо показать. Так, оттон бу финалга тахсан иһэр. Финалга тахсар иһин хапсыһыы билигин экраҥҥа судьуйалар көрүөхтэрэ, оннуттан хайалара урут түспүтүн быһаарыахтара. Ол курдук оттон Хапсыыны кыай Ол курдук оттон тоҥолоҕо бастакы тайанна диэн быһааран бу түһүлгэ оттон финалга таҕыста Рустам Прокопьев. Андрей Захаров оттон бу түһүлгэ 75 киэллээхтэргэ боруонса медалынан наҕараадаланыаҕа. Билигин оттон тутатына Б көбүөргэ ытыктабыллаах бэтэрээннэрбит финаллара саҕаланан эрэр. Ытыктабыллаах ветераннары кыһыл көмүс медалларын былдьаһыы буолуоҕа. Б көбүөргөттөн билигин 60 килэлээх ытыктабыллаах ветераннар хапсыһа тахсыахтара. Ол курдук Илья Тимофеев Хаҥалас Баһаарынай этэрээт байыаһа, оннуттан кинини утары Юрий Кузьмин, эмиэ Хаҥалас. Уонна кини биир дойдулааҕа Юрий Кузьмин таххаллары. Ол кэннэ тутатына 70 килэлээх ытыктабыллаах ветераннар хапсыһа тахсыахтара. Николай Парников, Намнааҕы баһаарынай этэрээт, оннуттан Николай Иванов, Тааттаттан Саха Республикатын спордун маастара. 15 киһиттэн боруонса медаллэммитэ. Түһүлгэни Саха Республикатын төлөөх тренерэ, норуоттарын кытта Юлаах Удья, Советский Союз, Россия спордун маастара, Саха Республикатын спордун бочуоттаах маастара Петр Бурцев халайан ыытары. Кыһыл муннуктан таҕыста Илья Тимофеев, Манчаары Баһылай Дьарыттана өрөйүөххэйиҥ, чөрөйүөххэйиҥ. Финальнай хапсыһыыларбыт номнуо саҕаланан эрэллэр. Ол курдук бу көбүөргэ ытыктабыллаах 60 кило диэри бэтэрээннэр таҕыстылар. Ариан Колмашников Намҥа, Михаил Макаров Өлүөхүмэҕэ илдьэ барыахтара. Бэлэмнэнэлэр сеттон кэлийааһыннаахтарга Николай Парняков, Николай Иванов. Ол кэнниттэн оттон тутатына финальнай схваткалар кимнээх хапсыһалларын кэпсиэҕим. Бу кэннэ бу көбүөргэ 60 билиҥҥи туругунан Илья Тимофеев Хаҥаластааҕы баһаарынай отряд Тулуспата спорт маастара уоннаттан Юрий Кузьмин Хаҥалас хапсыһа таҕыстылар. Онтон 70 килэлээх ытыктабыллаах ветераннар хапсыһыахтара Николай Парников Намнааҕы баһаарынай отряд уонна Николай Иванов спорт маастара Таатта улууһа. Ол кэнниттэн оттон тутатына 57 килэлээх эр дьоннор хапсыһа тахсыахтара. Ол курдук Лыткин Аял Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаарынай отряд байыаһа спорт маастара уоннаттан Иван Степанов Уус Алдан улууһа. 65 килэлээх эр дьоннорго Петр Софронов Өлөөннөөҕү баһаарынай этэрээт байыаһа спорт маастара уонна Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү хапсыһа тахсыахтара. Ол курдук оттона салгыы 75 килэлээх эр дьоннорго Рустам Машарипов Российскай Федерация Саха Республикатын спордун маастара Росгвардия уоннаттан Хебиликээн олох кыайыы кынаттаах тахсыбыт Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү спорт маастара. Тоҕус тоҕус туһунна. Ол онтон бөлөхтөрө кыайбыттар Илья Тимофеев, Юрий Кузьмин. Илья Тимофеевтан көрөн кэбиһин Манчаары ньууларын эр дьоннорго уонна бэтэрээннэргэ чөмпүйүөнэ. Ол эбэтэр оттон икки төгүллээх Манчаары чөмпүйүөнэ, үрдүкү кылаастаах маастар. Икки төгүллээх чөмпүйүөнэ Илья Тимофеев. Ол курдук ытыктабыллаах бэтэрээннэр үстүү мүнүүтэ. Чөмпүйүөнэ икки тыһыынчаҕа сыллаах сүүрбээн тикэйиттэн Уонна оттон 13 сыллаах 32, 34 киһиттэн боруонса призера Хаҥалас хапсаҕайын араас турнирдар кыайыылааҕа. Чөмпүйүөнэ үс төгүллээх боруонса призера, биир төгүллээх үрүҥ көмүс призера. Хапсыһыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ аҥара хаалла. Билиҥҥи туругунан оттон Юрий Кузьмин хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр биир нул ахсаанынан ону ол диэбиккэ тутя атахха киирэн өссө охторон түһэрэн Хапсыһыны кыайда. Хапсыһыны кыайда уонна Уонна бу түһүлгэ 60 килэҕэ чөмпүйүөн үрдүк аатын ылла Хаҥалас хапсаҕайдьыта Юрий Кузьмин. Илья Тимофеев былырыыҥҥы ситиһиитин хатылаан иккис субуруччу үрүҥ көмүс мэдээли кэтэн чиэскэ тигистэ. Оттон боруонса мэдээл Намҥа Арыйаан Колпашников, Өлүөхүмэҕэ Михаил Макаров илдьэ барыахтара. Эттон килэлээх ытыктабылаах ветераннар 15 буолан тустубуттарыгар кыһыл көмүс мэдээли былдьаһан киирэллэр. Саха Республикатын успуордун маастардара Николай Парников Нам баһаарынай сулууспа подполковнига уонна Николай Иванов Таатта. Бу ыйааһыҥҥа боруонса мэдээллэри Максим Перекулов ис дьыала министиэристибэтэ, Уйбаан Уһакап Нам улууһа кэтиэхтэрэ. 15 бөҕөстөр. Кыһыл муннуктан киирбит Николай Парников үүт баһыллаах бастакы турнир чөмпүйүөнэ, үүрбэ биир ыллаах иккис турнир 16 киһиттэн боруонса призера. Манчаарыс матырыйаалатын 2009 сыллаах үрүҥ көмүс, уһэтта сыллаах боруонса призера. Саха Республикатын төрт төгүллээх чөмпүйүөнэ, 5 төгүллээх боруонса призера. Дойдутугар Сергей Липупириһин 5 төгүллээх чөмпүйүөнэ, 4 төгүллээх призера Николай Парников. Утарсааччыта Николай Иванов былырыыҥҥы түһүлгэҕэ аҕыс килэҕэ тустан 16 киһиттэн боруонса мэдээли кэппитэ. Саха Республикатын 18 сыллаах чулуу хапсаҕайдьыта, 19 киһиттэн республикаҕа бастаабыта, 19 сылга иккис миэстэни ылбыта, 21 сылга республика иккиһин чемпионнээбитэ. Буучугурас бирииһин чемпиона, Николай Давыдов бирииһин икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, Аркадий Никифоров бирииһин чөмпүйүөнэ, Халдеев бирииһин ветераннар абсолюта чөмпүйүөнэ, Хаҥалас хапсаҕайын чөмпүйүөнэ, Эҥсиэли хапсаҕайын чөмпүйүөнэ, Геннадий Попов бирииһин эр дьоннорго 24 киһиттэн абсолюта чөмпүйүөнэ, Владимир Андросов 15 сыллаах 70 килэҕэ эр дьоннорго абсолюта чөмпүйүөнэ Николай Иванов. Кыайбыт кыһыл көмүс, хотторбут үрүҥ көмүс мэдээли кэтиэҕэ. Боруонса мэдээли Дьокуускайга ис дьыала министиэристибэтиттэн Максим Перепузов кэтиэҕэ уонна биир боруонсаны Намҥа Уйбаан Уоһукап илдьэ барыаҕа. Бэлэмнэнэллэр эр дьоннору биэһин сэттэ килийааһыннартарыгар Айаал Лыткин, Уйбаан Ыстапаанап. Абсолютный А уонна Б көбүөргэ буолар. Бу финал. Бу билигин бу тустааччылар бу үс финал буолар онно ол кэнтэн А Б абсолютка. Хапсыыны кыайда. Уонна бэйэтин баай ахсааннаах коллекциятыгар Саха Республикатын 18 сыллаах первэй нүөмэрдээх спортсмена Таатта талыы бөҕөһө Николай Иванов кыһыл көмүс мэдээли эбинэ чиэскэ тигистэ. Николай Парников үрүҥ көмүс мэдээли ылан бу түһүлгэ үс түһүлгэтигэр кыттан бары мэдээллэр кавалера буолла. Эр дьоннор биэһэн сэттэ килийааһыннарыгар 42 буолан тустубуттарыгар кыһыл көмүс мэдээли былдьаһан киирэллэри былырыыҥҥы түһүлгэ 507 килоҕа 34 киһиттэн чөмпүйүөнэ, өрөспүүбүлүкэ чөмпүйүөнэ уонна призера Айаал Лыткин, Мэҥэ Хаҥалас баһаарынай охранатын байыаһа, успуорт маастара уонна Уус Алдан бөҕөһө Уйбаан Ыстапаанап. Бу ыйааһыҥҥа боруонса мэдээли Чурапчы баһаарынай Күндү көрөөччүлэр, оттон билиҥҥи туругунан оператордар үс камераны үһүөннэрин бу ковёрга көрдөрө тураллар. Ол курдук оттон абсолютнай түһүлгэтэ А уонна Б көбүөрүнэн буолуоҕа, онно эмиэ оттон оператордар тутатына көһөрөннөр барытын толору көрдөрүөхпүт диэн эһиэхэ эрэнэрэбин. Билиҥҥи туругунан оттон Александр Васильевич аҥата эһиэхэ иһиллэр ини диэн мин эбии хос саҥа буола олорбоккобун, ону истиэхэйиҥ диэн ыҥырабын. Уйбаан Ыстапаанап ус Алдан улууһа Дьөттүнүккэ киһиттэн аан бастаан финалга таҕыста. Улахан түһүлгэҕэ. Аат Дархан аатын былдьаһыытыгар икки көбүөннэ тустуохпут. А уонна Б көбүөннэргэ. 42 бөҕөстөн 40 кэнниэ хаалларан кыһыл көмүс мэдээли былдьаһаллар спорт маастара былырыыҥҥы чемпион Айаал Лыткин Мэҥэ баһаарынай хараантан байыыһа уонна Уус Алдантан Уйбаан Ыстапаанап. Түһүлгэни Саха Республикатын спордун бочуоттаах маастара, Көҕүл тустууга Советский Союз спордун маастара, Сахааты спорт ассоциация сүүрбэһис оройуон лауреата Андрей Яковлев салайыыта олорор. Бэлэмнэнэллэр 65 киилэҕэ Петр Сапронов, Ньургун Третьев. Хапсыыны кыайда. Уонна 42 киһиттэн чемпион үрдүк аатыллан Саха Республикатын спордун маастара буоларга дьоһуннаах баалылла Уус Алдан ыччата Уйбаан Ыстапаанап. Айаал Лыткин былырыыҥҥы кыһыл көмүс мэдээлин быйылгы 42 киһиттэн үрүҥ көмүс мэдээлгэ кубулутта. Түһүлгэ ыҥырыллаллар 65 килэ ыйааһыннаахтарга 98 киһи тустубутугар кыһыл көмүс мэдээли былдьаһа былырыыҥҥы түһүлгэ призердара Петр Сопронов Өлөөн, Баһаана Хараатап Байыһа, Ньургун Терентьев Үөһэ Бүлүү. Буолаттар былырыын 65 киилэҕэ 62 киһи тустубутуттан Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Илья Уйбанов кэнниттэн Петр Сопронов иккис, Ньургун Терентьев үһүс миэстэни ылбыттара 62 киһиттэн. Аны быйыл финалга тахханнар кыһыл көмүс мэдээли былдьаһаллар. Инньэ гынан көрдөрүүлэрэ олох түстэххэ үт-түөһэ таххан иһэри. Петр Сопронов Өлөөн Өрүөлэ 94 сыллаах төрүөх, Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү бөҕөһө 99 сыллаах төрүөх. Бүөтүр Сопронов өрөспүүбүлүкэлэрин түөрт дэһэттэкэйтэн чөмпүйүөнэ, Виктор Михайлов сүүрбэһэттэкэйтэн үрүҥ көмүс призера, Алексей Никифоров бирииһин чөмпүйүөнэ, Халдеев бирииһин призера, Геннадий Попов бирииһин чөмпүйүөнэ, ис дьыала миниистирин Алтон Аскийтан боруонса призера. Ньургун Терентьев Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриотын уолаттарга боруонса призера, Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан Кубок 15 16 сыллардаах чөмпүйүөнэ, Буучугурас бирииһин 28 киһиттэн боруонса призера, былырыыҥҥы 62 киһиттэн боруонса призера. Бу ыйааһыҥҥа 98 киһиттэн боруонса мэдээли Иван Дьячковскай судебнай пристав уонна Кэбээйи орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Айсен Паскачин кэтиэхтэрэ. Инньэ гынан 98 киһиттэн оскуола үөрэнээччитэ Айсен Паскачин боруонса мэдээли кэтэ чиэскэ тигистэ уонна успуорт маастара буоларга иккис дьоһуннаах баалланна. Дьэ, Бүөтүр Соппуруонап Бөлөөн, Ньургун Терентьев Үөһэ Бүлүү. Түһүлгэ ортотугар Саха Республикатын 1989 сыллаах абсолютнай чемпиона, Саха Республикатын хапсаҕайга чемпионаттарын медалларын толору кавалера, Хаҥалас хапсаҕайа республикатаа турнир 13 медалин кавалера Вячеслав Константинов үлэлии сылдьар. Бүөтүр Соппуруонап Өлөөн аҕай спордун маастара Ньургун Терентьев Үөһэ Бүлүү. Ньургун Терентьев утарсааччы 5 сылынан физика эдэркээн ньургун Терентьев эннекана өлкөҕө үүнэн таххыбыт Бүөтүр Соппуруонап былырыыҥҥы ситиһиитин хатылаан түһүлгэ үрүҥ көмүс медалин кэтиэҕэ. Эт 15 килэлээх эр дьоннор дьоннорго 95 киһи тустубута. Бу ыйааһыҥҥа кыһыл көмүс медали былдьаһан киирэллэри эмиэ былырыыҥҥы геройдары былырыын 75 килэҕэ хеттон искииттэн иккис миэстэни ылбыт Рустам Машарипов Росгвардия уонна былырыын сүүрбэ киһиттэн Аар Дархан аатын ылбыт Рустам Прокопьев Үөһэ Бүлүү дьэнникынан Рустамнар киирсэллэри. Бу ыйааһыҥҥа 75 килэҕэ боруонса медали Дмитрий Эспек Хаҥалас баһаарынай охранатын байыаһа уонна Саха Республикатын спордун маастара Андрей Захаров Бүлүү Дьокуускай куораттааҕы промышленнай техникум кэтэр чиэскэ тигистилэри. Арбитр судьуйа Георгий Прокопьев Уус Алдан улууһун Тумул нэһилиэгэ, Түһүлгэли Уус Алдан бочуоттаах гражданина Андрей Яковлев Аҕа Республикатын спордун бочуоттаах маастара халайыныы толорор. Рустам Машарипов Өймөкөөн улууһа аан дойдуга тымныы оройунан аатырар. Үөһээ Бүлүүттэн Рустам Прокопьев. Рустам Машарипов Саха Республикатын 2021 сыллаах чөмпүйүөнэ, икки төгүллээх призера, Манчаары Баһылай 19 спартакиадатын үрүҥ көмүс, 25 спартакиадатын боруонса призера, Ис дьыала миниистирин икки төгүллээх абсолютнай чөмпүйүөнэ, ыйааһыныгар уһаттааллааҕы 126 киһиттэн бастаабыта. 14 сыллааҕы 129 киһиттэн иккис, 15 сылга 104 киһиттэн боруонса медаллэрдээх. Хаҥалас хапсаҕайын биэһинки киһиттэн көмүс призера, бырааттан аһылынан бириистэрин 19 сыллаах 59 киһиттэн үһүс миэстэни ылан баран 30 киһиттэн абсолютнай чемпиона. Дьокуускай куорат 49 киһиттэн чемпиона. Савелий Оконешников бирииһин 19 сыллаах абсолютнай чемпиона Рустам Машарипов. Былырыын абсолютнай чемпион үрдүк аатын сүүрбэккэ киһиттэн ылбыт Рустам Прокопьев Саха Республикатын алта төгүллээх призера, кубок бес төгүллээх хаһаайына. Чаары Баһылай сүүрбэ биирис патриарх боруонса призера. Хаҥалас хапсаҕайына алта төгүллээх чемпиона. Биир ньыгыл Россия Акаһыннаҕа салаатын түһүлгэтин абсолютнай чемпиона, Уус Таатта Геннадий Попов бирииһин абсолютнай чемпиона, дойдутугар Бучугурас бирииһин абсолютнай чемпиона. Уонна былырыын сүүрбэккэ бөҕөстөн абсолютнай чемпион үрдүк аатын ылан биэс тыһыынча холкуобай хаһаайына буолбута. Дьэнньигынан олох толуу уолаттары кыһыл көмүс медали былдьаһаллары. Рустам Машарипов Урус Росгвардия капитана, Россия Республиканы спордун маастара, Иччэҕэ министиэристибэтин үлэһиттэригэр саамай үрдүк кымаанньалаах Краповый берет хаһаайына. Рустам Прокопьев күөх муннук. 75 килэҕэ 95 киһиттэн кыһыл көмүс медали былдьаһыы. Хапсыһыны кыайда. Уонна бу саалаҕа ис дьыала министрин түһүлгэтин икки төгүллээх абсолютнай кубутун туһалаан кыайыны тистэ уонна чемпион үрдүк аатын ылла Краповый берет Россия спордун маастара Рустам Машарипов Өймөкөөн улууһун бөҕөһө Рустам Прокопьев бочуоттаах иккис миэстэни ылла. Рустам Машарипов Рустам Прокопьев абсолютнайга уруттарабыт да уохту. Эһигини кэтэһэбит уонна икки көбүөннэн абсолютнайы хаҕалыыбыт. Эттон бес килэҕэ диэри Былырыын Рустам Прокопьев сүүрбэккэ киһиттэн абсолютнайдаабыта. Аар Дархан аатын былдьаһыы. АБ. Күндү күөх экранынан көрөөччүлэр оттон эһиннигитигэр ити Б көбүөргэ финальнай хапсыһыылар барыта буолан аастылар. Ол курдук оттон хойутаан холбоммуттарга хатылаан этэн ааһыам этэ. 60 килэлээх ытыктабыллаах ветераннарга чемпион үрдүк аатын Юрий Кузьмин Хаҥаластан кэтэр чиэскэ тигистэ. 70 килэлээх ытыктабыллаах ветераннарга Николай Иванов Тааттаттан Саха Республикатын спордун маастара. Уоннаттан эр дьоннор үс ыйааһыннарыгар 57 килэлээх эр дьоннорго Иван Степанов Уус Алдан улууһа чемпион үрдүк аатын сүктэ. Салгыы оттон 65 килэлээх эр дьоннорго Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүүттэн чемпион үрдүк аатын сүгэн Саха Республикатын спордун маастарын 100% толордо. Оннотон Хебелигана буолан ааспыт 75 килэлээх эр дьоннорго Рустам Машарипов чемпион үрдүк аатын ыла оннотон былырыын ылбыт кыһыылаах үрүҥ көмүс медалин быйылгы үрүҥ кыһыл көмүс медальгэ кубулутта. Сүүрбэ биир, сүүрбэ биирис киһиннэн чемпион Рустам Машарипов уруттанна. Рустам Машарипов Өймөкөөн. Ким судьятай? Росгвардия. Искебермен гите кайаманна ким хайы Да, отон ти баһар быттан кэнде көрөк тучана. Эрдеттен хайыр туох болу. Судья тохтен баһарларынан ма. Рустам кели. Эребекин. Рустам Машарипов эбилигин таққыбыт чөмпүйэн эрбей таптар хүрбе биир искеһиннэн хүрбе биир ыыппара диэн эр дьоннорго хаамай дьоллоох ыыппара тоҕо диэтэххэ очко. Очко. Үскө үөрүнэн ытабыт диэтилэр баттана. Бу быыстарыгар награждение ылыхтара. Та полуфинал им быыһыгарын диэн Хо, от абсолюткан хас киһи уруттарбытын билин көрүөхпүт өссө. 30 киһи буоллааттан 15 пара таххан тустар. Алтылыы мүнүүтэ. Болон хэ. Элбэх киһи уруттарда була. Өссө ол хаамадылар дии киһи. Абсолют диэн вообще яхан беспредел дип яхан да. Ага, 75 килэлээхтэргэ диэри бары хапсалар. Главный худетын ыйытыаххытын наада бу. Билин тайа турбакка харазы чолкай петелыахха наада. Хас көбөрүнэн буолар. Үс көбөр диэтэхтэрэ сразу үһүөннэрин түк-түк настройкалар гына. Аардар канаатын былдьаһыытыгар сүүрбэ биир бөҕөс суруйтарда. А көбүөргэ тустуохтара Айхан Антонов, Рустам Машарипов, Артур Сердюк, Ачыржап Ачыржапов, Юрий Варов, Евгений Дорожкин. Бу көбүөргэ күн көрсүөхтэрэ Петр Сивцев, Айсен Паскачин, Уйба Хергеев, Дмитрий Эспек, Александр Тимофеев, Вальтер Владимиров. Онтон үс көбүөргэ көрсүөхтэрэ Иннокентий Бабаранов, Егор Герасимов, Владислав Васильев, Алексей Данилов, Хемен Тимофеев, Алексей Вензель, Рустам Прокопьев, Уйбан Семенов, Владислав Лепчиков, сүүрбэ биирис нүөмэри тардан хынньанар. А көбүөргэ ыҥырыллаллар Россия хакын спортун маастара республика 21 сыллаах чемпиона Айхан Антонов уонна түһүлгэ ыҥырыллаллар сибилигин аҕай чемпион үрдүк аатын ылбыт Росгвардия аппыһыра Рустам Прокопьев. Бэлэм приготовится Артур Сердюк, Ачиржап Ачиржапов. Ковер Б. Рустам Машарипов эттим болды. Дьоротуна күндү күөх экранынан көрөөччүлэр билигин отон муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар. Муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар хапсыһыылар саҕаланыахтара. Ол курдук үс көбүөрүнэн хапсыһыылар буолуохтара. А көбүөргэ тахсан тураллар Антон Айханов, Российская Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара Ньурба Ньургуна кинини утары тахсыаҕа тона 75 килэ бүгүҥҥү кыайыылаах Рустам Машарипов, Росгвардия байыаһа, Россия Хахайрын спордун маастара. Бу көбүөргэ тона тахсан турдулар Сивцев Петр, Намнааҕы баһаарынай охрана байыаһа, спорт маастара, оннутон кинини утары эдэр кэскиллээх Айсен Паскачин, Кэбээйи улууһа. С көбүөргэ ойон таҕыстылар Иннокентий Бабаранов, Ньурба Ньургуна, оннуттан кинини кытары Егор Герасимов, Сунтаар. 95 киһиттэн чемпион үрдүк аатын ылла. Бу көбүөргэ Петр Сивцев, Нам, Айсен Паскачин, Кэбээйи Мукучута киттилери. Спорт маастара Петр Сивцев, Нам, уонна бу түһүлгэҕэ Ол курдук оттуна күндү көрөөччүлэр битигэр өссө төгүл санатан аһарабын Саха Республикатын нэһилиэнньэтигэр олоҕор дьаһаҕар куттал суох буолууну үөскэтэр государственнай комитет бирииһигэр турнир буола турар үһүс төгүлүн ыытыллар А категориялаах. Ол курдук иккис күнүн ыытылла турар. Бүгүн кулун тутар 16 күнэ. Ол курдук отон по олимпийской системе барар муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар хапсыһыы биирдэ хоттордуҥ, ол аата туораатыҥ. 11 буолан хаалыахтара. Ол курдук оттон С көбүөргэ кыайыыны ситистэ Егор Герасимов, Сунтаар улууһун бөҕөһө. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда күөх муннуктан Егор Герасимов, Сунтаар физкультурнай институт маҥнайгы курсун А көбүөргэ оттон хапсыһа дьаллар Айхан Антонов уонна Рустам Машарипов, иккиэн Российскай Федерация уонна Саха сирин спордун маастардара. Уолаттар көрүҥ көмүс призера уонна Алексей Данилов ыксаллаах быһыыга-майгыга улууспа Сэмэн Тимофеев, Алексей Вензель бэлэмнэнэллэр. Ол курдук муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар хапсыһыыларга 21 буолан уруттардылар. Бу хапсыһыы кэнтэн онтон 11 буолан хаалыахтара. Бастакы эргииргэ оттон тутатына Владислав Левчиков сынньанан олорор, иккис эргииргэ быһа тахсар. Ол курдук оттон бу көбүөргэ эһигиннигитигэр Петр Сивцев, Намнааҕы баһаарынай охрана байыаһа, Российскай Федерация уонна Саха сирин спордун маастара кыайыыны ситистэ уонна иккис эргииргэ таҕыста. Бастакы турнир призера, Саха Республикатын спордун маастара Петр Сивцев, Нам баһаарынай охранатын байыаһа. Аҥырыллаллар Уйба Сергеев, Үөһэ Бүлүү, Дмитрий Эспиэк, Хаҥалас. С. Көбүөргэ оттон хапсыһа таҕыстылар Кыһыл муннуктан Владислав Васильев, Кэбээйи уонна кинини утары Алексей Данилов. Ыксаллаах быһыыга-майгыга үлэлиир управление. Хапсаҕайын абсолютнай чөмпүйүөнэ, Балыкка Хаҥалас, быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын 61 киһиттэн боруонса призера Уйбаа Сергеев ыҥырыллар. Күөх муннуктан Дмитрий Эспек бу түһүлгэҕэ 75 килэҕэ 94 киһиттэн Дьарытына өрөйөн, чөрөйөн биэриэхэйиҥ бу көбүөргөттөн сүрдээх интириэһинэй хапсыһыы буолаара турар. Тоҕо интириэһинэй эбиттиир буоллаххыттан бастатан туран икки Саха Республикатын спордун маастардара хапсыһа таххан эрэллэр. Оннуттан бу 2019 сыллааҕы Хаҥалас хапсаҕайын муҥутуур кыайыылааҕын быһаарар хапсыһыы хатыланыыта буолар. Ол хапсыһыыга оттон санатан аһарар эбит буоллахха, Иван Сергеев кыһыл муннуктан тустар уол Дмитрий Эспеги атахтатан туран зацептен обхваты оҥорон муҥутуур кыайыылаах буолан оттон Саха Республикатын спордун маастарын 100% толорон дакаастаабыта уонна оттон билигин хатыланыы буолар диэххэ наада. А көбүөргөттөн Айхан Антонов уонна Рустам Машарипов хапсаһыыларыгар Айхан Антонов 1-0 ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Ыксаллаах быһыыга-майгыга кэмитиэт эппиэттээх үлэһитэ Алексей Данилов. Аҥарыллаллар Саха сирин спордун маастара Сэмэн Тимэппиев, Үөһээ Бүлүү Ыскабыыр, Алексей Вензель, Өймөкөөн, Рустам Прокопьев, Иван Семенов бэлэмнэнэллэр. Оттон бу комментарийдаргытын күндү көрөөччүлэр барытын ааҕа олоробун, оттон туох вопрос баарыгар тутатына эппиэттии сатыыбын. Сарсыарда 10 чаастан оттон киэһээҥҥи ыла саҥарар эмиэ сылаалаах, ону эмиэ оттон эһэмиэ өйдүөх тустааххыт бэйэҕит даҕаны. Кыһыл муннуктан Россия спортун маастара Бу турнир оттон бүгүн бүгүҥҥү күн 260 кыттааччы баар буолан сүгүн эбиэтэ да суох үлэлии олоробут, ону эмиэ оттон өйдүүр тустааххыт күндү көрөөччүлэр. Мастер спорта Республики Саха Якутия, абсолютный чемпион республики Ачиржап Ачиржапов, Ханталас Кулус. Бэлэмнэнэллэр Юрий Баров, Евгений Дорожкин. Күрэхтэһии хаамыытаттан биллэн турар оттон спорт таптааччылар бэйэҕит даҕаны билэргит буолуо. Бу муҥутуур кыайыылааҕы быһаарыы полуфинальнай, финальнай хапсыһыы ыккардытыгар оттон наҕараадалааһын буолуоҕа. Кыайыылаахтары, хотуулаахтары ол кэнниттэн оттон тутатына полуфинальнай уонна финальнай хапсыһыылар барыахтара. Өймөкөөн бөҕөһө Алексей Вензель, хапсаҕай республикатааҕы икки төгүллээх чөмпүйүөнэ. Рустам Прокопьев С көбүөргөттөн эмиэ баай уопут уонна эрчимнээх эдэр саас хапсыһа таҕыстылар. Ол курдук кыһыл муннуктан Сэмэн Тимофеев, Үөһээ Бүлүү, Саха Республикатын спордун маастара уоннуттан кинини утары эдэр уһайта саастаах кэскиллээх бөҕөс Афанасий Вензель. Алексей Вензель барыстыгынан Өймөкөөнтөн. Буолотон олох эдэр, кэскиллээх бөҕөстөн этиэхпин наада. Ол курдук отуна бу эр дьоннору кытары тэҥҥэ тахсан хапсыһа дьара эмиэ хайҕаллаах дьыала. Ол курдук оттон бу көбүөргөтөн 2019 сыллааҕы Хаҥалас хапсаҕайын муҥутуур кыайыылааҕын быһаарар финальнай хапсыһыы хатыланна уонна кыайыылаах уларыйбата. Иван Сергеев оттон Дмитрий Эспеги эрэллээхтик охторон кыайыыны ситистэ. Александр Тимофеев УФСИН уонна Горнайтан Дальний Восток федеральный округун тустууга быйылгы призера Вальтер Владимиров. Ол кэмҥэ үс кэбэргэ хапсыыны кыайда. Кыһыл муннуктан Саха Республикатын спордун маастара Сэмэн Тимофеев, Үөһэ Бүлүү. Аңырыллаллар үс көбүөргэ Рустам Прокопьев былырыыҥҥы сүүрбэкки киһиттэн абсолютнай чөмпүйүөн уонна Уйбаан Семенов Кэбээйи Мукучута Чурапчытаа физкультурнай институт былырыыҥҥы түһүлгэ 75 килэҕэ 73 киһиттэн чөмпүйүөнэ. А көбүөргөттөн хапсыһа дьаллар Артур Сердюк Дьокуускай куорат уонна кинини утары Саха Республикатын спордун маастара Ачыржап Ачыржапов Хаҥалас улууһа. Ол кэмҥэ Ол курдук Ачир Ачыржапов тастааччынан атахтаан атахтаан сэрэхтээх балаһыанньа тутан олорор уонна те посадка диэн албаһы туһанан хапсыһыны кыайда. Ачыржап Ачыржапов. Ачыржап Ачыржапов. А көбүөргэ ыҥырыллаллар Хаҥалас хапсаҕайдьыттара Юрий Уваров Хаҥалас уонна Дьокуускайдаах Пет кэллиэстэн Бу көбүөргэ тона хапсыһа дьаллар Александр Тимофеев Уфсин бөҕөһө уонна тон утары Вальтер Владимиров Горнай улууһа. Былырыыҥҥы хеттон үс киһиттэн чемпион Уйбаан Семенов. Сы көбүөргэ тон Уйбаан Семенов Владислав Рустам Прокопьев баһайытан кыайыыны ситистэ. Юрий Уваров Хаҥалас улууһун А көбүөргөттөн Юрий Уваров Хаҥалас уонна Евгений Дорожкин Дьокуускай Отобуккен бу уолаттар эмиэ ара-бара уолаттар өрүү бииргэ сылдьар буолааччылар оҕоһодьана турнирдарга уонна тона иккиэн бэйэ-бэйэлэрин 100% билсэр буолуохтаахтар диэн диэн сабаҕалаан этэбин эһиэхэ. Анал орто үөрэхтэр дьиҥ устудьуоннарын хапсаҕайга кубогын үрүҥ көмүс призера Евгений Дорожкин. Владислав Левчиков оттона бастакы эргииргэ сынньанан тутатына иккис эргииргэ тахсыаҕа. Үпсин уонна Куоннай улууһуттан бу саалаҕа ыытыллыбыт Дальнай Восток федеральнай округун көҥүл тустууга улахан дьоҥҥо түһүлгэтин призера Вальтер Владимиров. Бу А көбүргэ туста сылдьар уолаттарыттан иккиэн Хаҥалас улууһуттан төрүттээхтэр Евгений Дорожкин уонна Юрий Уваров. Ол эрэн оттон бу күрэхтэһиигэ Евгений Дорожкин Дьокуускай чиэһин көмүскүүр. Оннуттан санатан аһарар эбит буоллахыттан бу уолаттарыттан хомойуох иһин бириистээх миэстэҕэ тиксибэтилэр. Ол иһин оттон абсолютнай түһүлгэҕэ тахсаннар бэйэлэрин кыахтарын-уохтарын холоно сылдьаллар. Икки эргииргэ 11 буолан хаалыахтара, икки көбүөрүнэн буолуоҕа. А уонна Б көбүөрдэргэ. Бу көбүөргөттөн киһитин кутталлаах балаһыанньа тутан кэннигэр тахсан бачааттаан кэбистэ Вальтер Владимиров, Горнай улууһа. Вальтер Владимиров. Бары болҕомто оҕотох хапсыһыы бастакы эргииргэ Хаҥалас уолаттара Юрий Уваров, Евгений Дорожкин көрсүһүүлэригэр. Хапсыһыыны кыайда А көбүөргөттөн хапсыһыыны кыайда доҕордуулар хапсыһыыларыгар Юрий Уваров уонна салгыы иккис эргииргэ тахсар иккис эргииргэ таҕыста. Билигин 11 буолан хааллылар. Секретариат бэрт түргэнник А уонна бу көбүөрдэргэ иккис эргиир оҥоруо. Иккис эргиир кэнниттэн ытыктабыллаах ветераннарын ааралааһын буолуоҕа. Иккис эргиир оттон А уонна Б көбүөрүнэн ыытыллыаҕа. Күндү күөх экранынан көрөөччүлэр, ол курдук оттон билигин секретариат протоколлары оҥорор. Уонна салгыы билигин ытыктабыллаах ветераннары наҕараадалааһын буолуоҕа. Ол кэнниттэн оттон тутатына иккис эргииргэ көһүөхпүт. Оннотон эмиэ оттон кыратык тулуурдаах буола түһэргитигэр ыҥырабын. Күндү күөх экранынан көрөөччүлэр. Ол курдук Ньурбаттан республика хапсаҕайга уонна көҥүл тустууга чемпиона Никита Хабаров ылбыта. Билигин 21 киһиттэн иккис эргииргэ 11 буолан хааллылар. Иккис эргиир кэнниттэн ытыктабыллаах ветераннарын аҕааллааһын буолуоҕа. Награждениены көрдөрбөт Нита. Квадрат. А уонна бу көбүөрдэргэ иккис эргииргэ 11 буолан тустуохтара. А көбөргө бастакы эргииргэ сынньаммыт Владислав Лепчиков уонна бастакы эргииргэ кыайбыт Айхан Антонов күөн көрсөллөрө былааннанар. Сэмэн Тимофеев уонна Петр Сивцев адьырҕалар. Наҕараадалааһын буолар диэбиттэр этэ. Саамай үөрүүлээҕэ бу түһүлгэни Алексей Егорович Муостаахап кэлэн көрөн олорор. А көбүөргэ ыҥырыллаллар Саха Республикатын спордун маастара Владислав Лепчиков ыксаллаах быһыыга майгыга хулууспа Айхан Антонов Оттон ати комментаторбыт Александр Васильевич билигин наҕараадалыыр парад буолуо диэбит ол кэнтэн Вальтер Владимиров Горнай туохтарын уларытан кэбистилэр сценарийдарын оннотон иккис эргиир билигин тутатына саҕаланыа диэн боковоротун эрэнэ көрүөххэйиҥ. Оннотон үс көбүрүнэн, а уонна б көбүрүнэн буолар бырастыга. Хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ билигин ыксаллаах быһыыга-майгыга кэмитиэт эппиэттээх үлэһитэ, успуорт маастара Владислав Лепчиков аҕыйах хонуктааҕыта Хаҥалас хапсаҕай республикатааҕы турнирын һэттэ киһиттэн үрүҥ көмүс призера Хорватияҕа аан дойду кумахха Салгыы оттон иккис эргииргэ кимнээх тахсыбыттарын ааттатылар эбит буоллахпына билигин А уонна Б көбүөрүнэн хапсыһыылар саҕаланнылар номнуо. Ол курдук А көбүөргэ Владислав Левчиков ыксаллаах быһыыга-майгыга үлэлиир министерство управлениета спорт маастара уоннаттан Айхан Антонов тахсан хапсыһа дьаллар Ньурба Ньургуна Россия уонна Сахалин спордун маастара Б көбүөргэ оттон Вальтер Владимиров Горнай Российскай Федерация спордун маастара уоннаттан кинини утары эмиэ көҥүл тустуунан утумнаахтык дьарыктанар Егор Герасимов Сунтаар улууһа. Егор Герасимов Сунтаар. Бэлэмнэнэллэр Алексей Данилов, Сэмэн Тимофеев. Ол курдук оттон бу эргииргэ Иван Семенов сынньанан тутатына үһүс эргииргэ тахсан күүтэн олорор. Владислав Левчиков уонна Айхан Антонов кыайбыттарын кыттары хапсыһыаҕа. Курдугута көрбүккү курдук Б көбүөргэ Егор Герасимов Сунтаар улууһа кыайыны итистэ оннуттан салгыы үһүс эргииргэ таҕыста. Ыксаллаах быһыыга-майгыга улууспа уонна Саха Республикатын спордун маастара Сэмэн Тимофеев Үөһээ Бүлүү Бэргииргэ Дьарытына Б көбүөргэ Алексей Данилов ыксаллаах быһыыга-майгыга үлэлиир министерство управлениета Алексей Данилов уоннаттан кинини утары Саха Республикатын аатырбыт бөҕөһө Сэмэн Тимофеев Үөһээ Бүлүү Саха Республикатын спордун маастара. А көбүргэ туна үрдүкү кылаастаах мастерстволаах хапсаҕадьыттар тахсан хапсыһа сылдьаллар. Ол курдук Владислав Левчиков уонна Айхан Антонов Ньурба хапсыһа сылдьаллар. Оттон Владислав Левчиков бэйэтэ Кэбээйи Мукучутуттан төрүттээх уол буолар. Кини кумахха тустууга аан дойду чөмпүйүөнэ, Саха арена аан маҥнайгы турнирын, ол эбэтэр оттон Саха Республикатын туох баар күүстээх хапсаҕадьыттарын түмпүт организация бастакы чемпиона буолар. Оннотон араас таһымнаах республикатааҕы турнирдарын муҥутуур кыайыылааҕа Владислав Левчиков, оннотон кинини утары көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара. хапсаҕайдаһан тустууга Саха Республикатын спордун маастара Айхан Антонов хапсыһа дьаллар. Бу көбөргөтүнэ хапсыһыны кыайда Сэмэн Тимофеев, Үөһээ Бүлүү, Саха Республикатын спордун маастара. Ол курдук оттуна Айхан Антонов оттуна бэйэтэ эмиэ биир хладнокровнай тустуук буолар диэн билэбит. Ол курдук оттуна кини эмиэ 2021 сыллаах Петр Алексеев республикатааҕы чемпионат 65 килэ диэри чемпионэ буолбута. Ол курдук билигин А көбүөргөттөн хапсыһыылар билигин салҕаналлар. Ол курдук Левчика Владислав уонна Айхан Антонов. Салгыы оттон Ачыржап Ачыржапов Хаҥалас спорт маастара уоннатан кинини утары бииргэ эрчиллэр оттон балыс хас таһылынан балыс быраата диэтэхпинэ сыыспатым буолуо Юрий Уваров тахсан хапсыһыахтара ол кэнтэн тутатына Петр Сивцев Намнааҕы баһаарынай охрана байыаһа уонтан Иван Сергеев Үөһээ Бүлүү иккиэн Саха Республикатын спордун маастардара хапсыһыахтара. Үһүс эргиир кэнниттэн оттон ытыктабыллаах бэтэрээннэри наҕараадалааһын буолуоҕа. Билиҥҥи туругунан А көбүөргэ көрөргө курдук икки нол ахсаанынан Айхан Антонов хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Владислав Левчиков оттон тиһэҕэр диэри киирсэ сатаата да буолар оттон икки нол ахсаанынан хапсыһыыны кыайда Россия уонна Хахайын спордун маастара Айхан Антонов. Ньурба. Хаҥалас, Юрий Уваров Хаҥалас, бэлэмнэринэн Петр Сивцев, Уйбаан Сергеев. Ол кэнниттэн алта булан хаалбыт. Так оттон үһүс эргииргэ быһа холоон этэрэбит буоллаха маҥнайгы эргииргэ ким Иван Семенов уонна Айхан Антонов хапсыһыахтара. Ол кэнниттэн оттон бу билигин Ачыржап Ачыржапов уонна Сивцев Юрий, Петр Сивцев, Сергеев Иван кыайбыттара эмиэ үһүс эргииргэ тутатына тахсыахтара. А көбүргүттэн Ачир Ачиржапов быраатын Юрий Уваровыттан атаҕыттан ылан сылдьар оннуттан ыксаллаах быһыыга тутан посадка диэн албаһыттан эмиэ туһанан хапсыһыыны кыайдыттан Ачиржап Ачиржапов Хаҥалас улууһа Саха Республикатын спордун маастара. Ачиржап Ачиржаповыттан биир улахан ситиһиитинэн буолар Петр Алексеев түһүлгэтигэр Томпоҕо муҥутуур кыайыылаах үрдүк аатын сүкпүтэ. Уйбаан Сергеев үөһэ бөлүү. Ол кэнниттэн үһүс эргиир хаҥыланыа. Бу көбүөрбүт. Дьөрөтона иккис эргииргэ бүтэһик хапсыһыы ол курдук кыһыл муннуктан Петр Сивцев Намнааҕы баһаарынай охрана байыаһа уонна кинини утары Үөһээ Бүлүүттэн Саха Республикатын спордун маастара, Хаҥалас хапсаҕайын 2019 сыллааҕы муҥутуур кыайыылааҕа Иван Сергеев, Үөһээ Бүлүү. Петр Сивцев Нам үүт баһыллааҕы бастакы турнир призера, республика призера, Уус Алдаҥҥа Илиҥҥи Халдеев бириһин абсолютнай чемпиона, уонна Үөһээ Бүлүүттэн Хаҥалас хапсаҕайын абсолютнай чемпиона, быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын 61 киһиттэн боруонса призера, Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриаратын ыччаттарга призера Уйбаан Сергеев. Быһа холоон оттон 600-тан тахса. 600-тан тахса. 600-тан тахса киһи көрөлөр. Билигин бу көбүөргэ үһүс эргиир буолуоҕа. Бу А көбүөргөттөн хапсыһа дьаллар сүтүгүлэ санатан аһарабын Петр Сивцев Намнааҕы баһаарынай охрана байыаһа спорт маастара уонна оттон кинини утары Иван Сергеев Үөһээ Бүлүүттэн Саха Республикатын спордун маастара. Бу хапсыһыы кэнниттэн онтон тутатына Б көбүөргэ хапсыһыылар хаалыныахтара үһүс эргиирдэрэ. Ол курдук оттон билиҥҥи туругунан кэнниттэн алта буолан хаалыахтара. Инньэ гынан үс хапсыһыы бу көбүөргэ ыытыллыаҕа. Бу көбүөр оттон үһүс эргиир саҕаланыытыгар оттон холбонуоҕа. Ол курдук оттон кырдык эмиэ тулуурдаах буола түһүҥ диэн ыҥырыам этэһини күндү көрөөччүлэр. Оннугар отто билигин А көбүөргэ оттон быһаарыылаах үһүс эргииргэ тахсар иһин хапсыһыыны көрө олороҕут. Петр Сивцев Намнааҕы баһаарынай охрана байыаһа уонна оттон Иван Сергеев Үөһээ Бүлүү. Бириэмэбит оттон Дьокуускайга номнуо аҕыс аҥаар чаас буолла, аҕыһы чордон мүнүүтэ ааста ону ол диэбэккэ бу хапсаҕадьыттарбыт хара сарсыардаттан киэһээҥҥи диэри хапсыһа сылдьаллар. Ол курдук оттон бүгүн түмүктүүр күн. Бэҕэһээ оттон алта ыйааһыҥҥа хапсыһыылар буолбут буолуохтарына 160 кыттыылаах этилэр. Бүгүҥҥү оттон 5 ыйааһыннаах хапсыһыыбытыгар 260 кыттааччы хапсыста. Петр Сивцев Нам баһаарынай хараанытын байыаһа, бастакы турнир призера, республика призера, Иннокентий Халдеев бириһин абсолютнай чемпиона, Уйбаан Сергеев Хаҥалас хапсаҕайын уон аҕыс сыллаах абсолютнай чемпиона, Бойукка Хаҥалас хапсаҕайын 61 киһиттэн боруонса призера, Манчаары Баһылай Үһүс эргиир күндү көрөөччүлэр Б көбүөргэ буолуоҕа. Икки төгүллээх хаһаайына. Ол курдугуттан Петр Сивцев. Оо, дьэ, хапсаҕай диэн отон халбас харата көрбүккү курдугутан Петр Сивцев субуотаха киирэн олордоору бэлэмнэнэ сырыттаҕыныттан Иван Сергеев тэбэн түһэрэн оттон салгыы үһүс эргииргэ тахсар быраабы ылла. Иван Сергеев оттон 2019 сыллаах бэйэтэ Хаҥалас хапсаҕайын муҥутуур кыайыылааҕа буолан оттон Саха Республикатын спордун маастарын 100% толорон оттон дакаастаан оттон ити өссө төгүл хапсаҕай хатыламмат хамсаныытынан оттон тэбэн түһэрэн үһүс эргииргэ тахсар быраабы ылла. Иван Сергеев Үөһээ Бүлүү спорт маастара. Уйбаһыт Онтон Дьөгүөр Герасимов Сэмэн Тимэппиэйэп ити мин саҕалыырбынан билигин секретариат докумуону аҕалан аҕалыа үһүс эргиир кэнниттэн Ытыктабыла ветераннарын аҕаллааһын буолуоҕа. Оттон бу көбүөргэ сабаҕалаан этэрбитинэн, оттон предварительно этэрбитинэн Иван Семенов, Айхан Антонов, Ачир Ачиржапов, Иван Сергеев, Герасимов Егор уонна Сэмэн Тимофеев алта буолан хааллылар, сүрбэ биир буолан саҕалаабыттарыттан ол курдук оттон Б көбүөргэ салгыы хапсыһыылары көрүөхпүт. Аҥырыллаллар Уйба Хэмиэнэп Кэбээйи, Айхан Антонов Ньурба. Бэлэмнэнэллэр Ачыржап Ачыржапов, Уйбаан Сергеев. Онтон Егор Герасимов, Сэмэн Тимофеев көргөсүөхтэрэ. Түһүлгэни улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин иитиллээччитэ, Советскай Союз Россия Аҕа спордун маастара, Аҕа Республикатын физика-культураҕа спорка туйгуна Аркадий Уларов салайар. Түһүлгэ Саха Республикатын спордун маастара, Аҕа Республикатын үөрэҕин туйгуна, республика титулаах Юрий Васильев, Уус Алдан улууһун Тумул нэһилиэгэ. Каһыл муннуктан киирдэ былырыыҥҥы Дьэр оттон күндү күөх экранынан көрөөччүлэр оттон биһигини кытары бу 9 чааска дылы буквально тэҥҥэ буолбуккутугар оттон бэйэм эмиэ сүрэхпиттэн махтанабын оттон эһиэхэ анаан кэпсии-ипсии олоробун мин Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕор дьаһаҕар куттал суох буолууну хааччыйар государственнай комитет надзорун инспектора Максим Дмитриев бэйэм оттон спорду уонна хапсаҕай бэйэм сэргээн, сөбүлээн көрөбүн, истэбин, оннуттан төһө кыалларынан билэрбин. Ити курдук кэпсии олорор кэммэр оттон уһун хапсыһыы буолуо диэн бэйэм сабаҕалаабытым. Иккиэн оттон үрдүкү кылаастаах маастардар. Ону ол диэбэккэ оттон киирдэ киирээт Уйбаан Сэмэнэп кыһыытын таһаара таарыйа оттон үс иһигэр киирбэккэ буолан баран бу абсолютнай хайаан даҕаны ылыахтаахпын диэн хапсыһа сылдьар Саха Республикатын спордун маастара Кэбээйи Мастааҕыттан төрүттээх Иван Семенов Чугевкис. Дьэр оттон бу көбүөргэ тахсан турунан кэбистэ Ачыржап Ачыржапов Хаҥалас улууһа Саха Республикатын спордун маастара Томпоҕо ыытыллыбыт Саха Республикатын Петр Алексеев аатыгар чемпионатын муҥутуур кыайыылааҕа Ачир Ачыржапов уонна кинини утары 2019 сыллааҕы Хаҥалас хапсаҕайын муҥутуур кыайыылааҕа Иван Сергеев Үөһээ Бүлүү Саха Республикатын спордун маастара. Бу хапсыһыы кэнниттэн оттон номнуо үс буолан хаалыахтара муҥутуур кыайыылааҕы быһаарсыылар хапсыһыыларга. Ыйааһыннарга миэстэлэспит бөҕөстөр параадка бэлэмнэниҥ. Параады республика Мулаахудьуйа Георгий Прокопьев таһаарыаҕа. Ол курдук ото ати эмиэ хапсаҕай халбас харата диэбиттии кылбар хамсаныынан тэбэн түһэрэн охторо сыста Ачыржап Ачыржапов ото бэйэтэ төрдө Бурятия республикатыттан буолар кини манна Хаҥалас улууһугар оттон таптыыр кэргэнин көрсөн бур-бур буруо таһааран оттон этэҥҥэ дьиэ кэргэнтэринэн олороллор. Онтон Ачир Ачыржапов төһө даҕаны төрдө Бурятия республикатыттан эбит буоллаҕына кини сахалыы отой ыраастык саҥарар, кэпсэтэр. Онтон бары күлэ-үөрэ оттон кинини кытары сахалыы эрэ кэпсэтэллэр диэхпин наада. Ачыржап Ачыржапов Томпо хаандыгатыгар ыытыллыбыт республика хапсаҕайга чемпионатын сиэттон килядери абсолюта чемпиона. Ол курдук хас биирдии хапсыһыы олох тыҥааһыннаах, хас биирдии хамсыһыы быһаарыылаах диэххэ наада. Ол курдук көбүөр таһыгар таһааран өссө биир бастакы баалын оттон Иван Сергеев бэйэтин сиэбигэр уктан кэбистэ. Ахсаан биир-бииргэ буоллоттон хапсыһыы түмүктэнэрэ номнуотун икки аҥаар мүнүүтэ баар, бириэмэ элбэх дии саныыбыт даҕаны оттон туста сырыттаххытын бириэмэ 10 сөкүндэ курдук ааһар биримээс да 2 мүнүүтэ диэн 2 сөкүндэ диэн ааҕыллар диэбит курдук ол иһин оттон барыттан тустууну таптааччылар, хапсаҕай сэҥээрээччилэр оттон бэйэҕит даҕаны да өйдүөх тустааххыт. Элбэх бириэмэ хаалла диэбитиҥ оттон барытыттан кумаҕа оттон ытыскынан туппут кэриэтэ түргэн маайтык аһан хаалар. Ол курдук оттон Иван Сергеев атахха киирэ оҕуста. Быыс булан оннотон Ачира Чижапов оттон сэрэхтээх быһыыга тутан турар оттон Ачира Чижапов онтен Ачира Чижаповы ити балаһыанньаттан охторорго олус уустук. Бу килоторотон санатан аһарар эбит буоллахха иккиэн футболистар футбол бэккэ онньууллар ол курдугуттан баарын ыйааһыннарыгар 75 киилэҕэ Иван Сергеев Ачира Чижапова сэрэтиинэн биир-биир ахсаанынан кыайбыта. Билигин эмиэ оттон эмэ сэрэхтээх балаһыанньаҕа тутан турар. Ол курдук өтөти Ачир Ачир Жапов тэппитигэр аһаран биэрэн эмиэ оттон хапсаҕай биир кылбар хамсаныытынан туора ыстанан биэрэн оттон ити реваншын ылла диэххэ наадаттан салгыы төрдүс эргииргэ таҕыста диэн оттон эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ Ачир Ачир Жапов Хаҥалас улууһа Саха Республикатын спордун маастара үлэлиир хамсыыр Ачир Жап Ачир Жапов Томпоҕо ыытыллыбыт Петр Алексеев аатынан республика чемпионатын 75 киилэҕэ диэри муҥутуур кыайыылааҕа. Ол курдук оттон түмүктүүр паара таҕыста диэххэ наада. Егор Герасимов Сунтаар улууһа уонна оттон кинини утары Саха Республикатын аатырбыт бөҕөһө Сэмэн Тимофеев Үөһээ Бүлүү. Иккис курсугар үөннэр Егор Герасимов уонна саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Индия судаарыстыбатын киин куората Дели ыытыллыбыт Азия континенын 11 сыллаах чемпиона буолан Чэ доҕоттор оттон хапсаҕай халбас харата диэн өссө төгүл дакаастанан биэрдэ. Субу охтороору оттон атаҕын, тилэҕин хостоон тэбэн иһэн оттон ити бэйэтэ баран түстэ. Иван Сергеев оттон хомойуох иһин күрэхтэһииттэн туораан хаалла. Бу оттон алта спорт маастара хаалбыттарыттан тобу кыһыл муннуктан тустар Егор Герасимов Сунтаар улууһун уола бэйэтэ оттон спорт маастарын нуорматын хапсаҕай таһан тустууга толорбокко сылдьар бөҕөс буолар соҕотоҕун уоннааҕытан бу хапсаҕайга хапсыспыт бөҕөстөр бары Саха Республикатын спордун маастардара тонунна арсарга аатырбыт бөҕөстөр буолаллар. Ол курдук оттон Егор Герасимов туһунан эмиэ кыратык Кэпсээн аһарар эбит буоллахха, бу ааспыт ыйга буолан ааспыт Саха Республикатын микс-файт көрүҥэр эмиэ соргулаахтык киирсибитэ Егор Герасимов. Оттон хаһыс миэстэ буолбутун чуолаан кыайан этэр кыаҕым суох, ол эрээри оттон эмиэ эргиччи сайдыылаах бэйэтэ эмиэ Саха рестлинг ММА диэн кулуупка быраабылата суох охсуһуунан эмиэ дьарыктанар уол, бэйэтэ эмиэ оттон көҥүл тустуунан утумнаахтык дьарыктанааччы. Мин булан оттон тустууну сэргээн көрөр киһи буоларым быһыытынан оттон сбордарга эҥин көрөөччүм. Егор Герасимовта көҥүл тустууктары кытары тэҥҥэ Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандатын кытары тэҥҥэ сбор ааһа сылдьар буолааччы. Ол курдук ити Сэмэн Тимофеев диэн Сэмэн Тимофеев оҥорор приемун оҥоро сылдьар. Ол курдук отона Сэмэн Тимофеевытын дэлэҕэ Саха Республикатын аатырбыт бөҕөһө диэн ааттаабаттар. Кини оттон Азия чемпиона, Саха Республикатын чемпиона уонна оттон эҥин араас таһымнаах республика турнирдарын эмиэ муҥутуур кыайыылааҕа буола сылдьыбыт Сэмэн Тимофеев Үөһээ Бүлүү спорт маастара кылбар кыайыынан хапсаҕай хатыламмат хамсаныытын көрдөрөн перевод диэн албаһы оҥорон иһэн тэбэн түһэрдэ подсечкалаан. Уоннуттан төрдүс эргииргэ таҕыста. Билигин оттон күндү көрөөччүлэр төрдүс эргиир иннинэ буквально полуфинальнай хапсыһыы буолуоҕа. Онно ол иннинэ оттон ытыктабыллаах ветераннары наҕараадалааһын кэнниттэн оттон Б көбүөргэ оттон салгыы полуфинальнай хапсыһыылар салҕаныахтара. Биһигини кытары оттон тэҥҥэ бииргэ буолаарыҥ диэн оттон эһиэхэ этэбин оттон онно буолуоххут диэн эрэнэ хаалабын. Сотору кэминэн көрсүөхпүт. Судаарыстыбаннай комитет Бүгүҥҥү күннээх 257 бөҕөстөн 60 килэлээх ытыктабыллаах ветераннарын наҕарлааһын уонна 70 килэлээх ытыктабыллаах ветераннарын наҕарлааһын саҕаланар. Парады Георгий Прокопьев киллэрэри. Инньэ гынан ытыктабыллаах ветераннар көмүс көлөһөннөрүн тохпут түһүлгэлэрин кытыытыгар кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс уонна боруонса мэдээллэри кэтэ таххаллар. Ветераннар бардыбыт, бириэмэ баран иһэр. Көрөн кэбиһэн ытыктабыллаах ветераннары наҕараадаларын тута бу киирэн иһэллэрин. Алтон кэлийааһыннаахтарга олоҥхо оһорулларын курдук тоҕус туруйа уол диэбит курдук тоҕус ветеран тустубутугар чөмпүйүөн үрдүк аатын ылан Кыһыл көмүс мэдээли кэтэ таххар Юрий Кузьмин Хаҥалас улууһа. Пьедестал үрдүк үктэлигэр Юрий Кузьмин бочуоттаах иккис миэстэни иккис сылын субуруччу ылла Хаҥалас баһаарынай хараанатыттан Саха Республикатын спордун маастара Илья Тимофеев. Боруонса мэдээли кэтэ чиэскэ тигистилэр Нам баһаарынай хараанатыттан Ариан Колпашников уонна былырыыҥҥы түһүлгэ чөмпүйүөнэ Саха Республикатын спордун маастара Өлүөхүмэ Токо оскуолатыттан Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна Михаил Макаров. Бу аһын кыайыылаахтара наҕараада туттара ыҥырыллаллар Саха Республикатын быыһыыр сулууспатын начальнигын бастакы холбуйааччы ытыктабыллаах Василий Васильевич Тарскай уонна Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт департаменын халайааччытын холбуйааччы ытыктабыллаах Вадим Алексеевич Шадерин уонна булчуттар уонна балыксыттар Охотный двор диэн маҕаһыыннарын общественноһы кытта үлэҕэ отделын халайааччы ытыктабыллаах Олеся Петровна Сосина. Боруонса мэдээли кэтэр Ариан Колпашниковы уонна Михаил Макаровы эҕэрдэлииллэр. Эҕэрдэлиир Олеся Петровна Сосина Охотный двор маҕаһыын булчуттарга уонна балыксыттарга анаммыт общественноһы кытта үлэҕэ отделын салайааччыта. Үһүс миэстэ боруонса мэдээлин Ариан Колпашников Нам баһаарынай охраната Михаил Макаров былырыыҥҥы чөмпүйүөн Өлүөхүмэ улууһа кэттилэр. Үрүҥ көмүс мэдээли иккис сылын субуруччу кэтэ чиэскэ тигистэ Илья Тимофеев киниэхэ Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар Судаарыстыбаннай комитет департаменын холбуйа халайааччытын холбуйааччы Вадим Алексеевич Шадрин мэдээли кэтэрдэр Илья Тимофеевка. Уонна чөмпүйэн үрдүк аатын ылбыт Юрий Кузьмины эҕэрдэлиир Саха Республикатыгар нэһилиэнньэтин олоҕун-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт начальнигын бастакы олбуйааччы ытыктабыллаах Василий Васильевич Тарскай. Дьэ, көрөн кэбиһиҥ, уонна чемпионнээбит Хаҥалас улууһун бөҕөһө Юрий Кузьмин үрдүк аатыгар Хаҥалас улууһун өрөгөйүн ырыата иһиллэр уонна Хаҥалас улууһун былааҕа бу манна көстөр. Көрөн кэбиһиҥ Юрий Кузьмин аатыгар Хаҥалас улууһун өрөгөйүн ырыата. Хапсаҕа дьыта Юрий Кузьмин, иккис миэстэлээх Хаҥалас хапсаҕа дьыта Илья Тимофеев, үһүс Арыйаан Таатта 18 сылга республиката Нэһилиэнньэтин олоҕун-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар Судаарыстыбаннай комитет бэрэссэдээтэлэ ытыктабыллаах Дмитрий Николаевич Лепчиков, түһүлгэ кылаабынай судьуйата республика качкалаах судьуйа Григорий Антонович Захаров уонна Саха сирин тимир суоллара диэн акционнай компания генеральнай директорын холбуйааччы ытыктабыллаах Алексей Александрович Местников. Алексей Александрович Местников бочуоттаах үһүс миэстэни ылбыт Максим Перепузовка ис дьыала министиэристибэтэ Уйбаан Уоһапкапка Нам оройуона боруонса медаллары кэтэрдитэлиир. Хахайрын тимир суоллара акционерная компания генеральный директорын солбуйааччы Алексей Александрович Местников. Бочуоттаах иккис миэстэни ылбыт уонна бу түһүлгэ мэдээллэрин толору кавалеробут Саха Республикатын спордун маастара, баһаарынай сулууспа подполковнига Николай Парниковка мэдээли кэтэрдэр күрэхтэһии кылаабына судьуйата, республика категориялаах судьуйа Григорий Антонович Захаров. Уонна чемпионнээбит Таатта талыы бөҕөһө Николай Ивановка кыһыл көмүс медали кэтэрдэри Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар Судаарыстыбаннай комитет бэрэссэдээтэлэ ытыктабыллаах Дмитрий Николаевич Лепчиков. Дьэ уонна чемпион үрдүк аатын ылбыт Таатта талыы уола Николай Иванов үрдүк аатыгар Таатта улууһун өрөгөйүн ырыата уонна былааҕа күөрэйэр. Көрөн кэбиһиҥ Таатта уола Николай Иванов. Мастааҕыттан чемпионабыт Николай Иванов албан аатыгар Таатта улууһун өрөгөйүн ырыата иһилиннэ уонна алтон барымаҥ алтон килэ кыайылаахтарын кытта халайааччылары кытта Григорий өйдөбүнньүк хааска түһүү бука бары икки ыйааһын чемпионнарын кытта өйдөбүнньүк хааска икки ыйааһын кыайылаахтара бу Юбилейдаах букулиакка бу хааска барыта таккыаҕа. Энде гынан түһүлгэн төрүттээчилэр, сүрүн успуонсардар, ытыктабыла ветераннар Алтон, Хеттон килияһыннаахтарын кытта, кыайылаахтарын кытта өйдөбүнньүк хааскаҕа түһүү. Бу тураллар Юрий Кузьмин, Илья Тимофеев, Ариан Колпашников, Михаил Макаров, Алтон килияһын кыайылаахтара, Николай Иванов, Николай Парников, Максим Перепузов, Уйбан Оһоков, Эттон килияһын кыайылаахтара уонна бу түһүлгэни төрүттээчилэр уонна тэрийээччилэр сүрүн успуонсардар. Барҕа махтал буолуохтун! Өссө биирдэ дьэ дьиҥнээхтик түһэрэбит. Иннокентий Михайлович Андросов кэллэ бастакы холбуйааччы бэҕэһээ түһүлгэни үөрүүлээхтик аһыыга Саха Республикатын успуордун ветерана диэн үрдүк аатылбыта дуобакка хахалаттан бастакыннан норуоттар иккалларынааҕы арбитр судьуйа. Өссө биирдэ уруй айхал буолуохтун! Үрбэ биир бөҕөстөн, үөһэ бөлүөттэн Баһаарнай хулууспа байыаһа спорт маастара Сэмэн Тимиэппи финалга таххан олорор. Кинини кытта чемпион үрдүк аатын былдьаһыыга 5 мүнүүтэлээх киирсигэ ыҥырыллаллар Уйбаан Сэбиэйэп Кэбээйи Кучута Ачыржап Ачыржапап Хаҥалас. Дьөрөтүнэ күндү күөх экранынан көрөөччүлэр билигин полуфинальнай схватка саҕаланан эрэр 5 мүнүүтэлээх хапсыһыыга ыҥырылыннылар Иван Семенов Кэбээйи Чурапчытааҕы государственнай физкультура университета института Барасыгины спорт маастара оннуттан Ачир Ачиржапов Хаҥалас улууһа спорт маастара тахсан хапсыйыахтара. Финалга эти кыайбыт паара Сэмэн Тимофееви Үөһээ Бүлүү Сэмэн Тимофееви кытары хапсыһа тахсыахтара. Ачиржап Ачиржапов 5 мүнүүтэ Бу хапсыһыы кэнниттэн эр дьоннорго бириистээх миэстэлэр ылбыт бөҕөстөрү наҕараадалыыбыт. Инньэ гынан Георгий Прокопьев эр дьоннору таһаарарга бэлэмнэн уонна анал бириистэри туттарыы буолуоҕа. Ойбаан Хэмиэнэп Кэбээйи Кучута Ачыржа Ачыржаапап Хаҥалас улууһун Аттына ытыктабыллаах күөх экранынан көрөөччүлэр оттон өссө төгүл хатылаан аһарабын полуфинальнай хапсыһыы буола турар бу көбүөргэ Ол курдук кыһыл муннуктан Иван Семенов Кэбээйи Мастааҕыттан төрүттээх Чурапчытааҕы физкультурный институт студена, спорт маастара тон былырыҥҥы түһүлгэһиттэн 15 килэ диэри чөмпүйүөнэ хомойуох иһин быйыл бэйэтин ыйааһыныгар биристээх миэстэҕэ тиксибэтэ, ол иһин оттон эмиэ бэйэтэ хараҕа уоттаах буолуохтаах ыйааһыммар миэстэспэккэ оттона хайаан даҕаны муҥутуур кыайыылаах буолуохтаахпын диэн хапсыһа дьэ буолуохтаах. Ото кинилэр буолбаккаттан муҥутуур кыайыылаахха хас биирдии хапсыһар хапсаҕа дьонуттан кыайыы дьулуурун көрдөрүөн наада. Оччоҕуна то биирдэ муҥутуур кыайыылаах үрдүк аатын сүгэр чиэскэ тиксиэхтэрэ. Ол курдук оттон бу паара кыайбытын Үөһээ Бүлүүттэн Саха Республикатын биир аатырбыт бөҕөһө Сэмэн Тимофеев кэтэһэн олорор. Сэмэн Тимофеев оттон бэйэтэ эмиэ республика чемпиона, Азия чемпиона, оннотон араас таһымнаах турнирдар муҥутуур оннотон кыайыылааҕа буолар. Ол курдук оттон өрөйөн чөйөрөйөн көрүөххэйиҥ Иван Семенов уонна Ачир Ачиржапов Кэбээйи уоннатон Хаҥалас улууһун бөҕөстөрө. Иккиэн даҕаны оттон харахтара уоттаах булуктаах кыл мүччү чугаһаан сылдьаллар оттон муҥутуур кыайыылаах буоларга үс эрэ буолан хааллылар. Ол курдук оттон кэтээн көрүөххэйиҥ. Ачир Чижапов бу иннинээҕи оттон хапсыһыытыгар Иван Сергеев оттон хайдахтаах курдук тэбэн истэҕинэ атахтата сылдьан халбарыйан оттон охторбутун көрбүт буолуохтааххыт. Итини оттон хапсаҕай оттон биир кистэлэҥэти сылдьар оттон аҕыйах даҕаны үгүндэҕэ босхо барыа суохха наада куруутун оттон этэргэ дылы нууччалыы начеку буолуохха наада. Ол курдук отон 21 буолан саҕалаабыттарыгар оттон 10 аҕыһын кэннилэригэр хаалларан тобу үһүө буолан хаала сылдьаллар. Сэмэн Тимофеев өссө төгүл хатылыыбын сынньанан финалга кэтэһэн олорор. Ол курдук оттон билигин Иван Семенов уонна Ачир Ачиржапов. 1-0 ахсааннаттан билиҥҥи туругунан Ачир Ачиржапов хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Иван Семенов оттон бэйэтэ эмиэ араас таһымнаах түһүлгэлэргэ муҥутуур кыайыылааҕынан буола сылдьыбыта. Араас түһүлгэлэр кыайыылааҕа, хотуулааҕа, призера. Онтон Ачир Ачижапов эмиэ ситиһиилэрин кэпсиир буоллахпытына, кини ситиһиилэрэ үгүс. Ол курдугутун саамай чорботон ааттыыр ситиһиитэ буоллаҕына, Саха Республикатын 75 киилэҕэ диэри Томпоҕо ыытыллыбыт Сеев хапсаайга чемпионатын муҥутуур кыайыылааҕа буола сылдьыбыта. Аамай бастыҥ үтүө көрдөрүү. Хаайы бу үтүө батыһыахпытын наада. Ол курдугутуна ити үтүөлээн киһитин саннытылан пир баан бэйэтин аатыгар сурунна туга буола түстэ хапсыһыы түмүктэнэрэ балтараа мүнүүтэ хаала. Ол курдугутун кутталлаах балаһыанньа тутаһадьар. Ол курдугутун Ачир Ачиржапов атаҕыттан биэрэрэ ахсааннаах диэн оттон баарын этэн Ачиржапов кең нелемен Ол курдук те хапсаҕай кылбар хамнанытын көрдөрөн этигэр хааныгар иҥэринэ сылдьар уолаттан Иван Семенов Кэбээйи Мастааҕыттан төрүттээх уолаттан Чурапчытааҕы физкультурнай институт устудьуона Айаал Романович Павлов биир бастыҥ иитиллээччитэ Иван Семенов Саха Республикатын спордун маастара онтон финалга таҕыста. Оннотон финалга Иван Семенов Кэбээйи уонна Сэмэн Тимофеев Үөһээ Бүлүү спорт маастардара хапсыһыыны күүтэбит. Ол курдук ото билигин 5 7 6 15 7 килэлээх эр дьоннору наҕараадалааһын буолуоҕа. Ол кэнниттэн оттон тутатына финальнай хапсыһыы буолуоҕа. Ол курдук эмиэ оттон ытыктабыллаах көрөөччүлэрбит кыратык эмиэ тулуйа түһүөххэйиҥ, ол кэнтэн эмиэ оттон сылбырхай хамсаныылардаах хапсыһыыны көрүөхпүт. Семен Семенов, Иван Кэбээйи уонна Сэмэн Тимофеев Үөһээ Бүлүү спорт маастардара. Эр дьоннор таҕыстыбыт. Георгий Прокопьев параады таһаардыбыт, бириэмэ баран иһэр. Көрөн кэбиһиҥ, эр дьоннор үс ыйааһыннарыгар кыайбыт-хоппут бөҕөстөр көмүс көлөһөннөрүн тохпут түһүлгэлэрин кытыытынан кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс боруонса мэдээллэри кэтэ таххалын иһэллэрин республика качулаах судья Георгий Прокопьев Уус Алдан улууһа таһаарар. Биэхан сэттэ килиэханнаахтарга 42 бөҕөс тустубутугар чөмпүйүөн үрдүк аатын ылан успуорт маастара буоларга бастакы дьоһуннаах баалланна Уйбаан Ыстапаанап Уус Алдан улууһа пьедестал үрдүк үктэлигэр бочуоттаах иккис миэстэни ылла былырыыҥҥы түһүлгэ чемпиона Саха Республикатын спордун маастара Мэҥэ Хаҥалас Баһаана Харанат Хулуспатын байыһа Айааллыыткин үһүс миэстэни ылла Петр Жогосов Чурапчы Баһаана Харанатын байыһа уонна Айсен Никифоров Бүлүү улууһа. 42 киһиттэн кыайбыт-хоппут бөҕөстөрү наҕаралыырга ыҥырыллаллар. Саха Республикатын ыксаллаах быһыыга-майгыга Холуспатын начальнигын эбээһинэн толорооччу ис сулууспа полковнига Виталий Михайлович Немцов Хаха атырбыт бөҕөһө Советскай Союз спордун маастара, Советскай Союз үс төгүллээх призера, Украина Республикатын алта төгүллээх чемпиона, Советскай Союз студеннарын алта төгүллээх чемпиона, Дьааҥы улууһун бочуоттаах гражданина Михаил Васильевич Ноговицын уонна Охотный двор диэн булчуттар уонна маҕаһыын балыксыттар маҕаһыыннарын общественноһы кытта үлэҕэ отделын салайааччы Олеся Петровна Сосина. Үс миэстэни ылбыт Петр Жогусовы Чурапчы Айсен Никифоровы Бүлүү эҕэрдэлиир ытыктабыллаах Олеся Петровна Сосина Охотный двор булчуттар уонна балыксыттар маҕаһыыннарын общественноһы кытта үлэҕэ отделын салайааччы. Кыайбыт-хоппут бөҕөстөргө мэдээл, грамота уонна анал бириис. Бу ыйааһыҥҥа бочуоттаах иккис миэстэни ылан былырыыҥҥы кыһыл көмүс мэдээлигэр үрүҥ көмүс мэдээли эбинэн буолбут Айаал Лыткиҥҥа бирииһи туттарар хакаатырбыт бөҕөһө Советскай Союз көҥүл тустууга чемпионатын үс төгүллээх призера Советскай Союз кубогын хаһаайына Михаил Васильевич Ноговицын. Уонна чемпионнаан успуорт маастара буоларга баал эбиммит Уйбаан Степановка бирииһи туттарар Саха Республикатын ыксаллаах быһыыга-майгыга сулууспатын начальнигын эбээһин толорооччу ис сулууспа полковнига ытыктабыллаах Виталий Михайлович Немцов. Бу ыйааһыҥҥа чөмпүйүөн үрдүк аатын ылбыт Уус Алдан бөҕөһө Иван Степанов үрдүк аатыгар Уус Алдан улууһун былааҕа көстөр уонна өрөгөйүн ырыата ньиргийэр. Көрөн кэбиһиҥ Уйбаан Ыстапаанап чиэһигэр Уус Алдан улууһун өрөгөйүн ырыата. Чемпион Уйбаан Степанов Уус Алдан иккис миэстэлээх Ай Аллыткин Мэҥэ үһүс миэстэлээхтэр Петр Жогусов Чурапчы, Айсен Никифоров Бүлүү. 65 кылыйааһыҥҥа 98 киһиттэн чөмпүйүөн үрдүк аатын ылан, былырыыны 62 киһиттэн ылбыт боруонса мэдээлин быйылгы кыһыл көмүс мэдээлгэ кубулутта уонна Саха Республикатын спордун маастарын нуорматын 100% толордо. Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Ньургун Терентьев пьедестал үтүкүктэлигэр бочуоттаах иккис миэстэни ылла уонна былырыыҥҥы ситиһиитин хатылаата Өлөөн улууһуттан баһаарынай сулууспа байыһа Петр Сапронов. Үһүс миэстэни ыллылар судебнай приставтаттан Иван Дьячковскай уонна Кэбээйи Мукучутун орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Айсен Паскачин уонна Аскем Айсен Паскачин успуорт маастара буоларга иккис дьоһуннаах баалланна. Бу ыйааһын кыайыылаахтарыгар бириистэри туттарыыга ыҥырыллаллар. Саха сиригэр нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар Судаарыстыбаннай комитет председателин бастакы холбуйааччы, бу, бу түһүлгэ ыытыллары тэрийэр комитетин председателэ ытыктабыллаах Иннокентий Михайлович Андросов уонна Саха Республикатын баһаарынай сулууспатын начальнига Руслан Захарович Босиков уонна Саха сирин тимир суоллара диэн акционер компания генеральнай директорын холбуйааччы Алексей Александрович Местников. Боруонса медаллары ылбыт бөҕөстөрү Иван Дьячковскайы уонна Айсен Паскачины эҕэрдэлиир Саха сирин тимир суоллара акционер компания генеральнай директорын солбуйааччы ытыктабыллаах Алексей Александрович Местников. Айсен Паскачин бу саалаҕа Иннокентий Халдеев бирииһигэр иккис миэстэни ылан, уонна бу түһүлгэ 98 киһиттэн үһүс миэстэни ылан, успуорт маастара буоларга икки дьоһуннаах баалланна. Кэбээйи Мукучутун 11 кылааһын үөрэнээччитэ. Иккис миэстэни ылбыт Петр Сопроновы эҕэрдэлиир Саха Республикатын баһаары утары сулууспатын начальнига ытыктабыллаах Руслан Захарович Босиков. Петр Сопронов иккис сылын субуруччу түһүлгэ үрүҥ көмүс медалин кэтэр. Уонна чемпион үрдүк аатын ылан Саха Республикатын спордун маастарын нуорматын 100% толорбут Ньургун Терентьевка кыһыл көмүс медалин кэтэрдэр. Бу улахан тэрилтэ председателин бастакы холбуйааччы, тэрийэр комитет председателэ ытыктабыллаах Иннокентий Михайлович Андросов. Уонна чемпионнээбит Ньургун Терентьев албан аатыгар Үөһээ Бүлүү улууһун былааҕа күөрэччи көстөр уонна өрөгөйүн ырыата ньиргийэр. Ньургун Терентьев албан аатыгар. Былыргы быдан дьыллартан, үс саха үөскүөҕүттэн, хапсаҕай күөн түһүлгэтэ ымыылаах урааҥхай сахалар буолабыт. Үөһээ Бүлүү улууһуттан Ньургун Терентьев үтүө аатыгар Үөһээ Бүлүү өрөгөйүн ырыата ньиргийдэ. Эттон 5 килийааһыннаахтарга 94 киһи тустубутугар былырыыҥҥы түһүлгэ эттон үс киһиттэн үрүҥ көмүс мэдээлин быйылгы кыһыл көмүс мэдээлгэ кобулутта. Росгвардия офицера Өймөкөөн улууһуттан төрүттээх Рустам Машарипов Россия Саха Республикатын успуордун маастара. Бочуоттаах иккис миэстэни ылла былырыыҥҥы сүүрбэккэ киһиттэн Аат Дархан үрдүк аатын ылбыт Саха Республикатын спордун маастара Рустам Прокопьев. Үһүс миэстэлэри ыллылар успуорт маастардара Дмитрий Эспек Хаҥалас баһаарынай харааллата Андрей Захаров Бүлүү улууһа. Бу ыйааһын кыайыылаахтарга бириистэри туттарыыга ыҥырыллаллар Саха Республикатын Хапсаҕайга Федерациятын бастакы вице-президенэ, Российская Федерация үтүөлээх шахтера Саха Республикатын үтүөлээх горняга Прокопий Дмитриевич Архалеев, Харбалаах таас чох разрезын генеральнай дириэктэрэ уонна Анатолий Анатольевич Павлов Саха Республикатын баһаары утарар сулууспатын начальнигын холбуйааччы уонна Андрей Вячеславович Яковлев Саха Республикатын спордун бочуоттаах маастара, Советскай Союз спордун маастара. Үһүс миэстэлэри ылбыт Дмитрий Эспекке уонна Андрей Захаровка успуорт маастардатыгар бириистэри туттарар Андрей Вячеславович Яковлев. Эбиэскэ сыл спордун маастара көҥүл тустууга аан дойду кубаан хаһаайына уонна Саха Республикатын спордуну бочуоттаах маастара. Иккис миэстэни ылбыт Рустам Прокопьевка былырыыҥҥы абсолютнай чемпиоҥҥа анал бирииһин туттарар Саха Республикатын баһаары утары улууспатын начальнигын солбуйааччы ытыктабыллаах Анатолий Анатольевич Павлов. Уонна былырыын Хеттонис киһиттэн үрүҥ көмүс медалин быйыл 94 киһиттэн кыһыл көмүс медальга кубулуппут Рустам Башариповка бириистэри туттарар Саха Республикатын Хапсаҕайга Федерациятын бастакы вице-президенэ, Төлөн Аксения общество генеральнай директора Прокопий Дмитриевич Арахлеев. Уонна чемпион үрдүк аатын ылбыт Рустам Прокопьев төрөөбүт-үөскээбит Өймөкөөн улууһун төрүт нэһилиэгиттэн сылдьарын быһыытынан Өймөкөөн улууһун былааҕа уонна Өймөкөөн улууһун өрөгөйүн ырыата ньиргийэр. Рустам Прокопьев, Рустам Машарипов үрдүк аатыгар Өймөкөөн өрөгөйүн ырыата. Чемпионы Рустам Машарипов Росгвардия Өймөкөн, иккис миэстэлээх Рустам Прокопьев Үөһэ Бүлүү, үһүс миэстэлээхтэр Дмитрий Эспиэк Хаҥалас, Андрей Захаров Бүлүү. Аны билигин анал бириистэри туттарабыт, ким даҕаны ханна да барбат. Бэҕэһээ 162 киһиттэн турнир бастыҥ бөҕөһө диэн үрдүк ааты успуорт маастарын нуорматын толорбут Чурапчы чулуута Анатолий Сивцев бастыҥ бөҕөс буолбута. Оттон бүгүн 257 киһи тустубутугар турнир бастыҥ бөҕөһө диэн анал аат иҥэриллэр Рустам Машариповка Өймөкөөн Росгвардия пьедестал үрдүк үктэлигэр киниэхэ Хахаһырын нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай комитет председателэ ытыктабыллаах Дмитрий Николаевич Лепчиков анал бирииһи туттарар. 257 бөҕөстөн түһүлгэ бастыҥ бөҕөһө. Кыайыыга дьулуур иһин диэн анал бириис иҥэриллэр 98 киһиттэн бочуоттаах үһүс миэстэни ылбыт Кэбээйи Мукучутун 11 кылааһын үөрэнээччитэ уонна маастар буоларга иккис баалын ылбыт Айсен Паскачиҥҥа. Айсен Паскачиҥҥа бирииһи туттарар бу улахан тэрилтэ председателин бастакы холбуйааччы ытыктабыллаах Иннокентий Михайлович Андросов. Кыайыыга дьулуурун иһин диэн анал бириис Айсен Паскачиҥҥа Кэбээйи Мукучутун 11 кылааһын үөрэнээччитэ. Бастыҥ быраҕыылаах бөҕөскө диэн үрдүк аат иҥэриллэр Кэбээйи Мукучутуттан успуорт маастара Иван Семеновка. Бастыҥ быраҕыы иһи диэн Уйбаан Семенов былырыын турнир бастыҥ бөҕөһө буолбута, быйыл бастыҥ быраҕыы диэн анал бириис ананна Уйбаан Семеновка туттарар Ис дьыала полковнига Виталий Михайлович Немцов Саха Республикатын ыксаллаах быһыыга майгыга улууспатын начальнигын эбээһин толорооччу. Уйбаан Хэмиэнэп Кэбээйи Мукучута бастыҥ быраҕыыһы диэн былырыын бастыҥ бөҕөскө диэн анал бириис хаһаайына буолбута. Аны бу түһүлгэҕэ бастыҥ судьуйа диэн үрдүк аатылбыт Георгий Прокопьевич Георгий Георгиевич Прокопьев уонна Аркадий Ильич Васильев пьедесталга иккиэн таххаллар тэбистэҥҥэ. Георгий Георгиевич Прокопьев Уус Алдан улууһун Тумул нэһилиэгэ, Аркадий Ильич Васильев Бүлүү улууһун Тылгыны нэһилиэгэ иккиэн республика категориялаах судьуйалар. Бу бөҕөстөргө бастыҥ судьуйаларга диэн анал бирииһи туттарар Саха Республикатын Хапсаҕай Федерациятын маҥнайгы вице-президенэ Прокопий Дмитриевич Арахлеев. Дьэ, күндү доҕоттор, билигин саамай кытаанах хапсыһыы хаалла. Аҕыс мүнүүтэлээх хабыр хапсыһыыга сүүрбэ биир бөҕөстөн Аар Дархан аатын былдьаһыыга ыҥырыллаллар Сэмэн Тимэппиев успуорт маастара Үөһээ Бүлүү, Уйбаа Хэмиэнэп успуорт маастара Кэбээйи Мукучута сүүрбэ биир бөҕөстөн аҕыс мүнүүтэлээх киирсии. Дьэр оттон күүтүүлээх түгэммит тигинээн тиийэн кэллэ. Ол курдугуттан Б көбүөргэ финальнай хапсыһыы муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар финальнай хапсыһыы саҕаланан эрэр. Ол курдугуттан кыһыл муннуктан Саха Республикатын аатырбыт бөҕөһө, Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын чемпиона, муҥутуур кыайыылааҕа, Азия чемпиона Сэмэн Тимофеев уонна оттон кинини утары хапсыһа таҕыста Иван Семенов, Кэбээйи улууһа Чигиевкис, спорт маастара. Иван Семенов оттон эмиэ араас таһымнаах республикатааҕы турнир муҥутуур кыайыылааҕа, чемпиона уонна призера буолар бэйэтиттэн Андрей Вячеславович Яковлев халайар. Кэбээйи Мастааҕыттан төрүттээх, онуттан бэйэтиттэн Кэбээйи Мукучуга баар Хапсаҕай спортивнай школатын Михаил Иванов иитиллээччитэ буолар. Онтон ити комментарийга быстах көрөн ааспыт комментарийбар эппиэттиэм этэ Сафроней Хайастай диэн Сафроней оттон бастакы күн киирсибитэ Игорь Сафронеев уонна онно аҕыс биэс киллээхтэргэ чемпион үрдүк аатын сүкпүтэ. Оннотон муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар хапсыһыыларга маҥнайгы эргииргэ хомойуох иһин туораабыта. Санатан аһарар эбит буоллахха, маҥнайгы күн муҥутуур кыайыылааҕа хэттон биэстэн үөһэ ыйааһыннаахтарга Никита Хабаров Ньурба кыайыыны ситиспитэ. Тоҕо Ньурба диир эбит буоллаххытына оттон бэһэ Ньурба чиэһин көмүскээбит оттон бэккэ диэн билэбин бэйэтэ Муома улууһуттан төрүттээх, оннуттан Дьокуускай куоракка үһүс нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолаҕа улааппыт бөҕөс буолар. Сэмэн Тимэппиэйэп Үөһэ Бүлүү Оо, курдугуттан ити. Түгэни мүччү туппакка түргэн диэн албаһанан кэбээми кучуттан хапсаҕайдыыр хапсаҕай тураттана түргэн диэн албаһытын уруккаттан бэккэ оҥороллор. Ол курдуктан Иван Семенов оннуттан 75 киилэҕэ диэри муҥутуур кыайыылаах үрдүк аатын сүктэ. Санатан аһарар эбит буоллахыттан кини Иван Семенов 75 киилэлээхтэргэттэн үс иһигэр киирбэккэ буолан барантан хайаан даҕаны муҥутуур кыайыылааҕы аатын сүгүөхтээхпин диэн оттон настройданан тахсан. сыалын ситэн Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолууну хааччыйар Судаарыстыбаннай кэмитиэт үһүс төгүлүн ыытылларыгар 75 киилэҕэ диэри муҥутуур кыайыылааҕынан Иван Семенов Кэбээйи Чурапчытааҕы государственнай физкультура института буолла. Спорт маастара. Семенов. Уйбан Семенов пьедестал үрдүк үктэлигэр. Иван Семенов. Чигиевкис, Аманда Кэбээйден хуруйбуттар. Ол курдук Уйбан Уйбан Семенов пьедестал үрдүкү үктэлигэр ыҥырыллар. Ол курдугутун кини бүгүҥҥү күн дьоруойа буолла диэххэ наадатына муҥутуур кыайыылаах үрдүк аатын сүкпүтүттэн ураты кини өссө бастыҥ бараҕыы диэн номинациянан наҕараадаланна. Ол курдуктан биир сөкүндэ хаалбытын кэнтэн тохайдах курдук тылбар хамсанын оҥорон кыайбытын баарын эмиэ өйдөөн көрбүт буолуохтааххыт. Иван Семенов кыттана чемпион үрдүк аатын сүкпүтүгэр медаль, кубок уоннаттан 5 тыһыынча солкуобайынан наҕараада туттарыллар. Уолаттан лаппа чэпчээбит буолуохтаах Иван Семенов. Кэбээйи улууһун былааҕын ити бэйэтэ иилэнэн кэбиспит. Оннуттан Иван Семеновтан бука бараҕардаан биэрэхэйин. Муҥутуур кыайыылаах үрдүк аатын сүкпүтүнэн. Кубога туттарыллары. Уонна ааттархан Уйбаан Семеновы кытта өйдөбүнньүк кааскаҕа түһүү. Дмитрий Николаевич Лепчиков уонна Уйбаан Семенов көрөн кэбиһиҥ пьедестал үрдүк үктэлигэр. Ону таһынан ааттархан Уйбаан Семеновы кытта түһүлгэн төрүттээччилэр, тэрийээччилэр, спонсордар бука бары өҥнөөх кааскаҕа түһэллэр. Иван Семенова кытары муҥутуур кыайыылаах кытары өйдөбүнньүк хаартыска түһүлгэни төрүттээччилэр, түһүлгэни салайааччылар бары хаартыскаҕа түһэллэр. Чурапчытааҕы физика культура уонна спорт государственнай института былырыыҥҥы бастыҥ хапсаҕайдьыт быйылгы бастыҥ быраҕыһын анал бириис хаһаайына уонна 21 киһиттэн аартархана Уйбаа Хэмэнэп Кэбээйи мукучута. Ол курдук отон Уйбаан Хэмэнэбэ эҕэрдэлээн биэри хайыҥ өссө түгүлэ муҥутуур кыайыылааҕы аатын сүкпүтүнэн оннотон бүгүҥҥү күҥҥэ бүгүҥҥү күҥҥэ эрэ буолбакка бэҕэһээ бүгүн 15-16 кулун тутар 15-16 күннэригэр биһигини кытары тобу Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар государственнай комитет үһүс төгүлүн ыытыллыбыт турнирыгар бииргэ буолбуккутугар итиитик истиҥник махтанабын. Бэйэм ааппыттан уоннаттан тэрийэр комитет аатыттан итии истиҥ махтал буолуохтун. Баһыыбалары. Стримнеры. Стримнеры.